Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 19. febrúar 2019. Þá verður gengið til útsendrar dagskrár og fyrsta mál tillögur breytingar á skipulagi og stjórnsýslu Reykjavíkurborgar, samanber 29. lið fundargerðar borgarráðs frá 7. febrúar 2019. Fyrst tekur til máls Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi. Hvernig virkar þetta bara svona beint? Forseti, kæra borgarstjórn. Þann 7. febrúar síðastliðinn kynntum við nýtt skipulag Reykjavíkurborgar á fundi borgarráðs. Svo vinna hefur verið í undirbúningi frá því í október. Á fundi borgarráðs 25. október var samþykkt að setja í gang vinnu undir stjórn formanns borgarráðs við endurskoðun á skipulagi stjórnsýslu Reykjavíkurborgar. Einfalda, skýra og skarpa borg var endurtekið á kosningafundum síðastliðið vor. Þessar breytingar sem hér eru lagðar til miða því að skýra boð og ábyrgð, einfalda boðleiðir og skerpa á hlutverki lykileininga í stjórnsýslu borgarinnar. Lagt var upp með að leita yrði til utanaðkomandi ráðgjafa sem sérfróðir eru á þessu sviði og vinnan yrði unnin í samráði við stjórnendur og starfsmenn. Samið var við ráðgjafafyrirtæki Strategíu ráðgjöf að undangenginni verðkönnun. Við lofuðum að leggja okkar að mörkum til að bæta kerfið. Nú hefur vandinn verið greindur og aðgerðalistinn tilbúinn. Nú komið að því að bretta upp ermar og byrja að lagfæra í þágu bættrar þjónustu við borgarbúa og skilvirkari stjórnsýslu. Það eitthvað sem allir hafa ávinning af. Við leggjum hér til 11 tillögur sem alla lúta því að einfalda, skýra og skerpa. Breytingar á miðlægri stjórnsýslu miða því að einfalda skipulag og skipurit Reykjavíkurborgar og einnig að því að draga fram þau áhersluatriði sem mikilvægt að horfa til við stjórnun og rekstur borgarinnar. Þau atriði sem sérstaklega eru tilgreind eru á sviði fjármálastjórnunar og áhættustýringar, á sviði innkaupamála, á sviði þjónustu og nýsköpunar og á sviði mannauðs og starfsumhverfis. Markmið þessara breytinga eru skýr og algjörlega í anda þess sem við höfum talað frá upphafi í okkar samstarfi. Við viljum einfaldara kerfi, við viljum meira gegnsæi, við viljum betri þjónustu. Þessi áhersla nýtur mikil stuðnings meðal borgarbúa og endurspeglast í meirihluta sáttmála og þeim fjölda verkefna sem þegar hefur verið settur í gang. Má þar nefna aukinn kraft í skilvirkari þjónustu sem við ræddum hér í borgarstjórn áður, aukin áhersla á rafrænar lausnir og aukið samtal við atvinnulífið og margt fleira. Skipulagsbreytingarnar sem nú hafa verið kynntar snúa einmitt að þessum áherslum okkar. Það miða því að skýra boð og ábyrgð, einfalda boðleiðir og skerpa á hlutverki lykileininga í miðlægri stjórnsýslu borgarinnar. Tillögurnar 11 byggja á viðamikilli skýrslu sérfræðinga í stjórnskipan og góðum stjórnarháttum. Þær byggja á úttekt innri endurskoðunar vegna Nauthólsveg 100 og þær byggja á vinnu ýmissa starfshópa og fyrirliggjandi skýrslna svo sem áhættustjórnun og miðlæga stefnumótun sem hafa verið sendar borgarfulltrúum og kynntar í borgarráði. Í vinnu sinni rýndu skýrsluhöfundar alla starfsemi borgarinnar, tóku viðtöl við fjölda aðila. Þar á meðal stjórnendur, eftirlitsaðila, oddvita allra flokka í borgarstjórn og marga fleiri. Með aðkomu fjölbreytt hóps fékkst skýr tónn fyrir þá ábyrgu og góðu stjórnarhætti sem nýtt skipulag tryggir. Undirbúningur breytingana var unnin á breiðum grunni og með aðkomu fjölbreytts hóps sem gefur skýra tón fyrir þá ábyrgu og góðu stjórnarhætti sem nýtt skipulag mun tryggja.
Við kynnum einfalt og gegnsætt skipurit með skýrum og skörpum stjórnarháttum sem innleiddir verða og styðja við vandaða ákvarðanatöku. En hvernig var þetta? Eða kannski frekar, hvernig er þetta? Hér gefur á að líta núverandi skipurit borgarinnar. Eins og sést þetta skipurit komið til ára sinna. Enda búið að þjóna stjórnsýslu borgarinnar síðan árið 2012 eða í 7 ár. Öll fyrirtæki og stofnanir þurfa með reglumbundum hætti að endurskoða skipulag sitt og umhverfi. Og við þurfum að gera það líka. Við þurfum að bregðast við breyttum tímum. Í nýju skipulagi sem hér kynnt felast afar skýr skilaboð. 3 kjarnasvið verða stofnuð þar sem sérstök áhersla verður á þjónustu og nýsköpun. Við ætlum að veita 125.000 íbúum borgarinnar afbragðsþjónustu. Það er áhersla á fjármál og áhættustýringu. Við ætlum að viðhafa agaða og góða fjármálastjórn þar sem fjármunum er ráðstafað af ráðdeild og hagkvæmni og virkt eftirlit er með fjárfestingum og framkvæmdum. Það er einnig áhersla á mannauð og starfsumhverfi. Hjá Reykjavíkurborg vinna tæp 9.000 manns sem vinna hörðum höndum að því alla daga að veita góða þjónustu. Reykjavík er stærsti vinnustaður landsins. Við viljum huga að okkar mannauð og tryggja að borgin sé afbragðs vinnustaður. Innkaupamál verða tekin föstum tökum en hlutverk innkauparáðs verður útvíkkað og nafni þess breytt í innkaupa- og framkvæmdaráð. Þannig er tryggt að öllum framkvæmdum verður fylgt vel eftir hvað varðar kostnaðaráætlanir, hvað varðar innkaup og hvað varðar útboð og fleira. Verkefnum á sviði eigna- og atvinnuþróunar verður skipt upp og færð á viðeigandi staði innan borgarinnar til að tryggja einfaldara kerfi og skýr hlutverkaskipti. Framkvæmdastjórn Reykjavíkurborgar verður formlega sett á laggirnar og starfsemi hennar og hlutverk skilgreint í sérstakri samþykkt sem lögð verður fyrir borgarráð fyrir 1. júní næstkomandi. Í framkvæmdastjórn eiga sæti helstu stjórnendur Reykjavíkurborgar undir forystu borgarstjóra. Starf regluvarðar verður aukið og hlutverk hans verður meðal annars að sinna fræðslu til stjórnenda og kjörinna fulltrúa svo þeir geti sem best uppfyllt skyldu sínar en jafnframt að fylgjast með og meta reglulega hæfi og skilvirkni góðra stjórnarhátta í samræmi við gildandi lög, reglugerðir, samþykktir og innri reglur. Í þessum 11 tillögum sem nú eru lagðar fram eru meginlínurnar í skipulagi og verkaskiptingu innan stjórnsýslu Reykjavíkurborgar. En nánari útfærslu á staðsetningu og skipulagi einstakra verkefna er þegar hafin og verður unnin með starfsmönnum og með sérfræðingum fram til 1. júní þegar nýtt skipulag tekur gildi. Svo viðamikil breyting á skipulagi Reykjavíkurborgar krefst mikils undirbúnings og utanumhald enda þarf að huga að fjölbreyttum atriðum í því sambandi. Yfirumsjón verkefnisins verður í höndum innleiðingarhóps undir forystu formanns borgarráðs og forseta borgarstjórnar og borgarritara sem leiðir nokkur innleiðingarteymi ásamt sérfræðingum og fulltrúa sviðsstjóra. Breytingarnar miða því að einfalda, skýra og skerpa stjórnarhætti borgarinnar eins og áður hefur komið fram. Horft er til þess að umboð og hlutverk einstaka eininga sé skýrt skilgreint sem á ábyrgð og framkvæmd tiltekinna verkefna og að ákvarðanataka taki mið af hlutverki, ábyrgð og framkvæmd. Skýrsla strategíu geymir nákvæmari tillögur og útfærslur og verkaskiptingu. Ekki hefur verið tekin afstaða til allra þeirra atriða sem þar eru nefnd. Ástæðan fyrir því er sú að eðlilegt er að leita eftir sjónarmiðum starfsmanna og stjórnenda og þeirra sérfræðinga sem í dag og í nýju skipulagi munu sinna þeim fjölbreyttu verkefnum sem tilheyra miðlægri stjórnsýslu Reykjavíkurborgar. Svo umfangsmiklar breytingar á skipulagi leiða óhjákvæmilega til þess að verkefni og þar með starfsmenn verða að einhverju marki fluttir til milli eininga og starfa. Þessar breytingar viljum við vinna með okkar fólki
og höfum þegar hafið það samtal með vinnustofum starfsmanna undir leiðsögn Strategíu. Mannauður borgarinnar er gríðarlega verðmætur því lykillinn að góðri þjónustu eru ánægðir starfsmenn. Það að hlutverk séu skýr og að allir vita til hvers er ætlast af þeim, hver ábyrgð þeirra sé, auðveldar störf okkar allra og gerir það að verkum að hægt að taka ákvarðanir hraðar og þar með mæta betur þjónustu við borgarbúa. Ekki er gert ráð fyrir því að þessar tillögur feli í sér kostnaðaraukningu fyrir Reykjavíkurborg. Öllu fremur setjum við okkur að markmiða að ná aukinni hagræðingu þegar breytingarnar hafa allar náð í gegn. Allar tafir og ákvörðunartöku eru kostnaðarsamar. Ef boðleiðir eru styttar og verkferlar einnig mun það leiða til aukinnar framleiðar kerfisins í heild. Reykjavíkurborg er metnaðarfullt þjónustufyrirtæki og við leitum stöðust við það að bæta okkur. Það er hlutverk okkar stjórnmálamannanna. Lykillinn að því að við getum sinnt okkar störfum sem best og þar með veitt borgarbúum sem besta þjónustu er að einfalda kerfið, það er að stytta boðleiðir, það er að skerpa á hlutverkum og ábyrgð þess frábæra fólks sem hér starfar. Og við, eins og önnur stórfyrirtæki, verðum stöðugt að vera í þróun, að leita leiða til að bæta okkur, til að bregðast við breyttum tímum. Með þessum breytingum stígum við stór skref og forgangsröðum þar sem mestu máli skiptir, í þjónustu við borgarbúa, við öguð fjármál og gott utanumhald þann gríðarlega mannauð sem við eigum hér innan borgarkerfisins. Ég hlakka til vinnunnar sem framundan er með starfsfólkinu og með ykkur, kæru borgarfulltrúar í borgarstjórn Reykjavíkur. Takk fyrir. Máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað að veita andsvar. Það er Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, ég þakka þessa yfirferð frá framsögumanni málsins. En það er ekki hægt að byrja þessu umræðu nema að rifja hér aðeins upp frá því við sátum hér saman í borgarstjórn þann 4. september síðastliðinn. Því þá lagði ég til eftirfarandi tillögu með leyfi fundarstjóra. Fengið verður óháður eða utanaðkomandi aðili til að gera úttekt á starfsemi æðstu stjórnar Reykjavíkur. Farið verður yfir allan kostnað, verkaskipting og skilvirkni í ört vaxandi kostnaði, tíðra mistaka, dóma, kvartana og annarra athugasemda sem komið hafa upp undanfarna mánuði gegn borginni. Tilvitnun lýkur. Þessi tillaga var felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna. Nú er það komið í ljós að borgarstjórnar meirihlutinn fór í þessa úttekt og er búin að gera þessa tillögur hér að breytingum á stjórnkerfi borgarinnar að leggja niður ýmislegt en taka upp annað og jafnvel getur það leitt af sér að einhverjar slóðir hverfa og erfitt verður að elta upp ákveðna málaflokka og verkefni. Það er annað mál sem ég kem til með að fara hér yfir í ræðu minni á eftir, en mér langar til að spyrja formann borgarráðs hvers vegna var ekki samhliða farið í það að taka á fjárhagsþættinum, að gera hér tillögur að meiri háttar hagræðingu og niðurskurði á þeim grunni að hér eigi að fara umbylta ýmsu í rekstrinum. Ég sakna þess gríðarlega og tel það vera stóra gallan á þessari skýrslu sem nú leggur fyrir. Hvers vegna var ekki farið í fjárhagshliðina, sérstaklega í ljósi þess sem við höfum séð í síðustu fjárhagsgerð, hvernig borgin stendur og rekur sig í raun bara á einskiptistekjum. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við sitt andsvar og Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Takk fyrir, forseti. Já, okkur er tíðrætt hagræðingu, borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Það er skýr hagræðingarkrafa nú þegar í þeim áætlunum sem við höfum lagt hér fyrir borgarstjórn. Við samþykktum hér í desember fjárhagsáætlun fyrir næsta ár. Þar er gerð krafa hagræðing því að ekki mætt öðrum rekstrarkostnaði í áætlunni fyrir 2019.
Það var alveg skýrt í öllum okkar málflutningi að fyrir árið 2020 munum við gera kröfu hagræðingu upp á 1%, fyrir árið 2021 1% og svo kolli að kolli. Þetta eru einhver smápeningar, þetta eru heilmiklu peningar. Borgin stendur fjárhagslega vel. Við höfum sýnt hér fram á góðan rekstur og við höfum farið ítarlega yfir það ítrekað í borgarráði og ekki síst hérna í borgarstjórn í haust. Það er alveg skýrt í okkar máli og í okkar sýn. Við viljum byrja á því að einfalda, skýra og skerpa. Við erum að þessu til þess að bæta þjónustuna, hagræðing og öguð fjármál er partur af því, en það er ekki það sem við leggjum upp með. Við leggjum upp með góða þjónustu við borgarbúa. Það er þangað sem fókusinn er að fara og við viljum að sé þar. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið við að veita andsvar og öðru sinni hefur óskað eftir að veita andsvar borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Fyrir þetta andsvar. Fyrir mína parta þá er þetta ekki bitastætt að vera að tala 1% hagræðingu á árinu 2020 og 2021. Ég hef alltaf talað fyrir því að það eigi að spara og hagræða í stjórnsýslunni sjálfri, í stjórnkerfinu, ekki út í grunnstofunum og ekki í hinni lögbundinni þjónustu. Nú er tækifærið með þessari skýrslu að draga úr kostnaði hér, til dæmis í Ráðhúsinu, og draga úr kostnaði inn í Borgartúni. Ég er að tala það að hagræða þar sem skrifborðin eru, ekki hjá þeim aðilum sem er að vinna verkin, er að passa börnin, er að kenna börnunum og svo framvegis, ekki í lögbundinni þjónustu, því að hér vantar algjöra forgangsröðun. Það vantar forgangsröðun hjá borginni að skilgreina fyrst hvað er lögbundin þjónusta, grunnþjónusta og hafa hana í lagi. Það er víða pottubrotin eins og við höfum margoft rekið okkur á og fengið ábendingar Nú er tækifærið að hagræða akkurat á því sviði sem er verið að fjalla í skýrslunni. Það vantar, það er ekki verið að safna fé í hlöður hér hjá Reykjavíkurborg. Það er eitt á meðan eitthvað er til. Borgin drifin áfram, eins og ég sagði áfram, á einskiptistekjum, eins og með sölu lóða og innviðagjalda sem að tæpast standa lög, eins og við komum til með að ræða hér seinna á þessu fundi að minni beiðni. Þannig að ég átta mig ekki á því út af hverju var ekki farið í þessa meiri háttar hagræðingakröfu þegar er verið að róta til hinnum ýmsu sviðum hér og verið að fela slóðir og leggja niður skrifstofur og taka upp svið og annað, sem að gera það að verkum líka að slóðverkefnana hverfur, eins og verkefnana sem eru inn í dótakassanu sem ég kallað, sem er skrifstofa, eign og atvinnuþróunar. Þetta er stór galli á þessu máli og því verður saknað, ég kem til með að tala meira þetta í ræðuminni hér á eftir. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við andsvar, öðru sinni veitir andsvar borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Já, kæra Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi, okkur er fullkunnugt það að þú vilt skera mikið niður. Það er í þessu skýr forgangsröðun. Hún er nefnilega mjög skýr, hún er eiginlega kristalskýr. Við ætlum að einfalda, skýra og skerpa í þágu borgarbúa. Það er forgrunurinn. Hagræðingin, hún felst í því að við einföldum. Við erum alveg sammála það, borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir, að fara vel með fjármuni. Það getum við verið sammála. En forgangsröðin hérna, hana vantar ekki. Hún er mjög skýr. Og ég vil einnig fá að taka það fram sem er afar skýrt í allri okkar vinnu og ekki síst sem kom mjög skýrt fram í öllum viðtölum sem voru tekin við alla oddvita borgarstjórnar og starfsmenn og sérfræðinga, að við erum ekki að fara að fela neina slóð verkefna. Einmitt ekki. Við erum akkurat að fara að hafa allt saman miklu einfaldara upp á borðum og auka eftirlit og auka starf regluvarðar. Það er nákvæmlega til þess að við ætlum að halda upp á borðunum. Við ætlum að vita hvað við erum að gera, við ætlum að passa að það standist áætlanir og við ætlum að vera fullkomlega meðvituð það hvaða ákvarðanir við tökum, hvenær og hvers vegna. Takk fyrir.
Þá hefur borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá er komið að næsta ræðumanni Dóru Björt Guðjónsdóttur, borgarfulltrúa Pírata. Forseti, borgarstjórn. Aldrei er ljómandi góð vísa of oft kveðin, ekki heldur falleg og hugljúf vísa, kröftug og öflug vísa. Mér þótti Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi fara ágætlega yfir þetta hérna áðan en ég ætla að halda áfram því að þetta er skemmtilegt mál og gott mál og það er gaman að tala góð mál þegar verið að gera góðar og mikilvægar breytingar í hag borgarbúa allra. Þessar umfangsmiklu stjórnsýslu breytingar hafa í för með sér öflugra eftirlit, meira gagnsæi og faglegri og lýðræðislegri vinnubrögð. Faglegri, gagnsæri og lýðræðislegri vinnubrögð eru langtíma verkefni. En þetta hér er gríðarlegt stökk fram á við. Breytingarnar snúast traust, að koma því til leiðar að þú getur treyst því, en líka séð og vitað að hlutirnir eru eins og þeir eiga að vera. Nú ætla ég að fara aðeins nánar yfir hvernig breytingarnar munu stuðla að bættu eftirliti. Bætt eftirlit 1. Aukin áhættustýring á nýju sviði fjármála og áhættustýringar. Sett á laggirnar nýtt svið fjármála og áhættustýringar þar sem áhættustýring borgarinnar verður styrkt til muna. Sviðið hefur víðara umboð til að vinna þvert á fagsvið með nýju skipulagi. Áhættustjórnun og innra eftirlit eru innbyrðis tengd verkefni og samverkandi hlutar af stjórnarháttum fyrirtækja og stofnana. Bætt eftirlit 2. Sjálfstæði innri endurskoðunar og umboðsmanns borgarbúa verður styrkt í skipuriti. Staðsetning innri endurskoðunar og umboðsmanns borgarbúa í skipuriti Reykjavíkurborgar verður beint undir borgarráði til að undirstrika stöðu og sjálfstæði þeirra innan stjórnkerfisins. Bætt eftirlit 3. Innkauparáð fara aukið hlutverk sem innkaupa- og framkvæmdaráð. Lagt er til að innkauparáð fái aukið hlutverk verði nefnt innkaupa- og framkvæmdaráð og verði skipað 5 fulltrúum. Ráðið hafi auk núverandi hlutverks skýrt hlutverk þegar kemur að framkvæmdum á vegum Reykjavíkurborgar og jafnframt aukið eftirlitshlutverk með innkaupum og útboðum á vegum Reykjavíkurborgar. Bætt eftirlit 4. Hlutverk regluvarðar verður aukið. Lagt er til að starf regluvarðar verði fullt starf síðar á þessu ári. Það verður auk núverandi verkefna að sinna fræðslu til stjórnenda og kjörinna fulltrúa, svo þeir geti sem best uppfyllt skyldur sínar. Jafnframt að fylgjast með og meta reglulega hæfi og skilvirkni stjórnarhátta í samræmi við gildandi lög, reglugerðir, samþykktir og innri reglur. Nú ætla ég að fara aðeins nánar yfir hvernig breytingarnar munu stuðla að meira gagnsæi. Meira gagnsæi 1. Kjarninn í þeirri endurskipulagningu sem hér er lögð til er að einfalda og skýra boðleiðir. Meira gagnsæi 2. Enn fremur er markmiðið að skýra umboð og verður ráðist í það. Meira gagnsæi 3. Sem á að skerpa ábyrgð og hlutverki lykil eininga. Það er ekki nóg að kerfið skilji hvernig það virkar. Borgarbúar þurfa líka að skilja til að geta veitt virkt aðhald. Ábyrgðin verður að vera skýr, umboðið verður að vera skýrt, hlutverkin verða að vera skýr. Meira gagnsæi 4. Framkvæmdastjórn borgarinnar verður gerð sýnilegri og gagnsæri og sett á fót sem formlegur vettvangur. Nú ætla ég að fara aðeins nánar yfir hvernig breytingarnar munu stuðla að faglegri og lýðræðislegri vinnubrögðum. Faglegri vinnubrögð 1. Breytingarnar munu skila skilvirkni. Faglegri vinnubrögð 2. Breytingarnar munu bæta stjórnarhætti. Faglegri vinnubrögð 3. Breytingarnar munu vanda ákvarðanatöku. Faglegri vinnubrögð 4. Lagt er til að settur verði á laggirnar stýrihópur sem hafi það hlutverk að móta almenna eigendastefnu Reykjavíkurborgar gagnvart B-hlutafélögum, þar sem meðal annars verði að finna kröfur stjórnarhætti þeirra, meðferð atkvæðisréttar, forma efnisreglur, samskipta við stjórnir og stjórnendur félagana. Þetta allt mun að endingu skila betri þjónustu við borgarbúa. Og svo eitt sem tékkar í öll boxin
með leyfi forseta og afsakið slettuna, með því að deila upp verkefnum skrifstofu eigna og atvinnuþróunar og setja á 3 einingar er verið að auka gagnsæi, eftirlit og ýta undir enn faglegri og lýðræðislegri vinnubrögð. Önnur mál sem mér finnst sérstaklega skemmtileg og góð við þessar breytingar eru meðal annars að hér sjáum við byr undir báða vangi lýðræðisins með því að gera mannréttindaskrifstofu að mannréttinda- og lýðræðisskrifstofu. Og hér sjáum við eflingu nýsköpunar og nýtingu upplýsingatækni. Einingin sem sér nýsköpun, rafræna þjónustu, snjallborgina og nýtingu upplýsingatækni verður svið og fær víðara umboð til að vinna þvert á önnur fagsvið. Hér er horft til nýrra lausna við veitingu þjónustu og er þetta lykil-eining í því metnaðarfulla verkefni að stórbæta þjónustu borgarinnar. Nýta tækifæri til þróunar og vera tilbúin þegar framtíðin kemur. Það er svo margt gott sem að liggur í þessum tillögum og ekki er hægt að fara kannski yfir það allt núna og sjáum við hvernig þetta þróast á næstu mánuðum í þessum innleiðingarfasa. En ég hlakka til, þetta verður gott fyrir borgarbúa, gott fyrir lýðræðið, gott fyrir gagnsæið og gott fyrir traust. Gagnsæi, lýðræði, aðhald, framtíðin. Gjörið svo vel. Þá hefur borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir lokið við ræðu sína og næstur á mælendaskrá er Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Þetta er stórt mál, breytingar á skipuriti, breyting á stjórnkerfi sem er gríðarlega stórt, svo stórt að það kemst eiginlega ekki fyrir á einum skjá. Það er erfitt að hafa yfirsýn yfir þetta eins og þetta er og hér er verið að gera tilraun til þess að einfalda stjórnkerfið en það er ýmislegt sem vantar upp á. En fyrst ef við lesum bara skýrslu strategíu sem er margt mjög góð, þá er ljóst að hún er áfellisdómur bæði yfir núverandi stjórnkerfi, skipuriti og framkvæmd stjórnsýslunar. Og ég kem að því hér á eftir. Nú, það er margt ágætt í þessum tillögum, en það er líka margt sem er óklárt, óútfyllt og að mörgu leyti erum við hér í febrúar beðin það að samþykkja stjórnkerfisbreytingar sem að taka gildi mitt árið en innleiðingin á að taka í allt þetta ár. Og það er of margt sem er óljóst varðandi hvernig verkskipting á að vera á milli aðila til þess að það sé í raun og hægt að staðfesta endanlega skipuritið eins og það lagt fram. Og ég kem að því síðar. Nú hérna, kostnaðurinn á ekki að minnka. Það er talað einhverja 10 milljóna í innleiðingarkostnað, en það er ekkert í tillögunum sem bendir til þess að hagræðinga eigi að sér stað. Og þrátt fyrir það að það sé gert ráð fyrir því að það verði 1% hagræðing einhvern tímann í framtíðinni, þá er það svo að á síðustu 2 árum, það er að segja á 3 ára tímabili, 2017, 18, 19, þá jókst kostnaður miðlæri stjórnsýslu verulega. Hann er að vaxa milli ára ennþá, meðan við tölum hér í þessum sal og það er ekkert í skýrslunni hagræðingu. Og það er miður, því að miðlæg stjórnsýsla, eins og hún er í dag, kostar 4 milljarða króna. Það er meira heldur en 10 milljónir á dag. Milljón á tíman á virkum degi. Þannig að það er alveg ljóst að það er ekki verið að grípa það tækifæri að hagræða í dýrukerfi. Styttri boðleiðir, ef þær eru raunverulega styttri, þá eiga þær, eins og formaður borgarráðs kom inn á, að spara. Þess vegna er óskiljanlegt að það sé ekki gert ráð fyrir því að það sé hérna einhver sparnaður við þessar aðgerðir. Og það er annað að yfirleitt þegar það komum með tillögur hér inn, hvort sem er frá minnihluta eða meirihluta, er gerð krafa kostnað, að það líki fyrir kostnaðurinn og hér er ekkert slíkt, það er bara að tala að innleiðingarkostnaður verði nokkra 10 milljóna en ekkert talað
hvernig útkoman á að vera í endan og þar með dvínar vonin að hagræðing sé fyrirætluð, því miður. Og ef það ekki hagræðing, þá ekki verið að stytta boðleiðir og þá verður kerfið ekki skilvirkara. Það því miður, þannig. Nú ef við bara skautum aðeins yfir skýrsluna sem margt ágætt frá strategíu og byrjum aðeins á stöðun eins og hún hér í dag, í febrúar, í þessum sal. Þá segir hér á blaðsíðu 4, liður 3, með leyfi forseta, og það lýsir ágætlega þeirri vondustöðu sem hefur verið og uppsetning skipurits ein og sér dugar skammt, en það nauðsynlegt að útfara nánar og afmarka umboð og hlutverk hverrar og einnar stjórnareiningar. Við endurskoðun á skipuriti Reykjavíkurborgar þetta með einhver mikilvægt að eftirfarandi ástæðum og þá koma hérna 4 megin ástæður. Skipuritið var síðast endurskoðað 2012, skipuritið hefur þróast og breyst síðan 2012 og verkefni miðlægra stjórnsýslu vaxið verulega sem kallar á heildstæða og gagnstæða endurskoðun ásamt skilvirkri framtíðarsýn. Umboð hlutverk ekki í takt við núgildandi skipurit. Þetta staðfest í samtölum við stjórnendur og upplýsingaöflun að öðru leyti og viðkvæða stjórnarhættir snúist mikið persónur en síður skipuritið eða formlegt umboð einstakra stjórnenda. 4. Burt sé frá því hvort stjórnarhættir raunverulega kunni að virka innan Reykjavíkurborgar. Þótt séu ekki fyllilega í takt við skipuritið eða samþykktir, þá leiðir þetta fyrirkomulag til eftirfarandi. Og þá koma hérna nokkrir liðir sem ég kalla áfellisdóm. Gegnsæi stjórnsýslunnar tapast. Raunverulega boðleiðir eru óskýrar. Skipulegu upplýsingagjöf til næstráðanda óskýr og mismunandi eftir stjórnareiningum. Hætta á að ábyrgð á tilteknum verkefnum og eftirliti falli milli skips og bryggju. Eftirliti mismunandi eftir stjórnareiningum og ekki gagnsætt. Skilvirkni mismunandi og rýni í hana erfiðleikum háð. Erfitt að rekja ábyrgð á verkefnum og ákvörðunum þegar á reynir. Og síðast en ekki síst, erfitt fyrir leikmenn sem eru borgarbúar að vita hvert leita skal með erindi sín eða aðhald. Tilvitnun lýkur. Þetta nú bara upphafsstaðan hjá skýrsluhöfundum. Þetta kalla ég áfellisdóm yfir stjórnsýslunni eins og hún bæði í orði og í borði. Og menn vita ekki hvort gildir það sem ritað eða það sem gert Það fyrir ekki saman. Og hérna, það gagnrýnt hérna með valdheimildir og við þekkjum það hvernig þetta fór nú í braggamálum og fleiri málum. Það var ekki tilviljun. Það gerðist vegna þess að valdheimildir voru óljósar, umboðin voru ekki virt og svo framvegis hvort sem það voru umboð til fjárheimilda eða til verka. Það var ekki farið eftir í. Og hérna, við sjáum að hérna, það segir hér á blaðsíðu 5 að fara skal varlega dreifa valdi en fyrirkomulega þess ógagnsætt í dag samkvæmt samþykktum og skapar óvissum ábyrgð. Þótt framkvæmdin kunna vera skýr í hugum stjórnenda. Og ég segja að verkaskipting gagnvart borgarráði sé ógagnsætt í dag samkvæmt samþykktum og skapar óvissum ábyrgð. Og síðan þarf að skilgreina og samleysa og ýmislegt sem verið að tala á vanti. Og síðan talað það í skýrsluna að við yfirferð gagna má sjá að verkaskipting milli borgarstjórnar og borgarráðs ekki skýr og forsætisnefnd var falið árið 2010 fyrir 9 árum síðan að skerpa á þessari hlutverkaskipan sem hafði verið fundið að en það var ekki gert. Hún skilaði engum tillögum. Nú síðan þarf að skýra verkskiptingu milli fagráða og svo framvegis og síðan að borgarstjóri. Það þarf að skilgreina verkskiptingu skýrt en það hefur ekki verið gert, sagt. Það þarf að taka formlega framkvæmdastjórn en hún hefur ekki verið starfandi í langan tíma. Og það þarf að skilgreina með skýrum hætti ábyrgð borgarrítar og sviðsstjóra varðandi ýmis framkvæmdamál og það hefur ekki verið gert. Og síðan að skilgreina eftirlitshlutverk sem ekki hefur verið gert heldur. Nú síðan farið yfir ýmis önnur atriði sem vantar. Það eitt jákvætt atriði hérna strax í byrjun sem ég vil vekja athygli á því að ég vil vera jákvæður maður og það að það á að taka til endurskoðunar hvernig við höfum okkur gagnvart B-hluta fyrirtækjunum. Við höfum aldrei talaði fyrir því að
til þess að það bara einn fulltrúi í strætó og svo framvegis, þannig að við höfum mjög litla innsýn inn í þessi félög sem að borgin hefur úttýst verkefni sinu til, félagsbústöðum, Sorpu, strætó og svo framvegis. En hér er verið að tala að gera kröfur til stjórnarhátta, bílhlutafélag og til því jákvætt og meðferði atkvæðisrétta og hvenær Reykjavíkurborg beitir sér sem eigandi. Það jákvætt. Nú hérna, ef ég bara skauta áfram í skýrslunni, þá talaði borgarráð. Það mjög loðin sem sagt núverandi staða borgarráðs, en hún fer ásamt borgarstjóra með framkvæmdastjóra og fjármálastjórn borgarinnar að því leyti sem slík stjórn ekki öðrum falin. En það ekki að finna, segir í skýrslunni, nánari skýring á verkskiptingu milli borgarráðs og borgarstjóra að þessu leyti. Þannig að það brýnt að skilgreina og skýra svo ábyrgðarmikla verkskiptingu borgarráðs gagnvart borgarstjóra og ráðum Reykjavíkurborgar. Síðan bent á mjög áberandi ósamræmi því í samþykkt stjórn Reykjavíkurborg segir að borgarráð hafi umsjón með stjórnsýslu og undirbúningi fjárhagsáætlunar. En í sveitarstjórnarlögum segir allt annað. Þar segir að byggðarráð hafi eftirlit með stjórnsýslu og sveitarfélagsins og fjármálastjórn þess. Þetta hróplegt misræmi. Nauðsynlegt segir í skýrslu þessari, að leiðrétta samþykkt stjórn Reykjavíkurborgar að þessu leyti og tryggja rétta framkvæmd og eftirliti með stjórnsýslu borgarinnar. Þá segir líka í skýrslunni að í sveitarstjórnarlögum segir að byggðarráð eða borgarráð semji drög að fjárhagsáætlun og viðaukum með hana og leggju þau fyrir sveitarstjórn, en í samþykkt borgarinnar segir allt annað. Þar segir að borgarráð fjalli frumvarp að fjárhagsáætlun borgarsjóðs, stofnana og fyrirtæki og leggi fyrir borgarstjórn. Og þess vegna segja þeir hér í skýrslunni með leyfi forseta, brýnt að samþykkt stjórn borgarinnar endurspegli réttilega framsal valds, ef meiningin að framsala vald til að semja drög að fjárhagsáætlun. Það ýmislegt sem að vantar og þetta nú kannski svona grundvallaratriði. Hvað á borgarráð að gera á það að hafa eftirlitið annað. Erum við núna að brenna tíma? Þá verð ég að taka bara framhald. Það slætti eftir. Vorum við ekki með 15 minn? 5 mannir. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita ræðu borgarfulltrúans andsvar. Fyrstur borgarfulltrúa Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds, afsakið. Takk fyrir, gott að lesa skýrsluna hérna fyrir okkur. En það var einmitt skýrslan sem að brýndi okkur til góðra verka. Það breyttum tímum fylgja breytingar, eða eiginlega kannski frekar nýjum tímum fylgja breytingar. Og það var alveg ljóst þegar við fórum á stað að við vorum með kerfi sem við vildum breyta. Þannig að það engin áfellisdómur eitt eða neitt. Við fórum á stað með mjög skýra sýn. Við vissum og sáum að kerfi var síðan 2012 og því vildum við breyta. Mér langar líka að borgarfulltrúinn fyllist nú öryggiskennd því að við erum þegar hafin, hann hefur ágjörð því að það séu verkefni sem séu lausir endar, það alls ekki. Vinnustofur hafa þegar hafist, fyrsta var í gær, önnur á morgun, þar sem að saman koma starfsmenn viðeigandi eininga framtíðarinnar og eininga nútíðarinnar, sérfræðingar og undir stjórnstrategíu og vinna það. Mér langar líka að taka það fram alveg sérstaklega af því að það var ítrekað hérna nokkru sinnum að þessar breytingar komið til með að kosta nokkra 10 milljóna. Það alls kostar ekki rétt. Alls kostar ekki rétt. Áætlað að þessar breytingar kosti 10 til 15 milljónir króna. Það mjög mikilvægt að við höfum það í huga og við séum ekki að sletta hérna fram einhverju sem alls ekki rétt. En það mikið talað hagræðingu. Mér finnst það óábyrgt að henda út einhverjum tölum hagræðingu án þess að vita nákvæmlega hvað við erum að tala Þannig að ég hefði nú bara mjög gaman að því að það að fá að heyra hvað eru þið að meina þegar talað hagræðingu. Eitthvað sérstakt í huganum sem við erum kannski, sem kom ekki fram í viðtölum við komandi borgarfulltrúa þegar farið var í þau með strategíu í desember. Því það mjög óábyrgt að kalla hér stanslaust á hagræðingu þegar engar lausnir eru. Hér erum við með skýra og einfalda og góða lausn. Við ætlum að einfalda, skýra og skerpa stjórnarhætti og stjórnsýslu borgarinnar.
Þá hefur borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið við að veita andsvar, en þá svarar andsvari borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Já, það er nefnilega gott að lesa skýrsluna því að þetta er rétti vettvangurinn til að lesa hana. Í henni er áfellisdómur. Í takt við það sem við sögðum í kosningabaráttunni, varðandi ógagnsæi og skort á umboðum. Varðandi 10 milljóna, þá eru 10 til 15 milljónir ekki 100 áskallar í mínum huga, heldur 10 milljóna. 10 til 15 milljónir eru tugir. Fyrsti tugurinn er nefnilega 10, þannig er það, og tiltinn er 12. En varðandi hagræðingaraðgerðirnar, þá er ég alveg tilbúin að ræða þau mál alveg sérstaklega en ekki hér í andsvari. En við höfum lagt áherslu á það að það sé hægt að spara og ef það verður að tala um það að stytta boðleiðir hér, þá ætti að vera sparnaður af því. Og ef maður setur sér ekki markmið, og það vitum við þegar við erum að taka okkur á, labba á fjöll eða taka okkur kíló eða annað, þá nær maður ekki árangri. Og hér er verið að samþykkja ákveðna óvissuferð, því að það vantar mikið inn í að tillögurnar séu endanlega mótaðar og það er ekki markmið að spara. Það vantar í þessar tillögur og það er miður. En við skulum taka það fyrir seinna. En ég heyrði nú ekki Viðreisn tala hér á hveitibrauðsdögunum hérna rétt eftir kosningar að hér væri allt í ólagi í stjórnkerfinu. Það var ekki viðkvæðið, heldur væri hérna bara allt í góðu lagi. Og við heyrðum meirihlutann segja alltaf aftur og aftur og allt væri í góðu lagi og ekki væri gerð mistök og allt væri góðu. Þannig að það kveður við nýjan tón þegar að þessi skýrsla lögð fram hér. Hún staðfestir að hlutirnir hafi ekki verið lagaðir frá 2010. Frá 2010. Þegar að forsætisnefnd átti að koma tillögur. Það er helvíti langur tími. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita andsvar, en þá er þá veitir andsvar öðru sinni Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Takk fyrir, forseti. Ekki 2010, kæri borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds, heldur 2012. Það er lykilatriði hjá stjórnendum fyrirtækja og sveitarfélaga að vera alltaf á tánum með að endurskoða skipurit og virkni stjórnkerfisins með því markmiði að ná fram betri skilvirkni og betri þjónustu. Það erum við að gera hér í þessari vinnu. Það er líka lykilatriði að vinna með starfsfólkinu í innleiðingu á breytingum og ná markmiðum skilvirkni og þjónustu. Með því næst fram hagræðing. Hagræðing á kostnað borgarinnar, hagræðing hjá fyrirtækjum og hagræðing hjá einstaklingum sem þurfa á þjónustuna að halda. Takk fyrir. Þá er borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið við að veita andsvar og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Það er ágætt að koma inn upp í andsvar og leiðrétta, annars verður þetta með tugina áðan og núna með þetta með 2010. Það er alveg rétt að síðasta skipuritsbreytingin stóra var 2012 og hún var gerð undir forsæti núverandi borgarstjóra sem þá var formað borgarráðs. En árið 2010, það var það sem ég var vitni í og er á blaðsíðu 6, þá er talað stjórnkerfisskýrslu sem er frá þessum tíma og þar var vandanum lýst árið 2010, sama kjörtímabil og 2012 breytingarnar áttu sér stað. En þá var forsætisnefnd, eins og ég las hérna orðrétt upp úr skýrslunni áðan, falið árið 2010 að skerpa á hlutverkaskipan en skilaði ekki tillögum. Það er það sem áður árið 2010. Árið 2010, fyrir 9 árum síðan, átt að skerpa á hlutverkaskipan. Það var ekki gert. Síðan var farið í að breyta skipuritinu 2012, það er alveg rétt, en það var ekki skilað þessum tillögum. Þetta er bara beint úr skýrslunni. Þetta er ekki mín orð, þetta eru þeirra. En það er kannski ekki vanþörf á að lesa þessa skýrslu bara almennilega hérna í pontu, svo fólk sé með hlutina á hreinu. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita andsvar í þessum umgangi, en þá hefur Dóra Björk Guðjónsdóttir óskað eftir að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans Eyþórs Laxdal Arnalds. Forseti. Borgarfulltrúin Eyþór Laxdal Arnalds fullyrti eitthvað á þá leið að það er ekki hagræðing, ef það er ekki hagræðing þá styttir það ekki boðleiðir.
Er hagræðing allt í einu orðin forsenda styttingu boðleiða? Mér finnst það dálítið undarleg fullyrðing. Fyrir utan það að það er hægt að spara án þess að hagræða, það er hægt að nýta fólk betur, það er hægt að auka verðmæti innan kerfis. Það þarf ekki endilega að skera niður til þess að spara. Og í sístækkandi kerfi þá hefur fólk bara nógu mikið að gera og ég vil eiginlega spyrja hvað er það sem að Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi er að biðja um? Því ekki upplifið það svo að það sé fullt af óþarfa fólki að starfa hjá Reykjavíkurborg. Þvert í móti þá upplifið það sé fullt af fólki sem á fullt í fangi með það að klára sín verkefni í sístækkandi borg. Hér ber vott svona ákveðna vanvirðingu í garð starfsfólks sem að þá ekki skilið, þvert á móti. Það vinnur sína vel, það er öflugt. Borgarfulltrúnum er tíðrætt kostnað. En ég spyr, hvað kostar það að ráðast ekki í þessar breytingar? Hvað kostar það í peningum? Hvað kostar það í trausti? Það skiptir máli. Lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, þetta er skemmtileg umræða. Stytting boðleiða þýðir það að það eru færri milliliðir. Svipaði verslun. Þegar þú ert að kaupa beint frá bíli, þá kaupir þú beint frá bíli, það eru færri milliliðir. Þegar þú kaupir frá heildsala sem selur heildsala, þá eru fleiri milliliðir. Þegar þú ert með millistjórnendur, millilög, fleiri nefndir, ég tala nú ekki fleiri borgarfulltrúa sem eru hér núna 23 en ekki 15, þá eru lengri boðleiðir og meiri kostnaður. Þetta gildir í allri hagfræði, hvort sem við erum að tala sölu á vörum eða opinberri stjórnsýslu. Nú er kostnaður og mikill á Reykjavíkurborg, já, samkvæmt samanburði varðandi höfðatölu frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga, þá er 20% hærri kostnaður hér, launakostnaður heldur en í nágrannasveitarfélagunum. En við fengum síðan útreikning frá borgarstjóra hér í þessum sal, þar sem að mismunurinn var 10%, það er að segja, kostnaðurinn var 10% hærri hér í Reykjavík heldur en í nágrannasveitarfélagunum miðað við höfðatölu. Það er ekki gott. Stærsta sveitarfélag á að vera hagkvæmasta einingin. Við eigum að geta samnýtt hvort sem það er fjármálastjóri eða hver sem er skipulagstjóri og svo framvegis. Við eigum að vera hagkvæmari eining heldur en litlu sveitarfélagin. Við erum það því miður ekki. Það er raunveruleiki. Og mér finnst sérstaklega dapurt að Viðreisn skuli kynna þetta hér án hagræðingar. Hér er verið að hækka fasteignaskattinn á atvinnulífinu 15%, allt er í botni og hér er ekki nota tækifærið til að hagræða og hagræðing og stytting boðleiða helst í hendur og er óaðskiljanlegt. Ég hvet ykkur bara til þess að endurskoða þetta áður en að þetta tekur gildi og ná fram sparnaði, þannig verður stjórnkerfið betra. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að svara andsvari og þá svarar öðru sinni andsvari Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, ég vil bara minna á það að við hófum þetta kjörtímabil með því að fækka ráð þrátt fyrir mikla fjölgun borgarfulltrúa. Þannig að hér er verið að nýta hverja mannesku vel, allavega hér meðal kjörinna fulltrúa. Að auki mikil áhersla lögð á það að auka skilvirkni í þessum skipulagsbreytingum eins og hefur verið farið yfir. Ég vil líka minna á það að hér í Reykjavíkurborg þá erum við metnaðarfull, við sinnum mun fleiri verkefnum heldur en mörg önnur sveitarfélög og eiginlega bara öll önnur sveitarfélög. Þetta eru stór verkefni og borgin er sístækkandi en það er vinsælt að búa hér vegna þess að þetta er góð borg, þetta er skemmtileg borg, hér er gott að vera. Skál. Þá er borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni. Þá er andsvörum lokið í þessum umgangi og næsta dagskrá er Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og áheyrendur. Við fengum kynningu á þessu í borgarráði en við fannst eðlilegt að við myndum einnig fjalla þetta hér í borgarstjórn þar sem þetta virka
viðamiklar breytingar og vildi svona kalla eftir því að við myndum fjalla um þetta hér og þakka fyrir yfirferðina. Það svona ýmislegt sem lagt til hér og ég svona velti fyrir mér hvort að það sé nóg. Það til dæmis verið að leggja til að koma með ný svið sem að virðist vera svona stór áherslu þáttur í þessum tillögum. En ég svona velti fyrir mér hvort það þurfi kannski frekar að skoða þætti sem að lúta að mögulegri vinnustaðamenningu frekar en að skipurit hafi eitthvað brugðist í þeim málum sem við höfum verið upplýst hér á síðustu mánuðum. Og það svona spurningin sem að ég svona kem fram með hér. Í braggamálinu svo kallað sáum við að það var ekki unni út frá réttri umboðskeðju þannig að maður velti fyrir sér út frá því hvort það er unni skipurit og heiti sviða og einhver ný hlutverk sviða eða svona endurbætt hlutverk sviða sé í rauninni það eina sem að þurfi helst að koma til þannig að það er svona það sem ég er að velta fyrir mér í þessu öllu saman. Þá hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið við ræðu sína. Engir hafa Já. Þá veitir andsvar við ræðu Sönnu Magdalenu Mörtudóttir borgarfulltrúa Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, kæri borgarstjórn, takk fyrir þetta, Sanna. Það er nefnilega, þú komst á mjög góðan punkt. Vinnustaðamenning er gríðarlega mikilvæg í öllum fyrirtækjum og stofnunum og partur af því sem við erum að fara hérna í gegn er ekki síst að það verkefni sem við erum með í fanginu er vinnustaðamenningin líka. Þegar við erum að skipta upp hlutverkum og verkefnum núna á komandi mánuðum að þá munum við líka setja fókusinn á vinnustaðamenningu. Og mér langar kannski sérstaklega ef þið kallið fram nú hérna glæru sjóið sem var hérna áðan að það voru hérna 3 hringir. Það var að skýra umboð og hlutverk, það var að skerpa ábyrgð, framkvæmd og eftirlit og einfalda vöndu vinnubrögð þannig að til þess að styrkja ákvarðanatöku. Og það eru þessi góðu stjórnarhættir sem skipta máli, getum við, já sko, ekki að spyrja tækninni. Það er nákvæmlega þessi mynd sem ég langar að biðja ykkur að horfa á. Það er nefnilega gríðarlega mikilvægt í öllum breytingum. Það er ekki bara að horfa á skipulagið og það er ekki bara að horfa á hlutverkin og verkefnin. Það er líka að horfa á vinnustaðamenninguna inn á hverju einingu fyrir sig og okkur sem heild. Út frá einmitt því að við viljum góða vinnustaðamenningu að því að við erum vinnustaður yfir 9.000 manns, þá viljum við leggja fulla áherslu á mannauðinn og starfsumhverfið. Og það er einmitt þess vegna sem þetta verkefni verður svo sannarlega í fanginu á okkur. En það verður kannski ekki beint í fanginu hjá okkur kjörnum fulltrúum, það verður meira í fanginu á því innleiðingarteymi sem vinnur þessa vinnu náið með starfsfólki og sérfræðingum. Áherslan sem við erum að setja í þessum 3 kjarnasviðum, við erum að draga þau fram í skipuritinu og fyrst að þetta er komið upp aftur, þá ætla ég að vera ofsasnögg í þessu andsvari og sýna ykkur aftur þetta skipurit hérna sem að Eyþór vísaði í, sem er alveg rétt, það er stórt og mikið og kemst alla fyrir á skjánum. En ef við horfum á þetta skipurit, þá sjáum við ekki einfaldleikan. Við sjáum til dæmis ekkert fjármál borgarinnar, við sjáum ekkert mannauðinn. Það er það sem við erum að draga fram. Við erum að draga fram í framlínuna á skipulagi borgarinnar þetta. Við erum að draga fram mannauð og starfsumhverfi. Við erum að draga fram fjármál og áhættustýringu og við erum að draga fram þjónustu og nýsköpun. Og það í þessu felst alveg gríðarlega mikil áhersla og alveg gríðarlega mikil forgangsröðun. Og við leggjum gríðarlega mikla áherslu á að þetta takist vel. Innleiðingin, að hún sé góð, hún sé unnin með fólkinu fyrir borgarbúa. Takk fyrir.
Þá hefur borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið við að veita andsvar og þá veitir andsvar borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Efast að biðja að fara á mældarskap? Já. Þá telst andsvörum lokið og þá næsti ræðumaður Pavel Bartósek, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, mér langar nú að nýta tækifærið og lýsa yfir ánægju minni með það að sé komin fulltrúi minnihluta hér í forsetastól. Mér finnst það mjög áferða, fallegt og skemmtilegt og vonum að það verði okkur öllum til myndi að farnast vel með þessu fyrirkomulagi. Mér sýnist ekkert að því sem af gestina fundum hinga til benda til þess að svo verði ekki. En ég ætla í þessari ræðu minni að fjalla svona afstöðu Viðreisnar til þessa máls og þeirra fullyrðinga sem stundum var fleygt fram og hefur verið flatt umræðin sem eitthvað þessi leið, sættir Viðreisn sig við þetta. Og þetta hef ég oft heyrt bæði í þessum sal sem á samfélagsmiðlum, þar sem menn spurja þegar að eitthvað hefur komið upp á sem við kalla á viðbrögð í samfélaginu, sættir Viðreisn sig við þetta. Og ég hef oft verið þakklátur fyrir þessa brýningu vegna þess að í henni felst jú ákveðin yfirlýsing að fólk geri þrátt fyrir allt meiri siðferðislegar kröfur til Viðreisnar heldur en annarra og það bara mjög ánægjulegt. Þá þarf maður einhvern veginn að standa undir því. En í þeirri spurningu felst þetta líka ákveðin leiðsögn að til þess að sætta sig ekki við hlutina þá þarf að gera eitthvað mjög drastískt. Til dæmis að hlaupa út úr húsinu og segja hér er allt að brenna eða hlaupa gangan og segja þetta er búið eða ganga út úr einhverju samstarfi. En ég held að það sé ekki það sem þeir 4.800 kjósendur Viðreisnar rúmlega sem greiddu okkur atkvæði sitt seinakosningum hafi verið að kalla eftir. Svarið við spurningunni sætti Viðreisn við þetta þegar hefur komið að ýmsum málum til dæmis framúrkeyrslu í braggaverkefninu er nei og hefur verið nei þrátt fyrir það sem hér hefur komið fram að við höfum látið eins og okkar hefur fundist allt í stjórnsýslu borgarinnar vera til fyrirmyndar á fyrsta degi. En viðbrögðin við því að sættast ekki við þann hlut eru ekki á þann leið að grípa til einhverju örþrifaráða eða að sprengja upp farsælt samstarf, heldur einmitt að bregðast við með faglegum hætti. Og það höfum gert. Að leita eftir skoðuninu endurskoðunar á því hvað betur hefur mátt fara í hinn og þessu og að ráðast í skipulagsbreytingar eftir vandlega íhugað athugun sem hér hefur farið fram. Þannig ég er mjög stoltur af því að geta staðið og varið þessar tillögur hér að því að nei, Viðreisn sætti sig ekki við það að borgin sé ekki rekin eins vel og hún gæti en Viðreisn bregst með þessum tiltekna hætti. Í öllum samstarfum þetta kom upp tilfelli þar sem það er erfitt að starfa saman. Ég var einu sinni að starfa með Sjálfstæðisflokknum á Alþingi í meirihluta. Það var ekki hver dagur endilega þannig að það væri óskaplega auðvelt. Það var ýmislegt sem kom upp á í því samstarfi og það voru mörg óveðuský sem hrönnuðust upp. En auðvitað verður maður að reyna að standa af sér og ýmislegt hefur maður lært og ég skal bara fullera það að þetta samstarf gengur vel og hér höfum við fengið og náð saman það að gera nauðsynlegar breytingar á stjórnskipan borgarinnar sem eru til þess fallin að koma einmitt í veg fyrir að ýmsir þeim hlutum sem hafa verið umræðin og hafa verið gagnrýndir gerist aftur. Örsnöggt bara tillögurnar sem hafa nú verið reifaðar hér og óþarfi að gera þær að tala það neitt mikið frekar. En allt sem hér er gert, þetta fylgir því að rauninni með einhverjum hætti að vinna hlutuna í sambandi við það sem er svona besta þekking í dag á því hvernig á að reka og stjórna hlutum. Auðvitað á til dæmis innri endurskoðun að falla undir borgarráð. Það er bara svona gefin hlutur samkvæmt hugmyndum okkar það hvernig við rekum svona endurskoðunar fyrirbæri og eftirlitsaðila. Og auðvitað eru ýmsir hlutir hér sem eru einmitt til þess fallnir að breyta og bæta það sem betur mætti fara. Ég er ánægður með þessi áherslu, þessi svið sem ganga þvert á. Ég held að þau séu upp af hlutum sem mætti aðeins skoða innan borgarinnar sem er svona ákveðin sílóvæðing sem stundum hefur myndast. Það er gott að hlutir eins og mannauður starfi kannski aðeins meira þvert á. Það er gott að fjármála áhættustýring starfi meira þvert á fagsviðin. Og það er gott að hlutir eins og þjónusta nýsköpun
finni sér stað í öllum fagsviðum og það sé einhver eitt svið sem hafi yfirumsjón með það að sjá til þess að þau mál sé góð innan öllra fagsviða. Síðan breytingar eins og það að gera starf regluvarðar betra og fyrirferða meira og koma því á betri stað í stjórnskipan. Það verið að skerpa á hlutverki áhættustýringar. Innkauparáð er stækkað og hlutverk eflt. Og það kom til að þetta mjög í anda þeirra tillagna sem voru bornar upp á borð af fulltrúum minnihluta fyrr á þessu kjörtímabili og það hefði verið þetta hægt að einhvern veginn hlaupa eftir því og segja þetta er góð tillaga og elta fullt af tillögum sem var komið upp sem hverjum sig hefur verið góð. En hinn vandaða leið er að skoða þetta heildstætt eins og við höfum gert með því að fá ytri óháða ráðgjafa til þess að ráðleggja okkur með hvað hætti skuli gera þetta og síðan kynna heildstæðar breytingar á miðlægi stjórnsýslu í einu. Þannig að til þess að ég vendi mínu kvæði kross, þá er þannig sem við munum alltaf vinna og ég held að okkar kjósendur Viðreisnar sætti sér svo sannarlega við þessi vinnubrögð. Að við drepum fólk með faglegum leiðindum, förum faglega í hlutina, komum síðan með tillögur sem eru til þess allar að leysa málin en hlaupum ekki út og segjum einhvern veginn allt sé að brenna og allt sé ómögulegt. Að því að þegar á hólmi komið þá held ég að það sé okkar erindi inn í þessa borgarstjórn. Þannig að ég segi bara aftur, takk fyrir þessa vinnu sem aðeins komu. Ég stoltur af að styðja hana og ég stoltur að standa hér upp sem fulltrúi Viðreisnar í borgarstjórn og geta fylgt þessu eftir, greitt þessu atkvæði mitt og sjá til þess að borgin verði rekin með betri hætti hérna frá þökk sé þessari vinnu. Þá hefur borgarfulltrúi Pavel Bartósek lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi verður óskað að veita andsvar, Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Nei, ég viss að kjósendur Viðreisnar kusu ekki Viðreisn til þess að Viðreisn fara að hlaupa út úr húsinu og hrópa eldur, eldur. Ég alveg sammála því. En ég ekki viss að kjósendur Viðreisnar hafi endilega ætlað sér að Viðreisn myndi reisa við þennan meirihluta. Ég ekki viss það. Allavega talaði Viðreisn á þeim nótum að það þyrfti að hagræða og það ætti að lækka álögur og atvinnulífið og fleira og við höfum séð eitthvað allt annað núna á síðustu mánuðum. Nú það er ástæða fyrir því að það sé gerð meiri krafa til Viðreisnar ekki vegna þess að Viðreisn sé á einhverjum hærri stallinari flokkar. Einfaldlega vegna þess Viðreisn tók við að Bjartri framtíð hér við að endurreisa þennan meirihluta. Viðreisn er nýi flokkurinn í þessum meirihluta. En ég með 3 spurningar örstutt til borgarfulltrúa Pavel Bartósek vegna ræðans. Fyrsta lagi, finnst honum en ekki sammála því að það eigi að hagræða samhliða þessum breytingum? Í öðru lagi, er hann sammála því sem stendur á blaðsíðu 20 að borgarritari verði áfram æðsti embættismaður borgarinnar? Og í þriðja lagi, á borgarskjalasafn sem er eftirlitsaðili með skjalamálum ekki að vera jafn sjálfstæður og innri endurskoðandi og heyra beint út af borgarráð? Þá er borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita andsvar og þá veitir svararandsvari borgarfulltrúi Pavel Bartósek. Virðulegur forseti, nú það þannig að þegar menn kynna svona heildstæða tillögur þá þetta hægt að spurja hvern og einn hvort að hitt og þetta atriði hefði ekki geta verið eitthvað öðruvísi til þess að það myndi einhvern veginn betur fara. Ég segi eins og borgarfulltrúi Þórdís Lóa að við gerum 1% hagræðingarkröfu til næstu ára og svo má spurja hefði verið einhvern veginn auðveldara og hefði verið líklegra að ná þessi ferli gegn ef við höfum leið haldið fram að einhver tiltekning fólks myndi missa vinnuna sína. Ég veit það ekki. Það kann að vera að það hefði verið auðveldara, það kann að vera að það hefði verið flóknara en niðurstaðan er þessi og ég stend við hana. Í öðru lagi spurt hvort það eigi að gera það breyting að borgarritari verði ekki áfram æðsti embættismaður borgarinnar. Einhver embættismaður þarf að vera æðstur og ég hef ekkert á móti hann heiti borgarritari frekar en eitthvað annað en ég hef ekkert séð tillögur hérna í skýrslunni sem miða því að það verði þessu verði einhvern öðru sér háttað. Þannig ég treysti ekki einhvern veginn því að grípa svona hugmynd á lofti og gera hana minni. Og í þriðja lagi þetta með borgarskjalasafn er eins. Ef að það hefði komið upp mjög skýtilega að það færi vel á því að gera borgarskjalasafn að einhverju undirstofnun þá sem myndi heyra beint út til borgarráðs þá væri ég
tilbúin að skoða það, en ég á aðeins erfitt með að móta mig skoðun til svona hugmyndar sem kemur fram hérna á fundunum og í fyrirspurn hvort hún sé best eða ekki. Það kann að vera að þetta sé gott fyrirkomulag í einhverjum sveitarfélögum, það kann að vera að það sé öðru sem fari í öðrum. Ég ætla ekki að falla sverði fyrir eina hugmyndina heldur en aðra, en ég styð þessa tillögur. Þá hefur borgarfulltrúi Pavel Bartósek lokið við að svara andsvari og þá hefur óskað eftir öðru sinni að veita andsvar borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Takk fyrir, forseti, borgarfulltrúar, tilheyrendur. Varðandi hagræðinguna þá finnst mér það ekki vera lítið mál. Ég hef alveg viljað fá bara skýrt svar já eða nei frá Viðreisn, hvort að það veri ekki rétt að fara í það. Nú varðandi borgarritara, hann sé æðsti embættismaður, þá velti ég fyrir mér hvort að þetta sé rétt. Það er að segja hvort að borgarstjóri eigi ekki vera æðsti embættismaður borgarinnar. Því hann er framkvæmdastjóri sveitarfélagsins. Nú þess vegna spurði ég hvort hann væri sammála því að borgarritari væri æðsti embættismaður. Hann er nú titlaður held ég á erlendum síðum sem CEO borgarinnar, Chief Executive Officer, en það er ágætt að fá þetta á hreint. En síðan var þetta borgarskjalasafnið, þá er það búið að vera í raun og veru á ferðalagi borð í skipulagsbreytingum síðustu áratugina og það hefur verið vanrækt að sinna því sem þeim lögbundna eftirlitsaðila sem það er. Og við sáum það í braggamálinu að þar voru lög skjalasöfn brotin og ég tel og við teljum að og munum komið breytingar til og hér á eftir að borgarskjalasafn eiga að vera sjálfstæður aðili og heyra undir borgar og frekar heldur en að vera undir þessu stóra sviði sem því er ætlað í skýrslunni. Þá geti það rækt eftirlitshlutverkið sitt. Það er svo mikilvægt, alveg eins og í innri endurskoðun. Þetta er ekki sama eftirlitshlutverk og innri endurskoðun, þetta er annað. Þetta er ekki lítið mikilvægt, sérstaklega þegar við komum skjalamálunum í lag. Við skora á ykkur að borgarskjalasafn verði sjálfstætt. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá hefur óskað eftir að svara andsvari borgarfulltrúi Pavel Bartósek. Virðulegi forseti, bara út af þessari spurningum hvað þessi æðsti embættismaður borgarinn, ég vil nú ekki festast hérna einhverju tæknimáli og náttúrulega lög mín orð hér mun ekki hafa eitthvað endilega að segja hvernig raunverulega staðan er. Þannig er þetta þannig að borgarstjóri er auðvitað æðsti yfirmaður borgarinnar, það er enga deilur, en síðan náttúrulega er borgarriti sá embættismaður sem er æðstur af þeim sem ekki eru pólitískjörnir fulltrúar að jafnaði. Þannig að það er svona, ég veit í hvað gagnleg orðræða þessa orðnotkun er, það er náttúrulega kannski skipuriti sem á endanum ræður og hlutverkaskiparinn frekar en hártogan. En ég vil sem sagt ekki taka fram að það sem ég segi hér er auðvitað ekki lög, heldur svona mín túlkun á því með hvaða hætti þetta er, en ég held að það sé öllum ljóst hvað átt sér við, að það er náttúrulega annars vegar borgarstöður sem er framkvæmdastjóri borgarinnar og svo er borgarriti sem er æðstur þeirra embættismanna sem ekki er ráðinn af pólitískum meirihluta. Pavel Bartósek lokið við að svara andsvari öðru sinni. Andsvörum er lokið. Óskar borgarfulltrúinn eftir því að gera stutta athugasemd. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds, stutta athugasemd. Getur borgarfulltrúar tilheyrendur. Borgarfulltrúi Pavel Bartósek segir að hans orð sé ekki lög, en lögin í landinu segja að framkvæmdastjóri sveitarfélagsins sé æðstur og beri ábyrgð. Og þó svo hann kunna vera borgarfulltrúi, þá er alls ekki víst að þess þurfi. Hér í þessu húsi og á Reykjavíkurborg hafa verið ópólitískir borgarstjórar sem hafa verið ráðnir og þeir eru þá ráðnir sem framkvæmdastjórar og sem æðstu embættismennir. Ástæðan fyrir ég spyrja þessu er ekki bara því að þetta er skrítin setning, heldur líka það að það er svona í skýrslunum kemur því eftir, búið að flysja utan af skrifstofu borgarstjóra, ekki bara að segja heldur fleira, og þá er spurning hvað stendur eftir. Hvert er hlutverk borgarstjóra eftir þessar breytingar? Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að gera stutta athugasemd og þá tekur til máls borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir.
Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég ætla að biðja, já, það komið hér mynd upp á varpan. Þetta sem sagt mynd af skipuriti Reykjavíkur sem heyrir undir eina skrifstofu. Þarna á þessari mynd búið að draga fram öll verkefni sem falla undir miðlæga stjórnsýslu í dag samkvæmt skipuriti Reykjavíkur. Það skal lengi segja mér það að það hafi ekki allt saman verið komið hér í steik og allt saman komið í vitleysu. Miðlæg stjórnsýsla tekur í dag til sín 4 milljarða. 4 milljarða. Ætlar ykkur að halda því fram að það hafi ekki hægt að vera að hagræða þar eða spara í rekstrinum. Nú, þegar þessi skýrsla skrifuð þá heyrir sú skrifstofa hér undir borgarritara og hér kemur fram í skýrslunni á blaðsíðu 19 að þar eru 280 stöðugildi og hér á blaðsíðu 20 segir með leyfi forseta: þegar horft á núverandi skipuriti stór hluti falin af þeirri starfsemi sem undir borgarritara heyrir og þá sérstaklega mikilvægar einingar sem segja má að beri ábyrgð á ákveðnum kjarnaþáttum í starfsemi borgarinnar. Nú, hér var verið að kalla eftir því að við værum hér í minnihlutanum að koma fram með hagræðingartillögur sem engin innistæða væri fyrir og við værum bara að tala út í lofti með það. En þá vil ég að borgarfulltrúar og tilheyrendur hugsi aftur til fundarins sem var hér 4. september hér í þessu sal í borgarstjórn, þar sem að ég lagði fram tillögu að sparnaði í rekstri borgarinnar og hún hljóðar svo með leyfi forseta: farið verið tafarlaust í að skilgreina lögbundið hlutverk Reykjavíkur og fjármagni forgangsraðið í grunnþjónustu. Farið verið tafarlaust í kerfisbundinn niðurskurð á skrifstofu borgarstjóra og í annarri stjórnsýslu borgarinnar. Tekið verið tafarlaust upp ráðningarstopp í stjórnsýslu Reykjavíkur en lögbundinni þjónustu og grunnstoðum verði hlíft. Dregið verði úr utanferðum kjörinna fulltrúa og embættismanna borgarinnar og skilagrein fyrir hvers vegna ferðafarin verið skilað. Farið verði jafnframt í bestun á öllum innkaupu borgarinnar og að minnstakosti 10% hagræðingu verði náð, tilvitnun lýkur. Það ekki hægt að koma hér til þessa fundar og gagnrýna okkur í minnihlutanum fyrir það að hafa ekki lagt nú þegar fram sparnaðartillögur og hagræðingu. Þessi tillaga lá fyrir en að sjálfsögðu var hún felld hér á borgarstjórnarfundinum því að núverandi meirihluti telur sig ekki þurfa að hagræða í rekstri borgarinnar og það hreint með ólíkindum að umferðin hafi ekki verið notuð að fara í slíkar aðgerðir við vinnslu þessara skýrslu. Ég bókaði svo jafnframt eftir umræði borgarstjórnar þessum tíma með leyfi forseta: engin vilji til þess að draga saman í rekstri borgarinnar eða sína ráðdeild. Meirihlutin hafnaði því að vísa þessum tillögum inn í vinnu sem nú stendur yfir vegna fjárhagsáætlunar Reykjavíkur fyrir árið 2019. Annaðhvort meirihluti borgarstjórnar alveg sofandi á verðinum hvað varðar fjárhagsstöðu borgarinnar eða hitt að engin vilji til þess að hagræða í rekstri. Það mikið áhyggjuefni. Þarna reyndist tilvitnun lýkur. Þarna reyndist ég heldur betur sannspá því það engin hagræðing, engin vilji til þess að hagræða í rekstri. Nú, þá förum við að því sem að mér finnst nokkuð skrítið hér í þessari skýrslu. Það það að í tölulið 3 í tillögum meirihlutans með leyfi fundarstjóra lagt til að framkvæmdastjórn Reykjavíkurborgar verði formlega sett á laggirnar og starfsemi hennar og hlutverk verði skilgreint í sérstakri samþykkt og lögð verðu fyrir borgarráð 1. júní næstkomandi. Í framkvæmdastjórn eigi sæti helstu stjórnendur Reykjavíkurborgar undir forystu borgarstjóra. Hér verið að leggja til að framkvæmdaráð borgarinnar verði stofnað. Mér finnst það alveg hreint með ólíkindum að svona tillögur skuli koma fram því að þegar þetta skoðað þá eiga að sitja í þessu framkvæmdaráði skrifstofustjórar og aðrir embættismenn og þessi tillaga lögð til meðal annars og þá skipa þetta framkvæmdaráð eða framkvæmdastjórn. Það aðeins tvísaga þarna í skýrslunni hvaða heiti það á að bera en það á að stofna það til að létta á borgarráði. Ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, það sem sagt verið að leggja það til hér í þessari skýrslu að stjórnmálin verða enn frekar embættismanna vædd.
það getur ekkert borgarapparat, það geta engir embættismenn, það geta engir skrifstofustjórar lagt til, tími búinn? Lagt til að var ekki klukkan kortur yfir. Ég tek tíman hér sjálf, sko. Ég óska eftir að þessi tími verði bættur mér upp. Borgarfulltrúanum verður bættur upp tíminn þar sem hann var í ræðu en ekki andsvörum, þannig að því sé til haga haldið. Kæra þakkir. Já, það getur ekkert embættismannabákn eða skrifstofustjórar komið í stað kjörinna fulltrúa, því kjörnu fulltrúar, þeir ber ábyrgðina. Enda segir hér í skýrslu, sem að notuð hér til þess að skrifa þessa skýrslu sem hér til umræðu, skýrslu frá 2013, úttekt á borgarstjórnar og stjórnkerfi og stjórnsýslu Reykjavíkurborgar með leyfi forseta. Borgarstjórn hefur miklu eftirlitshlutverki að gegna, lögu samkvæmt, en ekki verður séð af fundargerðum eða öðrum fyrirliggjandi gögnum að hún sinni því að ráði. Algengt að borgarstjórn vísi málum annað, til dæmis til starfshópa ráðið innri endurskoðunar eftir atvikum. Að mati úttektarnefndarinnar það borgarstjórn að sinna eftirlitshlutverki sínu með markvissari hætti og fylgja betur eftir þeim málu sem til kasta henni að koma. Mikilvægt að stað og hlutverk kjörinna fulltrúa gagnvart embættismannakerfinu sé skýrð og meiri og beinni aðkomu þeirra stefnumótum í mikilvægum málaflokkum sé tryggð. Þá telur úttektarnefndin að rétt sé að kanna hvort endurskoði hlutverk og stöðu borgarráðs í stjórnskipan Reykjavíkurborgar í því sambandi sé rétt að horfa til þeirra norrænu borga sem nefndin aflaði sér upplýsinga Hér árið 2013 það lagt til með skýrum hætti að hlutverk og ábyrgð kjörinna fulltrúa sé aukin. Í þessari skýrslu sem hér til umræðu lagt til að útvista þessu vald og þessar ábyrgð til ykkurs framkvæmdaráðs. Það sjá allir að þetta gengur ekki upp og þessu þarf að breyta, en samkvæmt öllu þá þetta koma til framkvæmda 1. júní á þessu ári. Úr því að tíminn að hlaupa frá mér, þá ætla ég að biðja fundarritara að setja hér upp aðra mynd sem að finna má í skýrslunni á blaðsíðu 29. Þetta mynd af skrifstofu eign og atvinnuþróunar. Þarna sést skýrmerkilega hvurslags rugl í gangi þar og hvað skipurritið flókið. Þetta eins og með skipurritið sem ég skellti hér upp áðan, þetta eins og æðakerfi í heilum mannslíkama. Þannig að hér búið að draga fram þau verkefni sem að skrifstofu eign og atvinnuþróunar ber ábyrgð á, sem að ég hef oft kallað Dótakassan. En það svo merkilegt og þó að það eigi að leggja þá skrifstofu niður, þá eigi samt verkefni á sviði atvinnuþróunar að verða áfram, vera hluti af framþróun borgarlands, verkefni á sviði atvinnuþróunar verða hluti af framtíðarþróun borgarlands og þróunarverkefnum og verður stýrt af hverjum? Jú, að sama aðila, borgarstjóra eða borgarritara, sem að eiga að fara þarna með verkefnastofu. Endaleg staðsetning á málefnum atvinnulífsins liggur ekki fyrir og þarf að rýna í framhaldi af umræðu sem nú á sér stað innan borgarkerfisins. Ágætu tilheyrendur og borgarfulltrúar, það svo sem ekki verið að breyta neinu nema að breyta nafn. Þarna liggja þessi verkefni áfram undir borgarritara og borgarstjóra, á ekkert að læra bragganum, á ekkert að læra matull og hlemmi. Hvað verið að spila með okkur með því að setja þetta í ný föt? Þarna ábyrgðin alveg skýr og það ekki búið að skýra það hvernig eigi að einfalda þetta stjórnkerfi sem að hér í þessari nýju skýrslu. Ég minni aftur á þessa skýrslu frá 2013, hún mjög gagnleg og mjög góð og það hefur komið fram að hefði verið farið eftir þessari skýrslu og skýrslu innri endurskoðunar frá 2015, þá hefði til dæmis braggamálið aldrei komið til. Og hefði verið farið eftir þessari skýrslu þá hefði verið algjörlega girt fyrir það frá upphafi 2013. En virðulegi forseti, það þýðir ekkert að vera að setja upp ný plön, ný skipurit, eitthvað svona nýtt í nýjum kjól eða nýjum búningi þegar ekki farið eftir því. Það það sem ég óttast, að þó að þessi verið að leggja fram þessar tillögur, eitthvað af þessum tillögum verði innleiddar 1. júní á þessu ári,
þá verður ekkert farið eftir því undir núverandi meirihluta frekar en neinu öðru sem hefur birst okkur undanfarna mánuði. Úr því að meirihlutin og starfsmenn borgarinnar gátu ekki einu sinni farið eftir kosningalögum lögmæti sveitarstjórnarkosninga, þá bara traustið farið. Það alveg sama hvað eru lagðar fram margar skýrslur og mörg skipurit og hvað að gera og græja. Þegar ekki farið eftir hlutunum, þá eru það tilgangslausar. Hér ætla ég líka að minna á siðareglur, aðra grein siðareglna borgarfulltrúa sem verið að endurskoða. Ef að þær eru lesnar önnur grein, þá það ljóst að borgarstjóri, hann kolbraut þær. Siðareglunar eru kannski ágætar per se, ég gagnrýnt þær að mörgu leyti, en engin ábyrgð, ekki neitt, og það bara verið að tala um það að þetta sé óþægilegt að við séum að benda á lögbrot, lapsusa og þá skandala sem hafa komið hér upp eftir kosningar. Það hefur ekki verið farið að leikreglum í Reykjavíkurborg undanfarinn áratug. Það hefur ekki verið farið að leikreglum og oft á tíðum ekki landslögum. Þannig að þetta nú eitt lóð á vogarskálunar. Ég hrósa höfundum skýrslunar fyrir góða vinnu, strategíu. Ég átti viðtal við fulltrúa frá þessu fyrirtæki. Sumar af þeim tillögum sem ég lagði til rötuðu hér í þessa skýrslu, en eins og ég sagt áður, þá vantar algjörlega fjármálaþáttinn í þetta og hagræðingakröfuna og sparnaðinn. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Ólafur K.R. Guðmundsson, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Aðeins að halda áfram á svipuðum nótum og borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Mér finnst þetta svolítið vera sami grautur en bara í nýjum skálum. Það vantar nefnilega að horfa á þetta skipurit, þá eru stóri hlutir sem eru horfnir og sem skipta verulega máli og var í skipuritinu frá 2012 og ég sakna mjög. Og það hverfaráðin. Það heill kassi horfin og þegar þessi borgarstjórn byrjaði síðastliðið sumar, þá var talað um það að hverfaráðin að þau eru skipuð í desember 2018. En nú eru þau horfin. Og þetta var einmitt tengingin við íbúana, hverfin, nærumhverfið sem oft gumað af. En ég kalla þá eftir að fá að vita hvað á að gera við hverfaráðin og þessa góðu tengingu sem þarna var. Og eins og í mínu hverfi, þar sem ég sat í þessu hverfaráði, þá var þverpólitísk vinna mjög góð, þar sem menn voru að vinna sameiginlega, meirihluti og minnihluti, að framgangi viðkomandi hverfis. Og þetta horfið núna. Og þá kemur bara stóra spurningin á að leggja hverfaráðin niður. Samkvæmt þessu skipariti búið að því. Þá hefur borgarfulltrúi Ólafur K.R. Guðmundsson lokið máli sínu og þá hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar, Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, svarið nei, það á ekki að leggja þau niður. Og það ekki búið að breyta stöðu hverfisráða í skipuriti. Þó að kom ekki fram á þeirri mynd sem í tillögunum, þá eru hverfisráða nýsjulega í skipuritinu samkvæmt byggt á nýju skipuriti. Það hefur verið þannig og hingað til og svo hérðan í frá að þetta ekki á svona fremstu skipurits eða efstu skipuritsmyndinni í kerfinu heldur á þeirri næstu. Og tengist meira í rauninni því pólitíska og hvernig pólitíkin vinnur en ekki rauninni hvernig stjórnsýslan vinnur. Þannig að það sjálfsögðu ekki búið að færa hverfisráðin eitt í skipuritinu og þau verða starfandi áfram, bara svo það sé alveg á hreinu. Þá hefur borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúin Ólafur K.R. Guðmundsson. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, mér þykir þetta mjög magnað. Nú búið að fara í þessa vinnu alla saman, það búið að tala við alla, þvers og kruss, ráða utanaðkomandi ráðgjafa til þess að hjálpa okkur við að skipuleggja hlutinu upp á nýtt og það ekki orð þetta og bara gera það seinna. Það ekki mjög trúverðugt, þannig að í mínum huga
þá það bara ekki tímabært að fjalla þetta fyrir við búin að sjá hvernig heildarmyndin á að vera. Við getum ekki verið að taka svona og koma svo með stóran hlut eins og hverfaraðinn sem að skila þessi mjög vel á síðasta kjörtímabili og jafnvel lengur. Og var akkurat tengingin við íbúana og við nærumhverfið. Og þetta akkurat það sem við höfum verið að tala um að ætti að auka. Þannig að í mínum huga þá vantar þetta bæði skýrsluna og þess heldur það vantar í skipuritin og það alveg í stefnuna. Og þá held ég að væri bara langsniðust að fresta þessu og klára vinnuna. Þá hefur borgarfulltrúinn Ólafur Kár Guðmundsson lokið við að svara andsvari. Næst á mælendaskrá Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Já, þetta búið að vera áhugaverð umræða og ég verð nú að segja að ég fagnaði því mjög að fá utanaðkomandi aðila strategíu til að koma inn í þetta og gera úttekt á öllu þessu og var einmitt eina af þeim sem átti við það stöllur gott samtal. Nú eftir að hafa hlustað á ykkur og kannski aðalega ykkur hérna í meiri hlutanum að þá þetta allt saman ótrúlega fallega orð. Það er gagnsæi og einföldun og þetta hljóma vel, fagleg vinnubrögð og í ræðum á nánast halda að þetta eigi allt eftir að vera gjörsamlega fullkomið hérna. Það tekkaði öll boksin, ég veit eiginlega ekki hvað það sem á ekki að gera svo fullkomið og frábært. Jú, það bara gaman að hlusta á það en svona spyrja líka bara og kalla eftir ákveðnu svona raunsæi í þessu málum og svona dettur eitt í hug sem ég vil segja hérna strax í upphafi, þessi tillaga, það kom tillaga hérna frá sjálfstæðismönnum að leggja niður skrifstofu eigna atvinnuþróunar en sú tillaga var felld. Ég velti fyrir mér okkur þurft að gera það sem þið eru núna í meirihlutanum að leggja það til að vera gert. Þannig að þetta er svona eitt af því sem við höfum stundum verið að tala það kemur tillaga frá minnihlutanum en hún er felld og síðan takið þið það upp stuttu seinna, nokkrum vikum seinna og gerir það ykkar í stað þess einfaldlega að bara samþykkja þess að tillögu einhvern veginn inn og segja já, við munum þá bara standa kannski öll saman aðeins eða eitthvað. En þetta er svona vinnubrögð sem eru leiðileg þegar við erum að reyna að vinna saman. En þetta á alltaf verið svo svakalega gott og besta borg í heimi og allt það, en við langar líka að koma aðeins að þessu trausti sem að einhver borgarfulltrúi, ég man ekki alveg hver var, kom einnig inn á, að eins og þið vitið, þá hefur hvert áfallið á fætur öðru riði hér yfir. Og já, borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir talar einmitt að þetta með traust og býða bara að sjá að þetta mun allt gerast og þau hafa alltaf staðið til að laga alla þessa hluti en í ljósi allra þessar skandala og áfalla að þá hljótið líka einhvern veginn að áttökupílda á því að það er kannski ekkert mjög mikið traust. Ég veit ekki hversu mikið og margir treysta meirihlutanum í borginni eftir allt sem á undan er gengið. Það hefur nánast varla liðið vika að það er ekki einhver uppákoma, að það sé eitthvað koma upp á yfirborðið sem er bara ekkert í lagi. Þannig að núna þegar það tala svona fjálglega allir þessa hluti, hvað allt eigi að vera æðislegt hérna og það alltaf staðið til að Viðreisn kæmi hér inn og tæki svoleiðis þvílíkt til hendinni, að þá hljómar þetta allt bara mjög einkennilega í ljósi alls þessa líka að Viðreisn hefur í rauninni bara sýnt öllum þessum áföllum og skandalum ákveðin skilning. Ég meina, oddviti Viðreisnar í borginni hefur stilt sér upp við hlið borgarstjóra og bara verið skilningsríkur og svipinn og sagt já, þetta er búið að gert en núna verður allt svo frábært þegar við erum komin. En þetta hljómar rosalega vel en hversu djúpt ristir þetta? Ég meina, hefðu þeir þá ekki líka átt bara að hugsa með sér, getum við unnið með fólki sem hefur stundað svona vinnubrögð? Og að það er ekki bara nóg að segja, nú er allt búið, þetta vonda er búið og nú verður allt svo gott að því við erum hérna komin og ætlum að gera þetta allt svo frábært. Þetta er einhvern veginn frekar billegt, svo ég segi svona, noti það orð. En þetta utanaðkomandi fyrirtæki, strategía, það kemur með skýrslu og segir að tiltekt í borginni sé löngu tímabær. Og það segir mikið þegar utanaðkomandi fólk sér þetta
og við höfum ekki farið varhluta að því að það er svo sannarlega tímabært að taka til hendinni. Og það er lagðar til stórtækar breytingar, að það er eftirlitshlutverkið og framkvæmdastjórnin, allt þetta þarf að verða sýnilegra og sterkara. Og auðvitað er gott að vita að það stendur til að laga hlutina. Það er mjög gott að heyra allavega að það er vilji til þess. En mér langar að nefna nokkur atriði hérna og það er til dæmis það að ég fagna því að innri endurskoðun og umboðsmaður borgarbúa muni heyra undir borgarráð, en ég hef ennþá miklar áhyggjur að borgarlögmanni og borgarritara sem hægri hönd borgarstjóra í ljósi alls þessa sem á undan í gengið. Ég hefði viljað sjá breytingu þarna, ég hefði viljað sjá þess að 2 embættismenn koma fyrir okkur öll, ekki bara til þess að bjarga eða hjálpa eða leiðbeina borgarstjóra eins og þetta lítur út. Þessir embættismenn eiga að vinna fyrir alla borgarstjórn, minni og meirihluta og auðvitað fyrir alla borgarbúa. Nú, mér langar aðeins að koma inn á líka hagræðinguna og ég hefði þetta vilja sjá í þessum 11 tillögum meira talað hvernig eigi að fara með sýsla með fé borgarbúa. Mér finnst það að vera óráðsía, það er ekki borin virðing fyrir skattpenningum borgarbúa, það eru notað í allskyns vitleysu, ég hef verið með ýmsar tillögur að reyna að spara, kannski lítið fjárlagar, en samt að reyna að finna hluti sem mætti gera betur hvað varða peninga eins og með dagpenningana og ferðir. Við höfum talað móttökur, allt niður í jólakort og bílstjóra, að reyna að spara fé og til þess að nota það betur. Þetta eru allt hlutir sem mættu missa sín, svona einhverju leyti eða allavega hagræða með og það vantar alveg í þess að tillögur eitthvað hagræðing og sparnað og að þið sýnið peningum borgarbúa virðingu, skattfé. Munum það að sumir eru bara hérna með tæplega 300.000 krónur í tekjur á mánuði eða nær þá því. Það verið svolítið gleymast að það er verið að sýsla með peninga sem fólk er að strita fyrir og hver með skýta laun, afsakið orðbragðið. En mér langar aðeins að koma að tillögu 11. Búin að lesa þessar tillögur og margar alveg ágætis tillögur, en það er tillaga 11 sem ég tók eftir að ég myndi gjarnan vilja nefna og það varðar þessi byggðarsamlög. Ég áhyggjur á öllum sem byggðarsamlögum eins og strætó. Oft verða þessi byggðarsamlög svona bara eins konar ríki í ríkinu og mér finnst byggðarsamlög er ekki undir beinu lýðræði, þar eru ákveðna sérstjórnir sem ráðast að fjölda kjósenda, en sko að vera með mörg byggðarsamlög þá spyr maður sig auðvitað, langar mann bara ekki að sjá sveitafélögin sameinast, heldur en að hafa allir þessi byggðarsamlög. Þetta eru svona ríki í ríkinu og þetta er einhvern veginn þannig sérstaklega með þessi B-hluta fyrirtæki. Ef ég má aðeins koma að þeim líka því að þau eru komin svona fyrir utan A-kerfið og inn í B-hluta borgarinnar og fólk vill bara stundum gleyma að B-hluta fyrirtækin eru borgarfyrirtæki. Þetta er líka orðið svona ríki sínu. Það er búið að slíta þetta frá og það er ekki allir sem átta sig á að þetta er allt borgarinnar. Og við hefum líka séð bara vanda hjá þessum fyrirtækjum. Það er búið að vera vandamál hjá til dæmis 2 þessara B-hluta fyrirtækja, Orkuveitunni og Félagsbústaði. Orkuveitunni við þurfum ekki að rifja það upp hvernig komið var fyrir þeim og Félagsbústaðir hafa eins og við vitum haft sérlega slæma ímynd í langan tíma þótt eitthvað virðist núna vera að rofa til í þeim efnum. Þannig að sko hversu skynsamlegt er það að B-hlutafélögum öllu því sem þeim fylgir heyri líka undir einn embættismann, borgarritara. Það er nú ekkert smáræði sem heyrir undir þann embættismann og enn og aftur að hvort að þetta ætti ekki líka að vera undir borgarráð. En það er alveg spurning hversu mikið er hægt að setja undir borgarráð. Það sennilega myndi vera fljótt að springa en þetta skipurrit þarf að skoða þetta aðeins betur. Þetta var góð byrjun hjá strategíu en það þarf held ég að fara ofan í saumana aðeins meira á þessu áður en að þetta verður bara besta borg í heimi. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, þetta eru fína tillögur sem er verið að kynna. Ég get tekið undir marga þeirra. Það er áhugavert að þetta sé að koma fram og margt jákvætt í þessu.
Ég ætla svo sem ekki að nota tíma núna því að það er ekki það langur tími í þessari yfirferð að þá kannski gefst mér tækifæri til að fara yfir að setna og jafnvel þó að veri setna á þessu kjörtímabili að skoða það. En tillögurnar eru fínar, margt jákvætt í þeim. Skýrslan er mjög áhugaverð, sérstaklega fyrir þá sem hafa áhuga á stjórnsýslu og tala ekki góðri stjórnsýslu að þá er hún mjög áhugaverð lesning og ég skal alveg viðurkenna það að niðurstöður skýrslunnar komu mér verulega óvart. Eins og hún blasir við mér þá er stjórnsýslan og stjórnunin í Reykjavíkurborg alveg hreint ótrúlega slökk, ótrúlega. Og það hefur svo sem verið farið yfir það og ég ætla að gera það reyndar örlítið á eftir að lesa beint upp úr skýrslunni til þess að fólk átti sig á henni. Aðeins kannski bara fá úr því skorið að hún þetta merkt trúnaðarmál og ég velti fyrir mig hvort að það hefði orðið mistök þá í útprentun að eins og hún lögð fyrir í gögnunum að hún eigi að vera meðhöndluð sem trúnaðarmál áfram því að mér finnst þetta eiga erindi inn í fjölmiðla að geta kynnst þessari úttekt strategíu á og býsna vel og vönduð yfirferð því og ég gerir mér ekki grein fyrir því að það var þetta að vinna svona vandaða skýrslu á svona skömmum tíma. Ég tek ofan fyrir þessum vinnubröðum og þessari vinnu. Af því að þrátt fyrir allt þá er rekstur sveitarfélaga bæði flókið og erfitt viðfangsefni. Það gildi okkur ótrúlegu fjöldi laga, stjórnsýslulaga og sveitarstjórnarlaga og almennra reglugerða og annað sem við þurfum að fara eftir sem margir aðrir rekstri þurfum ekki að fara eftir. En í mínum hefur verið þau lög og það umhverfi, það rekstrarumhverfi sem að sveitarfélögin hafa verið að vinna í síðustu ár og áratugi ekki rosalega flókin. Það eru býsna skýr og býsna einföld finnst mér og það er tekið af myndabraga af því hvernig á að reka sveitarfélög. Og ég veit ekki til þess að þessi önnur sveitarfélög á Íslandi í þessari stöðu og glíma við þennan vanda sem strategía teiknar upp inn í sinni skýrslu er ástæðan fyrir því að við erum samankomin til þess að ræða þessi mál í dag. Mér er ekki kunnugt það að ég held að flest önnur sveitarfélög geta farið eftir þessum skýru og einföldu lögum sem rekstur og stjórnun gilda sveitarfélaga. Það er mikið talað töfralausnin, hún kemur fram, þá einfalt að skýra og skerpa og hvað nákvæmlega það þýðir, það á eftir að teikna sig betur upp í framtíðinni að hvað er nákvæmlega átt því. En það sem ég velti fyrir mér var reksturinn og það er svo sem niðurstaða strategíu að reksturinn hafi verið frekar flókinn, hann hefur verið óskýr og kannski oft á tíðum bitlaus. Og þá veltir maður fyrir sig hvað hafi brugðist á þessum árum og því að í mínum huga var það ekki lagaumhverfið eða skipuritið eða samþykktirnar eða neitt slíkt og þá er eðlilegt að snúa sér á blaðsíðu 4 í skýrslunni og lesa þar upp og ef ég hefði nú nógan tíma þá myndi ég svo sem eða honum í að lesa þetta orðréttindum. Ég ætla ekki að gera það, ég ætla aðeins að stikla á stóru að það sem hefur helst farið úrskeiðis það er að það hefur ekki verið farið eftir þessu skipuriti, eftir ferlum, eftir samþykktum, eftir lögum. Heldur hafa stjórnunarhættirnir snúist persónur, snúist mikið persónur eins og strategía tekur fram í skýrslunni. Og hvernig þessi stjórnsýsla hefur raunverulega virkað, að þá hefur gegnsæði tapast og bóluefni hefur óskýrar, upplýsingagjöf óskýr og mismunandi og ábyrgð fallið milli skips og bryggju og svona má lengi halda áfram ef menn lesa gegnum blaðsíðu 4 niðurstöðu skipurits, strategíu í þessari stjórnsýslu úttektir. Þetta eru býsna alvarleg atriði sem er verið að nefna til þarna. Og ég velti fyrir mér hver ber ábyrgð á þessu. Í mínum huga er það mjög skýrt og ég held að það sé í sveitarstjórnarlögunum mjög skýrt hver ber ábyrgð. En þetta er nú svo sem ekki í fyrsta skipti sem við höfum rætt ábyrgð framkvæmdastjóra og það hefur nú svo sem oft komið fram að borgarstjóri, framkvæmdastjóri sveitarfélagsins Reykjavíkurborg, hann hefur ekki verið tilbúin til þess að axla það ábyrgð sem í sveitarstjórnarlögum felast sem æðstýrimaður og framkvæmdastjóri
stjórnsýslunar og æðsti embættismaður. Og þá veltir maður fyrir sér sko, hver er hérna, ef þá að horfa þá eftir einhverjum öðrum sem að bera ábyrgð, þá er eðlilegt að horfa til borgarritara og þá veltir maður fyrir sér hvert hafi hans hlutverk og ábyrgð verið. Það er ekki tekið fram starf borgarritara í sveitarstjórnarlögum. Og hérna á blaðsíðu 5 í hérna skýrslunni, þá er einmitt talað framsal á valdi og framsal ábyrgð. Og í B-lið er verið að tala umboð og hlutverk og ábyrgð og framkvæmd verkefna, er verið að tala að úttektar nefnd sem að fóri yfir hérna gerði stjórnkerfisskýrslu árið 2011 og með hérna leyfi forseta að lesa hérna upp. Því er ekki ástæða til að auka verulega svigrúm einstakra sveitarstjórna til að fela öðrum aðilum innan stjórnsýslu sveitarfélagsins, svo sem byggðarráði, ákvörðunarvaldi í mikilvægum málum. Og takið eftir því, þarna er bara nefnt byggðarráð. Hver skyldi vera ástæðan fyrir það er bara nefnt byggðarráð þarna? Jú, því þarna er verið að fjalla almennt sveitarfélög á landinu og borgarritari í huga þeirra sem að sátu útfundarnefndinni er ekki til. Þannig að hérna maður velti fyrir sér sko hver ber raunverulega ábyrgð. Já, nú hérna ætlum við að horfa fram veginn og þess vegna ástæða til þess að hérna vera tiltölulega bjartsýnn að núna ætlum við að raunverulega taka til hendinni og raunverulega laga það sem að hingað til hefur aflaga farið og við höfum auðvitað að vera nokkuð viss það að hérna þeim sem treystandi Samfylkingu, Vinstri grænum, Pírötum og talningu Viðreisn sem að nú er komin til liðs við meirihlutann. Og það á að breyta þessu öllu. Ég er svo sem sjálfur ekkit allt of viss það að það er að takast. Ég svona frekar efins það er að takast. Þeir hafa haft allan þann tíma sem eru að vilja. Það hefur komið fram hérna hvað þetta annað verið bent á að það þurfa að taka til hendinu og laga og skerpa, skýra og einfalda. En það hefur ekki verið gert. Hvers vegna þetta gerast núna? Góð spurning. Ég treysti mér ekki til þess að svara því að það sé hérna líklegt að það verði. Ég kannast til að mynda ekki við þann málshátt að gamlir vendir sópi best. Það er því mjög ekki. En svona að því að þetta núna styttast, þá langar mig að velta öðru upp hugleiðingu sem að ég datt í þélas í gegnum skýrsluna. Það er mér fannst tillögurnar svolítið bera vott að borgarstjóri sé skilinn út undan. Það er allavega mín tilfinning. Og sem dæmi til dæmis eins og innleiðingarhópur sem á að setja þessar breytingar í gegn að hann tekur ekki borgarstjóra æðsta embættismann, æðsta yfirmann starfsins, æðsta embættismann borgarinnar með sér í lið, heldur er maður númer 2 fenginn til liðs við Þórdísi Lóu Þórðardóttur, formann borgarráðs og Dóru Björk Guðjónsdóttir, forseta borgarstjórnar. Og ég velti því fyrir mér, eru einhver pólitísk tíðindi í gangi og eða er ég kannski bara miskilja þetta allt. Mér finnst ágætt að fá svör frá borgarstjóra. Hvað finnst honum? Takk. Þá hefur borgarfulltrúar Þórðarson lokið máli sínu og þá tekur borgarstjóri til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, því til að svara já, það eru töluvert stór pólitísk tíðindi í þessum tillögum. Þær byggja á vandaðri greiningu og gríðarlega miklum gögnum. Þær undirstrika að það er samstaða innan meirihlutans og mér heyrist að flestu leyti, þó að það dyljist aðeins svona í skvaldrinu í umræðunni, að þá sé nú samstaða með þetta flestu leyti í borgarstjórn og það er styrkur. Það er líka styrkur að formaður borgarráðs og forseti borgarstjórnar leiði þetta ásamt borgarritara. Og þetta er einfaldlega öflugt teymi sem ég treysti vel þó að ég víki mér að sjálfsögðu ekki undan mínum hluti því að bera ábyrgð á þessu heildarskipulagi og innleiðingun á því þegar þar að kemur. En það eru mjög mörg verk að vinna hjá borginni og þetta er okkar besta fólk til að sinna þessu og leiða í næsta spretti. Þannig að pólitísku tíðindin eru kannski svo breidd sem að núverandi meirihluti og embættismannaliðið og samstaða býr yfir. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er borgarfulltrúi Sabine Leskop.
forseti og borgarfulltrúar. Við sjáum hér niðurstöður úr mjög vandaði vinnu og það verður gott að geta byrja að vinna með þetta. Ég ætla aðeins að ræða breytingar varðandi innkauparáðunni sem ekki bara gott af því að það er stundum fínt að taka eitt dæmi til að sjá hvernig svona yfirgangsmikil vinna nýtist konkrétt og svo er það líka svona mesta breytingar sem eru á pólitísku ráði hér. Til að hafa þetta mjög stutt þar sem við áttum nú samtal mjög svipað mál hér í borgarstjórn í byrjun árs þegar Sjálfstæðisflokkurinn lagði fram tillögu breytingar á samþykktum ráðsins. Tillagan þessi þá gekk út á að breyta nafni ráðsins og fjölga fulltrúum en náði kannski ekki alveg utan breytt hlutverk eða heimildir og var þar af leiðandi vísa inn í yfirstandi vinnu einmitt sem við erum að skoða hér í dag breytingar á stjórnkerfinu. Ég nefni þetta því að minnihlutinn heldur svo oft fram að það eitt og sér að vísa tillögu áfram á ákveðin stað eða inn í ákveðin vinnu væri samsvarandi því að svæfa hugmyndir. Jafnvel þótt það kannski tala inn í okkar vinnu og sjónarmið. Og þetta er einmitt gott dæmi. Grunnhugsun á bak við tillögu Sjálfstæðisflokksins var nefnilega ágætt því hún gekk út á því að efla ráðið. En það þurfti nokkuð að skerpa á útfærslu og svo var kannski ekki alveg nógu skilvirkt að huga slíkum breytingum eitt og sér þegar einmitt heildarendurskoðun í gangi og þegar mikilvægt að samræma hlutina og það var gert. Hér sem sagt að ræða víðtæk uppstokkun á stjórnkerfi og búin að fara nú þegar yfir helstu málin hér þannig að ég ætla ekki að lengja fundin með því bara sem tillögum breyting á stjórnkerfi Reykjavík kemur sem sagt fram með leyfi forseta tillögu nr. 4 innkaupa framkvæmdaráð til að þessi gerir ráð fyrir því að hlutverk innkauparáðs veri aukið og að fjölgi veri í ráðni og 3 fulltrúum í 5 mikilvægt efla treysta eftirlit með innkaupum, útboðum og framkvæmdum og felur þessi efling ráðsins það í sér. Tilvitnun lýkur. Hér sem sagt svo í þeirri vinnu mikilvægt að huga breytingum að laga umhverfi sem mun taka gildi á þessum tíma. Hér átt við lögin opinber innkaup en breytingar sem náttúrulega sveitarfélag taka gildi frá með 31. maí 2019. Þetta og sérstaklega við miðuna fjárhæðis útboðsskylda innkaupaferla og svo framvegis. Einnig stendur nú yfir endurskoðun á innkaupareglum og koma þessi breytingar á góðum tíma til að geta tillit til þeirra í þessari vinnu. En þá finnst mér líka mjög mikilvægt að við fáum vinnufrið í þessari innleiðingu. Þetta er hagsmunamál fyrir borgina og hér á ég við umræða og tónn í þeirri umræðu á síðustu viku og mánuðum. Eitt sem hefur kannski ekki verið rætt mikið er nefnilega að borgin þarf að vera ákjósanlega samstarfsaðili. Ég held við getum verið alveg sammála það. Hvaða áhrif, hvaða fjárhagslegt tjón gæti það þýtt fyrir borgina ef hver sem tekur að sér verkefni fyrir borgina í opinberri umræðu þarf að búast við að vera undir störu en langt frá því alltaf rökstuddu grunni misfelli. Þegar það gefur í skyn að það ætti nú bara að finna vísbendingar hvað þá sannan er. Það er ekki það sem eftirlit snýst heldur að skapa skýran ramma með fullnægjandi gagnsæi og tæki til að grípa inn ef þess er þörf. Þætti sem hér eru nefnd væri hægt að bæta við í eftirlitslöku núverandi innkauparáðs en eru misflókin í útfærslu, eru eftirfylgt með fjárheimildum, skýra ferla viðbrögð við frávik eða eftirlit með kostnaðaráætlun. Einnig má nefna innkauparáðgjöf, eftirlit með framkvæmdum innkaupareglum, stýring innkaupa og samningastjórn. Með eflingu ráðsins verður einnig hægt að taka frumkvæði að meira mæli. Skoða innkaup borgarinn til dæmis eftir byrgjum og finna þannig leiðir til hagkvæma innkaupar og einnig ítarlega samtal við sviðin framkvæmd innkaupa eins og til dæmis hefur verið með skólafrístundasvið með magninnkaupa, mat eða námsgögnum. Og það er mikilvægt að efna það samstarf. Kröfu borgarinnar varðandi umhverfisvæn innkaup, fylgni við mannréttindastefnu og keðjuábyrgð eru
miklu háværi og skýra í dag en áður fyrr og það var ekki síst þess vegna tímabært að endurskoða bæði heimildir og hlutverk innkauparáðs. Ég afar sátt og ánægð með þessari vinnu og það sýnir líka hvernig þessi meirihluti vinnur, sama hvort það liggur fyrir vandamál eða við séum einfaldlega í stöðugri viðleitni að endurskoða og bæta. Svo fer fram ítarlega fagleg greining, svo fylgir úrvinnsla og loksins úr bætur. Það græða allir á því. Hefur borgarfulltrúi Sabine Leskops lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágætu borgarfulltrúar tilheyrendur, fekk svona smá hroll þegar ég heyrði orðið vinnufrið. Þegar að það talað hér í ræðu að það er óskað eftir því að borgarstjórnarmeirihlutin fái vinnufrið til að innleiða þessar hugmyndir. Hugmyndir sem ekki algjörlega útfærðar því að það á að útfæra þær á öllu þessu ári miðað við tillögurnar. En ég spyr er það vinnufriður sem átti að vera vegna héraðsdóms sem að kvað upp dóm út af skrifstofu borgarstjóra eða var það vinnufriður sem átti að vera þegar að Hæstiréttur dæmdi vegna þess að öryrkjum var ekki greidda bæturnar. Átti að vera vinnufriður yfir því þegar umboðsmaður Alþingis fann ítrekað því hvernig borgin fór með reglur félagsbústaða. Eða átti að vera vinnufriður og þögn yfir því þegar Jafnréttisstofa úrskurðaði að borgarlögmaður var ólöglega ráðinn. Eða átti enginn að segja neitt þegar Persónuvernd úrskurðaði sitt mál framkvæmd mála hér ólögleg í aðdraganda kosninga. Eða verið að biðja vinnufrið gagnvart þeim málum sem eru til skoðunar hjá innri endurskoðanda núna, allavega 4 mál ef ekki fleiri, verið að biðja vinnufrið og þöggun í því máli. Eða verið að biðja vinnufrið gagnvart þeirri tillögu sem hérna fyrir fundurum það að meðferð persónuupplýsinga og skilaboð í aðdraganda kosningana verði ekki skoðuð. Ef það verið að biðja þennan vinnufrið, þá frábýði ég mér þennan vinnufrið. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita andsvar og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, ég held nú að ræðutíminn væri meiri hérna áður. Hvað núna? 5? Ok, það reyna að tala mjög hratt. En ég ætla aðeins að fara yfir tillögurnar sem liggja fyrir fundinum. Það eru 11 tillögur eins og kom hérna fram. En áður vil ég bara hnykkja á því að það segir í skýrslunni að borgarstjóri sé æðsti yfirmaður starfsmanna Reykjavíkurborgar og hann hefur það hlutverk að sjá að stjórnsýsla samræmist lögum, samþykktum og viðeigandi fyrirmælum yfirmanna. Það er ágætt að rifja þetta upp svona í kjölfar þess sem við höfum rætt áður það sem við höfum klikkað. Og það er líka sagt að stjórnkerfis og lýðræðisráð hefur verið aflagt og þess vegna eftirlitsskylda þess minni en áður var. En bara örstutt hérna, mér sýnist að það sé verið að flysja utan af skrifstofu borgarstjóra talsvert og segja leyst upp og dreift yfir nokkur svið. Það svona eitt að stærsta í þessu máli. En það sem við sjáum til að það borgarskjalasafn sett mjög neðarlega og það gert háð ákveðnu sviði. Við viljum hafa það sjálfstætt, það 1 mínus. Annar mínus að útfærsla á málunum liggi ekki fyrir. Meira að segja þeirri góðu tillögu að innkauparáð fái aukið hlutverk og nýtt nafn, að þá vantar, eins og segir nánar útfærsla á hlutverkum verði unnin á innleiðandi tímanum. Svo sagt hérna persónuverndarfulltrúan og regluvörðin að þá eftir ákveða hvar á staðsetja hann. Það til ég ekki útfæra tillögu, þá eftir ákveða hvar hann á að vera. Og síðan talað að það eigi að vinna viðeigandi breytingum, samþykktum, en það tekur alveg til 1. júní. Og eins verið að tala að yfirferð yfir verkskiptingum til borgar, stjórnarborgarráðs og fagráða verði ekki tilbúið fyrir í lok árs. Það að segja hálfu ári eftir að samþykktin á að taka gildi.
Nú síðan athyglisvert í tíunda liðnum að formaður borgarráðs hafi yfirumsjón og eftirlit með innleiðingunni, borgarritari verði þeim til aðstoðar, stjórnendur á hverju sviði og síðan verði ráðgjafar utanaðkomandi, en það sem vekur athygli og stingur í augun aftur þetta. Æðsti embættismaður borgarinnar samkvæmt sveitarstjórnarlögum, hann á ekki að koma að þessu miðað við það sem stendur í 10. grein eða 10. tillögu, og þá velti maður fyrir sér framtíðarhlutverki borgarstjóra þegar svona mikið af verkefnum farið frá skrifstofu borgarstjóra og hvert verkefni hans það þríþætt eins og við komum fram. Verður hann þá talsmaður út af við, fyrst og fremst, og kannski bara spyr formaður borgarráðs ef hann getur hér í andsvari, hvernig stendur á því að allir þessir aðilar ef koma innleiðingunni en ekki borgarstjóri? Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu. Hefur einhver óskað eftir að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans? Ef svo ekki, þá næsta mælendaskrá Ellen Kalumon, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og aðrir borgarfulltrúar. Ég vil nú byrja á því að þakka borgarfulltrúanum Þórdísi Lóu Þórhaldsdóttur skörulega yfirferð á stjórnkerfisbreytingum hér í upphafi fundar. En tilgangur breytingana vissulega sá að einfalda stjórnkerfið, auka gagnsæi og þar með að veita borgarbúum betri þjónustu, en ekki síst til að auka samráð og samtal starfsfólks á milli sviða. Þetta sannarlega tillaga meirihlutans og það eflaust hægt að gera hlutina sí og svo, en þetta jú tillagan sem liggur á borðinu og vandað hefur verið til verka. Það hefur verið unnið öttulega að henni, markvisst og leitar ráðgjafa víða eins og fram hefur komið, og borgarfulltrúinn Pavel Bartosek hann talaði mikilvægi faglegra vinnubragða og þeim hefur svo sannarlega verið beitt í þessari vinnu og þau mjög mikilvæg í þróun á stjórnkerfi borga. Enda fjölmörg verkefni lögbundin og okkur ber að fylgja mjög ákveðnum römmum í ýmsu því sem viðkemur rekstri borgarinnar. Varðandi almenna einföldun þá ég erfitt með að sjá að það sé auðvelt að einfalda skipuritið mikið frekar. Reykjavík jú stærsti vinnuveitandi landsins og hefur mjög víðfeðm verkefni á sinni könnu varða líf borgarbúa frá vöggu til grafar. Og það í sjálfu sér ekkert sérstaklega einfalt. Ég fagna þessum stjórnkerfisbreytingum mjög og ég vil undirstrika ég sérstaklega ánægð með að sjá mannréttinda og lýðræðisskrifstofu í skipuritinu sem áður hét Mannréttindaskrifstofa Reykjavíkurborgar, en nýja skrifstofan mun heyra undir borgarritara. Sú skrifstofa ekki sýnileg í gamla skipuritinu. Þá fær mannréttinda og lýðræðisráð heitir mannréttinda nýsköpunar og lýðræðisráð og það auðvitað gert til að undirstrika tengingu ráðsins við nýtt svið þjónustu og nýsköpunar sem svo áframhaldandi tenging við mannréttinda og lýðræðisskrifstofu og þá málaflokka sem þar falla undir. Ég sé fyrir mér spennandi verkefni framtíðarinnar á þessu sviði sem tengist mannréttindum og nýsköpun og ég á mér draum þann að börn í borginni eigi eftir að bera þá gæfu að upplifa Reykjavíkurborg verða barnvænt sveitarfélag áður en langt líður. Þá finnst mér ein mikilvægasta tillagan snúa að því að framkvæmdastjórn Reykjavíkurborgar verði formlega sett á laggirnar og starfsemi hennar og hlutverk verði skilgreint í sérstakri samþykkt sem lögð verður fyrir borgarráð 1. júní næstkomandi. Í framkvæmdastjórninni munu helstu stjórnendur borgarinnar eiga sæti undir forystu borgarstjóra, en þetta verður mjög mikilvægur vettvangur til að tryggja upplýsinga og verkefnaflæði á milli sviða. Svo vil ég undirstrika hvernig verklaginu stillt upp. Það á að skila árangri, það á að vera hagkvæmt, það tímasett og gert ráð fyrir 1% hagræðingu til næstu ára. Lagt upp með að unnið verði með starfsfólki og það mjög mikilvægt. Það unnið með starfsfólki á sviðunum að innleiðingu og breytingunum, auk þess að leita verður til utanaðkomandi ráðgjafa sem þá sérfróðir innleiðinga, breytinga og stjórnarhátta og hugað verður að ytri og innri upplýsingamiðlun í ferlinu svo eitthvað sé nefnt.
Ég fagna þessum breytingum og ég trúi því að það leiði okkur áfram veginn til betri og meiri samskipta sviða á milli og svo takmarkið okkar auðvitað að við getum þá enn bætt þjónustu okkar við borgarbúa. Þá hefur borgarfulltrúi Ellen Kalmon lokið máli sínu og þá næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Björn Gíslason. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, þessi skýrsla, ef maður rennir yfir hana, þá má segja að kemur nú óvart að hvað hún í rauninni slök, hvað þjónustan og bara, stjórnsýslan hefur verið slök í borginni og það þarf greinilega að margt að laga. Nú, við svo sem þekkjum það að þjónustan, það hefur verið kvartað við þjónustun og við hefur verið neðarlega í þjónustukönnunum og svo framvegis, við þekkjum þetta alls saman. Nú, en þessi skýrsla er náttúrulega tilraun til að einfalda kerfið allavega og eftirlitshlutverkið þarf að skýra. Það er svo sem margt komið hérna mjög gott fram á þessu fundi, kannski tvítekning oft að tala um allt, en það sem ég held að við þurfum bara að passa okkur á og að þetta verði ekki svona eins og einhvers konar kennitölufak, að við séum að breyta, það þarf að vera þá einhverja breytingar, það þarf að koma fram eitthvað svona alvöru út úr þessu. En það sem að Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi kom hér einmitt áðan upp og nefndi meðal annars að það hefur verið fellt niður að leggja niður SEA sem verður nú gert í þessu, samkvæmt þessari nýju skýrslu og eins kom fram að eitthvað hafi minnkað hlutverk borgarstjóra virðist vera í skýrslunni. Örn Þórðarson nefndi það, borgarfulltrúi nefndi það hér áðan. En ég vil nú nefna eitt varðandi innkauparáð. Ég sé að það er í ágætis svona, það hefur verið tekið tillit til allavega þeirra tillögu sem við sjálfstæðismenn lögðum fram hér fyrir á kjörtímabilinu að efla það og bæta og fjölga í 5 fulltrúa úr 3 sem að ég held að sé bara mjög gott og hlutverk þess verði skýrt. Þarna erum við að fjalla miklar fjárhæðir og eins og ég sagði þá betur sjá auga en auga og ekki það, starfsfólki á innkaupadeild alveg frábært og stendur sig vel í að fara yfir hlutina og Sabína Lesko borgarfulltrúi fór nú vel yfir þetta áðan. Og þar erum við meðal annars að fara yfir og passa upp á að kennitöluflakk, þannig að svo það sé nú aftur sagt. En það er ýmislegt, en það þarf að breyta reglunum fyrir 31. maí, innkaupareglum, og þetta þarf eiginlega að vera búið fyrir þann tíma og mér sýnist það að vera ætlunin að það veri svo. Þannig að það er ágætt, þetta er fínt með innkauparáðið, alveg ég ránaði þetta hefði mátt bæta við að við gætum flutt til innri endurskoðunar mál, en það auðvitað það einstaklega líka hægt, en það var í tillögunni sem ég nefndi hérna fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Björn Gíslason lokið við ræðu sína og þá tekur til máls borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti. Ég vil þakka fyrir góðar umræður hér í dag, málefnilegar umræður og þetta greinilega eitthvað sem að snertir okkur öll og skiptir okkur öll máli. Það fagleg og lýðræðisleg vinnubrögð, gagnsæi og bara aðhald, eftirlit, góð stjórnsýsla. Munurinn á því sem meirihlutinn leggur til hér og því sem minnihlutinn hefur verið að tala að við ætlum að vinna með starfsfólkinu að því að ná fram sparnaði í stað þess að sitja í einhverjum fílabeinsturni og skipa fyrir hagræðingu sem okkur dettur í hug. Við virðum faglegt frelsi fagfólks, við virðum þekkingu starfsfólks og viljum vinna með því og við hlið þess. Það gömul pólitík, jafnvel íhaldssöm pólitík,
að fyrirskipa einhliða að ofan. Pólitík sem stenst ekki skoðun. Það er pólitík sem er gamaldags og meirihlutin ætlar ekki að viðhafa slík vinnubrögð, heldur vinna með fólkinu sem hér starfar og ná fram sparnaði og betri nýtingu fjármuna og mannauðs á þann hátt. Bæði fyrir borgarkerfið sem og þá sem sækja sér þjónustuna. Borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir var ofsalega hneyksluð hér fyrir dag yfir því að hér væru við ekki að einhliða að skipa fyrir hagræðingu. Í einu skrefinu skammar hún okkur fyrir að nota ekki nógu mikið fjármagn í þjónustu við borgarbúa og í því næsta skammar hún okkur fyrir að vilja ekki viðhafa harðan niðurskurð í þjónustu. Það er áhugavert. Minnihlutanum er tíðrætt kostnað. Minnihlutin skammar okkur einn daginn fyrir að miðlæg stjórnsýsla undir borgarstjóra og borgarritara kosti of mikið. Nú skammar minnihlutin okkur fyrir það að skræla niður þessa sömu miðlægu stjórnsýslu. Það er áhugavert. Minnihlutanum er tíðrætt að skýrslan sé áfellisdómur. Það er svo röng nálgun. Við sem höfum unnið á þessum stjórnkerfisbreytingum förum í þessa vinnu af því að það er vilji til að horfa til framtíðar og vera stöðugt tilbúin til að gera breytingar og reyna að bæta. Það er ekki þar með sagt að allt sé ómögulegt. Heldur snýst þetta að gera enn betur og það er einmitt það sem þessi meirihluti snýst Að gera enn betur. Reykjavík er frábær borg sem er gott að búa í og það er hlutverk okkar sem hér búum og sem hér vinnum að vera stöðugt að hugsa hvernig við getum gert enn betur, hvernig við getum bætt okkur og hvernig við getum unnið saman að því að ná enn betri árangri í að byggja upp þessa mögnuðu borg. Ég er afar þakklátt fyrir að fá að taka þátt í því og ætla að halda áfram að vinna á jákvæðum nótum, að jákvæðum málum borgarbúum til heilla. Þá hefur borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið máli sínu og tveir borgarfulltrúar hafa óskað eftir að gera andsvar við ræðu borgarfulltrúans og þá tekur Jórunn Pála Jónasdóttir borgarfulltrúi næsti máls. Veitir andsvar. Borgarstjórn, forseti, það var nokkuð magnað að hlusta á borgarfulltrúa Dóru Björt Guðjónsdóttir, leggja okkur í meirihlutanum orð í munn bara með svakalegum hætti hvet aldrei að hlusta aftur á það sem hún hafa að segja og reyna að finna því stað í málflutningi okkar eða ykkur sem hefur komið frá okkur. Bara til dæmis, eitt lítið dæmi, þá talaði það var verið að benda á að það búið að taka verkefni að skrifstofu borgarstjóra og dreifa þeim annað. Það var ekki að vera að tala að láta þau hverfa. Svo langum við að spyrja borgarfulltrúan, hvort er Reykjavík að vinna fyrir starfsfólk Reykjavíkur eða er Reykjavík ekki að vinna fyrir íbúa Reykjavíkur? Það var gaman að heyra svarið þessu. Þá hefur borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir lokið við að veita andsvar. Þá veitir andsvar Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti borgarstjórn. Ég misti nú sennilega að þessari fínu ræðu borgarfulltrúa Dóru. En ég heyrði samt að hafa mikil tilfinning í gangi, mikil tilfinning. Þetta er ekkert neinn tilfinningamál, Dóra Björt Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Við þurfum ekkert að fara í einhverja tilfinningakreppu þó við séum öll að tala það hvernig best er að hægt að haga hlutum hér í borgin okkar. Ég held að við séum öll með sameiginlegt markmið. Við viljum bara reyna að gera þetta vel, þetta verði gott og það er bara einfaldlega þannig við viljum að öllum borgarbúum líði vel í borginni sinni. En það verður bara ekki þannig nema stjórnsýslan sé í lagi.
og þá er ég að tala allt frá hagræðingu, sparnaði, skipulagi, siðareglum, að fólk gerir það sem það á að gera og fær borga fyrir að gera og yfirmenn taki ábyrgð. Og þetta er ekki búið að vera í lagi. Það er búið að vera bara ótrúlega mikið að þessari borg. Sjálf hefði ég aldrei trúað því hvað allt er í einni klessu hérna fyrir bara núna síðustu vikur. Ég vissi þetta ekki einu sinni og margir vissi ekki hvað er búið að vera í gangi hérna. En það stendur til að laga þetta. Ég vil alveg trúa að það sé góður vilji til þess. En og þetta er kannski byrjun á því, en að skamma meirihlutann eitthvað svona, það eru komin bara dálítið út fyrir svona málefnalega umræðu og þetta er ekkert persónlegt, ekki tilfinningalegt. Þetta er bara spurning hvernig við getum gert það betur. Og ég til þess ekki borgarfulltrúinn sem stendur hér og segir að allt sem er í þessu plaggi sem er verið að leggja fram hérna, tillögurnar 11 séu ömurlegar eða ónýtar eða vonlausar, alls ekki. Mér sýnst bara allt mögulegt ýmislegt og fullt vera tiltölulega gott þarna. Ég vilja ganga lengra. Ég hef ennþá áhyggjur að hvernig skipulagið hvað varðar þessa hluti sem ég var að segja áðan. En ég veit ekki, kannski er ekki hægt að gera allt í einu. Ég hefði hins vegar vilja heyra ábyrgara tal. Og mér finnst ekki trúverðugt og traustvekjandi hvernig þið talið þessa hluti. Eins og bara í einu vettvangi, þá verður bara allt gert æðislega gott. Þetta er svona bara svolítið það sem ég bið ykkur að kannski komast niður á jörðina á. En eins og ég segi, við bara skilja tilfinningarnar fyrir utan. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið við að veita andsvar. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur óskað eftir að gera stutta athugasemd. Forseti, ágætu borgarfulltrúar tilheyrendur, já, fílabeinsturn, sagði forseti borgarstjórnar og taldi að við minnihlutaflokkarnir værum í fílabeinsturni. Ekki þau sem eru búin að fá á sig ekki bara áfellisdóma, eins og eru í þessari skýrslu, heldur raunverulega dóma fyrir lögbrot ítrekað sem er búið að reka aftur og aftur. Og eru þeir ekki þeir sem eru hér með stórt stjórnkerfi, 15% hækkun á fasteignasköttum á milli ára og svo framvegis, sem er í fílabeinsturni. Og hérna þegar við vorum að tala skrælingu, þá vorum við að tala að það verið að skræla verkefnin frá borgarstjóra og einmitt, eins og kom hér fram, dreifa þeim áfram. Það er ekkert verið að minnka báknið. Það er jafn stórt. Það er bara búið að dreifa því. Nú hérna, er það ekki líka ábyrgð okkar í minnihlutanum að benda á það sem er ekki í lagi? Píratar hljóta að vita það, að þeir sem er í minnihluta, þeir hafa ekki vald. Þeir eru ekki í fílabeinsturni. En þeir geta bent á þegar keisarinn er ekki í fötum og þeir geta bent á hluti eins og það að þessar tillögur eiga að vera samþykktar og teknar til komnar í gildi 1. júní en innleiðingin og útfærslan fyrir áramót. Þetta stenst ekki og við bendum á það. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að gera stutta athugasemd. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseta geti að borgarstjórn og tilheyrendur. Þetta er nú að verða svolítið skondi hér, þessar umræður hér og fulltrúa meirihlutans tala ábyrgðarleysi minnihlutans sem er mjög einkennilegt. Við erum að leggja hér til meiri háttar hagræðingu því að ég tel að það sé ekki ásættilegt að miðlæg stjórnsýsla kosti útsvarsgreiðendur Reykjavíkurborgar 4 milljarða á ári. 4 milljarða. Ég tel heldur ekki ásættilegt að skrifstofa borgarstjóra kosti 800 milljónir á ári. 800 milljónir. Þetta er enga smá upphæðir sem að er hér í kringum þessi flóknu skipurit sem að ég brá hér upp á skjáin hér áður ég byrjaði ræðu mína áðan. Ég ætla að leggja aftur á það áherslu. Ég hef gríðarlegar áhyggjur af þessu sem að kallað að eigi að taka upp framkvæmdastjórn Reykjavíkurborgar.
Ég tel að það sé verið að útvista valdi kjörna fulltrúa enn frekar til embættismanna og það var akkurat það sem að skýrslan 2013 varaði við því að það er talað að kjörni fulltrúar verða að bera ábyrgð og sína ábyrgð og að borgarráð ætti að taka upp enn frekari eftirlitshlutverk heldur en nú en það hefur komið það á daginn að borgarráð var blekkt í braggamálinu árið 2016 og 2018 blekkt. Kjörnum fulltrúum ekki sagt satt og ég segi þó aftur til hvers eru svona skýrslurunnar þegar kjörnir fulltrúar fá ekki réttar upplýsingar og þegar þeir sem sitja meirihluta og þessir tveir síðastliðni meirihlutar og þessi meirihluti fara ekki að þeim leikreglum sem í borgin eru. Nú hefur komið í ljós í kosningamálinu að álit Póst- og fjarskiptastofnunar sem var gefið út 8. maí var ekki kynnt fyrir mannréttindaráði né borgarráði. Þann 8. maí var þetta birt en þessu var haldið leyndu fyrir kjörnum fulltrúum sem voru að berjast í því að fá upplýsingar fram. Hvers eiga kjörnum fulltrúar í minnihlutanum að gjalda þegar þeir eru blekktir og upplýsingum haldið frá þeim? Þessna geld ég varug við því að það verði komið hér með enn eitt embættismannalagið sem kallast framkvæmdastjórn Reykjavíkur til þess að færa valdið enn frekar frá kjörnum fulltrúum. En það er líka merkilegt sem kemur hér fram á blaðsíðu 6 í þessari skýrslu. Það kemur fram nefnilega, með leyfi forseta, að það þurfi að endurskilgreina hlutverk borgarráðs í takt við sveitarstjórnarlög, lagfæra villur og fylla inn í það sem vantar upp á úr sveitarstjórnarlögum. Þetta engin smá athugasemd fyrir stærsta sveitarfélag landsins. Svo kemur líka fram að það þurfi að skýra betur verkaskiptingu gagnvart borgarstjórn og við yfirferð gagna stjórnsýslu Reykjavíkurborgar mátti sjá að verkaskipting borgarstjórnar og borgarráðs ekki alltaf skýr. Þetta eru áfellisdómur yfir borgin og þeim leikreglum sem hér gilda umgjörð bæði borgarráðs og borgarstjórnar. Svo kemur hér akkurat ábending úr skýrslu innri endurskoðunar vegna braggans að það þarf að skilgreina nánar eftirlitshlutverkið þannig að það allstaði verið að benda meirihlutanum á það að það þurfi að skilgreina eftirlitshlutverk borgarráðs. Og ef að það verður ekki gert og tækifæri nota núna, þá verður það ekki, en ég veit ekki hvort það þýði, því eins og ég sagði hér upp af við ræðuminnar, að það sífellt verið að blekkja borgarráð og hylja upplýsingar fyrir það. Búin að nefna dæmi það. Svo þarf að gera ýmislegt því að hér verið að tala að það þurfi að skilgreina með skýrum hætti hver ábyrgð borgarritara og sviðsstjóra varðandi reglubundna dagskrá framkvæmdastjórnarfunda, reglubundna upplýsingagjöf á framkvæmdastjórnarfundum, tilfallandi upplýsingagjöf á framkvæmdastjórnarfundum og skilgreina með skýrum hætti starfsáætlun framkvæmdastjórnar og skilgreina nánar eftirlitshlutverk sem leiðir að skýrari hlutverkaskipan innan skipurits. Hvers vegna ekki svona ákvæði kjörna fulltrúa? Af hverju verið að hampa nákvæmlega þessu framkvæmdastjórnar apparati? Það væri ágætt að fá annarkvort svar við því frá sjálfum borgarstjóra eða formanni borgarráðs sem frummælandi hér þessara skýrslu. Hvers vegna verið að leggja það til og borgin tekur undir það og meirihlutinn að það eigi að fara að skipa hér eitthvað framkvæmdaráð þegar það alltaf ljóst hver ber á endanum ábyrgð fyrir rekstur sveitarfélags. Það sveitarstjórinn, það borgarstjórinn, borgarstjórinn framkvæmdastjóri borgarinnar. Hvað verið að leggja hér til? Hvers vegna verið að útvista kjörnu valdi til embættismannakerfisins með svo gegnsæjum hætti eins og hér Þetta óskiljanlegt og ég skil ekki út af hverju það verið að leggja það til með þessum hætti. Nóg nú samt, forseti, varðandi það sem hefur gengið á í borginni eftir að ég settist í borgarstjórn. Þannig ég vildi gjarnan fá svör við þessu ef að háttvirtir borgarfulltrúar vildu ómakassa við það að gefa mér andsvör við því. Það væri mjög æskilegt. Ég boða bókun hér á eftir og það líklega best að ég
komi hér upp í mína 3. ræðu og lesi bókunina vegna þess að tími minn á þrotu núna. Ég vil helst að bókunni komi í beinu framhald af þessum dagskrálið til að þessi samhengi hér í þessar umræðu. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil koma þér upp í þessar umræðu til þess að undirstrika hrós sem að reyndar hefur verið sett fram af fulltrúum svo til allra flokka, sumra viljandi og annara svona óviljandi, nefnilega það að hér hefur komið fram í máli nánast allra að undir lag og undir bygging þeirra tillögugerðar sem við erum að taka afstöðu til hér traust og vönduð þó hann hafi tekið ótrúlega stuttan tíma. Hér hefur einfaldlega verið kjarnað mjög margt af því sem að verið hefur til umræðu ekki bara undanfarna vikur, þetta misseri, ábendingar sem hafa komið fram í úttektum og hafa fengið framgang að ýmsu leyti en kannski ekki að öllu leyti, en það sem meir vert, hér þetta komið saman í eitt heildstætt skipurit, eina heildstæða tillögugerð og þó að það sé hægt að hlusta öðruvísi á umræður í borgarstjórn og þá ég að tala bara þessa umræðu að þá held ég að ég vilji bara vekja athygli á því að það sátt meginlínurnar í þessu þó að ýmis atriði, meðal annars þau sem eru framsækin og herði tíðinda, veki einhverja spurningar. Mér finnst mikilvægt bæði tillöguna innkaupa- og framkvæmdaráð sem pólitískt ráð sem að á í raun að lyfta verkefnum á sviði innkaupamála og hafa meira undirbúning framkvæmda og eftirlit með útboðum að segja. En við skulum ekki blanda því saman við tillögunum framkvæmdastjórn sem að núverandi yfirstjórn sem hittist á reglulegum fundum hafi með sér formlegri samskiptavettvang sem kallist framkvæmdastjórn eins og mörg fyrirtæki af stærri tegundinni hafa. Það festir þetta meira í forminu, það dregur ekki úr ábyrgðinni eins, það einfaldar, skýrir og skerpir. Það einfaldar, skýrir og skerpir. Tillagan innkaupa- og framkvæmdaráð einfaldar líka, skýrir og skerpir. Tillagan regluvörð einfaldar, skýrir og skerpir. Tillagan það að breyta umfangi skrifstofa í miðlægri stjórnsýslu og taka upp 3 kjarnasvið einfaldar líka, skýrir og skerpir. Þetta eru nefnilega góð lykilorð og þau eru ekki bara góð að því þau klingja og skiljast, þau eru líka góð vegna þess að þau fanga ákveðin kjarna sem ég held að við eigum öll sameiginleg hérna í borgarstjórn. Að við eigum að einfalda, skýra og skerpa. Stundum talað stjórnkerfi og stjórnkerfisbreytingar eins og það sé til hið eina fullkomna stjórnkerfi eða hinar einu sönnu og endanlegu stjórnkerfisbreytingar. Það ekki svo, allavega ekki í mínum huga. Þvert á móti hefur hvert tímabil, til dæmis við stjórnborgar, mismunandi lykilverkefni og mismunandi viðfangsefni. Það var hárrétt ákvörðun á missurunum og árunum strax eftir hrun að bæta ekki því umfangsmikla og flókna verkefni sem stjórnkerfisbreytingar voru ofan á það björgunarstarf. Það björgunarstarf sem þurfti að vinna hér í að verja velferðarþjónustuna, í að verja skólana, í að taka til í fjármálunum, spara þar sem spara var hægt og auka tekjurnar þar sem það var hægt. Þess vegna það alveg rétt eins og hér hefur verið bent á að það voru ekki miklar stjórnkerfisbreytingar akkurat árin eftir hrun, en hins vegar voru gerðar stjórnkerfisbreytingar 2012 til þess að auka tekjur eins hratt með notkun eigna og auðlinda borgarinnar
Og þess vegna var skrifstofa eigna- og atvinnuþróunar stofnuð eins og hér hefur verið nefnt og þetta verkefni tókst. Ef ekki hefði verið fyrir þessa breytingar sem fólust í því að auka uppbyggingu, auka tekjur og auka meðal annars aðrar tekjur, þá værum ekki að skila afgangi á borgarsjóði síðustu 3 ár upp á marga milljarða. Upp á marga milljarða. Við værum ekki að sjá met í úthlutun lóða, met í uppbyggingu íbúða, met í uppbyggingu atvinnuhúsnæðis, met í þróun borgarinnar í samvinnu mjög margra. Ekki bara þeirra skrifstofu, skipulagsins, heldur stjórnkerfisins. Leið að þá erum við sammála það á grundvelli þeirra greiningar sem nú liggur fyrir að núna þurfum við að auka formfestuna, koma málum öðruvísi fyrir, taka upp þessi 3 kjarnasvið, skipta verkefnum sem hafa verið hjá skrifstofu eigna- og atvinnuþróunar á 3 nýja staði og leggja aukna áherslu á formfestu, ábyrgðarskil og þau atriði sem dregin eru fram í skýrslu strategíu. Þetta er öll borgarstjórn sammála. Þannig að mér finnst þessi umræða hafi verið góð, mér finnst tillögurnar skýrar, vel rökstuddar, ég held að forystunni fyrir verkefninu framundan sé vel fyrir komið, en auðvitað mun það koma til kasta allrar framkvæmdastjórnar borgarinnar eins og hún er hér skilgreind að vinna með innleiðingateyminu bæði á útfærslunni og innleiðingunni og þeim verkefnum sem af þessu leiða, skárra væri það nú, en líka til kasta borgarráðs og borgarstjórnar. Ég vonast eftir mjög góðu samvinnu við ykkur öll. Við munum áfram nýta okkur þessa frábæru ytri ráðgjafa og vinna þessu af fagmennsku, alúð og þeirri virðingu sem starfsfólk borgarinnar, þjónustuverkefnin og allt það mikilvæga starf sem unnið er í borginni og hverjum einasta degi á skilið. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur beðið að veita andsvar. Forseti, ég þakka borgarstjóra fyrir ræðu hans. Ég nú frekar vilja hann hefði komið í andsvar við mig hér áðan til þess að svara þeir spurningu sem ég var með. Honum er tíðrætt skýrslur og hvað rekstur Reykjavíkurborgar er frábær. Hérna er með eina skýrslu. Skýrsla úttektarnefndar borgarstjórnar og stjórnkerfi og stjórnsýslu Reykjavíkurborgar gefin út í apríl 2013. Þessi skýrsla var notuð til þess að hindra það að tillaga mín frá 4. september myndi ná fram að ganga einmitt sparnað og hagræðingu og úttekt á Reykjavíkurborg sem meiri hluti fór í nokkrum vikum síðar. Ekkert gert með þessa skýrslu. Ég er því miður ekki með skýrslu innri endurskoðanda frá 2015 sem að gefin var út til þess að fyrirbyggja sukki sem átt sér stað inn á þeirri skrifstofu sem borgarstjóri var að hæla sér að, skrifstofa eigna- og atvinnuþróunar. Það hefur komið fram að hefði verið farið eftir þeirri skýrslu, þá hefði bragginn aldrei orðið að veruleika og þá 2015 það voru gerðar 30 athugasemdir og lagfæringar á þeirri skrifstofu. Ekkert gert með þá skýrslu. Nú liggur fyrir þessi skýrsla hér umbylta stjórnkerfi borgarinn til þess að hylja slóð verkefna og til þess að við getum ekki rakið ákveðin verkefni. Við skulum sjá hvort eitthvað verið gert með þessa skýrslu. Nú fyrir skömmu gaf innri endurskoðandi út skýrslu braggann í Nauthólsvík. Það hefur ekkert verið ennþá gert með þá skýrslu. Hvernig eigum við að trúa því að borgarstjóri geri eitthvað með þær skýrslur sem unnar eru fyrir borgina? Það er hægt að tala þær á hátíðisdögum. Hér er ég búin að nefna 3 dæmi skýrslur sem hefur ekki verið framkvæmt eftir eða farið að ráðleggingum. Þetta er ekkert nema orð á blaði og talað að hátíðastundum. Borgin væri í öðrum rekstri í dag hefði verið farið til dæmis eftir fyrstu skýrslun sem ég nefndi varðandi úttekt á stjórnkerfi borgarstjórnar og stjórnsýslu Reykjavíkur árið 2013. Hvernig eigum við að trúa því að það sé komið að einhverjum tímamótum í því að fara að vinna og fara að gera það sem stendur í skýrslunum?
Því miður, trúveruleikinn fyrir löngu farinn og þetta snýst ekki það að ég sé eitthvað leiðileg við meirihlutann. Þetta bara staðreyndir sem tala sínu máli. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvarsvar, þá andsvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, skýrslan frá 2013 var unnin eftir hrun og hún var góð og með hana var unnið. Skýrslan braggann var líka mjög góð. Við lögðum fram lista yfir 27 ábendingar úr skýrslunni í borgarráði í upphafi þessa árs og kölluðum eftir fleirum ef einhverja voru. Borgarfulltrúin bætti engri við og kallaði ekki eftir athugun og fleiri atriðum og þegar að þetta yfirlit var lagt fram á þar síðasta borgarráðsfundi með yfirlit yfir hvernig væri að vera að vinna í þessu þá komu heldur ekki fram ábendingar það. Þannig að borgarfulltrúin sem líka setur rétt í borgarráði á að hafa í öll tilefni til þess að kynna sér þessar upplýsingar sem hafa verið lagðar reglulega fyrir borgarráð því að hvaða fyrirheit gáfum við varðandi eftirfylgnina með þessum málum, að við myndum kynna framgang þeirra reglulega í borgarráði, það við staðið við, það verið að vinna það fullu og að sjálfsögðu koma þessi atriði til skoðuna líka í stjórnkerfisbreytingunum, útfærslu þeirra og innleiðingu nákvæmlega eins og hefur verið rætt. Og þannig á að vinna. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, þannig á að vinna, sagði borgarstjóri. Einmitt. Akkurat. Gott að hann notaði braggaskýrsluna hér í þessu tilfelli. Braggaskýrsluna sem stórkostlegur áfellisdómur yfir borginni og bendir á fjölda mörg lögbrot. Þannig á að vinna. En það á ekki að taka mark á því og þessna kom ég ekki nálagt þessum úrbótum sem að meirihlutin lagði til eftir skýrsluna því að ég ætla ekki að láta bara kenna mig við einhverja úrbætur varðandi það því að í braggamálinu eins og öðrum málum þá á að hlaupa yfir glæpin, láta eins og hann hafi ekki gerst og koma svo með einhverja tillögur og úrbótum til framtíðar. Það skal upplýst þér að ég fekk póst frá forseta borgarstjórnar í gær þar sem að ég var spurð að því hvort að ég var ekki tilbúin til að samþykkja breytingatillögu hér að öðru máli hér og eftir. Tillaga sú gengur út á það að hlaupa við glæpin og búa til eitthvað nýtt í framtíðinni. Ég tek ekki þátt í svona vinnubrögðum, ég kem ekki til með að taka þátt í yfirhylmingu núverandi meirihluta með þunum ýmsum málum á þessum grunni að það sé verið að bæta allt til framtíðar. Þegar allar þessar skýrslur sem ég taldi upp hér áðan í andsvari mínu liggja til grundvallar og ekki hefur verið farið eftir þeim, þá trúveruleiki farinn hjá núverandi meirihluta og sérstaklega borgarstjóra. Þetta notað á hátíðisdögum, viljinn ekki til staðar, en það alveg sama hvað eru sett marga siðareglur, reglur og tilmæli og gefnur út marga skýrslur hjá borginni. Borgarstjóri fer ekki að þeim. Borgarstjóri stendur hér nakinn með óteljandi lögbrot á bakinu. Og það bara tímaspursmál hvenær þolinmæði Reykvíkinga á þrotum gagnvart þessu. Hvers vegna borgarstjóri í Reykjavík? Hvers vegna má hann brjóta lög þegar allir aðrir almenni borgarar verða að fara lögum? Það stóra spurningi sem stendur eftir nú þessa 8 eða 9 mánuði sem af þessu kjörtímabili. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, svara þá andsvar öðru sinni borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúin hélt hér fram, ekkert væri verið að vinna með hlutina, svo þegar það rekið þvert ofan í borgarfulltrúan, þá kannast hann að vissu við það, en segir, já, mér dettur ekki huga að taka þátt í því, því að þá verið að horfa til framtíðar. En það nákvæmlega það sem verkefni núna. Að horfa á hlutina, líka þeir sem hafa ekki farið eins og við höfum viljað, taka mið af því, taka mark á því og gera tillögur til úrbóta. En
Ég skal viðurkenna það, mann fallast ákveðnuleyti hendur að eiga orðastað við borgarfulltrúan vegna þess að veruleikinn ekki alveg sérsviðið og það í takt við annað að halda því fram að sá sem hér standur sé nakinn, það ákveðin óskikja kannski, eða einhvers konar tilraun til gríns af hálfu borgarfulltrúans. En við erum þvert á móti með fangið fullt af umbótum og vinnu til þess að leiða stjórnkerfið og borgina inn í framtíðina og það hefur kristallast mjög vel í þessar umræðu sem ég hér. Borgarstjóri hefur lokið við að svara ansvara öðru sinni. Næstur á mælendaskrá Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Nú þá farið út víðan völl og þá ég að leyfa mér að gera það sama. Ég var nú búinn að bíða eftir í nokkra klukkutíma að borgarstjóri myndi tjá sig skýrsluna en svona 80% af ræðutímanum fór ég að ræða eitthvað allt annað og þá ætla ég að leyfa mér að ræða þetta nákvæmlega sama allt annað. Hann fara að tala það að í tengslum við þessa stjórnkerfisbreytingar að það hefur verið svo mikill afgangur af borgarsviði og þá bara rétt að halda því til haga að 60 milljarðar af hagnaðinum sem búið að bóka síðust ár eru bara reiknaðar tölur, reiknað endumat á félagslegum íbúðum og svo framvegis, ekkert annað, skuldirnar hafa aukist þrátt fyrir þennan fína hagnað á pappír, bara verðum að halda því til haga. Nú síðan rétt að halda því til haga að skattar hafa hækkað og þetta árangurinn, borgin hættir að kaupa ánægjuvigtun Gallup vegna þess að hún alltaf neðst, íbúarnir mælast óánægðasti hér í sveitarfélaginu og það árangurinn. Og síðan talar hann að þau séu ennþá búin að vera í slökkvistarfinu. Bankahrunið 2008 var fyrir 11 árum síðan og það allir hættir í slökkvistarfinu. Það búin að vera lengsta hagvaxtarskeið Íslandssögunnar frá bankahruninu og borgarstjóri leyfir sér að tala það hér að það sé fyrst núna hægt að taka stjórnkerfinu af því að það hefur verið svo mikið að gera við bankahrunið. En í millitíðinni var lengsta hagvaxtarskeið sögunar, bara rétt að minna á þetta. Nú síðan var borgarstjóri að segja að við hefum ekkert lagt til málana eftir að braggaskýrslan kom. Það bara með leyfi forseti þvættingur. Við komum með tillögu það að efla innkauparáð sem hefur ratað inn í þessar tillögur, það fínt. Við komum með tillögu að það hægt að eyða tölvupósti hér í borginni en fyrstu viðbrögð voru þau að segja að hún væri ekki eitt. Hún væri ekki eitt en svo núna búið að ákveða að hætta eyða honum í nokkra vikur. Nú við komum með tillögur það innri endurskoðun skoðuða reikningana braggana. Við töldum það vera rétt vegna þess að hann sagði okkur að það hefði ekki verið gert. Og við óskuðum eftir því sem nú ekki síst mikilvægt að fá forstöðumann borgarskjalasafns inn á borgarráð og við erum búin að bíða eftir því í nokkra mánuði og því hefur verið hafnað. Það var áfellisdómur í skýrslu borgarskjalasafns á síðasta ári sem kom út og hún ekki ennþá verið kynnt borgarráði þó að borgarráð eigi að fá skýrsluna til kynningar. Og að segja svo að við höfum ekki verið að gera eitthvað og við höfum ekki komið tillögur og ábendingar, það akkúrat öfugt. Við höfum verið að koma með ábendingar og við höfum verið beðin í þessum sal að gefa ykkur ágæti meirihluta vinnufrið vegna þess að það ykkur þóttu óþægilegt að fá þessar ábendingar. En við ætlum að halda áfram að koma með þessar ábendingar. Nú það er búin að nefna margar skýrslur. Skýrslan 2015 frá SEA, hún náttúrulega, henni var ekki framfylgt. Það var ekki farið eftir henni. Og við óttumst að þessi skýrsla, að henni verði ekki fylgt eftir. Sérstaklega þegar það á ekki að klára útfærsluna fyrir lok þess árs, með við 9. lið í tillögunum hér. Á ekki að klára útfærsluna, hver gerir hvað, fyrir nýja árslok. En þetta á að taka gildi 1. júní. Svoleiðis vinnubrögð ganga bara ekki upp, því miður. Nú bara til þess að setja hlutin í samhengi, af því að það nú verið að tala alls konar samhengi hér. Bragginn, allir orðin leiður og honum og svona, en tökum annað verkefni sem búið að vera umdeilt í fréttum. Múrinn hans Trump, hvað skildi hann kosta? Miðað við fólksvita þá kostar hann eins og 2 bragga. 2 bragga. Það bragginn og eitt annað, miðað við fólksvita. Og það ekki búið að lítið að deila það mál. Þegar að vera að gera lítið úr verkefninu bragginn,
þá gleymist það að við erum engin stórþjóð sem getur leyft sér hálfa milljarð hér, hálfa milljarð þar, því á endanum þá er þetta allt skuldir borgarinnar. Borgin hefur verið að bæta á sig skuldum. Borgarsjóður hefur bætt á sig mörg hundruð milljónum í hverju mánuði. Og til samanburðar þá er þetta svoleiðis, 2 bragar. Nú hérna, þar sem ég varð að leyfa mér að fara hérna út víðan völl þegar borgarstjóri gerði það, en aðalmálið er það að við erum að hérna tala stjórnkerfisbreytingar, sumar tilhörnir eru góðar, en við óttumst það að þær verði ekki framkvæmdar að fullu, sporin hræða, vanandi það er nær regla hér að það verður ekki verið farið eftir þeim skýrslum sem hafa komið hér fram. Það er hinn almenna regla, því miður. Þess vegna erum við leiðileg og gefum ykkur ekki vinnufrið, við munum halda þið áfram og við munum halda þið áfram. Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi hefur lokið mál sínu. Næsta mælendaskrá Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ég hef kosið að svara ekki þeim dylgjum sem að borgarstjóri bar hér á borð í síðasta andsvari við mig, sá vægir sem vitið hefur meira, en ætla hér að lesa upp bókun til þetta komi í réttu samhengi inn í fundagerðina og bara ef að fólk er að horfa þá er hún svo með leyfi forseta á fundi borgarstjórnar 4. september 2018 lagði ég fram tillögu að fengin yrði óháður eða utanaðkomandi aðili til að gera úttekt á starfsemi æðstu stjórnar Reykjavíkur og farið yfir allan kostnað, verkaskiptingu og skilvirkni ört vaxandi kostnaði, tíðra mistaka, dóma, kvartana og annar athugasemda sem hafa komið upp undanfarna mánuði gegn borginni. Tillagan var felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna. Örfáum vikum seinna lagði meirihlutann á stað í þá vegferð sem þeir felldu á þessum fundi, sem sagt þann 4. september, og hefur afurðin verið birt nú í skýrslu sem hér til umræðu. Borgarfulltrúi Miðflokksins átelur andvara og áhugaleysi meirihlutas í þeim áfellisdómum sem dunið hafa borgin undanfarið misseri. Algjört getuleysi blasir við og engin vilji er til að hagræða í rekstri borgarinnar. Sem dæmi má nefna að miðlæg stjórnsýsla kostar 4 milljarða á ári og skrifstofa borgarstjóra 800 milljónir. Borgarfulltrúi Miðflokksins lagði einnig fram tillögu á borgarráðsfundi 4. september að farið yrði tafarlaust í að skilgreina lögbundið hlutverk Reykjavíkur og fjármagni forgangsraðað í grunnþjónustu og að farið yrði tafarlaust í kerfisbundið niðurskurð á skrifstofu borgarstjóra og í annarri stjórnsýslu borgarinnar. Engin vilji er til þess að spara í rekstri borgarinnar eða sína ráðdeild. Það er sorglegt. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi hefur beðið að veita andsvar. Forseti, kæra borgarstjórn, takk fyrir umræðurnar sem hér hafa bara verið ágætar, kannski farið aðeins út víða völl svona í lokin. En ég ætla að fá að enda þetta hér með því að lesa upp bókun okkar í meirihlutanum. Við komum til með að halda áfram núna, vinnan er þegar komin á... Þetta er ræða þá, afsakið. Já, forseti var búin að skrá þetta sem andsvar. Viltu að ég fara og koma aftur? Nei, að leiðréttist hér með að það er ræða, afsakið þetta. Ég er sem sagt ekki andsvar, ég er ræða. Já, við komum til með að halda þetta áfram. Ég vil ítreka ýmis atriði sem að við höfum sagt hér og ég vil að sé ekki misskilningur Hér eru við fyrst og síðast að vinna í þágu borgarbúa. Við ætlum að bæta þjónustuna, einfalda, skýra og skerpa. Við ætlum að gera það með starfsfólkinu sem við treystum og trúum að geti boðið upp á góða þjónustu og vilji gera það með okkur. Þetta gerum við af ábyrgð, ekki neinum tilfinningarhita, af ábyrgð. Við sýnum hér öguð vinnubragð, við látum gera fyrir okkur skýrslu, við tökum á henni mark. Af hverju letum við gera þessa skýrslu? Jú, við sagðum að það mætti bæta og breyta. Það er komin tími fyrir breytingar. Minni mig á gamla línu sem ég lærði þegar ég byrjaði í velferðarmálum sem var svona, breyta og breyta, það er okkar trú, allt sem var áður, það er ekki nú. Og það er bara þannig, við veitum það er alltaf
Við keyrum ekki á sömu bílunum og við gerum 1940 og við eigum ekki sömu síman og við áttum 2010. Þetta þekkjum við öll. Þess vegna skiptir miklu máli að við horfum nú til framtíðar. Við erum ekki að lofa neinum draumurum hér. Hér erum við bara að lofa að standa okkur vel og mér heyrist allir vilja gera það. En ég ætla að fá að lesa upp bókun meirhlutans. Stjórnkerfisbreytingar sem taka gildi 1. júní næstkomandi hafa það að meginmarkmiði að einfalda, skýra og skerpa stjórnarhætti og bæta þjónustu við borgarbúa. Stærsta breytingin er að til verði 3 ný kjarnasvið, svið þjónustu og nýsköpunar, svið mannauðs og starfsumhverfis og svið fjármála og áhættustýringar. Samhliða því verður skrifstofa eigna atvinnuþróunar, fjármálaskrifstofa og skrifstofa þjónustu og reksturs lagðar niður. Innkauparáð fær aukið hlutverk auk þess sem starf regluvara Reykjavíkurborgar verður eflt. Með þessum breytingum er lögð áhersla á vandaða, gegnsæja og skilvirka framkvæmd og ákvarðanatöku ásamt skipulögðu og skýru eftirliti. Takk fyrir. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Kolbrún Baldursdóttir Já, glæsilegt. Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi ætlar að lesa bókun. Forseti, borgarstjórn. Langar líka til að ljúka umræðinni hérna með bókun fyrir hönd Flokks fólksins. Hún hljóðar svona: tiltekt í borginni er löngu tímabær og stórtækara breytingar þörf. Strategía segir skipurit borgarinnar sé flókið og ógegnsætt. Vandamál stjórnsýslunar hafa ekki farið fram hjá neinum. Sannarlega þarf að skerpa á eftirlitshlutverkinu og framkvæmda stjórn sem þarf að vera sýnileg og ábyrg. Skemmst er að minnast braggamálsins. Eftirlitslaust framkvæmda stjórnin týnd. Tekið er undir tillöguna að innri endurskoðun og umboðsmaður borgarbúa heyri beint undir borgarráð. Það sama ætti að gilda borgarlögmann og borgarritara en þeir heyra undir borgarstjóra. Þessir embættismenn eiga að vinna fyrir alla borgarfulltrúa og borgarbúa. Meirihlutinn leggur fram 11 tillögur. Borgarfulltrúi vill bóka 11. tillöguna en hún snýr að skilgreiningu á hlutverki borgarinnar sem eiganda B-hluta fyrirtækja, þar með byggðarsamlag á borð við strætó. Byggðarsamlög eru eins og ríki í ríkinu sem eru ekki undir beinu lýðræði. Það eru sérstjórnir sem ráðast af fjölda kjósenda. Ef þarf að vera með mörg byggðarsamlög væri ekki nær að sveitarfélög einfaldlega sameinist. B-hluta fyrirtæki eru orðin svo aftengt borginni að fólk gleymir að þau eru borgarfyrirtæki. Vandi hefur verið með sum þessara fyrirtækja. Skemmst er að minnast orkuveitunar og félagsbústaða en það síðar hefur haft á sér slæma ímynd í langan tíma. Áfram munu B-hlutafélög heyra undir einn embættismann borgarritara og er það raunhæft. Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að lesa bókun. Les þá bókun Jórunn Pála Jóhannesdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, hér kemur bókun Sjálfstæðisflokksins við lið 1 á dagskrá. Það er mikilvægt að stjórnkerfisbreytingar feli í sér hagræðingu en borgarkerfið hefur blásið út síðustu ár. Engin tilraun er gerð til hagræðingar. Þvert á móti er gert ráð fyrir fjölgun stöðugilda. Rétt er að fagna því að tekið sé mið á tillögum Sjálfstæðisflokks aukið vægi innkauparáðs og að skrifstofa eigna og atvinnuþróunar verði lögð niður, SEA. Með því staðfestir meirihlutinn að starfsemi SEA hafi verið með þeim hætti að rétta sé nú að leggja hana af. Sporin hræða að framkvæmdin verði þó ekki eins og aðeins stemt enda hefur niðurstöðum fyrir úttekta ekki verið fylgt eftir sem skyldi. Tillagan stjórnkerfisbreytingar má ekki vera til þess að rannsókn á þeim fjölmörgu verkefnum SEA hjá innri endurskoðun falli niður. Gert er ráð fyrir að skipuritið taki gildi 1. júní en hins vegar gert ráð fyrir að útfærslunni verði lokið í árslok. Þetta gengur augljóslega enga veginn upp. Þá er gagnrýnisvert að borgarskjalasafn tilheyri 9 kjarnasviði þjónustu og nýsköpunar en með réttu ætti skjalasafnið að vera sjálfstætt og óháð öðrum stofnunum Reykjavíkurborgar líkt og innri endurskoðun. Enda hefur safnið eftirlit með skjalasöfnun og afhendingar skyldra aðila og lætur þeim í té leiðbeiningar skjalavörslu. Jafnframt er rétt að geta þess að borgarskjalasafn Reykjavíkur er héraðsskjalasafn Reykvíkinga en safnið starfar meðal annars eftir lögum nr. 66/1985 Þjóðskjalasafn Íslands, reglugerð héraðsskjalasöfn nr.
283/1994. Eyðing gagna og skjala í braggamálinu undirstrikar mikilvægi framanritaðs. Þá kom fram í skýrslu Borgarskjalasafnsins, skjalastjórn og skjalavarsla hjá Reykjavíkurborg 2018 sem enn hefur ekki verið kynnt í borgarráði þrátt fyrir ítrekkaðar beiðnir slíkt að miklar brotalamir séu almennt séð á skjalavörslu innan borgarkerfisins. Jórunn Pála Jónsdóttir Borgarfjöldru lokið við að lesa bókun. Eru fleiri bókanir tilbúnar? Eða hafa þær allar verið lesnar? Svo virðist vera. Er það þá ánægjulegt? Ekki hafa fleiri beðið að lesa bókanir og telst umræðu lokið. Þá eru gengið til atkvæðagreiðslu í þessu máli. Borist hefur ein breytingatillaga sem að verður fyrst tekin fyrir. Svo er frá Sjálfstæðisflokknum og verður hún nú lesin upp og er breytingartillagan svo hljóðandi. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins leggja fram svo hljóðandi breytingartillögu. Lagt er til að Borgarskjalasafn verði sjálfstæð eining sem heyrir beint undir borgarráð og verður þá þessi breytingartillaga tekin fyrir áður en það verður svo tekið afstöðu til endanlegrar tillögu. Eru allir borgarfulltrúar í salnum? Svo virðist vera. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu. Þeir sem eru samþykkir þessari breytingartillögu sýni þessi merki. Og þeir sem á móti kunna vera. Og þá er þessi breytingartillaga felld með 12, 11 og 1. Já, 1 hjáseta. Þá er það sem sé 11 atkvæði með 12 atkvæði á móti, 1 hjáseta og er það skjalfest 12-10. 12-10. 12-10. 1. Já, hvert. Höfum það alveg rétt. 12-10-1. Heyrðu frábært. Þá er það komið, þá verður tekin til afgreiðslu upprunaleg tillaga, svo óbreytt, hefur sem sé ekki verið breytt. Og þá verður gengið til atkvæðagreiðslu hana. Þeir sem eru samþykkir upprunalegri tillögu sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Og er hún samþykkt með 12 atkvæðum, 2 hjásetum og gegn 9, 2 sitja hjá. Já. Gott að hafa það alveg á hreinu. Og allar bókanir hafa verið lesnar. Er það ekki rétt? Já. Það er flott. Þá verður gengið til næsta liðar á dagskrá. Er það tillaga Sjálfstæðisflokksins, Miðflokksins og Flokks fólksins að sveitarstjórnarráðuneytinu verði falið að skoða aðgerðir Reykjavíkurborgar í tengslum við kosningaþátttöku tiltekinna hópa. Það er eins og þið kannski vita, þá er það í samþykktum þannig að ræðutími er almennt 10 mínútur í fyrstu ræðu undir hverjum lið, svo er það 5 mínútur undir fyrir næstu ræðu, en forseti hefur ákveðið byggt á umræðu í forsetisnefnd í tengslu við breytingar og samþykktum að leyfa frummælendum eða það er að segja einum eða fyrsta ræðumanni í hverjum máli að nota 15 mínútur til þess að geta gert grein fyrir tillögunni, það er að segja sá borgarfulltrúi sem gerir grein fyrir tillögunni öðrum fremur fái 15 mínútur og er það fyrsti ræðumaður undir hverjum lið. Já. Er það þá Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi sem hefur leikinn, gjörðu svo vel. Forseti, borgarfulltrúar, ágætu tilheyrendur, ég ætla að byrja á að mæla fyrir tillögu okkar. Þetta er tillaga Sjálfstæðisflokks, Miðflokks og Flokks fólksins. Hún hljómar bara svona að sveitarstjórnarráðuneytinu verði falið að skoða aðgerðir Reykjavíkurborgar í tengslum við kosningaþátttöku tiltekinna hópa í aðdraganda kosninganna. Lagt er til að ákvörðunum og athöfnum Reykjavíkurborgar í tengslum við bréfa og skilaboðasendinga til tiltekinna kjósendahópa í aðdraganda borgarstjórnarkosninganna árið 2018
verði vísað til sveitarstjórnarráðuneytisins til frekari skoðunar. Einföld tillaga. Greinargerðin svona, með leyfi forseta. Ákvörðun persónuverndar áfellisdómur yfir þeim aðgerðum sem Reykjavíkurborg stóð að til að auka kosningaþátttöku. Sjálfstæðisflokkurinn og aðrir meðflytjendur telja sjálfsagt að styðja frjáls félagasamtök til almennra aðgerða sem miða að aukinni kosningaþátttöku og samþykkti sjálfstæðisflokkurinn að leggja drög að slíkum aðgerðum þó með fyrirvara útfærslu. Þegar fulltrúar Sjálfstæðisflokks höfðu fengið upplýsingar fyrirhugaða útfærslu verkefnisins í apríl 2018 töldu þeir auðsýnt að útfærslan væri varasöm og aðkomu meirihluta borgarstjórnar sem pólitísks kjörins stjórnvalds óeðlilega. Töldu fulltrúarnir því nauðsynlegt að afla álits persónuverndar á aðgerðunum og lögðu til tillögu þess efnis í borgarráði 27. apríl 2018 eða mánuði fyrir kosningar. Þeirri tillögu var frestað. Vegna alvarleika málsins sáu fulltrúar Sjálfstæðisflokksins í knúna til að leggja tillöguna fram í borgarstjórn, en hún var lögð fram á fundi borgarstjórnar 15. maí 2018. Þar lét borgarstjóri hafa eftir sér að allt málið hafi verið unnið innan gæsalappa eftir réttum leiðum og leikreglum, gæsalappir lokast. Það samræmist engan veginn úrskurði persónuverndar, en þar kemur fram að verulega bráðatalamir voru upplýsingagjöf til stofnunarinnar frá Reykjavíkurborg varandi framkvæmdina. Í annan stað sagði borgarstjóri þetta innan gæsalappa almenna aðgerð, gæsalappi lokast, sem einnig rangt. Var sértækara aðgerðir að ræða eins og bent á úrskurðinum hjá persónuvernd. Tillaga var afgreidd á fundi borgarstjórnar með þeim hætti að henni var vísað í borgarráð. Í kjölfar frétta af fyrrnefndum borgarstjórnarfundi 15. maí komst persónuvernd á snoðir að Reykjavíkurborg ráðgerði að fara í aðgerðir til að auka kosningaþátttöku annarra hópa, svo sem meðal innflytjenda og kvenna yfir 8 ára. Þetta var þvert á fyrir upplýsingar borgarinnar. Hinn 17. maí barst persónuvernd bréf frá Reykjavíkurborg þar sem ekki var vikið að umræddum bréfum sem tilstóð að senda innflytjendum og konum yfir 8 ára. Í kjölfarið áréttaði persónuvernd í bréfi til Reykjavíkurborgar dagsett 8. maí þá ósk sína að stofnuninni yrði send öll gögn ef máli varðaði. Sama dag sá persónuvernd ástæðu til að gera dómsmálaráðuneytinu og umboðsmanni Alþingis viðvart aðgerðirnar í ljósi þess að var að ræða vinnslu persónuupplýsinga sem fór fram samhliða kosningum. Enda taldi persónuvernd þá gagnavinnslu einnig geta reynt á ákvæði kosningalöggjafar eins og fram kemur í bréfi persónuverndar til umboðsmanns Alþingis og dómsmálaráðuneytisins. Dómsmálaráðuneytið sá ástæðu til að senda Reykjavíkurborg bréf í kjölfarið þar sem bent á að ungir kjósendur væru ekki upplýstir að þeir væru andlag rannsóknar á kosningaþátttöku. Þá var í einu bréfinu að finna villandi upplýsingar borgarlega skyldu til að kjósa sem var efnislega röng. Meirihluti borgarstjórnar virti að vettugi athugasemdir opinberra eftirlitsaðila. Alvarlegar athugasemdir dómsmálaráðuneytisins og persónuverndar undirstrika alvarleika málsins enda gerðist borgin brotleg við lög. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra hefur eftirlit með því að sveitarfélög gegni skyldum sínum samkvæmt lögum og öðrum löglegum fyrirmælum. Byggt á heimild 11. kafla sveitarstjórnarlaga nr. 138 frá 2011 stjórnsýslu eftirlit með sveitarfélögum samanber 109., 10. og 12. grein lagana. Samkvæmt 112. grein lagana ákveður ráðuneytið sjálft hvort tilefni að taka til formlegrar umfjöllunar stjórnsýslu sveitarfélagsins sem lýtur eftirlit þess samkvæmt 109. grein lagana. Þetta frumkvæðis eftirlit ráðuneytisins mikilvægur þáttur í eftirliti þess með stjórnsýslu sveitarfélagana. Mælst til þess að kannað verði hvort ráðuneytið telji tilefni til að virkja það vegna framangreindra atvika og eftirfarandi tímalínu. Tímalínan síðan talin upp og ætti að auðvelda ráðuneytinu að vinna málið áfram og ég ætla að lesa hana í grófum dráttum. Hún ekki tæmandi talin. 8. janúar skýrsla starfshóps leiðir til að auka kosningaþátttöku gefin út. 8. febrúar borgarráð samþykkir tillögu starfshóps leiðir til að auka kosningaþátttöku í borgarstjórnum kosningum. 16. apríl 2018 lögð fram svoleiðandi tillöga borgarráðsfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Lagt til að borgarráð leiti eftir áliti persónuverndar vegna fyrirhugaðra aðgerða Reykjavíkurborgar í því skyni að auka þátttöku ákveðinna hópa í komandi borgarstjórnarkosningum. Sjá fundargerð borgarráðs. 8. maí sendir Póst- og fjarskiptastofnun bréf til Reykjavíkurborgar með þessum ákvörðunarorðum innan gæsalappa. Umsókn Reykjavíkurborgar
undanþágu frá banni við óumbeðnum fjarskiptum samkvæmt 40. grein laga um fjarskipti 81/2003 hafnað. 15. maí lögð fram svohljóðandi tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Lagt til að borgarstjórn leiti eftir áliti persónuverndar vegna fyrirhugaðra aðgerða Reykjavíkurborgar í því skyni að auka þátttöku ákveðinna hópa. Tillagan ekki samþykkt en henni vísað til borgarráðs. 15. maí, sama dag, í kjölfar fréttar RÚV af fyrrgreindu borgarstjórnarfundi komst persónuverndar á snoðir í fréttum RÚV að Reykjavíkurborg ráðgerði að fara í aðgerðir sem ekki höfðu verið tilgreindar í bréfum til stofnunarinnar. 17. maí lögð fram að nýju í borgarráði tillaga borgarráðsfulltrúa Sjálfstæðisflokksins vegna aðgerða Reykjavíkurborgar. Tillagan ekki samþykkt en gerði hana breytingatillaga sem Sjálfstæðisflokkurinn gat ekki stutt. Bókanir borgarráðsfulltrúa Sjálfstæðisflokksins færðar í trúnaðarbók fram yfir kosningar. Trúnaði síðan aflétt á borgarráðsfundi 31. maí eða eftir kosningar. Sama dag, 17. maí, sendi borgin persónuvernd afrita bréfum til nýrra kosninga en gat ekki til þau bréf sem til stóð að senda til innflytjenda og kvenna yfir áttrætt. Daginn eftir 18. maí sendi persónuvernd Reykjavík enn á ný bréf þar sem framkemur upphafleg beiðni 3. maí hafi verið afar villandi af borginni. Þá ítrekkaði persónuvernd framkomna ósk að stofnuninni yrði send öll gögn sem málið vörðuðu. Sama dag sendi persónuvernd til dómsmálaráðuneytisins og umboðsmann Alþingis vegna fyrirætlana borgarinnar enda taldi persónuvernd þá gagnavinnslu einnig geta reynt á ákvæði kosningalöggjafar eins og framkemur í bréfi persónuverndar til umboðsmanns Alþingis og dómsmálaráðuneytisins. Reykjavíkurborg sendi síðan 22. maí erindi á persónuvernd þar sem hún tjáir stofnuninni að smáskilaboðin verði ekki senda á alla heldur aðeins hluta nýrra kjósenda. Í erindinu persónuvernd ennfremur tjáð að viðtakendur skilaboðana verði ekki upplýstir að þeir séu þátttakendur í vísindarannsókn þar sem það muni rýra mjög innan gæsalappa upplýsingagildi þeirra niðurstöðna sem vonast til að verða af rannsókninni eins og segir í byrjunum. Daginn eftir 23. maí sendir dómsmálaráðuneytið bréf til Reykjavíkurborgar í kjölfarið þar sem bent á að ungi kjósendur væri ekki upplýstir að þeir væru andlag rannsóknar á kosningaþátttöku. Þá væri í einu bréfinu að finna villandi og rangar upplýsingar borgarlega skyldu til að kjósa. Svo koma kosningarnar. 31. maí síðan trúnaði aflétta bókunum. Lagðu fram að nýju 47. liður fundagerðar borgarráðs, kynning á aðgerðum Reykjavíkurborgar til að auka kosningaþátttöku sem hafði verið í trúnaðarbók. 12. júní kemur tilkynning persónuverndar frumkvæðisathugun og 7. febrúar, núna fyrir rúmri viku síðan, kemur síðan úrskurður persónuverndar sem að verður að segjast eins og að þeir harðasti úrskurður sinna tegundar sem við höfum séð og það hef ég fengið staðfest frá öðrum stofnunum. Þar kveðið fast á orði, lög voru brotin og það ekki annað að sjá heldur en að þau hafa verið brotin vísvitandi því að sá aðili sem sendir bréf eins og borgin gerði til Póst- og fjarskiptastofnunar beiðni að fá undanþágu við banni. Hann sá aðili meðvitaður það að þetta bannað. Sá aðili sem fær síðan bréf að það fáist ekki þessu undanþága og undanþága beiðninni sé hafnað, hann kyrfilega upplýstur það að ef hann heldur áfram þá hann að brjóta lög. Það ekki að skýla sér bak við vanþekkingu eða skort á lögmönnum hér hjá borginni. Bréfið á einfaldri og skýrri íslensku, beiðninu var hafnað og áfram var haldið. Þetta einbeittur brotavilji. Við kennum börnunum okkar að það megi ekki eitt og annað og þau segja stundum má ég samt að því að nú þessi dagur og ef við segjum nei og þau gera það samt þá eru þau að gera vísundandi ránt og það það sem borgin að gera og látum það nú vera að þetta væri nú bara einhver aðil út í bæ. En þetta ekki bara stærsta sveitarfélagið sem með miðlæga stjórnsýslu fyrir 4 milljarða á ári. Þetta framkvæmd aðili kosningana. Þetta sá aðili sem sér kjördeildir og framkvæmd kosninga meira segja aðrar heldur en sveitarstjórnarkosninga. Þetta sá aðili sem við treystum fyrir lýðræðinu og treystum fyrir því að framkvæmdi sé í lagi. Núna liggur fyrir að lög persónuvernd voru brotin og þá var fyrsta viðbragð borgarinnar að kenna öðrum Það var Háskóli Íslands
sem var að gera eitthvað sér. Og samband íslenska sveitafélag sem sagði borgin að gera þetta. Mamma, ég fekk Pepsi og keks. Hann Óli sagði mér að fá það, þó þú hefur búin að banna mér það. Það var drengilega mælt að kenna sambandunum sem hafiði mælst fyrir almenna hvatningu. Og síðan var öðrum kentum áfram. Meira að segja dregin inn hérna ungmennasamtökin Ég kýs sem að höfðu verið að starfa með öllum sveitafélögum. Og eina sveitafélagið sem var samstarfsaðili Ég kýs sem að fór að gera eitthvað sóló var Reykjavíkurborg. Það voru engin vandamál annars þar. Og síðanefnd háskólans var dregin inn að hún hefði blessað ákvörðunina. En í bréfi síðanefndar einmitt talað að það sé ekki skýrt hvað þeir gera. En það ekkert hægt að kenna öðrum Borgin sjálf veit alveg hvað hann að gera. Og meirihlutin ábyrgur fyrir því. Og það sem meira að þegar að borgarstjóri sagði í beinni útsendingu á 15. maí í borgarstjórn að öllum lögum hefðu verið framfylgt og öllum reglum, þá hann að taka ábyrgð á framkvæmdinni. Hann sagði ekki, ég tel að þetta sé taktu lög, heldur tók af tvímælum það. Fyrir utan það að vera eins og kemur fram í skýrslu strategíu sem við vorum að ræða fyrr, ábyrgur fyrir stjórnsýslunni og öllu því, þá tók hann að tvímæli hér í pontu, 15. maí. Nú, síðan sérkapitúli hvað verður þessar upplýsingar innanhús hérna, eins og til dæmis bréfið frá Fjarskiptastofnun. Ég veit ekki til þess að það hefur verið kynnt í borgarráði. Ég veit ekki til þess að það hefur verið kynnt kjörnum fulltrúum. Það berst Reykjavíkurborg og svo bara týnist það. Og mér sýnist að það sé eitt alvarlegasta málið í þessu að það ákveðin hilming. Það að segja að það verið að leyna opinbera stofnanir upplýsingum sem skipta máli og það verið að leyna með því að setja í trúnaðarbók, viðvaranir og tillögur. Og mér algerlega óskiljanlegt af hverju trúnaðar átt að ríkja aðvaranir í aðdraganda lögbrots. Hvernig hægt að misnota trúnaðarbók með þeim hætti að færa hlutina í trúnaðarbók? Það til þess að hilma yfir lögbrotið? Eða hvaða hagsmuni var verið að verja? Trúnaðarbók notuð til þess að verja persónulega hagsmuni fólks. Hér var farið gegn persónulegum hagsmunum fólks. Hér var farið gegn lýðræðinu og ég myndi gjarnan vilja fá að heyra hér á eftir. Hvaða hagsmuni var verið að verja með því að setja hlutin í trúnaðarbók í borgarráði fram yfir kosningar? Ég hef ekki séð neitt rökstuðning fyrir því. Þetta mál ekki búið og tillaga okkar svo að það sé skoðað af þar til bæru stjórnvaldi sem sveitarstjórnarráðuneytið. Það hefur áður komið fram að það búið að kæra í sjálfu sér kosningarnar og það mál bara í ferli, en hér erum við bara að biðja það að við stöndum saman í þessum sal, þessir 8 flokkar og fá ráðuneytið okkar, sveitarstjórnarráðuneytið, til að fara yfir þennan feril. Þannig getum við lært af málinu. Við lærum ekki af því með því að segja bara að gengur betur næst, við lærum á því með því að fara yfir hvað skeiði. Post-mortem, eins og menn þekki úr læknisfræðinni, fara yfir hvað gerðist, hvernig sjúklingurinn dó, hvernig gat þetta gerst, hvernig gat stærsta sveitarfélag borgin, stærsta félag landsins, farið af stað í leiðangur sem átt að vera til góðs en var til tjóns. Hvernig gat það gerst að stærsta sveitarfélagið sem með stjórnkerfisráð, mannréttindaráð, alla stofnanir og lögmenn og allt þetta, rakst svona kyrfilega á alla veggi, fór gegn lögum, leyndi upplýsingar hjá gagnvart eftirlitsaðilum og kjörnum fulltrúum og setur síðan spurningarnar og viðvaranirnar í trúnaðarbók. Þetta þarf sveitarstjórnarráðuneytið að skoða. Og ég vona það og ég treysti því og ég skora á ykkur öll hérna 23 erum við, að við stöndum saman þetta því að þetta mál þarf að leiða til lykta. Það ekki gott að hinnur og þessir séu undir grun eins og einn borgarfulltrúi sagði í fjölmiðlum. Háskóli Íslands situr með okkur á sakamannabekk, sagði borgarfulltrúi Samfylkingarinnar í sjónvarpinu. En það ekki gott að hafa sett Háskóli Íslands á sakamannabekk. Það ekki gott að draga inn alls konar aðila og ég tel að þetta hafi veikt mjög
hið almenna og jákvæða átak sem var land allt til að hvetja ungt fólk til að kjósa. Það var uppalega hugmyndin. Sveitarfélögin, og ég þekki það nú til dæmis bara úr mínu sveitarfélagi, við viljum hvetja fólk til að kjósa. Og þegar það farið síðan af stað með lögbrotum, þá veikjum við þetta góða lýðræðislega starf og það sorglegasti parturinn í öllu málinu. Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, veitir þá andsvar borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér var spurt tvennt einkum. Í fyrsta lagi var reynt að gera því skóna að höfnun Póst- og fjarskiptastofnunar á því að senda út smáskilaboð benti til þess að vísvitandi brot vera að ræða og þá vantar mjög leiðbeiningu Póst- og fjarskiptastofnunar inn í málflutning borgarfulltrúans vegna þess að Póst- og fjarskiptastofnun eins og kemur fram í gögnum benti á að persónuvernd hefði undanþágu sem að rannsakendur Reykjavíkurborg töldu persónuvernd vera að veita með svari sínu 14. maí. Þegar spurt hvaða hagsmunum var verið að verja varðandi það að bókun í trúnaðarbók fyrir kosningar að þá svarið það að það voru rannsóknarhagsmunir, Rannsóknarháskóla Íslands sem vildi ekki að efnisinntak einstakra bréfa sem átti að vera mismunandi kæmi fram fyrir kosningar vegna þess að rannsóknin gekk einmitt út á það að meta það eftir á hvort að orðalag bréfanna skipti máli. Bara þessi 2 punktar svo fer ég yfir máli hér á eftir. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar, þá andsvari Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það alltaf hægt að finna sér nýtt og nýtt haldreipi eða strá, eins og menn þekkja hér. Það stundum eru þau helviti lítil, afsakið orðbragðið. En þegar ég segi að það sé einbeittur brotavilji, þegar að viðkomandi aðili sækir undanþágu, þá það einmitt til þess að undirstrika það að sá sem skrifar bréfið, hann meðvitaður það að hann má ekki gera þetta. Hann að biðja undanþágu. Og síðan alveg rétt að það kemur leiðbeiningaskylda í bréfinu það að það sé hægt að leita til persónuverndar. En það mál var aldrei klárað. Og ekki bara það, heldur segir í bréfi Póst- og fjarskiptastofnunar að stofnunin, með leyfi forseta, hygðist í synja umsókn Reykjavíkurborgar en leið leiðbeina borginni að mögulegt væri að sækja slíka undanþágu til persónuverndar. Í ljósi þess að skammt eftir sveitarstjórnarkosninga var Reykjavíkurborg veittu tiltölulega skammi frestu til að gera athugasemdir við fyrirvara ákvörðun þetta 7. maí. Þá kemur setningin: ekkert svar barst frá Reykjavíkurborg. Ekkert svar. Ekkert svar. Það send beiðni að fá að undanþágu frá lögum. Það gerir enginn nema að vita að þetta sé bannað. Nú var þetta rannsóknarhagsmunina. Það hljómar mjög vel, rannsóknarhagsmunir. Það svona eins og í sakamáli. Rannsóknarhagsmunir voru hverjir? Já, það áttu að athuga hvernig væri þetta breyta kosningahegðun ungs fólks með mismunandi skilaboðum. En þessi rannsókn fór aldrei fram. Ekki svo ég viti til. Og af hverju fór hún ekki fram? Af hverju fór hún ekki fram? Var þetta ekki allt gert til þess að fara í rannsókn? Hvar er rannsóknin? Af hverju hún ekki kláruð? Af hverju hún gerð? En var hún yfirvarp? Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni borgarstjórn. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta kemur nú býsna skýrt fram í erindi Póst- og fjarskiptastofnunar þar sem segir málsmeðferð. Með tölvupósti Póst- og fjarskiptastofnunar 3. maí var borginni gerð grein fyrir því að stofnunin teldi sig ekki hafa til þess lagaheimild að veita undanþágu frá banni við óumbeðnum fjarskiptum og stofnunin hegðist synja umsókn Reykjavíkurborgar en leiðbeina borginum að mögulegt var að sækja slíka undanþágu til persónuverndar. Og þess vegna var erindið sent samdægurs til persónuverndar. Samdægurs þegar þessi tölvupóstur kom og erindið hefur eins og öll gögn málsins verið lögð fyrir fund borgaráðs,
og borgarfulltrúum ekkert of gott að kynna sér það fyrir þessa umræðu hér í staðan fyrir að reyna að gera þetta eitthvað tortryggilegt. Þarna var einfaldlega verið að fara leiðbeiningum Póst- og fjarskiptastofnunar, senda þetta til Persónuverndar og svari barst 14. Sem ekki var hægt að skilja öðruvísi en svo að þetta væri ekki leyfisskylt. Síðan kom ýmislegt annað á daginn sem við getum rakið hér á eftir. En ég verði einfaldlega bara að standa upp hér þegar verið að láta því liggja þeir sem héldu á framkvæmd þessa verkefnis hefðu verið eitthvað vísvitandi að brjóta lög. Þeir voru þvert á móti að fara eftir skýrum leiðbeiningum þar til bara stjórnvalda sem að voru að leiðbeinum hvernig ætti að gera þetta upp á punkt og prikk. Það var að sjálfsögðu til þess sem hér var vísað síðan í sölum borgarstjórnar þegar að var verið að undirstrika að borginni gengi ekkert annað til en að fara að öllum lögum og reglum í þessu máli. Borgarfulltrúunum síðan alveg fullljóst að í ljósi niðurstöðu Persónuverndar hafi Háskóli Íslands ákveðið að vinna ekki úr gögnunum sem urðu til við undirbúning rannsóknarinnar og það bara heiðarlega og eðlileg niðurstaða hjá háskólanum að gera það. Þetta kom fram í gögnum sem lögð voru fyrir borgarráð og í máli fulltrúa háskólans og hefur líka komið fram opinberlega. Þannig að það þarf ekkert að gera það tortryggilegt eða láta þannig að rannsóknin hafi verið yfirvarp. Það bara ómaklegt og meiðandi að halda því fram að þeir vísindamenn sem leituðust í vísindasiðanefndar með þetta mál og voru að vinna þetta í samvinnu við borgina að erlendri fyrirmynd séum eitthvað yfirvarp. Þetta alveg nægt umræðefni þó að þurfi ekki að vera með svona dylgjur. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar öðru sinni, svar frá andsvar öðru sinni Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, tileirendur. Já, rannsóknin sem ekki fór fram, hún átti bara að ná til eins hóps af 3. Þannig að það sem við erum að sjá það að persónuverndarlögin voru brotin. Við sjáum það að það vantaði upplýsingar. Reykjavíkurborg gleymdi, vill ekki að telja að það hafi verið vísindi gert, það gleymdi kannski að upplýsa persónuvernd heildarverkefnið, alla hópana. Ég ekki að segja að það hafi verið viljandi gert, en það bara var ekki gert. Og persónuvernd biður ítrekað frekari gögn og sendir bréf 17. maí, fyrst þarna fyrir borgarstjórnarfundinn og svo upplýsti þetta fleiri hópar og svo 17. maí. Frá Reykjavíkurborg ekki vikið að bréfum sem tilstóð að senda innflytjendum og konum yfir áttrætt. Og það bara mjög ámælisvert að upplýsa ekki eftirlitsaðila hvað þú ætlar að gera. Það bara verulega ámælisvert. Og það kannski gert óvart og kannski viljandi, ég skal ekki segja það. En það sem klárlega viljandi það að þegar að bréfið sendt til Póst- og fjarskiptastofnunar þá það beiðnum undanþágu við banni. Og það skrifar engin bréf beiðni undanþágu frá banni nema að vita að það sé bannað. Ef einhver skrifar lögreglunni bréf og segir má ég keyra á 150 km hraða á hringbrautinni af því að það íþróttaviðburður eða eitthvað, að því ég veit að það bannað og lögreglustjórinn segir bara, ég bara má ekki leyfa það. Þessu hafnað. Og hann keyrir samt á 150 km hraða, þá hann ekki bara að brjóta af sér, hann að gera það viljandi. Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari, veita stutta athugasemd borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, það stundum notað stuttar athugasemdir til að bera af sér sakir og ég vil bara ítreka það sem hér hefur komið fram. Það var leitað til Póst- og fjarskiptastofnunar sem leiðbeindi að leita til Persónuverndar og þannig að það var ekkert verið að fara gegn banni, það var þvert á móti lá fyrir niðurstaða bréf Persónuverndar 14. maí þar sem sagði að þetta væri ekki leyfisskylt. Þannig að ég held að allir sem hafa kynnt sér þau ítarlegu gögn málsins sem hafa verið lögð fram átti sig á því að þessi framkvæmd var í góðri trú þó að ákveðin og það drægingi fjöru við það, ákveð samskiptaleysi hafa átt sér stað tíma sem reynt var að bæta úr með því að koma öllum upplýsingum jafnóðum frá rannsakendum og fulltrúum borgarinnar til
persónuverndar. Og þetta allt saman rakið ítarlega í þeim gögnum sem lögðu verið fyrir borgaráð og ég bara trú ekki að borgarfulltrúinn telli sér sæmandi að halda því fram að þetta sé eitthvað vísvitandi verið að fara á sig við lög vegna þess að það var þvert á móti verið að fara að leiðbeiningum Póst- og fjarskiptastofnunar og persónuverndar í því hvernig leyfin voru sótt. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita stutta athugasemd, vitið þá stutta athugasemd Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Ekki 1 mínúta. Forseti ágætu borgarfulltrúar, hér sagt að það sé ekki sæmandi að rekja þetta mál eins og það er. Það sé ekki sæmandi að segja að þetta sé vísindandi gert þegar það liggur alveg augum uppi. Og það liggur fyrir að villandi upplýsingar, ónógar upplýsingar voru sendað til persónuverndar. Það ekki bara persónuvernd sem er blekkt í raun og veru með því að fá ekki nægar upplýsingar og úrskurða síðan ólögmæti. Heldur líka Fjarskiptastofnun búin að segja ég get ekki leitt til leyfið. Og svo það dómsmálaráðuneytið sem varar við, sendir bréf til borgarinnar og varar við. Þetta eru 3 bjöllur. Við skulum gleyma Sjálfstæðisflokknum sem var nú jarðaður í trúnaðarbók. Hann var kviksettur í trúnaðarbókina vegna rannsóknarhagsmuna. En orðið rannsóknarhagsmunir svolítið eitrað í þessari umræðu. Því hér erum við að tala lögbrot. Var verið að venda einhverja rannsóknarhagsmuni hinum yfirborðið? Kannski. En þegar að 3 aðilar opinberir, dómsmálaráðuneytið, Póst- og fjarskiptastofnun og persónuvernd skrifa öll og vara við og borgin þverskallast við, þá mikið að. Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi hefur lokið við að veita stutta athugasemd. Næsta mælendaskrá Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarstjórn, ég er þessari tillögu jafnframt því að hafa nú þegar kært kosningarnar til sýslumannsins á höfuðborgarsvæðinu. Ég tel að það sé mjög mikilvægt að styðja jafnframt þessa tillögu vegna umfangs málsins og hvernig það vaxið. Ég vil taka þátt í öllu því sem getur upplýst þessi brotamál og brotalamir sem átti sér stað hér í borginni fyrir kosningar. Hér hefur verið farið yfir málið að einhverju leyti og það er rétt að útlista það að rannsóknarhagsmunir eru fjallað mikið þá í sakamálalögum. Fyrst að við verðum að tala hér það að þyrfti að setja ákveðin atriði, ákveðna bókun í trúnaðarbók fram yfir kosningar. Þá náttúrulega það alveg ljós hver var tilgangurinn þar. Það var að kæfa niður umræðuna og komin ekki á flug eins og má lesa alveg úr þeim gögnum sem liggja með þessu máli, alveg augljóslega. Og þetta með það að setja þetta inn í trúnaðarbók þá náttúrulega stenst ekki skoðun vegna þess að það í öllum þessum eftirlitsstofnunum ríkisins sem að koma að þessu máli og svörum og spurningu þá náttúrulega kom það fram að það átti að senda þessar upplýsingar og átti helst að snerta aðila og til þess að mega snerta aðila á kjördag eða með öðrum hætti fyrir kosningar þá þarf að vera upplýst samþykki. Þarna með því að færa þessar bókanir í trúnaðarbók þá að verið að ýta undir það væri alls ekki upplýst samþykki, svo það sé sagt hér í byrjun. Nú, varðandi það sem hefur verið farið hér yfir að Reykjavíkurborg taldi sig vera í góðri trú gagnvart persónuvernd, þá gef ég nú ekki mikið fyrir það því það er raunverulega í fréttum eftir borgarstjórnarfundin 15. maí sem að persónuvernd kemst á snúður það að það eigi að bæta við 2 flokkum inn í þessar útsendingar og það segir í ákvörðun stofnunarinnar þarna frá 14. maí að það sé hlutverk ábyrgðar aðila að meta hvort fullnægjandi heimild sé fyrir þessari vinnslu. Í því máli sem að þarna ræddi væri þá helst að líta til 5. töluliðar 1. málsgreinar 8. greina laga 77/2000 sem að voru þá gildandi persónulög sem heimilar vinnslu almennra persónuupplýsinga séu nauðsynleg vegna verk sem unnið í þágu almannahagsmuna. Ekki verður séð að nokkuð í þessu máli fall undir almannahagsmuni eins og þeir eru skilgreindir í lögum.
Almanna hagsmunir varða almenning allan, en það akkurat þvert á farið þarna í máli borgarinnar, því þarna var búið að plokka út 3 skilgreinda hópa sem að falla alls ekki undir almenningshagsmuni og þess vegna verkið allt þjónaði ekki almanna hagsmunum. Svona búið að snúa út úr þessi fram og tilbaka. En varðandi það sem að hefur komið jafnframt fram varðandi samskipti Póst- og fjarskiptastofnunar, þá vantar okkur ennþá upplýsingar það út af hverju borgarráð var ekki upplýst svar Póst- og fjarskiptastofnunar frá 8. maí. Út af hverju var engin vitneskja send yfir í til dæmis minnihlutan það efni. Hverjir vissu þetta svar Póst- og fjarskiptastofnunar 8. maí 2018? Það verður að upplýsa það hér á þessum fundi. Hér hefur komið fram að Póst- og fjarskiptastofnun gaf borginni frest til 7. maí að tala við sig til þess að fá leiðbeinandi upplýsingar eins og stjórnvaldi ber að gera. Sé erindi vísa til stjórnvalds, þá verður stjórnvaldið að veita upplýsingar. Borgin þáði það ekki, heldur sneri sér 3. maí beint til persónuverndar og var að reyna að fá undanþágu þar. Nú, þegar komið fram í 8. maí þá sendir Póst- og fjarskiptastofnun eða birtir hún álit að það megi ekki senda smáskilaboð til kjósenda á kjördag eða fyrir kosningar nema að baki lægi vísindarannsókn. Þess vegna mjög athyglisvert tímalínan í þessu öllu saman að 7. maí, daginn áður en Póst- og fjarskiptastofnun birtir ákvörðun sína að þetta megi ekki, þá fara rannsakendur og biðja umsögn hjá vísindasiðanefnd. Þetta skrítin tímalína, það var allt reynt til þess að koma þessu í gegn, að koma þessum sendingum á stað, þessum gildishlöðnu skilaboðum, og þegar eitthvað staðar kom veggur fyrir þá áætlun, þá var fundið ný leið til þess að komast fram hjá þeim girðingum sem að voru til staðar. Fyrst var átt að keyra málið á almannahagsmunum þegar var komið hálfgertni frá persónuvernd og svo voru vísinda rannsókna vinkillinn tekin. Þegar vísindasiðanefnd Háskóla Íslands gefur frá sér umsögn þann 15. maí, þá hún mjög loðin, eðlilega. Vísindasiðanefnd vissi ekki alveg nákvæmlega út á hvað máli gekk. En það segir í umsögnin með leyfi forseta að talið var að mikið vantaði upp á greinagóðar skýringar varðandi framkvæmd þessar rannsóknar á einu stað í umsókninni og aðeins með því að tengja saman og gaumgæfa upplýsingar úr ólíkum liðum umsóknarinnar var nefndinni kleift að fá nægilega skýra heildarmynd af málinu. Engu að síður var enn óljóst hvert hlutverk smáskilaboða yrðu í rannsókninni. Tilvitnun lýkur. Ég tel að þarna strax hafi borginni átt að vera það ljóst og rannsakendur við Háskóla Íslands að þetta myndi fara gegn reglunum þó að vísindasiðanefndin sá sig knúna til að gefa þessu öllu jákvæð umsögn. Það mjög leiðilegt að þurfa að blanda háskólanum hér inn í þetta og vísindasiðanefnd, það verður ekki hjá því komist, en það fyrst og fremst eins og segir bæði í úrskurðum persónuverndar og Póst- og fjar að þetta sé fyrst og fremst á ábyrgð borgarinnar. Það sífellt klifað á því þessna ber borgin ábyrgð á þessu öllu saman. Það rétt líka að minna á það að ákvarðanir Póst- og símamálastofnunar Póst- og fjarskiptastofnunar frá 29. desember 2017 þá var lagt bann við því að þetta væri og það var talið vera ósamræmanlegt lögum að senda smáskilaboð. Það átti öllum að vera ljóst eftir þann úrskurð að svo væri og þessna var ótrúlegt að það skildi hafa farið á stað með þessa undanþágubeiðni. Meirihluti borgarstjórnar virta vettugi allra athugasemdir allra opinberra eftirlitsaðila í aðdraganda þessara borgarstjórnarkosninga sem snéru útsendingu bréfa og SMS-skilaboða til þeirra hópa sem ræddi. Alvarlegar athugasemdir dómsmálaráðuneytisins, Póst- og fjarskiptastofnunar og persónuverndar undirstrika alvarleika málsins enda gerðist borgin brotleg við lög samkvæmt ákvörðun persónuverndar.
Dæmi eru að í réttarframkvæmd hafi kosningar verið ógildar þegar framkvæmd þeirra hefur verið í andstöðu við lög og til þess fallin að rjúfa kosningaleynd. Með framkvæmd Reykjavíkurborgar í aðdraganda borgarstjórnarkosningana í maí 2018 að senda gildishlaðin skilaboð til kjósenda og senda þau skilaboð að það veri skylda að kjósa, þá er kosningaleyndin rofin. Ákveðin afstaða felst í því eins og allir vita að mæta ekki á kjörstað til að kjósa og því er þetta alvarlegt brot á kosningaleynd að tala skyldu. Stjórnvaldið Reykjavíkurborg sendi frá sér afgerandi og gildishlaðin skilaboð til ungra kjósenda að það væri skylda að kjósa og lét eftirfarandi skilaboð fylgja með. Kosningaréttinu fylgir mikil ábyrgð og með því að kjósa sinnir þú lýðræðislegi skyldu þinni eins og mikill meirihluti Íslendinga gerir í hverjum kosningum. Ef fólk eins og þú mætir ekki á kjörstað þá er lýðræðinu ekki bara ógnað, heldur hefur þú ekki áhrif. Þess vegna er mikilvægt að taka þátt í þeim kosningum sem haldnar eru. Hér má færa fyrir því rök að Reykjavíkurborg hafi misbeitt aðstöðu sinni sem yfirboðara og reynt að fá aðila til þess að greiða atkvæði ákveðin hátt. Öllu alvarlegur og gildishlaðnar eru þó skilaboðin sem send voru að erlenda aðila búsettir Reykjavík en þau hljóðuðu svo með leyfi forseta. Reykjavíkurborg sinnir starfsemi grunnskóla, leikskóla, bókasafna, félagsþjónustu og þjónustu við fatlað fólk. Reykjavíkurborg sér lík sundluga, rekstur strætó, sorpiðu, snjómukstur og götulýsingu, svo fátt eitt sé nefnt. Það er því mikið hagsmunamál fyrir alla íbúa Reykjavíkur að nýta kosningarétt sinn og kjósa þá fulltrúi í borgarstjórn sem þeir treysta til að taka ákvarðanir sem snerta íbúuna. Lýðræði veltur á því að sem flestir nýti kosningarétt sinn. Tilvitnun lýkur. Ekki nóg með það heldur kemur fram í bókun fyrrverandi borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins Kjartans Magnússonar að það hefur verið bent á að fara á síðuna Ég kýs og þar var með ábyrjandi hætti sýnt hverjir sætu í meirihlutanum í Reykjavík fyrir kosningar og þar var borgarstjóra sérstaklega hampað sem borgarstjóra og ábyrgðaraðila fyrir rekstri allra borgarinnar. Það er ekkert í þessu máli sem réttlætir að almannahagsmuni hafi verið að ræða. Vísindasiðanefndin kemst að þannig niðurstöðu leyfði þetta en það er ekkert sem að fellur undir það að það hafi verið rannsóknarhagsmuni að ræða heldur vegna þess að rannsóknin hefur að okkar upplýsingum fengnum ekki farið fram en þá þú eftir að tvítekka það. Það er óskandi að þessi tillaga verði samþykkt hér á eftir að vísaðist til sveitarstjórnarráðuneytisins til úrskurðar og ákvörðunar því að svo erum við með málið í gangi á öðrum stað hjá sýslumanninum á höfuðborgarsvæðinu. Þetta mál verður að leiða til lykta og ég tel að glæpirnir lögbrotin hafi verið það miklir hér hjá meirihlutanum fyrir kosningar að það réttlætir það að sveitarstjórnarkosningarnar verði ógildar. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, veitir þá andsvar, var það ekki rétt að forseta skilja að það væri andsvar? Já, tveir borgarfulltrúar hafa beðið að veita andsvar. Bæði er það Pavel Bartošek borgarfulltrúi og svo Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel, Pavel Bartošek borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ég þakka borgarfulltrúanum Vigdísi Hauksdóttur fyrir hennar ræðum og þess að fara mjög djúpt í hennar málflutning. Þá langar mér að fá sérstaklega skoðun hennar á einu eða nánari útlistur á einu atriði sem kom fram í máli hennar. Nú er það þannig að borgarfulltrúin er eins og henni sjálfs að löglærð, þannig að hún ætti að vera svona með nokkuð dýpri þekking á ýmsum þeim lögfræðilegum hugtökum sem nota heldur en sá sem hér stendur og hún vísaði til almannahagsmuna í sinni ræðu og taldi að þar sem tiltekin skilaboð og nú er ég algjörlega að tala óháð því hvort það hafi réttlætanlegt að senda það ekki en hún vísaði til þess að þessum tiltekin skilaboð hafi einungis verið senda á tiltekna hópa en ekki á alla þá hafi máli ekki varðað almannahagsmuni. Út frá svona mínum skilningi á hugtakinu almannahagsmunir þá hefur það oftast verið túlkað frekar vítt í hinni íslensku pólitísku orðræðu, það er að segja að löggjafinn, sveitarstjórnir og önnur kjörin fyrirbæri hafa nokkuð rúmar heimildir til að túlka almannahagsmuni sér í hag. Til dæmis það er talað almenningsstörf í eignarréttar ákvæði stjórnarskrárinnar og það er beitt til þess að taka ákvæði landeignarnámi þegar það er að leggja veg.
Það er augljóslega ekki framkvæmd sem gagnast öllum alltaf, heldur framkvæmd sem gagnast helst þeim sem þurfa að keyra í viðkomandi veg. Leikskólar eru það almannahagsmunir, þeir þjóna ákveðnum hópi. Elliheimili eru það almannahagsmunir, þeir þjóna líka tilteknum hópi. Þannig að mér langar vegna sem mér fannst þetta svo skrítið. Mér langar að fá nánari útlistan á því, er það virkilega þannig að borgarfulltrúinn skilur almannahagsmuni þannig að það er einungis þær aðgerðir sem beinast að öllum og það sé ekki hægt að ákveða að fara í aðgerðir sem gagnast tilteknum hópum og rökstyðja það að menn telja að það séu almenningshagsmunir sem enga síður á því för. Páll Bartósek, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarstjórnarfulltrúar, ég þakka þetta andsvar. Þetta er nú svo minnsta smjörklípa sem ég nokkuð tímann orðið vitni af, að við erum hér að ræða alvarlegt kosningasvindl í Reykjavík og lögbrot borgarinnar gagnvart persónuverndarlögum og svo þegar betur er skoðað gagnvart fleiri lögum, þá er verið að velta þessum málum fyrir sér. Hér voru notuð rök hjá borginni í þessu máli að þetta varðaði almannahagsmun og þess vegna ætti að fá undanþágu frá þessum SMS-sendingum. Almannahagsmunir eru vel skilgreindir í lögum hvað varðar almannahagsmuni hinna og þessa. Það er ekkert í þessu máli sem varðar almannahagsmuni því að persónuvernd trompar alltaf allt annað og það ætti borgarfulltrúinn að vita. Þarna var ruðst inn í persónulegt líf fólks og það var reynt að gera allt sem að hægt var að snerta þetta fólk. Bæði með bréfum og svo SMS-sendingum á kjördag sem að allir vissu eftir úrskurðin sem féll eftir alþingiskosningarna 2017 að væri andstætt lögum. Þannig að þetta er smjörklípa og varla svaraverð, en forseti ég hef gert alltaf að venju minni að fara upp í andsvör, en þetta fríar ekki þáverandi meirihluta í Reykjavíkurborg frá því að þetta var ólöglega þessu staði, en það er gaman að fulltrúi Viðreisnar skuli vera komið hér út á sviði því að náttúrulega eftir þessar kosningar gekk Viðreisn inn í bandalag fallins meirihluta. Og ef við skoðum þetta líka bara í ljósi þess hvernig kosningar féllu að þá verður aldrei hægt að komast að því hvernig kosningarnar hefðu farið, hefðu þessi bréf ekki farið á stað eða snerting við unga kjósendur yfir 80 ára og svo erlendra aðila sem eru búsettir í Reykjavík. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni Páll Bartósek, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir sakar mig hér smjörklípu. Ég vil meina að þetta mál sé mjög alvarlegt og ég vil líka meina það að borgarfulltrúin, ef hún nú svo væn að hlýða á mál mitt en ekki hlýða á orð starfsmanna annarra flokka sem hér lappa salinn, að hún hefur nú kært þessar kosningar sem myndi hafa þar afleiðingar, sá síðan hér stendur og allir aðrir hér í salnum myndu missa sitt kjörbréf, myndu missa þessa atvinnu fyrir Reykvíkinga sem þeir hafa verið kosnir í. Og þessi rök almenningshagsmuni eru notuð í hennar málflutningi í þeirri kæru. Þannig að ég hlýt sem aðili þessa máls að reyna að fá nánari skýringar á því hvers vegna hún telur þetta atriði vera þess eðlis að hún telur það réttlæti það að ég og aðrir sem hér standa missi sitt kjörbréf. Þannig mér finnst að hún ætti bara að standa vörð þetta atriði eins og allt annað sem kemur fram í hennar kæru en ekki vísa í einhver smjörklípu vegna þess að hún myndi gjarnan vilja rökræða við þess sem stendur eitthvað annað heldur þetta atriði. Og ég ítreka bara það, ég kannast ekki við þessa skilgreiningu borgarfulltrúans að almenningshagsmunum, algjörlega óháð því hvað maður skoðar maður kann að hafa eða ekki á þessum SMS-sendingum, þá var það mjög þröng túlkun sem hér var vísað í að vegna þess einungis hafi verið ákveðið að tala við tiltekna hópa, þá hafi það ekki verið almenningshagsmunir. Ég vil meina að þó að sé hægt að standa því betur, þá get ég ekki ímyndað mér að það hljóti að vera einhvers svona lögmál sem við viljum hafa viðhaft, að það verði í öllum tilfellum óheimilt
að hafa samband við þá sem að fá kosningarétt fyrst skipti og láta og vita af því. Og mér finnst skrítið ef að slík aðgerð mundi í ljósi þröngrar og nýra skilningar borgarfulltrúans á almenningshagsmunum alltaf vera ólögleg. Það hefur Pavel Bartósek borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni, svarar þá andsvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, nú sló borgarfulltrúin algjörlega botninn úr tunnunni. Hér birtast einstakir einkahagsmunir borgarfulltrúans þegar hann að reyna að fá það út hvað almannahagsmunir eru. Hér kemur hann upp og má eiginlega segja að hans skilaboð hafi verið þau að það mætti alls ekki ógilda þessar kosningar vegna þess að þá myndum við 23 hér inn í þessum sal missa kjörbréf okkar. Sko, þegar lög eru brotin, þá hefur það afleiðingar. Ég er ekki að vinna þetta fyrir mig og ég er ekki að tala hér í þessu máli út frá mínum eigin hagsmunum. Ég er að tala hér út frá þeirri greinagerð sem að ég skilaði hér til sýslumanns á höfuðborgarsvæðinu sem er rökstudd frá öllum þeim aðilum sem vöruðu borgina við í aðdraganda kosningana. Það er ekkert í þessu máli sem að réttlætir það að bera við almannahagsmunum og það kemur fram í svari persónuverndar eins og ég fór yfir hér í ræðu minni. En Guð hjálp okkur ágætu borgarfulltrúar ef að einkahagsmunir okkar eiga að fara að ganga framar ógildum sveitarstjórnarkosningum, þá er nú lýðræðið komið á verri stað hér í borginni en ég hefði nokkuð tíma látið mig óra fyrir. Þetta er sorglegt sjónarmið að tala sjálfa sig í þessu tilfelli. Við bara förum þá í nýja kosningabaráttu. Það er bara það sem liggur fyrir, verði þessar kosningar dæmdar ólöglegar. Þá verður borgarfulltrúar bara berjast fyrir sæti sín á ný. En ég tek ekki mína hagsmuni fram fyrir það að halda hér launum í 3 ár og 3 mánuði viðbót og horfa hér upp á þessu lögbrot borgarinnar. Aldrei. Ég vinn fyrir fólkið í borginni, ekki sjálfa mig. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni. Þá kemur Pavel Bartósek borgarfulltrúi og ætlar að bera af sér sakir með stuttri athugasemd. Virðulegi forseti, borgarfulltrúin leggur sér mikið fram við að reyna að mála upp ljóta mynd af þeim sem hér stendur. Það sem ég sagði og það sem ég meinti var það að borgarfulltrúin getur ekki sagt að eitthvað sem að þegar ég kref hann það að rökstyðja mál sitt í kæru sinni þá sé það smjörklípa. Hún hlýtur að geta staðið við það sem þar stendur. Og ég bendi auðvitað bara á það sem hún væri að fara fram á væri ekki neitt smátt. Hún væri að fara fram á það að það eru hér ógilda kosningar til sveitarstjórnina og þess vegna hlýtur hún geta staðið við allt það sem stendur í hennar greinargerð. Þá hefur Pavel Bartósek borgarfulltrúi lokið við að veita stutta athugasemd. Veitir þá stutta athugasemd Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, ég hef áður gagnrýnt þessar stuttu athugasemdir því að það er að vera hér fundastjórn forseta eða eitthvað slíkt en ekki að halda efnislegri umræðu áfram. Þetta er mjög misnotað hér í borgarstjórnarsalnum þannig að maður verður að taka þátt í þeim leik. Borgarfulltrúin sagði: það sem ég sagði er annað en það sem ég meinti. Ég lendi líka stundum í þessu borgarfulltrúin sagði það hér í þessari stuttu athugasemd. Það er hans mál þó að hann sé að gera athugasemdir við það hér að ég telji að það hafi ekkert verið í þessum útsendingum eða SMS-sendingum sem réttlæti almannahagsmuni. Ég hvet borgarfulltrúan og alla borgarfulltrúa til að lesa öll bréf frá persónuvernd og jafnframt að skoða lögin þar sem fjallað almannahagsmuni. Það er ekkert hér í þessu máli sem að réttlæti það að þessi bréf hafi farið út eða SMS skilaboð til þessara afmörkuðu kjósendahópa sem að varðar almannahagsmuni. Ekkert, eins og það er skilgreint í lögum, ekki neitt. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita stutta athugasemd. Forseti vill upplýsa að
Það ekki kveðið það í samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar fundarsköp að það skuli eingöngu vera veitt stutt athugasemd fundarsköp, bara svo að það sé alveg á hreinu. Að auki vill forseti minna borgarfulltrúa á að sýna virðingu hér í salnum og hlusta á þegar aðrir borgarfulltrúar hafa orðið. Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi ætlar að veita andsvar. Ágæti forseti og borgarstjórn, ég get eiginlega ekki orða bundist yfir þeim ásökunum sem hér fara fram í þessum ræðusal okkar. Hér tala borgarfulltrúi Miðflokksins eins og dómstóll sem hefur þegar kveðið upp dóm að glæpur hafi verið framinn. Hér talað kosningasvindl, þó ekkert sé, og ítrekkaði verið að kalla fulltrúa meirihlutans glæpamenn. Og það auðvitað ekki hægt að sitja undir slíku. Ég handviss að þessi sami borgarfulltrúi sem hefur komið hingað upp og sagt að kosningarnar séu ólöglegar og hefur þegar kært þessar kosningasveitarstjórna í fyrra til sýslumanns. Sá sami borgarfulltrúi, ef hann væri sjálfum sér samkvæmur, þá hefði hann væntanlega kært kosningarna 2017, þessi Miðflokkurinn sendi 56.000 eða 57.000 smáskilaboð til kjósenda að kjósa sig. Ekkert almennt, heldur að kjósa Miðflokkinn. Það væri eðlilegt, ætlast til þess, en það hefur auðvitað ekkert verið kveðið upp að kosningarnar hafi verið ólöglegar, sveitarstjórnarkosningarnar hér, eða að lög hafi verið brotin sem mæli þó með því að boða til nýrra kosninga, en það auðvitað ekki við öðru að búast en að borgarfulltrúin sem löglærður sé einnig dómstóll. Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar, svarar það andsvari Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Fundarstjóri ágætu borgarfulltrúar. Jú, það glæpur að brjóta lög. Ég ekki að fara fram hér með mína skoðun. Ég að fara fram með álit persónuverndar þar sem að hún bendir á það að borgin braut persónuverndarlög. Borgin braut líka lög í braggamálinu. Það glæpur að brjóta lög, en ég óska eftir því að borgarfulltrúin biðji mig afsökunar á því að þegar hún fullir það að ég hafi talað hér glæpamenn. Ég talaði aldrei hér glæpamenn. En það glæpur að brjóta lög og ég óska eftir afsökunarbeiðni frá borgarfulltrúanum. Vigdís Hauksdóttir ekki dómstóll, það rétt. Þess vegna kærði Vigdís Hauksdóttir kosningarnar til sýslumanns á höfuðborgarsvæðinu til þess að fá úrskurð eða álit það hvernig á að tækla þessi lögbrot. Þess vegna Vigdís Hauksdóttir meðflutningsmaður á þessari tillögu sem við ræðum hér nú til þess að fá úr því skorið hvort að sveitarstjórnarráðuneyti ekki hafi eitthvað það vopn í tösku sinni sem gæti hjálpað til við að upplýsa þessi lögbrot sem borgin stóð fyrir. Ég bendi borgarfulltrúan Líf Magnúsdóttir á það að þið láta reyna á það að kæra alþingiskosningarnar 2017 því að tala var það og hún hefur greinilega ekki lesið greinargerð mína sem fylgir með kærunni því að ég nota akkurat málið gegn Miðflokknum og Flokki fólksins til að rökstyðja það að borgin braut lög úr því að var komin afgerandi úrskurður eftir alþingiskosningarnar 2017 að það mætti ekki senda SMS. Það var fordæmisgefandi úrskurður, þá átti borgin sem stjórnvald stærsta sveitarfélagið í landinu að vera ennþá betur ljóst, svo við tölum ekki mannréttindaskrifstofu borgarinnar, ennþá betur verið ljóst að þetta mátti ekki, eftir þann úrskurð, eftir það álit. En það var samt haldið áfram, og það var haldið áfram, og það var haldið áfram. Upplýsingu var leynt, upplýsingar fóru ekki inn í borgarráð, bókanir fóru undir trúnaðarbók. Fóru inn í trúnaðarbók. Ætlar, já, við skulum sjá til.
Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir sat í þessu meirihluta, hún kannski getur upplýst okkur það hér í seinna andsvari hvers vegna var brugðið á það ráð að fara með máliðin í trúnaðarbók og upplýsa ekki borgarfulltrúa. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari. Veitir það andsvar öðru sinni Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi? Já, ágæti forseti og borgarstjórn. Sá sem að segja að glæpi séu framdir og vakt meirihluta í Reykjavík, hann hlýtur að halda því fram einnig að þetta séu glæpamenn sem að fremja þá þessa glæpi. Annað er ekki í boði, önnur skýring er ekki í boði. Þar sem að borgarfulltrúin er sá sérstaki löghlýðni boðberi sannleikans, þá hefði borgarfulltrúin vissulega átt að taka sér að kæra kosningarna 2017. Þar sem að hennar eigin flokkur, miðflokkurinn, sendi SMS máskilaboð til 57.000 kjósenda og bað þá að kjósa miðflokkin. Hér er hins vegar allt annað mál eðlilega og við ætlum ekki að þrasa það hvor sé nú meiri lögbrjótur, meirihlutin eða miðflokkurinn. Úrskurðurinn liggur hér fyrir, það er hann sem við eigum að ræða og við eigum að sleppa því að kalla hvert annað glæpamenn. Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svara þá andsvari öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, það er einn borgarfulltrúi sem hefur talað hér glæpamenn, það er borgarfulltrúin sem var að fara ræðustól og heitir Líf Magnúsdóttir. Hún skuldar bæði mér og borgarstjórn ennþá afsökunarbeiðni fyrir að kalla okkur hér glæpamenn eða hvernig það er eða einbrá því að það sé okkur glæpamenn hér inni eða þarna úti. Ég sagði að það væri glæpur að brjóta lög. Ég talaði aldrei glæpamann og forseti, ég óska eftir því að borgarfulltrúin verði ávíttur fyrir það að koma hér aftur upp í andsvar og tala þetta. Þetta er annað dæmi minnstu smjörklípu sem verði á þessum fundi að blanda aftur miðflokknum inn í þetta máli. Það er í greinargerð minni sem ég er búin að senda til sýslumanns á höfuðborgarsvæðinu. Hún er aðgengileg á vefnum og borgarfulltrúin er örugglega búin að lesa þetta þó sé verið að nota þá smjörklípu að þetta hafi gerst fyrir miðflokkin. En miðflokkurinn er stjórnmálaflokkur. Reykjavíkurborg er opinbert stjórnvald og ekki nóg með það, Reykjavíkurborg fór með framkvæmd borgarstjórnarkosningana. Þannig að það er verið að ræða hér allt annan hlut, en ég er líka að tala það að það var alveg sama hvaða opinberu stofnanir ríkisins koma að þessu og vöruðu borgina við, það var alltaf haldið áfram. Það var einbeittur brotavilja að koma þessu skilaboðum áleiðis á þessa hópa. Og það er gagnrýnt mjög í áliti persónuverndar að það skyldi hafa verið bætt við 2 hópum, konum 80 ára eldri og erlendur ríkisborgurum búsett með Reykjavík. Þá fyrst fór nú gamanið að kórna, því persónuvernd var þangað til svona bara, þú veist, alveg í leiðbeiningaskyldu og annað. Þetta er svo einbeittur brotavilji að koma skilaboðum til þessara 3 hópa að það er öllum ljóst hvað lá að baki. Sérstaklega þegar skoður bókun fyrirverandi borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins Kjartans Magnússonar varðandi það að hvernig upplýsingar ríkjandi stjórnvöld í Reykjavík og hver var borgarstjóri, hvernig það birtist á vefnum. Ég kýs, og það hefur komið fram hjá hópnum sem að stóða ég kýs Reykjavíkurborg eitt sveitafélag breytti viðmóti sínu þar inni og hvernig það birtist ekkert annað sveitafélag. Einbeittur vilji. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari og þá ætlar Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi að veita andsvar öðru sinni. Nei, stutt athugasemd. Ágæti forseti og borgarstjórn, það er eiginlega ótrúlegt að hér þykist borgarfulltrúin ekki kannast við það að hafa kallað meirihlutann glæpamenn eða það hann að verra. Það getur hver sem flett því upp og heyrt málflutning borgarfulltrúans og svo heldur borgarfulltrúin áfram og talar einbeittan brotavilja.
Alveg svo hér hafi mitt bara verið fram með glæpur af meirhlutanum þáverandi og hann hafi bara verið mjög einbeittur í því að fremja þennan glæp. Þannig að allt slíkt tal er ekki bara ómerkt, heldur það bara, það dæmi sig sjálft og er ómerkilegt. Ómerkilegt tal sitjandi borgarfulltrúa að afvegaleiða umræðuna. Og ég frábið með slíka málflutning. Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið að veita stutta athugasemd. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi óskar það eftir að svara með stuttri athugasemd. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, þetta er alveg dásamleg umræða. Hér kemur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi í þriðja sinn upp og talar það að ég hafi talað glæpamenn. Ég sagði það aldrei. Aldrei nokkuð tíman. En ég stend við það að það er glæpur að brjóta lög og Reykjavíkurborg braut lög persónuvernd. Ég kallaði þetta og stend við það einbeittan brotavilja vegna þess að það loguðu ljós í öllum eftirlitsstofnunum ríkisins sem að leita til og meira sem var til dæmis dómsmálaráðuneyti varaði gjörðum borgarinnar og því var ekki einu sinni svarað að hálfu borgarinnar. Sjálfu dómsmálaráðuneytinu var ekki svarað. Og hér erum við jafnframt að tala það að allar þessar stofnanir ríkisins sem komu að þessu máli hér í aðdraganda kosningana er á æðra stjórnsýslustigi heldur Reykjavíkurborg er. Þarna eru eftirlitsstofnanir ríkisins að reyna að gefa borginni leiðbeinandi upplýsingar hvernig þeir ættu að fara að þessu og þetta var Háskóli Íslands, þetta var Vísindasiðanefnd og eftirlitsstofnanir ríkisins, Þjóðskrá, Hagstofan, Persónuvernd. Það var ekki hlustað á neitt og það kalla ég einbeittan brotavilja en það kemur það alveg skýrt fram þegar þessi gögn eru samlesin. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita stutta athugasemd. Næsta mælendaskrá er Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Já, búið að rekja þetta mál fyrna vel, síðasta klukkutíman. Mér langar að bera niður í fáein atriði, enga síður, og fyrir mér finnst mér þessi ákvörðun persónuverndar sem er í skýrslu, sem við sennilega öll höfum séð og lúslesið, í rauninni aðal atriði í þessu máli. Ég er búin að hlusta á kynningu í borgarráði og ýmis konar tali kringum þetta. En þessi ákvörðun í þessari skýrslu persónuverndar er bara mjög skýr og mér langar að lesa upp síðustu 3 paragröfin í þessari ákvörðun eða skýrslu. Ég hef aldrei kort á að kalla þetta ákvörðun eða skýrslu, en þetta er ákvörðun í skýrslu. Segir hér vinsla Reykjavíkurborgar á persónu upplýsingum frá Þjóðskrá Íslands sem fólst í að senda skilaboð til kvenna 80 ára og eldri og erlendra ríkisborgara fyrir sveitarstjórnarkosningar í maí 2018 samrýmdist ekki lögum nr. 77/2000. Og vinsla Þjóðskrár Íslands í persónu upplýsingum sem fól í sér afhendingu upplýsinga til Reykjavíkurborgar kyn og ríkisfang erlendra ríkisborgara samrýmdist ekki lögum nr. 77/2000. Og loksins ámælisvert er að Reykjavíkurborg hafi ekki veitt persónuvernd upplýsingar alla þætti málsins eftir að stofnunin óskaði sérstaklega eftir því með bréfi dagsettu 14. maí 2018. Þetta er í rauninni aðalmálið og þetta gæti ekki verið skýrara. Og eftir lestur þessara skýrslu þá varð manni brugðið. Maður heyrði þetta fyrst í fréttum og var kannski ekki alveg vissum á hvaða stigi alvarleika þetta væri. En að lesa þessa skýrslu er bara mjög sláandi. Þetta er svo afgerandi og skýrt. Það er engar efasemdir hjá þessu fyrirtæki persónuvernd. Þeir eru með þetta alveg á hreinu. Þannig að það er þetta sem kannski við erum að tala um hér. Hinn almenni borgari er kannski ekkert endilega búin að lesa alla þessa skýrslu. En er að heyra hitt og þetta í fréttum.
En ég hvet fólk bara til þess að lesa skýrslu og þar með liggur máli ljóst. Þetta svarar öllum spurningum og vangaveltum að lesa þessa ákvörðun. Ég furða mig á að flokkur eins og Viðreisn skuli enn og aftur hoppa af stað og verja þetta. Það alveg sama hvað hefur komið hér upp á að Viðreisn, þeir verja allt saman. Brot á jafnréttislögum, alvarlegur dómur sem kostaði borgarbúa 5 milljónir pluss mikið af alls konar erfiðum tilfinningar og andlegum erfiðleikum, enda sársaukafullt mál, bragginn og nú þetta. Og Viðreisn stekkur inn og verið þetta. Ekki komið nóg að verja svona lagað? Vill flokkur nýr í borgarstjórn virkilega vera samsama sig þessu og segja já þetta bara lagast, við lögum þetta en virkilega verja þetta. Mér finnst það mjög sérkennilegt. Það er þetta með 80 ára eldri sem að kannski fór ekki hvað síst fyrir brjóst á mér og grípa aðeins niður í skýrsluna þá notaði Reykjavíkurborg framangreindar persónu upplýsingar frá þjóðskrá einnig til að senda konum 80 ára eldri og erlendum ríkisborgum bréf með gildislaunum skilaboðum sem voru til þess fallin að hafa áhrif á hegðun þeirra í kosningunum. Þetta kemur fram í þessari skýrslu. Var tilgangur þessara vinnslu að auka kjörsókn þessara hópa. Þetta finnst mér vera sárt. Þarna og unga fólki sem að þessi skilaboð voru að mörgu leyti svona einskonar kannski dulin hótun. Ég ekkert að segja að unga fólki hafi farið í eitthvað hræðslukast við að fá sér skilaboð. En lýðræði var bara allt í einu á herðum ungs fólks. Og lýðræðinu bara ógnað. Ef að unga fólki myndi bara ekki standa sig. Þannig að þetta bara býsna alvarlegt, finnst mér. Það náttúrulega alveg takmörk fyrir hvað maður segir við fólk og þetta líka eitthvað svo dulin skilaboð. Það svo einhvern veginn, það ekki hægt að fá þessa tilfinningu að hér sé verið virkilega að nota og misnota aðstöðu sína akkurat svona rétt fyrir kosningar. Allt tengt Reykjavíkurborg. Þannig að ég skil vel að hér séu harðar umræður og átök í þessu sambandi. Hvað var það, konur eldri en 80 ára, að minna þær á eða að vekja þær til vitundar kosningarétt sinn? Haldið virkilega fólk á þennan aldur viti ekki sinn rétt til að kjósa. Ég prófaði að reyna að setja mig í spor að fá svona skilaboð verandi hugsanlega komin yfir 8 og ég held ég bara upplifað niðurlægingu. Haldið ég sé fíbl eða bara algjörlega hef ekki fylgst með í öll mín fullorðinsára að ég hef rétt til þess að kjósa. Þannig allavega virkaði þetta á mig. Ég veit svo sem ekkert, ég ekkert að tala fyrir hönd þessa hóps að það verður hver og einn að meta það fyrir sig en svona það þessi tilfinning sem kom upp. Nú, það líka annað sem sló mig í þessari skýrslu og það það sem mannréttindastjóri Reykjavíkurborgar kemur fram sendi persónuvernd bréf sem tilstóð að senda innflytjendum og bla bla bla, til ekki að lesa þetta allt, en svo kemur í tölvupóstunni sagði frá mannréttindastjóranum með skrifstofunni vegna mistaka hefðu persónuvernd aðeins borist bréf sem luta rannsókn Háskóla Íslands. Það bréf til ungra kjósanda. Og ofan í allt þetta, þegar maður sér líka svona vegna mistaka, það virkar ekkert rosalega vel. Þetta getur við öll gert mistök og mistök eiga sér sannlega stað. Ég alveg mannskja fyrst til þess að viðurkenna ýmiss konar mistök. Ég alltaf að gera mistök. En ofan á allt þetta hitt, að þá virkar þetta sérlega illa. Þannig að bara rétt til þess að svona draga þetta saman að þá þetta leiðinlegt og og ég tala nú að ef þetta á eftir að jafnvel að hafa bara mjög alvarlegar afleiðingar og þetta klaufalegt það ekki einhvern veginn hægt að segja að þetta sé neitt af þessu sem að verður að segja til að réttlæta þetta eða að reyna að skýra þetta sé trúverðugt. Þetta líka viðbót við fleira, svona margt annað sem búið að koma upp og mér finnst þessi hópar líka ungir, eldri borgarar, innflytjendur, þetta eru viðkvæmir hópar.
sem að kannski ekkert endilega í bestu stöðinu til þess að sjá í gegnum svona hluti eða átta sig á svona hugsanlega hvað verið að reyna að gera. En það að vissulega ekki okkar að dæma og ég meina borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir, hún hefur ákveðið og búin að senda þetta áfram til það til bara yfirvalda og það muni þetta bara fá sína meðferð. Þannig að ég var aðeins að hugsa hvað skýrir þetta kannski best. Það eiginlega ekki til íslenskt orð yfir það en það eitt enskt orð sem kom upp í huga minn þegar ég var búin að lesa þessa skýrslu og það orðið manipulation. Af því einhvern veginn finnst mann að undir niðri sé kannski bara það orð sem skýrir þetta best. Það verið að manipulera. Það hægt að gera það á svo ótrúlega dulinn og bara einhvern veginn svona falinn hátt. Og þegar allt litið til alls sem að borgarfulltrúi Eyþór Laxdal fór vel yfir í upphafi, þá fær maður þá kemur þetta hugtak upp í hugamanns. Þannig að já, ég held ég láti þetta duga í bili. Það eru margir á mælendaskrá, þannig að það sýnir líka bara hvað þetta hefst á baugi núna og þetta búið að vera þetta mjög mikið í fjölmiðlum og almenningsumræðinu og sennilega enga veginn neitt að verða búið. Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og það eru fleiri á mælendaskrá en forseti hyggst núna gera matarhlé í 30 mínútur.
þá fundi haldið áfram í borgarstjórn Reykjavíkur. Næstur á skrá Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Á síðasta kjörtímabili sat ég í stjórnkerfis- og lýðræðisráði og undir það síðasta í mannréttindaráði. Í lok kjörtímabilsins kom í báðum þessum ráðum kynning og umræðum leiðir til að auka kosningaþátttöku í Reykjavík. Auk kynningarinnar snerist umræðan að miklu leyti að persónuvernd þyrfti að koma að þessu, svo öllum lögum og reglum fylgt í hvívetna og var minnihlutanum mjög í mun að fá álit persónuverndar á verkefninu. Út frá sögunni þá ætla ég að rifja upp cirka síðustu 4 vikur síðasta kjörtímabils og það gagnvart þessu máli. Mánuð fyrir kosningar 27. apríl 2018 lagði Sjálfstæðisflokkur fram eftirfarandi tillögu í borgarráði. Þá hafði þáverandi borgarfulltrúi Kjartan Magnússon komist að því að munnlegum óskum hans að slíks álits yrði leitað sem hann hafði borið fram í fyrri umræðum málið hafði ekki verið sinnt. Tillagan sem lögð var fram var svohljóðandi með leyfi forseta. Lagt til að borgarráð leiti eftir áliti persónuverndar vegna fyrirhugaðra aðgerða Reykjavíkurborgar í því skyni að auka þátttöku ákveðinna hópa í komandi borgarstjórnarkosningum. Tilvitnun lýkur. Þrátt fyrir að tillagan væri sjálfsögð og hefði raunar áður verið borin fram munnlega frestaði meirihluti afgreiðslu hennar. Benti Kjartan Magnússon á að mikilvægt væri að samþykkja tillöguna sem fyrst ef menn ætluðu ekki að lenda í tímaraki við að fá slíkt álit frá persónuvernd, enda aðeins mánuður til kosninga. Krafðist hann þess að tillagan yrði sett á dagskrá næsta fundar borgarráðs 3. maí en meirihlutin var ekki við þeirri kröfu hans. Auðvitað hefði ekki átt að þurfa að flytja tillögu svona einfalt mál. Borgarstjóri hefði auðvitað sjálfur átt að vera búinn óska eftir slíku áliti frá persónuvernd án þess að sérstök tillaga hefði komið til. Þegar meirihlutin sýndi enga tilburði í þá átt að samþykkja tillögu Kjartans Magnússonar fyrir kosningar tók Marta Guðjónsdóttir málið upp á borgarstjórnarfundi 15. maí og flutti sömu tillögu og Kjartan hafði flutt í borgarráði. Greinilt var að meirihlutin væri vísvendandi að beita tafataktík í málinu til að koma í veg fyrir að borgarstjórn fengi álit persónuverndar á málinu fyrir en seinan. Á fundinum fóru borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins yfir málið, gagnrýndi framgöngu borgarstjóra harðlega. Þrátt fyrir að tillagan væri nú orðin margreifuð, flutt bæði borgarráði og borgarstjórn, vildu fulltrúar meirihlutans ekki taka afstöðu til hennar. Heldur juku á töfuna með því að vísa henni til borgarráðs. Á fundinu lét borgarstjóri hafa eftir sér eftirfarandi orð með leyfi forseta. Allt þetta mál unnið eftir réttum leiðum og leikreglum. Tilvitnun lýkur. Nú ljóst að orð borgarstjóri allt þetta mál hafi verið unnið eftir réttum leiðum og leikreglum með engu móti rétt enda ekki samræmi við úrskurð persónuverndar en verulegar brotalammir voru á upplýsingagjöf til stofnunarinnar varðandi framkvæmdina. Tillögunni var svo vísað aftur í borgarráð. Loks á borgarráðsfundi 17. maí, viku fyrir kosningar, fékk borgarráð kynningu á þeim aðgerðum sem meirihlutin fór í til að auka kosningaþátttöku. Þar var tillaga borgarfulltrúa Kjartans Magnússonar að leita eftir áliti persónuverndar lögð fram en ekki samþykkt. Þess í stað samþykkti meirihlutin breytingatillögu sem gekk mun skemur. En hún snerist að fela mannréttindastjóra að hafa áfram samráð við persónuvernd og aðra viðeigandi eftirlitsaðila við vinnslu aðgerða til að auka kosningaþátttöku. Samráð sem nú hefur komið í ljós að grundvallaðist á blekkingum og ónógum upplýsingum af hálfu borgarinnar. Á þessum borgarráðsfundi kom það fram hvað margt orkaði tvímælis í þessum aðgerðum meirihlutans og sumt var beinlínis óeðlilegt. Gerði fyrir borgarfulltrúi Kjartan Magnússon alvarlegar athugasemdir við ýmsa hluti sem persónuvernd hefur nú einnig gert athugasemdir við. Sem dæmi það má nefna gildishlaðin skilaboð og röng fullyrðing að fólki bæri skylda til að kjósa eins og sést í bókunum. Í öllum þessum aðgerðum borgarinnar var vísað inn á heimasíðu jekís.is varðandi nánari upplýsingar. Má gera ráð fyrir því að margir óupplýstir kjósendur hafi gert það til að afla sér frekari upplýsinga. Vinnubrögð meirihlutans í þessu máli gengu alveg fram af borgarfulltrúanum Kjartani Magnússoni og var hann þó ýmsu vanur.
Bókaði hann ýmsar athugasemdir en meirihluti neitaði þá að færa þær í fundargerð á þeirri forsendu að í bókunum hans væru viðkvæm trúnaðarmál sem tengdust rannsókn háskólans. Fór sérstaklega fyrir brjóstið á meirihlutanum að í einni bókunni gerði borgarfulltrúi Kjartan Magnússon að umtalsefni þá röngu fullyrðingu að fólki bæri skylda til að kjósa. Var því haldið fram að textin var í trúnaðarmál, jafnvel þótt þá hefði verið búið að prenta þennan texta í 1000 eintaka og senda til nýra kjósenda sem innflytjenda. Vegna ótrúlegra vinnubragða meirihlutans voru umræddar athugasemdir ekki færðar til bókar í borgarráði fyrir en á loknum kosningum eða á borgarráðsfundi 31. maí síðastliðinn. Það eru bókanir og fundargerð. Ég ætla að fá að lesa bókanir með leyfi forseta úr fundargerð borgarráðs 31. maí 2018. Bókanirna sem borgarstjóri og aðrir borgarfulltrúar meirihlutans bönnuðu birtingu á fyrir kosningar. Lagður var fram að 47. liður fundargerðar borgarráðs frá 17. maí 2018 kynning á aðgerðum Reykjavíkurborgar til að auka kosningaþátttöku í borgarstjórnarkosningum sem bókað var í trúnaðarbók borgarráðs. Við afgreiðslu málsins voru eftirhandi bókanir færðar í trúnaðarbók borgarráðs. Borgarráðsfulltrúinn Kjartan Magnússon leggur fram svohljóðandi bókun. Fjölmargar spurningar hafa vaknað vegna umræddra aðgerða Reykjavíkurborgar að örva kosningaþátttöku, meðal annars vinnslu upplýsinga og sendinga óumbeðinna skilaboða til kjósenda. Eðli málsins samkvæmt viðkvæmt málefni að ræða og því mikilvægt að ekki vakni grunur að tilgangurum með slíkum aðgerðum sé að þjóna ákveðnum framboðum eða sniðganga önnur. Umræddar aðgerðir felast meðal annars í kynningarherferð í samstarfi við auglýsingastofu þar sem vísað á ákveðna vefsíðu, en á borgarstjórnarfundi 15. maí var á það bent að á umræddri síðu væri ekki að finna upplýsingar öll framboð sem taka þátt í borgarstjórnarkosningum 27. maí 2018. Í að minnstakosti einu bréfi til dæmis beinlínis kveðið á skyldu íbúa til að kjósa sem orku á tvímælis í ljósi þess að það hluti af kosningaréttunum að nýta hann ekki og senda þannig ríkjandi valdhöfum skýr skilaboð. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins óskuðu eftir því í apríl síðastliðnum að óskað yrði eftir áliti persónuverndar vegna umræddra aðgerða borgarinnar en borgarstjórnarmeirihluti hefur beitt ýmsum brögðum til að tefja málið. Ótrúlegt að meirihlutin hafi ekki viljað bera umræddar aðgerðir undir persónuvernd áður en þær komust til framkvæmda. Nú borgarráðsfulltrúar Samfylkingar Bjartar framtíðar Vinstri grænna og Pírata lögðu fram svohljóðandi bókun í febrúarmánuði samþykkti borgarráð samhljóða ítarlegar og útfærðar tillögur starfshóps leiðir til að auka kosningaþátttöku í borgarstjórnarkosningum. Nú þegar tillögur að komast í framkvæmd í aðdraganda kosninga reynir fulltrúi Sjálfstæðisflokksins að gera þær tortryggilegar. Aldrei var óskað eftir kynningu á verkefnum af fulltrúum Sjálfstæðisflokksins eins og fram kemur í bókun borgarfulltrúans. Tillögurnar eru byggðar á niðurstöðum rannsókna og reynslu annarra samanburðarlanda það hvernig hægt að auka kosningaþátttöku. Það dapurlegt að fulltrúi Sjálfstæðisflokksins reyni að gera verkefnum aukna þátttöku í kosningum tortryggilegt. Verkefni sem jákvætt fyrir alla lýðræði og samfélagið. Nú borgarráðsfulltrúinn Kjartan Magnússon lagði fram svohljóðandi bókun. Þegar fulltrúar Sjálfstæðisflokksins samþykktu í febrúar síðastliðnum að farið yrði aðgerðir til að stuðla að aukinni kosningaþátttöku í komandi borgarstjórnarkosningum var það að sjálfsögðu gert í trausti þess að ítarleg kynning færi fram á umræddum aðgerðum og með góðum fyrirvara í borgarráði og gengi yrði úr skugga það í tæka tíð að ávallt yrði tryggt að ýtrustu persónuverndarsjónarmið yrðu virt. Loks 9 dögum fyrir kosningu fær borgarráð kynningu á málinu í tímaraki eftir að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa ítrekað óskað eftir upplýsingum og árangurslaust lagt til að umræddar aðgerðir verði bornar undir persónuvernd áður en þær koma til framkvæmda. Sumar þessar aðgerða eru nú þegar komnar til framkvæmda. Mikilvægt að sem mest sátt náist slíkar aðgerðir en með óvönduðum vinnubrögðum í málinu, töfum og leyndarhyggju hafa fulltrúar borgarstjórnarmeirihlutans komið í veg fyrir það. Nú borgarráðsfulltrúar Samfylkingar Bjartar framtíðar Vinstri grænna og Pírata lögðu fram svohljóðandi bókun. Tillögurnar sem allir fulltrúar samþykktu hafa verið kynntar í stjórnkerfis- og lýðræðisráði eins og sjá má frekari kynningum eins og sjá má á fundargerðum ráðsins. Ekkert var talað frekari kynningar á málinu í borgarráði þegar tillagan var samþykkt. Dylgjur Kjartans Magnússonar borgarfulltrúa leyndarhyggju ekki svaraverðar. Nú borgarráðsfulltrúinn Kjartan Magnússon lagði fram svohljóðandi bókun. Eðlilegt hefði verið að ítarleg kynning á umræddu máli sem felur í sér svo miklar en jafnframt viðkvæmar aðgerðir
hefði farið fram í borgarráði sem ber endanlega ábyrgð á þeim áður en þær komust til framkvæmda. Endanlegar útfærslur á mörgum vegaminn aðgerðum eru kynntar í borgarráði áður en þær komast til framkvæmda. Á fundi borgarráðs voru jafnframt lagðar fram svohljóðandi bókanir. Nú borgarráðsfulltrúinn Kjartan Magnússon leggur fram svohljóðandi bókun. Tími búinn. Þá ég að biðja bara forsetum að setja mig aftur á mælendaskrá. Björn Gíslason, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Já, næsta mælendaskrá Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðu borgarfulltrúar, hér hafa verið til umræðu mál sem eru með þeim alvarlegustu sem hafa komið upp í borginni þar sem vegið hefur verið að lýðræðinu. Þetta eru alvarleg tíðindi. Þetta eru alvarleg tíðindi fyrir borgarbúa, þetta eru alvarleg tíðindi fyrir stjórnsýsluna og þetta eru alvarleg tíðindi fyrir okkur borgarfulltrúa. Eftir að hafa kyrjað braggablús og haldið pálmasunnudag óvenju snemmi ár var kosningabrask borgarstjóra á Samfylkingar næsta spaugstofa. Það var ekki langt liðið á kjörtímabili þegar stjórnsýsla Reykjavíkurborgar fékk hvern áfellisdóminn á fætur öðrum. Frá héraðsdómi, umboðsmanni Alþingis, kærunefnd jafnréttismála, innri endurskoðanda, borgarskjalaverði, Póst- og fjarskiptastofnun og nú síðast frá Persónuvernd vegna sérstaks verkefnis að auka kosningaþátttöku í völdum hópum. Nú það orðið ljóst að við undirbúning og framkvæmd þessa verkefnis hefur Reykjavíkurborg ekki einungis brotið persónuverndarlög, heldur líka póst- og fjarskiptalög, því með bréfi Póst- og fjarskiptastofnunar frá 7. maí hafnaði stofnunin beiðni Reykjavíkurborgar heimild til sendingar smáskilaboða. Ég velti því fyrir mér hver beri ábyrgðina á þessu máli. Það stundum gott að hið forkverna sé haft við og við segjum í upphafi skal endinn skoða. Hvar byrjaði allt þetta verkefni og þessi lýðræðisvakning sem átt að vera hér í borginni með því að auka kosningaþátttöku í sérstökum hópum? Jú, hún byrjaði þessi lýðræðisvakning í borgarráði 12. október 2017 þegar Dagur B. Eggertsson borgarstjóri lagði fram tillögu í borgarráði að skipaður yrði starfshópur til að gera tillögur að aðgerðum til að auka kosningaþátttöku í sveitarstjórnarkosningunum í maí á síðasta ári. Í tillögunni lagt til að sérstaklega verði hugað að því að auka kosningaþátttöku ungs fólks og fólks af erlendum uppruna. Í kjölfarið tilnefndi Dagur B. Eggertsson borgarstjóri síðan í starfshópinn. Hann tilnefndi sérfræðinga sinni eigin skrifstofu sem var formaður hópsins, verkefnastjóra og sérfræðinga mannréttindaskrifstofu, auk verkefnastjóra af skrifstofu borgarstjórnar. Hann átti því frumkvæðið að verkefninu, skipaði í starfshópinn og lagði meginlínur þess. Skrifstofa hans og hinar tvær skrifstofarnar sem allar heyra beint undir borgarstjóra sáu síðan framkvæmd verkefnisins. Það liggur alveg ljóst fyrir að sé verkefnin unnin og framkvæmd á skrifstofu borgarstjóra, mannréttindaskrifstofu og skrifstofu borgarstjórnar, þá þau á ábyrgð framkvæmdastjóra sveitarfélagsins, sem borgarstjórinn sjálfur. Enda skipaði hann sjálfur í hópinn og hann lagði sjálfur til að þessi starfshópur eru skipaður til þess að finna leiðir til að auka kosningaþátttöku í sérstökum hópum. En það kemur manni samt sem áður svolítið óvart að þegar til framkvæmdarinnar kemur að þá séu hans eigin skrifstofa og það skrifstofa sem heyra beint undir hann látna sjá verkið. Borgarstjórinn var í framboði eins og við öll hin. Það verður að teljast afar óeðlilegt að þetta verkefni hafi verið unnið á þeim skrifstofum sem ég hef talið upp hér áður. Það þetta ólíðandi að borgarstjórinn í Reykjavík láti borgarbúa greiða fyrir kosningabæklinga og SMS til markhópa
sem hann sjálfur ákveður og að hann skipi samstarfs- og undirmenn sína til að sinna slíkum verkefnum. Það er ekki lýðræðisvakning, heldur er það aðför að lýðræðinu. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, veitir það andsvar borgarstjóra. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég get ekki orða bundist, það er afar vandræðilegt að hlusta á borgarfulltrúan fara með þessar ræður í ljósi þess að það liggur fyrir textin í bæði bréfunum og smáskilaboðunum sem að kjósendur fengu send, sem var almenn hvatning til þess að mæta kjósa og upplýsingar kjörstað. Að tala það sem kosningabæklinga fyrir það sem hér stendur jafn fáránlegt og ég veit ekki hvað. Vegna þess að þetta liggur allt fyrir og þetta í gögnum málsins og borgarfulltrúin ætti að sjá sóma sinni að kynna sér það í staðan fyrir að halda einhverjar útifundaræður í hneykslunartón. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvarsvar, þá andsvari Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðu borgarfulltrúar, sannleikanum sér hver sárreiðastur. Það skiljanlegt að borgarstjóra líki það illa að það sé tala hér það sem kemur fram í skýrslu persónuverndar, vegna þess að þar þetta alveg deginu ljósara. Þar eru málin rakin. Þar tala staðreyndirnar sínu máli. Persónuverndarlög voru brotin, póst- og fjarskiptalög voru brotin, framkvæmdin fór fram á skrifstofu borgarstjóra, skrifstofu borgarstjórnar og á mannréttindaskrifstofu. Þetta eru allt skrifstofur sem að hann ber ábyrgð á og hann ber ábyrgð á verkefnum þessara skrifstofa. Ef að borgarstjóri ætlar að bera því við hér að hann ber ekki ábyrgð á verkefni þessara skrifstofa, þá spyr ég, þurfum við nokkuð borgarstjóra? Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni borgarstjórn. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þar sem að borgarfulltrúin hefur ekki haft færi á að kynna sér hver textin í smáskilaboðunum var, heldur situr fast við sinn keip, ætla að leyfa mér að lesa þau. Með leyfi forseta. Í dag eru kosningar, þú hefur kosningarétt og þinn kjörstaður sjá kort, það er auðvelt að kjósa en mundi eftir skilríkjum upprófnamerki, sent af Reykjavíkurborg, tilvitnun lýkur. Þetta það sem að borgarfulltrúin leyfir sér að kalla áráður í þágu einhvers tiltekins frambjóðanda. Í dag eru kosningar, mundi eftir skilríkjunum. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, svara þá andsvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðu borgarfulltrúar, ég hef kynnt mér afar vel skýrslu persónuverndar og það hafa fleiri gert hér inni og það eru fleiri hér inni sem leggja sama skilning í úttekt og skýrslu persónuverndar og ég. Eigum að taka kannski bara svona eitt lítið dæmi. Í skýrslu persónuverndar með leyfi forseta segir, ef við tökum bara dæmi með bréfin og smáskilaboðin, að þeim einstaklingum sem voru sendt bréf og smáskilaboð með texta sem var gildislaðinn og í þeim bréfum þar sem rætt var skyldu til að kjósa, var hann auk þess rangur. Ekki mælt fyrir slíka kosningaskyldu í íslenskum lögum. Þá voru bréfin og smáskilaboðin til þess fallin að hafa áhrif á hegðun viðtakanda þeirra í kosningunum, auk þess sem þau voru öll merkt Reykjavíkurborg og gáfu þannig ekki til kynna að aðrir aðilar stæðu á bakvið sendingu þeirra. Uppruni skilaboðana og tilgangur þeirra var því ekki skýr. Rannsakendum þarf að vera ljóst að við framkvæmd rannsókna hér á landi hvers eðlis sem þær eru þarf að fara að persónuverndarlögum. Ég vona að borgarstjóri hafi lesið úttektarskýrslu persónuverndar, það hef ég að minnsta kosti gert og þetta stendur þar skýrum stöfum. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvara öðru sinni.
Næstur á mælendaskrá er það Ólafur K.R. Guðmundsson, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Lýðveldið Ísland. Við þykjumst öll vera partur af lýðveldinu Íslands og við stærum okkur af því að við séum lýðræðisþjóð og eiginlega vagga lýðræðis í heiminum. Fæstir kannski vita að forveri Alþingis var haldinn hér í Elliðaárdalnum, sennilega, eftir sem flestir telja. Það er að segja upp Kjalarnesþing, upp fyrir Elliðavatn. Þetta er búin að vera vagga okkar. Og ég held að ég ætti aldrei eftir að koma hérna upp til þess að ræða hluti eins og kosningasvindl eða lögbrot eða það sem við erum að fjalla hér. Það er alveg ljóst að allir þessu umræði sem hér hefur verið að í aðdraganda kosninga var borgin á mjög gráu svæði. Og ég ætla ekki að fara að telja upp aftur allar þær skýrslur og öll þau bréf og öll þau rök sem fyrir því liggja. En ég minnist þess heldur ekki að nokkuð tíman hafi orðið kosningasvindl verið til umræðu í kosningum á Íslandi, allavega ekki á síðustu áratugum ef ekki árhundruðum. Hvað þá orðið lögbrot, hvorki sveitarstjórnarkosningum né alþingiskosningum. Þannig að ég held að ég væri nú búin að upplifa margt á minni ævi, en ég held að þetta ætti ekki eftir að koma fyrir. Og það að við þurfum alltaf að fara að tala um það að við þurfum að hafa kosningaeftirlit. Við töldum okkur svo góð að ÖSE og aðri slíkir höfðu ekkert hingað að gera. En það er alveg ljóst að við þurfum að fara að skoða það upp á nýtt og sannlega verður þessi umræða öll til þess að í næstu kosningum, sveitarstjórnarkosningum, hvenær svo sem þær verða, þá þurfum við kosningaeftirlit. Og hver eigum við að fá til þess? Rússland eða Venezuela? Þar sem við erum alltaf að stæra okkur eða við séum með kosningaeftirliti hjá þeim. Þannig að við erum komin út á mjög hála braut hvað þetta varðar. Og mér finnst sorglegt að þurfa að vera að ræða þetta hér. Og við ættum að vera að gera eitthvað annað. En það er talað um rannsóknarhagsmuni í sambandi við þetta mál. Og rannsóknarhagsmunir hafi gert það að verkum að það þurfti að færa þetta í trúnaðarbók. Hluti sem að meðal annars Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, var að sækjast eftir. En hver bað að þetta yrði fært í trúnaðarbók? Kom eitthvað bréf frá Háskóla Íslands um það sem átti að framkvæma þessa rannsókn? Þannig að ég vil gjarnan fá að vita hver ákvað og hvernig var það ákveðið að færa þetta í trúnaðarbók sem er mjög óvinnulegt og ég held að við ættum að reyna að komast til botns í þessu áður en fyrir að halda áfram og komast og spá í það hvernig ættum að taka framhaldið. Ólafur K.R. Guðmundsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar biðja að veita andsvar og fyrst er það Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Ágæti forseti, borgarstjórn, sorglegt er orð sem er notað í þessum ræðustóli. Það sem að mér þykir sorglegt er framganga minnihlutans og það lýðskrum sem að hann hefur lagt á borð hér fyrir borgarbúa. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar. Svarar það andsvari Ólafur K.R. Guðmundsson, borgarfulltrúi. Já, maður verður alltaf meira og meira hissa, forseti, ágæti borgarstjórn. En það er kannski sem er merkilegast núna. Þetta er held ég í fyrsta skipti sem við erum sammála um eitthvað hér í meira eða minnihluta. Þetta er sorglegt, þetta mál, allt saman. Ólafur K.R. Guðmundsson, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvari. Veitir það andsvar Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka fyrir þessa ræðu. Það var komið hér inn á kosningaeftirlit og eins sorgleg staða og Reykjavíkurborg er nú búin að komast í varðandi þessar sveitarstjórnarkosningar og eins og við komum hér fram í ræðum að þá ber Reykjavíkurborg ábyrgð á sveitarstjórnarkosningunum og úrslitin urðu þau sem við vitum að persónuvernd varð að taka upp frumkvæðisathugun sem lauk með því að hér voru brotin lög í aðdraganda kosningana. Það langar mig til að spyrja borgarfulltrúan að hugsanlegri aðkomu ÖSE
að næstu sveitarstjórnarkosningum hér í Reykjavík, borgarstjórnarkosningum. Nú situr fyrrverandi borgarstjóri Reykjavíkur sem yfirmaður þeirra deildar sem sér kosningaeftirlit og það lá nú svo mikið á að fría þá stofnun ábyrgð í þessu máli því að ég hafði talað það, þetta myndi ekki ganga upp hjá dómsmálaráðuneytinu og hvernig við getum snúið okkur út úr og svo myndum við vísa málum til ljósi. En upplýsingafulltrúinn var mættur strax á laugardegi til að segja það og segja álit stofnunarinnar að þeir myndu ekki koma að því að hjálpa okkur Reykvíkingum út úr þessu máli og hvað þetta gera. Hvert álit borgarfulltrúans á þessari staðreynd að almenni borgari í Reykjavík og kjósendur hér í Reykjavík hafa ekki einu sinni skjól hjá ÖSE sem að fer með kosningaeftirlit og hefur eftirfylgni með kosningum í hinum og þessum ríkjum og eins og borgarfulltrúin talaði að þá hafa margir Íslendingar farið og tekið þátt í kosningaeftirliti. Það ekki kaldar kveðjur svona á laugardegi stuttu eftir að Persónuvernd var búin að gefa út álit sitt að fá þetta frá þessari eftirlitsstofnun, kosningaeftirlitsstofnun Evrópu sem Ísland aðili að og það eru 70 ríki sem eru aðilar að þessari stofnun. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvari, Ólafur Kár Guðmundsson, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég nú ekki sérfræðingur í því hvernig að hafa kosningaeftirlit, en ég hef bara hreint og sagt aldrei leitt hugan að því að við þyrftum kosningaeftirlit á Íslandi. Þannig að mikið mjög leitt að geta ekki svarað því, en það hljóta að vera löglæriðari menn heldur en ég sem geta svarað því í hvaða stöðu við erum komin í þessu máli. Þannig að ég held að við ætlum að vísa þessu þangað. Ólafur Kár Guðmundsson, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni, Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Ágæta borgarstjórn, já, þetta eru áhugaverðar pælingar þar sem að ég eiginlega var að benda á að þetta vill svo óheppilega til að fyrrverandi borgarstjóri og fyrrverandi formaður Samfylkingarinnar þarna fyrir þessari stofnun og þetta náttúrulega snýr að þeim meirihluta sem að var starfandi þarna þessum tíma, þannig að það sko líka vanhæfni þar eða sem sagt það eiginlega forsendubrestur að sko stofnunin á þessum grunni taki máli fyrir ef út í það farið, ef að það eindregin skoðun þess forstjóra sem fer fyrir stofnuninni og að þetta eigi ekki sko heima þar, þá eru við sem sveitafélag í sjálfstæðu ríki komin í mjög slæm mál ef að við getum ekki skotið þessu til æðra stjórnvald sem að Öryggis- og samvinnustofnun Evrópu á grunni þess að þarna séum einhverjar tengingar ræða. Þetta agaleg staða fyrir Reykjavík að standa í og náttúrulega raunverulega ætti þessi aðili að lýsa sér strax vanhæfa til að fjalla málið. Mér fannst þetta rosalega skrítið að upplýsingafulltrúi þessara stofnunar hefði verið ræstur út á laugardegi og ekki með nein gögn í höndunum eða eitt eða neitt og lýsa því strax yfir að þeir mundu hreinlega ekki taka við erindi frá borgurum eða sem sagt, ég bæði borgar og kjósandi þó ég sé borgarfulltrúi líka, frá borgara í Reykjavík og vegna þess að hefði ekki stundað eftirlit með kosningunum. Sko þá spyr ég líka, ef að þetta stefna þessara alþjóðlegu stofnunar að koma ekki að kosningasvindli í ríkjum þar sem þeir hafa ekki sjálfir stundað eftirlit með kosningu með, hvers eiga þá borgarar ríkja þar sem stunda kosningasvindl að gjalda? Þarf fyrst að verða uppvíst kosningasvindl og svo kemur ÖSE og svo þegar ÖSE komið þá kannski verið kosningasvindl. Þetta var mikið sjokk fyrir mig að komast að þessu. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar öðru sinni, svara það andsvar öðru sinni, Ólafur Kár Guðmundsson, borgarfulltrúi.
Já, forseti, ágætu borgarstjórn. Ég held að þetta sem háttutur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir var að lýsa hérna, við erum eiginlega agndofa yfir þessu og það að ÖSÆ hafi ekki viljað koma að borðinu á þessum tímapunkti, það má vel að vera að það breytist. En í öllu falli, þetta er eiginlega ástæðan fyrir þeirri tillögu sem við erum að bera upp hér. Og það er eiginlega næsta skref í málinu er að vísa þessu til bara yfirvalda sem er sveitarstjórnarráðuneytið og það er svo tilraun sem er í gangi hér sem ég held að við ættum þá að samþykkja. Ólafur Kári Guðmundsson, borgarfulltrúi, lokið við að svara öðru sinni. Næstur á mælendaskrá er borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er gott að borgarstjórn hefur gefið sér tækifæri til þess að fara svolítið yfir þetta mál og borgarráð ekki síður. Þeir sem að hafa sátu fund borgarráðs og hafa farið yfir þau gögn sem voru lögð fram í borgarráði 13. febrúar síðastliðinn eiga að hafa yfirgripsmikið yfirlit yfir þetta eins og það snýr að borginni og þá framkvæmd sem hér er verið að fjalla Það er kunnara en frá þurfi að segja að Persónuvernd hóf á síðasta ári frumkvæðisathugun á notkun Reykjavíkurborgar og Háskóla Íslands á persónuupplýsingum frá Þjóðskrá Íslands í því skyni að senda ungum kjósendum, konum 80 ára og eldri og erlendum ríkisborgurum bréf og smáskilaboð fyrir síðustu sveitarstjórnarkosningar. Og það er niðurstöða þeirra frumkvæðisathugunar sem við erum að ræða hér í dag. Ég vil benda fundamönnum á greinargott minnisblað Mannréttindaskrifstofu þetta þar sem að tímalínur og allar heimildir koma fyrir. Eins hafi verið lögð gríðarmikil gögn fyrir í borgarráði sem að eru til glöggvunar á þessu. En borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir spurði upphaf þessa máls og hvert það hafi verið og vildi ræða þar samþykkt borgarráðs frá haustinu 2017 sem er í einhverjum skilningi upphaf þess sem við erum að ræða hér, þar að segja þessara tilteknu aðgerða, en upphaf þessa máls í samfélaginu er miklu frekar að rekja til mjög lækkandi kosningaþátttöku í kosningum og sérstaklega sveitarstjórnarkosningum en líka alþingiskosningum eftir hrun. Það hefur verið áberandi sérstaklega meðal ungs fólks. Og það sem var gert var að Alþingi tók þetta til ítarlegrar umfjöllunar meðal annars með þingsályktunartillögu þar sem að Alþingi sameinaðist að Hagstofan fengi auknar heimildir eða skyldur til þess að greina og rannsaka kosningaþátttöku og niðurstöðu kosninga og þetta var vorið 2014. Sama vor voru sveitarstjórnarkosningar þar sem að þáttaka var í metlægð. Félagsvísindastofnun var þess vegna fengin af hálfu innanríkisráðuneytisins í samvinnu meðal annars við Samband sveitarfélaga til að gera rannsókn og athugun á kosningum og það var heilmikil umræða sem fór í gang. Þannig að 2016 þá var stóru átaki lanserað, þar að segja því var hleypt af stokkunum sem átti að hafa það markmið að vekja athygli ungs fólks og hvetja til þátttöku í kosningum. Forystu fólki fyrir þessu sem hér er látið að liggja sig einhvers konar samfylkingarsamsæri voru Ólöf Heiti Nordal, innanríkisráðherra og Illugi Gunnarsson, fyrrverandi menntamálaráðherra, ásamt sambandi sveitarfélaga sem var undir forystu Sjálfstæðisflokksins. Þau kynntu sem sagt fyrsta stuðningin sem var af hálfu margar ráðuneyta við átaki Ég kýs sem Landssamband ungmennafélaga og fleiri stóðu fyrir og var vefurinn sem var líka notaður í síðustu sveitarstjórnarkosningum. Samband sveitarfélaga hefur verið algjör lykilaðili í þessu allan þennan tíma og innblásturinn og fyrirmyndirnar eru mikið til sóttar til Norðurlanda.
Þetta kemur mjög skýrt fram til dæmis í umsögnum sem að sambandið hefur á undanförnum árum verið að senda inn við frumvörp lækkun kosningaaldurs sem hefur verið ein af þeim leiðum sem lagt hefur verið til á þingi til þess að auka kosningaþátttöku ungs fólks. Sambandið hefur efast að það sé rétta leiðin og telt fram rannsóknum, annars vegar frá Danmörku og eins vegar frá Noregi í því skyni en einnig kalla eftir upplýsingum frá Svíþjóð og Finnlandi. Allir þingmenn sem hafa verið að skila umsögnum þessi mál hafa talað nauðsyn frekari rannsókna og það var farið í sérstakt átak meðal annars skuggakosningar í framhaldsskólum og grunnskólum fyrir ekki sveitarstjórnarkosningar heldur þingkosningar. Þar sem meðal annars samband sveitarfélaga gerði sérstök myndbönd til þess að hvetja ungt fólk til þess að taka þátt. Það sem verið að tala hér út annað munnvikið í þessum umræðum sem einhvers konar heimasmíð úr Ráðhúsinu að senda bréf, smáskilaboð eða vekja athygli ungra kjósenda á einhvern hátt eru þrautreindar aðferðir sem meðal annars þóttu gefa gríðarlega vel til þess að auka kosningaþátttöku í Danmörku 2013 sem eitt helsta dæmið aukna þátttöku eftir sameiginlegt átak ráðuneyta, sveitarstjórna og frjálsra félagasamtaka. Og þið eruð öll með rannsóknarskýrsluna sem að rannsóknarstofnunin í Kaupmannahafnarháskóla gerði vegna þess að hún var eitt af fundagögnunum á fundi borgarráðs 13. febrúar síðastliðinn. Þið eru líka með rannsóknarskýrsluna sem að háskólafólkið bent okkur á frá Noregi. Lykilspurningin í þessu máli nefnilega þarf samfélagið að hafa áhyggjur af lækkandi kosningaþátttöku. Í umræðinu undanfarna daga hafa ekki allir svarað því eins. Sumir hafa bara sagt, nei það ekki málefni stjórnvalda. Fólk hefur rétt á því að kjósa ekki. Norðurlöndin og reyndar flest lýðræðisríki hafa hins vegar verið nokkurn veginn sammála það að það sé samfélagslega mikilvægt til að undirstrika lögmæti lýðræðisins og þeirra ákvarðanir sem við tökum fyrir hönd almennings að auka kosningaþátttöku. Sérstaklega hjá hópum sem sýnir sig að taka minni þátt, sem alþjóðlega ungt fólk og innflytjendur. Þess vegna hafa þetta verið lykilhóparnir. Og hér hefur verið spurt, hvers vegna var áttræðum konum og þaðan af eldri bætt við? Það var vegna þess að rannsóknar sýndu hér að kosningaþáttaka þeirra hafi fallið mjög mikið. Vissum við þetta ekki? Jú, þetta kom fram í skýrslunum sem að sérfræðingahópurinn tók saman og lagði fram hvar. Fyrst í mannréttindaráði, svo í stjórnkerfis- og lýðræðisráði, allir samþykktu að vísa því til borgarráðs, tillögum hópana. Síðan hvar í fjölmenningaráði, í öldungaráði, þar sem var farið yfir þetta allt saman af einhverjum einum flokkspolítískum lit hér í ráðhúsinu, nei, af fulltrúum allra flokka og var fólk að leysast upp í einhverjum slagsmálum yfir þessum aðferðum eða yfir þessum tillögum, nei, það var bókað sameiginlega á þetta. Voru atkvæðin að skiptast í 2 horn í borgarráði? Nei, þetta var allt saman ákveðið sameiginlega vegna þess að það hefur verið sammæli milli sveitarfélaga og ráðuneyta, milli sambandsins og ráðuneyta, milli borgarinnar og annarra, milli frjálsra félagasamtaka og annarra að gera eitthvað í þessu. Það var prófað hérna fyrir alþingiskosningarnar 2017 að vera með tónleika. Ég bjóst allt eins við að það kæmi út úr tillögum sérfræðingahópsins að gera það aftur. En það var farið í samráð og unga fólki sagði, ekki senda okkur rappara, ungt fólk vill bara fá upplýsingar hvar á að kjósa og skilaboðum að það sé mikilvægt. Og vitum menn, það líka það sem hefur verið gert á Norðurlöndum og þess vegna var það gert. Það bull og afvegaleiðing umræðunar að halda því fram að hér hafi einhver verið hvattur til að kjósa eitthvað tiltekið. Það eru engin gögn sem styðja slíkar fullyrðingar og það gríðarlega alvarlegt og ábyrgðarhlutur af kjörnum fulltrúum að dreifa gróusögum kosningasvindl eða eitthvað óeðlilegt þegar þeir eru búin að fá öll gögn
öll gögnum málið og getið hvergi fundið í stað. Þegar ég les hér upp orðrétt smáskilabóðin sem send voru það að fólki bent á þessi kjördagur og muna skilríkin og hér er hægt að kjósa, að þá er bara farið út í einhverja aðra sálma. Ef það er eitthvað sem hefur verið sammæli meðal íslenska stjórnmálamanna þvert á flokka, þá er það að hvetja fólk til að kjósa. Það er sameiginleg stefna allra sveitarfélaga í samþykktir stefnu sambands sveitarfélaga að gera þetta. 13 sveitarfélög, þar á meðal öll sveitarfélögin sem stýrt af Sjálfstæðisflokknum á höfuðborgarsvæðinu tóku þátt í Ég kýs fyrir síðustu sveitarstjórnarkosningar. Sambandinu sem hefur stýrt af Sjálfstæðismönnum eins lengi og elstu menn muna og lengur, alla tíð, hefur verið lykilaðili í þessu. Og mér finnst það ömurlegt að bjóða okkur upp á það að hér séu haldnar ræður þar sem ekki bara dylgjað, heldur er verið að taka sér orðið kosningasvindl í munn. Þetta voru almenn hvatning til þátttöku í almennum kosningum til þeirra hópa sem allir voru sammála að væri áhyggjefni, að væri ekki að mæta. Það var allir stjórnmálaflokkar staðið að þessu, allir borgarfulltrúar. Og ég held við verðum bara aðeins að hugsa okkar gang. Það er freistnivandi þegar borgin fær á sig svona úrskurð að segja, heyrðu, þetta er borgarstjórinn, heyrðu, þetta er meirihlutinn, heyrðu, það er allt í skralli, en við skulum ekki fórna samstöðunum því að hvetja til þátttöku í kosningum fyrir vonina eitthvað tímabundinn pólitískan búning. Ég bið það. Borgarstjóri hefur lokið mál sínu, forseti minnir á að virða tímamörk. Forseti mun hér eftir kvölds leggja sig fram við að vera staðin upp 10 sekúndum áður en að ræðutíma lýkur svo að borgarfulltrúar séu vel meðvitaðir ræðutíma sinn og geti lokið á réttum tíma. Þá eru það nokkrir borgarfulltrúar sem hafa beðið andsvar. Af þeirri ástæðu verður andsvarstími styttur niður 1 mínútu. Var borgarfulltrúin að biðja að veita andsvar? Já. Þá eru sem sé 4 borgarfulltrúar sem eru búin að biðja að veita andsvar og bara til þess að ég vera vissum að ég fari rétt með. Fyrst er það Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi, svo er það Jórunn Pála Jónsdóttir borgarfulltrúi, svo er það Katrín Atladóttir borgarfulltrúi og þá var það Marta Guðjónsdóttir sem að mér hefur yfirsést. Ég held að sé rétt hjá Marta, ég biðst velum fyrir því og Kolbrún Baldursdóttir í lokin. Já, ég búin að nefna Katrín. Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi, gjör svo vel 1 mínúta. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það er með ólíkindum að heyra varnarræðu borgarstjóra. Hann er náttúrulega búin að eyða sínu ræðutími að tala allt mögulegt eins og fjármál borgarinnar og hitt og þetta annað. En núna, þegar hann er búin að kenna háskólanum og sambandi íslenskra sveitarfélaga, þá dregur hann inn í umræðuna fjarstadda 2 ráðherra Sjálfstæðisflokksins, annan heiðurskonuna Ólöfu Nordal sem lést og segir að þetta sé þeim að kenna. Það er með ólíkindum hvað er langt seilst í að kenna öðrum og kannast ekki við eigin verk. Auðvitað viljum við öll að það sé góð þáttaka, almenn þáttaka, en þetta snýst lögbrot sem eru staðfest. Þetta snýst það að það var farið í ákveðna hópa og það var snýst það að það var gert með ólögmætum hætti. Þetta er bara klúður og það er bara miklu meiri manndómur í því að gangast við klúðrinu heldur en að vera þráast við. Önnur sveitarfélög studdu almenn samtök. Reykjavíkurborg er eina sveitarfélag sem fór sóló. Sjálfstæðisflokkurinn varaði við og það var rangt sem borgarstjóri sagði að það hefði ekki verið varað við. Það var ekki samstæðan framkvæmdina og öll gögn í málinu liggja fyrir núna segir borgarstjóri. Þau voru ekki fyrirliggjandi þegar eftirlitsstofnanir spurðu og það er eitthvað sem það þarf að svara fyrir og biðjast afsökunar á. Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að veita andsvarssvar, þá ansvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, að kenna Hér var enginn að kenna Hér var bara verið að draga það fram að það hefur verið
breiður stuðningur við það þvert á flokka að hvetja ungt fólk til að taka þátt í kosningum. Og ég var að láta frumkvöðluna í því njóta hér sammælis. Það voru þessi 2 ráðherrar sem gengust fyrir sérstöku átaki, gengust fyrir því. Það hægt að skoða þessa frétt inn á vef stjórnarráðsins enn þann dag í dag, þar sem að núverandi varaformaður Sjálfstæðisflokksins, Þórdís Reykfjörð Gylfadóttir, færði fundinum kveðju ráðherra sem var lasin, eins og við vitum, og Illugi Gunnarsson menntamálaráðherra hélt ávarp á sem fulltrúar sambandsins, vegna þess að þarna var samfélagið að leggja af stað í átak til þess að auka kosningaþátttöku ungs fólks með því að opna Ég kýs. Sambandið hefur verið í lykilhlutverki og allir flokkar, öll sveitarfélög, öll. Það var borgarstjóri lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það eins og borgarstjóri vilji ekki ræða málið sem við ræðum hérna um. Það er verið að ræða framkvæmd þessara mála í aðdraganda kosninga, upplýsingagjöf í aðdraganda kosninga. Auðvitað var allt velmeint í byrjun, en framkvæmdin var klúður og framkvæmd Reykjavíkurborgar undir forystu borgarstjóra þvílíkt klúður að framkvæmdin til þess fallin að rýra traust á almennum aðgerðum og eins og ég sagði áðan, Ég kýs var almennt að vinna með sveitarfélögunum, Reykjavíkurborg fór í sérstakt átak, sóló, og þetta niðurstaðan. Að fara síðan að blanda saman einhverjum almennum tilmælum og óskum það að kjörsókn verði betri, það bara algjör útúrsnúningur. Við erum hér að tala um þetta mál og tölum þá um þetta mál og göngumst við ábyrgðinni og brotunum. Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, svarða andsvar öðru sinni, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, nú vil ég þakka borgarfulltrúanum. Nú vil ég þakka nú kærlega, vegna þess að núna rataðist hún nefnilega satt orð á munn, en ég held að það sé mjög mikilvægt. Hann sagði nefnilega, auðvitað var allt vel meint í upphafi. Þetta nefnilega þvert á söngin sem við höfum þurft að hlusta á hér í allt kvöld, þar sem látið að því liggja að þetta hafi verið einhvers konar samsæri til þess að hafa óeðlileg áhrif á kosningarnar. Við sameinuðumst nefnilega öllum verkefnið, öll nákvæmlega tillögurnar sem farið var í, nákvæmlega hvað ætti að gera og þessi úrskurður breytir auðvitað því ekki. Þó við þurfum að fara yfir hann og læra af hann. Þá hefur borgarstjóri lokið við að eitt andsvar. Forseti vil samt minna á að þegar svona rosalega mörg andsvör þá venjulega ekki leyfðar stuttar athugasemdir, en forseti skal veita leyfi fyrir þetta sinn, en það verður ekki fast þegar eru svona mörg andsvör, þá það ekki leyft að jafna. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það voða sorglegt þegar að borgarstjóri loksins fyrir að hrósa einhverjum, í þessu tilfelli mér, að þá vænar mjög það eiginlega óbeint að vera alltaf að ljúga. Hrósa mig sérstaklega fyrir það að ég hafi sagt satt orð. Þetta frekar dapurlegt. Þannig að ég bera mig sakir í þessu máli. Ég hins vegar mótmæli harðlega því að allir hafa verið sammála framkvæmdina. Persónuvernd var ekki upplýst framkvæmdina. Borgarfulltrúar hérna mótmæltu framkvæmdinni. Markmiðið í upphafi var fínt, en framkvæmdin var klúður og lögbrot. Og henni var mótmælt framkvæmdinni og þeim mótmælum var meðal annars mokað hún í trúnaðarbók, lyklinum hent fram yfir kosningar. Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi, lokið að veita stutt athugasemd, svar þá athugasemdinni, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil og verð að halda það til haga að í tillögunni sem samþykkt var í borgarráði eftir meðmæli stjórnkerfis- og lýðræðisráðs og eftir meðmæli mannréttindaráðs og eftir yfirferð í fjölmenningarráði og öldungaráði, þá kemur alveg skýrt fram hvað átt að gera. Það átt að senda bréfpóst til nýrra kjósenda, ungs fólks og innflytjenda
og til kvenna 80 ára og eldri og smáskilaboð og ýmislegt fleira. Það var beinlínis lagt til nákvæmlega þar sem síðan var gert. Borgarstjóri lokið við að veita stutta athugasemd. Næst til að veita andsvar þá Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, þetta merkileg umræða sem á sér stað hér. Að reynt að draga okkur inn í það að við höfum samþykkt þessa útfærslu og þessa framkvæmd á þessu verkefni. Það alrangt. 27. apríl vöruðum við fyrst við í borgarráði og óskuðum eftir því að þessar aðgerðir eru bornar undir persónuvernd áður en þær kemur til framkvæmda. Þegar ekki var hlustað á okkur í borgarráði, þá sáum okkur knúin til þess að taka málið upp í borgarstjórn 15. maí 2018 í fyrra. Og fluttum hér tillögu og sjálf flutti ég tillöguna hér það að þessum aðgerðum yrði vísað til persónuverndar, til skoðunar áður en þær kemur til framkvæmda. Tillögunni var vísað í borgarráð aftur. Hún var ekki samþykkt hér í borgarstjórn. Við vöruðum á öllum stigum við þessari framkvæmd. Það að samþykkja almennar aðgerðir allt annað, borgarstjóri. Það að Samband íslenskra sveitarfélaga hvetji sveitarfélög til þess að fara í almennar aðgerðir allt annar hlutur. Þetta voru ekki almennar aðgerðir. Það voru send út gildishlaðin skilaboð, það voru send út röng skilaboð og Reykjavíkurborg eina sveitarfélag á landinu sem persónuvernd sá ástæðu til þess að fara í frumkvæðisathugun á vegna framkvæmda við kosningarnar. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar. Forseti minnir aftur á tíma. Borgarstjóri svarar andsvari. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil benda borgarfulltrúnum og öðrum á að það býsna gott yfirliti yfir öll skref sem stigin voru með bæði Póst- og fjarskiptastofnun og persónuvernd og þegar borgarstjórnarfundurinn sem hér vísað til 15. maí var haldinn að þá lá fyrir bréf persónuverndar sem í þessum gögnum þar sem að persónuvernd lýsti áliti sínu á þessu. 17. maí, að þegar hér talað sambandið, þá sendi Samband íslenskra sveitarfélaga bréf til allra framkvæmdastjóra sveitarfélaga á Íslandi með áskorun að senda út bréf almennt, almennt á unga kjósendur og innflytjendur. Unga kjósendur og innflytjendur, 17. maí. Og þau bréf voru nauðalík þeim sem að Háskóli Íslands hafði samið í tengslum við rannsóknina og þau voru send á íslensku, ensku og pólsku á alla framkvæmdastjóra með hvatningum að þau myndu senda þetta á kjósendur í sínu sveitarfélagi. Þannig að Sambandi beinlínis hvatti alla til þess að gera þetta. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari, veitir það andsvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég minna á það enn og aftur að það var ekkert sveitarfélag sem gerðist brotlegt við persónuverndarlög eða póst- og fjarskiptalög annað en Reykjavík. Varðandi bréfi sem að borgarstjóri talar hérna 17. maí, það dálítið merkilegt. Hann var að tala hvatningu til ungs fólks. Eru áttræðar konur ungt fólk? Ég bara spyr. Þetta var furðuleg athugasemd hjá borgarstjóranum. Og ég vil bara minna á það, 23. maí, þá sendi dómsmálaráðuneytið bréf til Reykjavíkurborgar og benti á að það væri villandi upplýsingar sem kæmi frá Reykjavíkurborg í þessum hvatningabréfum og hvatningaskilaboðum það að það væri borgaraleg skylda að kjósa, að það væri skylda að kjósa á Íslandi. Hvað segir borgarstjóri við því? Var því bréfi svarað? Var því bréfi sent? Nei, að sjálfsögðu ekki. Borgin vill ekki og meirihlutinn hér vill ekki kannast við það að þau hafa gerst brotleg við lög, við persónuverndarlög og við lög póst- og fjarskiptalög.
Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar öðru sinni, svarar það andsvar öðru sinni borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við erum ekki að þræta úrskurð persónuverndar. Ég sagði leið og hann lá fyrir að við þurftum að fara yfir hann og það þurfti að horfa til hans varðandi framtíðina þegar kemur að því að hvetja kjósendur. Það sem við erum að tala hér eru dylgjur fulltrúa Sjálfstæðisflokksins í umræðunni kosningasvik eða einhvers konar málatilbúnað með aðferðum sem hafa verið notaði til að hvetja ungt fólk og innflytjendur í öðrum löndum til að kjósa sem hafi verið einhvers konar aðgerð í þágu þess meirihluta sem hér var eða þess sem hér stendur. Það er þvæla, styðst ekki við nein rök og þess vegna kemur auðvitað á borgarfulltrúan þegar það er rekið ofan í hana að Samband íslenskra sveitarfélaga sendu hvatningu til allra framkvæmdastjóra 17. maí fyrir síðustu kosningar að senda nákvæmlega sömu skilaboð á nákvæmlega sömu hópa. Og af hverju hafði sérfræðahópurinn bætt eldri konum við? Vegna þess að kosningaþátttaka þeirra hafði fallið umfram aðra hópa. Það kom fram í tillögunum sem allir samþykktu áður en lagt var af stað í þetta. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Forseti vill minna á að þegar svo margir eru að koma upp til andsvars þá er venjulega ekki leyft að koma með stutta athugasemd. Forseti leiði það hér áðan vegna þess að borgarfulltrúi upplýði það að hann þurfti að bera á sér persónulega ámæli. Já, og forseti mun endurskoða að veita svona rými næst vegna þess, en þótti ástæða til þess áðan vegna þess að forseti hefur kannski ekki upplýst nægilega vel þetta áður og má bjóða borgarfulltrúum að fara á mælendaskrá. Forseti ætlar að leyfa en það verður síðasta sinn þegar undir sömu aðstæðum. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti góðir borgarfulltrúar, það er leitt að borgarstjórinn skuli vera að dylgja mig hér alls konar hluti sem eiga ekki við rök að styðjast. Ég byggi minn málflutning á úttektarskýrslu persónuverndar. Ég er búin að lesa hann í þaula og sú úttekt er ansi svört. Hún sýnir hvernig var staðið að þessari framkvæmd með því að auka kosningaþátttöku í vissum hópum. Auðvitað er það sárt fyrir borgarstjórann að þurfa að viðurkenna það að þetta fór allt úrskeiðis. Og auðvitað er það sárt fyrir borgarstjórann að þurfa að viðurkenna það að Reykjavík er eina sveitarfélagið sem að fær slíkan dóm framan í andlitið eftir þessa kosningar. Þetta eru svo alvarlegir hluti sem hér eru á ferðinni að þeir vega að lýðræðinu. Þeir vega að lýðræðinu í Reykjavík og þeir vega að lýðræðinu í landinu og það er alvarlegt. Og borgarstjórinn verður að fara að horfast í augu við það. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita stuttu athugasemd, svarar þá stuttur athugasemd borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúin kom hér upp til að bera af sér þær sakir að hún hefði sagt að það væri verið að vega lýðræðinu og endaði síðan það að bera af sér sakir með fullyrðingum að það væri verið að vega lýðræðinu. Þannig að hún undirstrikaði mál mitt að hún hefur hér verið að dylgja án nokkura gagna og nokkura raka það að hlutur sem að öll sveitarfélög voru hvatt til að gera væri einhvers konar aðföra lýðræðinu í Reykjavík. Þetta er komið niður á alveg ótrúlega lágt plan, ágæti borgarfulltrúi. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita stutta athugasemd. Þá er næst til þess að hefja andsvör sín Jórunn Pála Jóhannesdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, takk fyrir umræðuna. Hún er forsendu þess að við getum skoðað hvað fór úrskeiðis. Nokkrar spurningar. Ef allt var með felldu, hvers vegna eru ekki hin 13 sveitarfélögin sem tók þátt í átakinu í sömu stöðu núna á Reykjavíkurborg? Það liggur fyrir ákvörðun eftirlitsaðila. Hvers vegna var verkefninu Ég kýs á vegum LUF ekki leyft að sjá verkefni sjálfstætt líkt og hjá hinum sveitarfélögunum?
Einnig finnst borgarstjóra eftirfarandi vera hlutlaust eða gildislaðið. Það er borgaraleg skylda að kjósa. Með því að kjósa sinnir þú lýðræðislegri skyldu þinni. Eða upptalninga þjónustu sem fólk tengir helst við en er samt ekki lögbundin þjónusta og þar með pólitískt málefni sem liggja undir í kosningum í sömu andra og rættir kosningar. Jórunn Pála Jónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar. Svar þá andsvari borgarstjóra. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er ágæti spurning hvers vegna átakið í Reykjavík hafi verið tekið til frumkvæðisathugunar og persónuvernd en ekki annar staðar, hvorki fyrir þingkosningar né sveitarstjórnarkosningar. Það er bara ágæti spurning. En ég held að, og það er breytingartillagan sem við ætlum að flytja hér í kvöld, er að þegar við vinnum úr þessu máli að þá vinnum við úr því á almennan hátt. Þannig að niðurstöðuna nýtist ekki bara Reykjavík, heldur líka öðrum sveitarfélögum og ekki bara fyrir sveitarstjórnarkosningar, heldur líka fyrir alþingiskosningar. Og þess vegna leggjum við til að sveitarstjórnarráðuneytinu verði falið að vinna með okkur að málinu ásamt fulltrúum sambands sveitarfélaga og eftir atvikum öðrum ráðuneytum eða öðrum sem ástæða getur þótt til þess að kalla til þess að leggja línur vegna þess að ég vona við séum áfram sammála það að verkefni eins og ég kýs og önnur verkefni, ég kýs var jú hluti af tillögunum sem borgarráð samþykkti að styðja við, að það verði framhald á þessu og við dettum ekki í þann pólitíska pitt að fara að pólarisera góðan hlut eins og að hvetja fólk til að kjósa. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, mér langar bara í allir þessari umræðu benda á ákveðna staðreynd. Það sem liggur fyrir og ég held að enginn ætla að fara að mótmæla að sé raunveruleiki og það er þessi ákvörðun persónuverndar. Hún segir allt sem segja þarf, það er alveg sama hvað reyndir að segja eða kenna eða hvernig við viljum orða þetta, þá er í hennar loka orðum í þessari skýrslu í fjórgang sagt að það sem gert var, hvað var það framkvæmdina, hvað var það unga kjósendur, eldri borgara, erlenda ríkisborgara og síðan hvernig var unnið að þessu, að það samrýmdist ekki lögum. Númer 77/2000, ég er ekki lögfræðingur en ég skil þetta svo að þarna hafi verið framið lögbrot, persónuvernd er sú stofnun sem við treystum til þess að meta þessi mál og þessi skýrsla er algjörlega skýr. Og það má þvæla þessu fram og tilbaka út og suður að þá er þetta bara ákveðin staðreynd og við skulum bara svolítið halda okkur við þessa staðreynd. Baldursdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvarsvar, þá andsvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, þarna erum við borgarfulltrúin einfaldlega sammála og ef að borgarfulltrúar hefðu almennt haldið sig við að ræða úrskurð persónuverndar, þá hefðum við getað takmarkað umræðuna við það, en það dugir ekki. Heldur hafa fleiri en einn borgarfulltrúi fallið í þá freistni að reyna að gera flokkspólitískt málur eða jafnvel einhvers konar samsæri hér í sölunum með að dylgja því að þetta sé ekki bara persónuverndarmál, heldur einhvers konar kosningarsvindl. Það meira sér búið að kæra kosningarnar. Og það er langt út fyrir þennan úrskurð sem að persónuvernd var að kveða upp úr. Það er bara eitthvað sem þarf að ræða alveg sérstaklega og það er þess vegna sem mér finnst svo mikilvægt að halda til haga þessu almenna samfélagslegu átaki sem allir þvert á flokka hafa verið sammála að fara í. Það er þess vegna sem ég er að hnykkja á því. Ekki vegna þess að hitt sé ekki verðugt umræðefni. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari. Næsta á mælendaskrá er Ragna Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Ágæta borgarstjórn. Það er eiginlega ótrúlegt að hafa fylgst síðastliðnar klukkustundir með borgarfulltrúum hér
gera samstarf rannsakenda Háskóla Íslands og Reykjavíkurborgar jafn tortryggilegt og raun ber vitni. Kannski sérstaklega í ljósi þess að þeirra eigin flokkar gerðust brotlegir við lög árið 2017 þar sem Sjálfstæðisflokkurinn braut fjarskiptalög þegar hann hringdi í mann sem var bannmerktur í símaskrá og ekki skráður í flokkinn. Miðflokkurinn braut fjarskiptalög með óumbeðnum SMS-sendingum til kjósenda fyrir alþingiskosningarnar 2017 og Flokkur fólksins braut sömuleiðis sömu lög með sömu aðferð. Það sem hins vegar skilur af SMS-sendingar og útringar þessa flokka og þessa mál sem við ræðum hér í dag er að rannsakendur Háskóla Íslands og mannréttindastjóri Reykjavíkurborgar leituðust eftir því að fara að lögum og báðu þess vegna undanþágu frá banni við sendingu smáskilaboða til að upplýsa nýja kjósendur staðsetningu, kjörstaða og fyrirkomulags kosninga. Hagsmuni og ég tel það mun frekar vera almanna hagsmunir að hvetja þá hópa sem skila sér verra á kjörstað til að kjósa en að hvetja þá til að kjósa ákveðna flokka eins og Sjálfstæðisflokkinn, Miðflokkinn og Flokk fólksins sem brutu nýlega fjarskiptalög með útringum og sendingu smáskilaboða. Annað sem ég vil gera athugasemd við hér er ásakanir ásetning og einbeittan brotavilja í þessu máli sem borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds setti fram í upphafi þessa liðs. Þó að borgarfulltrúnum virðist hafa snúist hugur nú það sem hann sagði í ræðustól áðan að allir hafi meint vel í upphafi. Hverju sem því líður þá þykir mér ljóst að ásetningur hafi verið að fara einmitt að lögum ef gögn málsins eru skoðuð. Þar á meðal þau bréf sem voru send af hálfu rannsóknaraðila og starfshóps borgarinnar og mannréttindastjóra til þeirra sem málið varðar. Borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds nefndi það í málflutningi sínum hér áðan að sá sem skrifar bréf undanþágu frá banni veit af banninu. Og er verið að taka mynd af mér. Já, það ekki beðið leyfi fyrir slíkt. Ég spyr forseta. Þetta er passmjöndi brot. Forseti vill biðja borgarfulltrúum að sýna hvorum öðrum virðingu og fylgja lögum. Allavega, ég vona að þetta verið bætt í ræðutíma, þessum tíma hérna sem fór þetta. Þótti borgarfulltrúum þetta verið til marks einbeittan brotavilja og að skrifa bréf þar sem beðið undanþágu. Ræða bréf mannréttindastjóra og rannsakenda dagsett þann 27. apríl síðastliðinn til Póst- og fjarskiptastofnunar leyfi til sendingar smáskilaboða á kjósendur. Ég velti fyrir mér hvort borgarfulltrúinn sé að saka mannréttindastjóra Reykjavíkurborgar og rannsakendur Háskóla Íslands einbeittan brotavilja í þessu máli. Ég tel allt benda til þess að allir sem koma að málinu hafi reynt eftir fremsta megni að fara að lögum. Í beiðni rannsakenda umsögn Vísindasiðanefndar Háskóla Íslands sem send var í byrjun maí 2018 kemur fram að sótt hafi verið leyfi til persónuverndar og reyndar Póst- og fjarskiptastofnunar líka að senda textaskilaboð á hluta ungmenna og þar kemur fram að þessi hluti fólks, hluti ungmenna, ekki til allra. Yfirkjörstjórn Reykjavíkur sem meðal annars skipuð af það sem fulltrúar skipar af Alþingi og borgarstjórn Reykjavíkur og það sem sjálfstæðismenn eiga meðal annars fulltrúa. Þessi yfirkjörstjórn ráðlagði síðan mannréttindastjóra og rannsakendum í bréfi að leita til Póst- og fjarskiptastofnunar eftir ráðleggingum smáskilaboðin sem mannréttindastjóri og rannsakendur sem og gerðu. Hér áður vék borgarfulltrúinn Björn Gíslason einnig máli sínu að því að kynning á verkefninu hafi verið ófullnægjandi. Hins vegar fór fram kynning í stjórnkerfis- og lýðræðisráði þann 29. janúar 2017 og borgarfulltrúinn Björn Gíslason sat þann fund. Á þeim fundi kom fram að bréfpóstur yrði sendur til nýra kjósenda, ungs fólks og innflytjenda og að bréfpóstur yrði sendur til kvenna 80 ára og eldri. Verkefni var einnig kynnt 30. janúar á fundi borgarstjórnar og fjölmenningarráðs. Fundurinn bókaði sameiginlega þátttöku innflytjenda í kosningum og mikilvægi skýrra, aðgengilegra og einfaldra upplýsinga allt sem varðar kosningar gagnvart þessum hópi. Í þessu ljósi leiðinlegt að í kosningabaráttu Sjálfstæðisflokksins vorið 2018 í Reykjavík hafi röngum upplýsingum verið dreift til innflytjenda kosningarétt þeirra og innflytjendum sem höfðu kosningarétt beinlínis sagt að þeir hefðu hann ekki, en auðvitað gera allir mistök.
Frekari kynning á verkefninu fór fram í öldungaráði 31. janúar 2018, í borgaráði 1. febrúar 2018, í mannréttindaráði 27. mars 2018 og ítarlega í stjórnkerfis- og lýðræðisráði 7. maí 2018. Fjölmargar kynningar fóru því fram á verkefninu voru 2018 sem borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins sátu og að meðan þá leituðust rannsakendur og mannréttindastjóri Reykjavíkurborgar eftir þeim leyfum sem við átti. Í baksýnisspeglinum ljóst að ýmislegt hefði mátt betur fara. Ég held að við séum öll sammála það og ég held að það sé alveg rétt að hefði átt samráð við Persónuvernd fyrr. Þó að einhver leyti hefði það verið gert eins og kemur fram í beiðni rannsakenda umsögn Vísindasiðanefndar Háskóla Íslands. En það samt alveg ljóst að það þarf að taka ákvörðun Persónuverndar í þessu máli alvarlega. Nýta þarf hana sem hvatningu til að gera enn betur og læra af því að ekki hafi verið haft nægt samráð við Persónuvernd og ekki nógu snemma, en einnig að gæta beri betur að gagnsæi og fyrirsjáanleika við vinnslu persónuupplýsinga. Það fer þó fjarri, eins og komið hefur fram í máli sumra í þessum sal, að kosningasvindl sé að ræða, að allt hefur farið úrskeiðis eða einbeittan brotavilja hefur verið að ræða. Nýtum þessa ákvörðun til að gera betur, ekki til að saka hvert annað rannsakendur Háskóla Íslands og embættismenn borgarinnar óheiðarleika og einbeittan brotavilja. Þá hefur Ragna Sigurðardóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Forseti vill minna gesti í salnum á að virða það að hér borgarstjórn að störfum og það æskilegt að gestir sýni borgarstjórn þá virðingu að hlusta á? Takk. Það eru 2 borgarfulltrúar sem hafa beðið að veita andsvar. Fyrstur Ólafur K.R. Guðmundsson, borgarfulltrúi. Ef að gestir vilja ræða málið, þá vill forseti biðja að gera það hér fyrir utan þennan sal. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Já, við eigum ekki að ásaka hvort annað þetta eða hitt, en það nú bara nákvæmlega það sem við erum að gera. Borgarstjóri var að ásaka sjálfstæðismenn að gera þetta eða hitt og við eigum ekki að gera það, en svo kemur borgarfulltrúi Ragna Sigurðardóttir og ásaka nákvæmlega það sama. Það nefnilega stigsmunur hér á. Það verulegur stigsmunur á því hvort það eru einstaklingar eða þess vegna flokkar sem eru í kosningabaráttu og jafnvel gera einhverja mistök og jafnvel ekki, en þeir fara þá að ráðum kjörstjórnar. Hér erum við með allt annan hlut. Það stjórnvald, Reykjavíkurborg, sem að brjóta lög, eins og framkemur í úrskurði Persónuverndar og fleiri. Það það sem alvarlegt. Auðvitað menn í prófkjörum og flokkar hafa iðulega jafnvel stigið á línuna og ég ætla ekki að ásaka neitt það og að það síðu játa neitt slíkt, en við erum í baráttu og þá erum við með yfirkjörstjórn og það nifti menn og menn fara eftir því. Ég veit ekki til þess að neitt stjórnmálaflokkur hafi fengið á sig álíka ákúrur og Reykjavíkurborg hefur fengið í þessu máli. Ólafur K.R. Guðmundsson, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvarsvar, þá andsvari Ragna Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Takk fyrir þetta. Ég vil bara taka fram, forseti ágæta borgarstjórn, að eins og kom fram í máli mínu áðan, þá var leitað eftir áliti yfirkjörstjórnar í þessu máli og það var ráðlagt að leita til Póst- og fjarskiptastofnunar í svarið þeirra eins og kemur fram í gögnum. En ég alveg sammála borgarfulltrúunum það að allir gera mistök og auðvitað þarf að læra af þeim mistökum, en það má ekki heldur gera úr mistökum mun stærra mál heldur en að er að ræða. Borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari við þá andsvar öðru sinni. Ólafur K.R. Guðmundsson, borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Þarna liggur akkúrat hundurinn grafinn. Það var ekki farið eftir þeim ábendingum sem komu frá Persónuvernd og frá dómsmálaráðuneytinu og fleirum það að menn væru þarna konur á grátt svæði.
Bréfum var ekki svarað eins og hér hefur komið fram og þarna liggur munurinn. Það á að bregðast við þegar við erum í kosningum. Þá þurfum við að fara vanda okkur mjög og fara að leikreglum og það má engin vafi vera þar á og þar að leiðandi úr því þetta lá allt sem að fyrir og það voru komnar hér bókanir og fyrirspurnir og athugasemdir þar með talið frá þar til bærum aðilum þá átti náttúrulega Reykjavíkurborg að fara eftir því en það var ekki gert. Þess vegna erum við að ræða þetta hér. Ólafur Kár Guðmundsson, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svar það andsvari öðru sinni Ragna Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúum Ólafur Kár Guðmundsssyni fyrir þetta. Ég ætla bara aftur að skerpa á því að ég var að tala um yfirkjörstjórn að það var álita hennar og það komu ábendingar að senda erindi til Póst- og fjarskiptastofnunar sem var gert en bréfum persónuverndar var einnig svar en þau komu þetta seint og ég held að það sé lærdóminn sem við öll að draga að þessu að hefði átt að hafa samband við persónuvernd fyrr og það er alveg rétt. Ég held að sem öll sammála það, svona eftir á. Þá hefur Ragna Sigurðardóttir, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvar öðru sinni. Veitir þá andsvar Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti ágætu borgarfulltrúi, áður en að skeiðklukkan byrjar, þá langar maður að koma inn á stóra myndamáli hérna áðan. Ástæðan fyrir ég stóð upp og tók mynd var að, þetta er svona skemmtilegt moment að borgarfulltrúin var að tala þetta kosningamál og var með hérna XS á tölvunni inn í borgarstjórnarsalnum. Og ég veit nú ekki hvaða hefði fyrir því að vera með pólitískan áróður hérna inni svona almennt, en kannski við ættum að skoða það líka. Allavega fólk hefur ekki viljað hafa hjálmamerta fyrirtækjum inn í leikskólanum, en kannski maður mæti bara með einhverja dyrhúðu, veist, en þessum tók ég myndina. Heyrið en, svo við komum okkur á málinu, þá var borgarfulltrúi Ragna Sigurðardóttir að tala um brotaviljan og ég hefði dregið í land, það er ekki rétt. Ég tel að það sé greinilegur einbeittur brotavilji þegar að það er verið að skrifa fjarskiptastofnun og biðja undan þá frá lögum. Og það skiptir engu máli hver benti borginni á að tala við fjarskiptastofnun. Staðan er sú að það var beðið undanþágu, hún fékkst ekki. Og það stendur í bréfinu að fjarskiptastofnun geti ekki veitt undanþáguna. Lögin eru þannig. Síðan var bent á persónuvernd og við þekkjum þá sorgarsögu. Nú ef þá að fara í hópa, af hverju var farið í konur en ekki kalla? Staðreyndin sú að kjörsókn er meiri hér í Reykjavík meðal kvenna heldur en karla. Munar 2% stigum á því. Þannig ef það ætti að örva í annan hópinn, þá ætti að örva karla frekar en konur. En það er valinn einhver aldurshópur sem að er yfir 80. Það er alveg eins og hægt að velja 30 ára karla sem að nýta kosningaréttin verr heldur en konur. En svo komum við að því hverjum gagnast þetta. Við sjáum það að það er 20% líklegra að kona yfir 60 kjósi Samfylkinguna og 20% líklegra að karlmaður yfir 60 kjósi Sjálfstæðisflokkinn. Þetta er svakalega mikill munur. Rökstuðningurinn að það eigi að fara í konur stenst ekki. Þegar kjörsókn kvenna í Reykjavík er meiri heldur en kjörsókn karla. Þannig ef við ættum að fara í kynjahópana, þá hefðum við að sjálfsögðu átt að fara í karlana en ekki konundar. Það er engin rök á baku þessa ákvörðun. Nema það að þetta gagnast ákveðnum aðilum sem gáfu kost á sér þegar skoðar eru tölur frá félagsvísindastofnunar. Ég ætla ekki að ætla mér það, en þetta er óheppileg tilviljun. Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvarsvar. Þá andsvari Ragna Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúnum Eyþór Laxdal Arnalds fyrir þetta ansvar og ég bendir reyndar á að hann er í bláu bindi og það mætti túlka sem áróður. En að öllu gríni eða ekki gríni sleftu að þá benti Póst- og fjarskiptastofnun á persónuvernd og
auðvitað þótti kannski eðlilegast að leita fyrst til Póst- og fjarskiptastofnunar í ljósi þeirra lögbrota sem ég nefndi hér áðan af hálfu Sjálfstæðisflokksins, Miðflokksins og Flokki fólksins, af því að það voru brota á fjarskiptalögum og það kom í ljós og það er rétt að það Póst- og fjarskiptastofnun hefði ekki heimild til þess að veita undanþágu frá þessum lögum og við getum örugglega öll lært af því. Varðandi konurnar og karlana þá finnst mér að vera útusnúningur að tala konur og karla 60 plus af því að þessi hópur sem var ræðar auðvitað konur og karlar 80 plus og þáttaki í kosningum hjá þessum hópum skiptist þannig að 57% kvenna á aldrinum 80 plus kjósa í kosningum en 71% karla. Þannig að, og þetta lá fyrir í skýrslu starfshóps aukna þáttöku í borgarstjórnarkosningum og þar voru sérstaklega afmarkaðir þessir 3 hópar sem send voru bréf á þó að ég er alveg sammála og ég held að við séum öll sammála um að aðferðin sem var beitt og samráð við persónuvernd hafi ekki verið nægt en þá lágu þessir hópar alveg fyrir með mjög miklum fyrirvara og það er mjög alvarlegt að saka borgina og borgarfulltrúna sem voru hér á síðustu kjörtímabili einhvers konar kosningasvindl eða einhvers konar svona afmörkun hópa út frá því hverja þeir kjósa og ég tel það bara vera mjög alvarleg ásökun. Ragnar Sigurðardóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti ágætu borgarfulltrúar aðeins með bláa bindið, það er náttúrulega í stíl við borgarlitin og himinin og íslenska fánan. En varðandi það að sækja undanþágu, þá er það þannig að það er að herðast alltaf þessi persónuverndarlöggjöf og hún hertist náttúrulega daginn eftir kosningar með nýrri innleiðingu til skipunar. Og túlkun fjarskiptastofnana í Evrópu er líka verið þrengri. Einstaklingur með vil. Mér vitanlega hefur enginn sótt undanþágu hjá Póst- og fjarskiptastofnun áður. Vegna þess að menn vita að þetta er bannað. Einfaldlega vegna þess. Það er ekki nóg að sleppa bannmerktum, heldur þarf að það má ekki senda markaskilaboð óumbeðið. Og þetta kom einmitt mjög skýrt fram í úrskurðum fjarskiptastofnunar eins og borgarfulltrúi Ragnar Sigurðardóttir rakti áður, þar sem að einstök framboð voru að senda og það var talið ekki lengur heimilt. Þá kom að því að sá sem sendir síðan skilaboðin hér vissi algjörlega Reykjavíkurborg að þetta var bannað þegar hann skrifa bréfið, þegar hann fær svarið og þegar hann sendir þetta. Og aftur, Reykjavíkurborg er ekki félag út í bæ. Reykjavíkurborg sér kosningarnar. Þessin er ábyrgðin svo mikil hérna. Ég er alveg sammála að það er alvarlegt. Það sem ég sagði með fylgið er það að þetta er mjög óheppileg tilviljun en jafnframt ef að menn vilja virkilega hvetja hópa þá er það þannig að bara ítreka þetta konur eru 2% stigum líklegri til að nýta kosningaréttin, gerðu það núna síðast, heldur karlar. Þannig að rökin fyrir að velja konur er mjög takmörkuð. Þegar menn segja síðan ég valdi þennan hópa konum þá spyr maður af hverju veldur ekki hinn hópinn á köllum á móti. Ég sé ekki rökin í því. Þannig að það eru göt í þessu öllu saman. Við erum sammála að samþykkja þessa tillögu, það þýðir ekkert að hugsa bara næstu kosningar. Við þurfum að gera upp þetta mál, post-mortem, hvað gerðist, hvernig gerist það? Það hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svara það andsvar öðru sinni Ragnar Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Þetta er borgarstjórn. Ég held að þetta mál sé, að umræða þessa mál sé hugsanlega að fara að klárast. Við erum búin að ræða þetta mjög lengi en ég ætla bara svona aðeins að lesa upp með leyfi forseta hluta úr ákvörðun persónuverndar og í rauninni megum ekki gleyma því að við viljum draga lærdóm af þessu. Við erum öll sammála það en það eru greinilega
mjög margir sem í erfiðleikum við að fóta sig í þessu umhverfi persónuverndarlaga og sérstaklega þetta breyttu umhverfi en þessi ákvörðun á við gömul persónuverndarlög. En niðurstaða, með leyfi forseta, niðurstaða persónuverndar var að við framangreinda vinnslu persónuupplýsinga hefðu Reykjavíkurborg og rannsakendur við Háskóla Íslands ekki gætt að ákvæðum þágildandi persónuverndarlaga, meðal annars að við vinnslu persónuupplýsinga beri að gæta að gagnsæi og fyrirsjáanleika og hafi því brostið heimild til vinnslunnar. Það var einnig niðurstaða persónuverndar að Þjóðskrá Íslands hefði ekki gætt að meginreglu þágildandi persónuverndarlaga að þess skuli gætt við vinnslu persónuupplýsinga að þær séu nægilegar, viðeigandi og ekki umfram það sem nauðsynlegt með við tilgang vinslunar til þetta líkur. Ég held að við sem loksins að vakna til lífsins á Íslandi varandi það að fylgja vel eftir þessari persónuverndar löggjöf eftir að ný tilskipun var innleidd vegna þess að hún hefur víðtækari og bara meira afleiðingar. En ég held að, eins og ég segi, þetta eitthvað sem við getum dregið lærdóm af. Við þurfum meiri samráð við sérfræðinga í persónuvernd og það má alveg nefna að vísindasiðanefnd sem heyrir undir til dæmis heilbrigðisráðherra hefur í lögum þá þarf að vera sérfræðingur í persónuverndarmálum. Þannig að það lærdóm sem við getum dregið af þessu en við skulum ekki blása þetta upp í eitthvað sem það ekki. Ragna Sigurðardóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni vegna það sem kom upp hérna á meðan þessari andsvarsrunu stóð. Vill forseti minna á 17. grein samþykta stjórn Reykjavíkurborgar. Þar stendur aftast tvennt sem að forseti vill bara minna á svo að allir hafi það alveg á hreinu. Ef áheyrandi á borgarstjórnarfundi raskar fundarfriði getur forseti látið vísa honum út og í öðru leyfi forseta þarf til myndatöku í fundarsal borgarstjórnar. Takk. Þá það Sabine Leskop sem á mælendaskrá. Sabine Leskop, borgarfulltrúi. Takk. Forseti, borgarstjórn umræðan þetta mál hefur farið í ýmsa áttir, ekki bara hér á fundinum. Við kannski að líta aðeins tilbaka hvað þetta snýst einlega, snerist allt saman. Það voru nefnilega ekki það marga áttir þegar farið á stað með verkefnum aukna kosningaþátttöku. Það var samstæða. Borgarstjórinn kom svolítið inn á þetta nú þegar í aðdragandi alþingiskosninga 2016 þá samþykkti innanríkisráðuneyti, mennta- og menningarmálaráðuneyti og sambandi að styrkja verkefni skuggakosningar. Hvatningabréfin voru send, samband íslenska sveitarfélaga hvatti til bréfasendinga núna til ungs fólks og kjósenda af erlendum uppruna. Borgarráð samþykkti það að fara í aðgerðir. Í grund að vinna, sem sagt. Jú, útfærslan hefði átt að vera öðruvísi. En mannréttindaskrifstofan hafði nú samt frumkvæði og leitaði til persónuverndar, þannig að meira var brotaviljinn þar ekki og ég held að sama gildi fyrir allir aðila sem tóku þátt í verkefninu sem töldu sig útfæra samþykktar tillögur í góðri trú. En núna, einmitt, það kemur í ljós að útfærslan var ábótavant að mati persónuverndar, forsendur allt í einu horfnar og gera tortryggileg. Það ekki hægt að sýna fram á ásetningu, ekki frá embættismönnum, ekki í pólitíkin, ekki þjóðskrán, ekki Háskóla Íslands. Hvað þá borgarstjóri eða flokka þáverandi meirihlutans eða samfylkingin sérstaklega eins og hefur verið gefið hér í skyn og líka mikið út af við. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Adnans gaf hér áðan í skyn að þessar hópa væri valnir vegna þess að þeir væru að gagna samfylkingin sérstaklega. Hvað var innflytjendur þá liggja engin gögn fyrir til grundvalla þessari yfirlýsingu. Engin gögn, nema reynda vita við pólska sendiherran fyrir nokkru sem vildi
frekar meina að pólska samfélag væri frekar íhaldsamt. En það var einfallega hans skoðun, ég veit ekki hvort það má algilda þetta. Það skiptir kannski ekki svona málið, en ef sjálfstæðin heldur þessu í alvörunni, eins og hér kemur fram, þá það kannski skýringin á bakvið af hverju það var ringt af hálfu sjálfboðaliða Sjálfstæðisflokksins í innflytjendur í síðustu kosningabaráttunum. Þeim sagt að þeir mættu ekki kjósa ef þeir væru ekki með ríkisborgarétt. Það nú frekar alvarlegt, myndi ég halda. Þessar hópar voru ekki valnir af handahófi og alls ekki af Samfylkingunni einni. Ég tek það kannski sem hrós ef haldið fram að við erum að sinna þessum hópum sérstaklega vel. En tölurnar kosningaþátttöku, minnum aðeins á þetta, tölurnar kosningaþátttöku sem ungs fólks og innflytjenda með kosningarétt voru og eru sláandi. Og við getum ekki verið sátt með þetta. Og munurinn þar var svona aðeins meira en 2%, heldur meira en 50%. Þáttaka innflytjenda í sveitarstjórnarkosningum á landsvísu var fyrir utan Norðurlandabúa 15,3%. Þetta kemur okkur við, útilokun ákveðna hópa og samfélaginu kemur okkur við. Og það verður að vera sameiginlegt ábyrgð okkar alla að bæta því. Ef við alveg ekki að skipta okkur að því, ættum við kannski að ganga lengra og komast að því af hverju þessa hópa nýta sér ekki sem kosningarétt. Ég var fyrst líka svolítið hissa af hverju þessi þriðji hóparinn sem sagt konur yfir 8, og ég held að var á einhverjum tímapunkti minnst á konur yfir 8 sem hafi mist makan sérstaklega. En kannski það sem þessa hópar hafa sammenlega og ástæðin fyrir lága þátttökutölur í kosningum, að það vantar tengsl við samfélaginu. Tala stjórnmáli kannski ekki til þessara hópa og við þessa hópar. Virkilega hægt að fyrir sig þeirra ábyrgð að segja að það kemur okkur ekki við, það væri nú bara nóg að styrkja frjáls félagasamtök ef þau hafa áhuga að gera eitthvað í málinu. Kannski ef okkur tekst að styrkja þau tengsl, þá þurfum við kannski ekki lengur að senda bréf. En þangað til þurfum við, eins og ég ræddi hér áður, undir fyrsta leið, að greina hvað þessi álit persónuverndar þýðir fyrir úrvinnslu og útfærslur, vinna úr þessu og gera enn betur. Sabine Leskop, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Veitir þá andsvar Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ef ég heyrði rétt þá sagði borgarfulltrúi Sabine Leskop að ég hefði gefið í skyn að það væri að konur yfir 8 væri líklegri til að kjósa Samfylkinguna, en ég gaf ekki í skyn. Ég tel það hafið yfir vafa. Þegar við sjáum fylgnina hjá Félagsvísindastofnun í mjög stóru úrtaki, mörg þúsund Reykvíkinga yfir langt tímabil, þá greinileg fylgni og bilið eins og ég sagði 60 og yfir 20% upp Samfylkingunni og 20% upp hjá körlum hjá Sjálfstæðisflokknum. Þetta gríðarlega mikill munur, þannig að ég var ekki að gefa þetta í skyn. En hafi ég missert þetta og hún hafi verið að meina að ég hafi gefið þau í skyn að þetta veri viljandi gert hjá Samfylkingunni að smala sínu fólki með því að nota borgarpeninga, þá hef ég ekki sagt það. Ég sagði að það var eins og óheppilegt að það var akkurat þessi hópur sem að hentaði Samfylkingunni mjög vel í kosningunum, sem að var hvattur með skilaboðum og sem voru kostuð af borginni, var mjög óheppilegt fyrir Samfylkingunni, hugsanlega fyrir kosningaúrslitin, það við eigum eftir að sjá, en mjög óheppileg tilviljun að akkurat þessi hópur skildi fá þessa hvatningu í boði borgarinnar. Það hefði verið miklu heppilegra ef að borgin hefði hvatt bæði karla og konur eða einhverja 2 hópa sem að
eru ekki svona klárlega bíaseraðir eins og við sjáum. Þegar við skoðum tölurnar frá Félagsvísindastofnun þá er þetta einnig mest í bíasinn. Nú hérna, ég held síðan bara að við höfum ekki bara halda áfram eins og var sagt hér í pontu. Við þurfum fyrst að kíkja í baksýnisspegilinn og samþykkja þessa tillögu. Ég nú veit ekki hvers konar breytingatillaga hérna boðuð að borgarstjóra, en það er einsýnt að það þarf að fara yfir þetta mál frá A til Ö, því að þetta er ekki bara einstakt mál á landsvísu, hugsanlega þegar lítið til fleiri landa. Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Næstur á mælendaskrá er Daníel Örn Arnarsson borgarfulltrúi. Já, forseti. Ef ég hefði gert mig grein fyrir að vera með að koma hérna til að ræða samsæri gegn hægri flokkunum, þá hefði ég mætt með álpappíshattinn minn. En allavega, við sósíalistar styðjum að sjálfsögðu að fólk sé hvatt til að nýta kosningaréttinn sinn og minnt til dæmis á hvenar og hvernig kosningar fari fram. Það er mjög mikilvægt að hvetja þá sem síður kjósa til þess að kjósa, en á sama tíma er mikilvægt að unnið sig út frá lögum í svona verkefni og öll skilyrði uppfyllt. Ég tel ekki að það þurfa að vera hlutverk borgarstjórnar að vísa erindi til sveitarstjórnarráðsins til frekari skoðunar. Ég get alveg sett þetta í sama farveg og braggamáli varðandi saksóknarann. Mér finnst ekki að við eigum að vera að sóa tíma í að ræða það hvort að eigi að senda erindi til sveitarstjórnarráðuneytisins, heldur eigi þeir sem vilja gera slíkt bara að gera það, og ég myndi styðja það. Auðvitað styðja verkefni sem hvetja til kosningaþátttöku og ég trúi því ekki eina mínútu að meirihlutin hafi ætlað að fremja eða að þau hafi í raun framið kosningasvik, en aftur á móti að þá vil ég segja að mér finnst sérstakt að meirihlutin kom ekki bara auðmjúk fram og segi án þess að pakki vörn, við gerðum mistök, við byrjuðum stafsökunar og ekkert en. Takk fyrir mig. Daníel Örn Arnarsson borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá er Jórunn Pála Jónasdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Í dag eru kosningar. Ég ætla að leyfa mér að segja að á augljósum ástæðum hefði verið hægt að finna hlutlausra orðalag. Hvað með til dæmis sjálfstæðir Íslendingar nýta kosningarétt sinn? Þetta er nú bara grín. En að öllu gamni sleppt held ég að við getum öll verið sammála að það er miður ef kosningaþátttaka fer minnkandi, sér í lagi hjá ákveðnum hópum. En það er líka afstæða að sitja heima í kosningum og það þarf því að stíga afar varlega til jarðar þegar ákveða á að gera tilraunir með að stýra þáttökunni í skjólu opinbers valds, jafnvel þótt það sé gert af góðum hug. Þeir sem aðhyllast hugmyndum frjálst lýðræðisríki og eru sjálfur lýðræðislega kjörnir fulltrúar, hljóta er ávallt að verða að vera meðvitaður það þegar það kemur að lýðræðinu og framkvæmt kosninga. Það er forritun á kóða samfélagsins okkar. Er ekki farið á grá svæði eða slumpað. Ég myndi allavega sjálf persónulega aldrei greiða atkvæði með frambjóðanda til opinberra embætta sem gæfi sig út fyrir slíkt verklag. Skýrsla starfshóps leiðir til þess að auka kosningaþátttöku er því áhugaverð í þessu samhengi. Ég vísa til blaðsíðu 11, kafla 1.5 kosningu eftir félagslegri stöðu. Þar er talað að hægðarleikur sé að finna út úr heimilisföngum og senda bréf á þær götur. Þetta var þó ekki gert, en þetta var til skoðunar og eitt af því sem hópurinn fór yfir. En þar segir með leyfi forseta á þessari síðu: Skrifstofa borgarstjórnar býr einnig við gögnum nákvæmlega hvaða götur og húsnúmer eru skráðar þessar kjördildir og því er hægðarleikur að nálgast þessa íbúa með bréfpósti og hvetja þá til að nýta kosningaréttin. Í þessu samhengi má nefna að við Hrannastíg 3 í Reykjavík er aðeins eitt hús. Það þarf því ekki að fara mörgum orðum það að aðgerðir eins og mælt er með hér ofan eða íhugað að minnsta kosti eru vafasamar með tilliti til rekjanleika atkvæða. Þarna sér maður strax þess merki að einhver misskilningur er á ferðinni í besta falli og strax
þegar þessi skýrsla lá fyrir virkjast því eftirlitsskylda borgarfulltrúa sem höfðu góðan hug að grípa inn í og leiðrétta. Og það löngu áður en fólk tékkaði þessu út sjálft í kosningar, eins og komið hefur fram, en skýrslan lá fyrir í janúar 2018. Hér ekki ætlunin að varpa fægða á einhverja starfsmenn eða svoleiðis, enda skiptir huglega afstæða ekki alltaf máli. Tökum einfalt dæmi. Ef ég vil selja kebab fyrir utan Hallgrímskirkju og fæ sekt vegna þess ég gleymdi að sækja leyfi frá heilbrigðiseftirlitinu og Reykjavíkurborg, skiptir ekki öll máli hvort einhver hafi hlotið skaða af háttsemi minni eða hvort ég hef gert það viljandi eða hreinlega gleymt ég að sækja leyfi. Ég átti að sækja það og þess vegna braut í lög. Hér ekki heldur ætlunin að afskrifa að undir einhverjum kringustæðum gæti verið viðeigandi að senda almenn bréf til ákveðins kjósendahóps til þess að vekja athygli á kosningarétti, svo sem til ungra kjósenda sem eru að kjósa í fyrsta skipti eins og minnst var á hér áðan. Við vitum nú að það var ekki farið að lögum og reglum við tilraun til stýringar eins og ég listi hér áðan. Það ekki svoleiðis að hægt sé að senda embættismenn og starfsmenn borgarinnar á stað með verkefni, hverfa svo að vettfangi þess, fara sjálfur í kosningabaráttu og taka enga ábyrgð á framkvæmdinni. Leiðbeiningar þurfa að koma þá frá kjörnum fulltrúum. Þær hefðu getið verið eitthvað á þessu leið. Heyri, við erum að fara sýsla með grundvöll samfélags okkar þegar við erum að gera þetta, þannig að við verðum að sýna aðgátt og ekki gera neitt í flýti. Fáðu öll leyfi, hafðu þetta hlutlaust og farið að lögum og reglum. Ok. Punkturinn þessi. Ef það á að gera eitthvað heilum hug og ásýnd stjórnsýsluframkvæmdarinnar á að vera þannig, gengur ekki að kasta sér til höndum. Hvorki afskipti stjórnvalda að kosningum í aðdraganda kosninga eða framkvæmd þeirra sjálfra á að skilja kjósendur eða frambjóðendur eftir með spurninguna hvað ef? Sérstaklega ekki frambjóðendar sem dansaði á línudans eða tölur og lesnar Árla morguns þann 27. maí síðastliðinn. Hægt að panta viðtal við örlæðadísunar einhvers staðar. En mér þykir Reykvíkingar heppnir með borgarfulltrúa Guðrúnu Ögmundsdóttur svo að ég myndi ekki gera meira í að finna út því. Það geta allir gert mistök og fyrstu viðbröð að reyna að sýna skilning á því og aðstæðum. En það erfiðara þegar mikilvæg eftirlitsstofnun okkar hefur gefið sitt álit. Því miður veltum maður fyrir sér hvort hægt sé yfir í góðum hug og samtímis láta sér svo fátum finnast hvernig standa á að svo mikilvægum málum. Samþykkjum tillöguna sem liggur hér fyrir fundinum og komumst til botns í þessu máli. Að lokum vil ég ítreka spurningar mínar sem ég lagði fram áðan til borgarstjóra það hvort samstarfi LUF og hvort fullyrðingarnar sem ég las upp hafi verið gildishlanar eða hlutlausar. Takk fyrir. Þá hefur Jórunn Pála Jónasdóttir borgarfulltrúi lokið mál sínu, veitir það andsvar Ragna Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæti borgarstjórn. Hér á undan mér fór borgarfulltrúin Jórunn Pála Jónasdóttir yfir... Ég sagði það? Já, Jónasdóttir, ég veit að það verður Jónasdóttir. En borgarfulltrúin byrjaði að taka fram orðalagið í dag eru kosningar og varpaði síðan fram hugsanlega orðalagi sem að tengdist þá sjálfstæði eða sjálfstæðisflokknum í Reykjavík eða einhverju slíku og ljáði einnig máls að því að pólitískir fulltrúar hefðu sleppt takinu á þessu máli, en ég held að það sé einmitt mikilvægt þegar verið að semja svona orðalag og sem það sem var gert var að texti smáskilaboðana var unnin af fulltrúum Háskóla Íslands. Það kom engin fulltrúi nálægt í borgarfulltrúi að semja orðalagið, en hins vegar samþykktu borgarfulltrúar til dæmis 7. maí 2018 í kynningu á orðalaginu í bréfunum og verkefninu
á fundi stjórnkerfis og lýðræðisráðs og svo var þetta einnig samþykkt í borgarráði. Þannig að þetta fór vissulega í gegnum kjörna fulltrúa og allir samþykktu, fulltrúar allra flokka. En þeir sem sömdu orðalagið voru fulltrúar Háskóla Íslands og þannig á það að vera og auðvitað í svona verkefnum þá eiga aðrir fulltrúar heldur en kjörnir fulltrúar að semja skilaboðin sjálf og það er eiginlega bara fáránlegt að vera ennþá að halda því fram að þetta verkefni sem var unnið af starfshópi sem ríkti sátt mannréttindi og störf Reykjavíkurborgar og Rannsóknir Háskóla Íslands að þessir aðilar hafa eitthvað verið að reyna að semja gildislegan skilaboð til þess að fá kjósendur til þess að kjósa einhverja ákveðna flokka. Það er bara út í hött. Borgarfulltrúi Ragnar Sigurðardóttir, þá lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari borgarfulltrúi Jóna Pála Jónasdóttir. Ragnar Sigurðar, já, ég held ekki það var það sem ég hugsaði. Takk fyrir þetta. Ég er ekki sérfræðingur í markaðsmálum en ég er eins og oft heyrt talað hugarfarstengsl og í þeim kosningabaráttu sem ég hef komið að er þau sem til umræðu og mér finnst þetta svona eitthvað sem maður ætti allan að ræða, var ekki tilbúinslaus að ræða það. Ég hefur svo sem ekki öðru við þetta bæta en kannski ef einhver getur staðfest þetta nákvæmlega orðalag, var það samþykkt í nefnd? Já, takk. Þá hefur borgarfulltrúi Jóna Pála Jónasdóttir lokið við að svara ansvari og veitir þá ansvar öðru sinni Ragnar Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Forseti og borgarstjórn, ef að einhver hefði átt að gera athugasemdir við orðalagið þá hefði það auðvitað átt að vera á þessu stigi 7. maí eða þá orðalaginu í borgarráði en það gerði engin athugasemdir við orðalagið og það er bara mjög slæmt að borgarfulltrúar hér taka eitthvað svona orðalag eftir á og reyna að gera það tortryggilegt þegar allir samþykktu það til að byrja með. Borgarfulltrúi Ragnar Sigurðardóttir hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég ætlaði nú ekki að tefja fundinn með langri ræðu, en kynum nokkuð vel næstaðar hérna uppbyggingaðu síður. Svo eins og máli blasir við mér núna, klukkan að verða 9 og við erum búin að tala hérna síðan klukkan 2. Ég held við séum í grunninn alveg hjartanlega sammála það að það þarf að bregðast við þessum ábendingum. Við ræddum það undir fyrsta lið hérna áðan að við ætlum að skýra, skerpa og einfalda stjórnkerfið, gera skilvirkara og þátt að koma upp ykkur úr mælaborðum. Ég sagði það þá að mér lítist ljómandi vel á þær hugmyndir sem þar voru setta fram og ég ætla að lýsa þetta bara aftur yfir núna, að mér líst ennþá ágætlega á þessar hugmyndir að við ætlum að skýra og skerpa ábyrgð borgarinnar. Nú liggur fyrir að það hefur verið gerðar athugasemdir frá Persónuvernd og þær eru hérna í þá átt að ég tel eðlilegt að við bregðumst við því að með því að samþykkja þessar tillögur. Þessar tillögur, ég vænti þess að borgarstjóri komi hér upp á eftir og boði og jafnvel lesi upp breytingatillögu þannig að við getum farið að vinna svolítið áfram veginn og farið að fá botn í þetta. Ég held að sé mjög mikilvægt að við gerum vel í þessu málu. Þetta eru gríðarlega mikilvæg mál og það er allir sammála það, allir hér inni og ég held að sé allir sammála það þarf að hvetja fólk til þátttöku í kosningum og sérstaklega þá sem eru ekki duglegir að taka þátt í kosningum. Við þurfum sérstaklega að hvetja þau. Mér langar aðeins að víkja að hérna öðru máli og ég skal viðurkenna það að ég satt eina af þessum kynningum sem fóru fram á þessu verkefni. Ég sat einmitt í stjórnkerfis- og lýðræðisráði þann 7. maí 2018 þegar var farið í kynningu á þessu verkefni og þar voru lagðar fram glærur og skýrsla að fara í gegnum það. Og ég var að viðurkenna það að eftir þess að ég man þá var ansi mörgum spurningum ósvarað og það var margt á huldu í sambandi við framkvæmd þessara rannsókna. Svörin sem við fengum og ef ég man rétt, voru þau að þetta væri í vinnslu
og þess vegna væri ekki loka úttekta eða loka tillögu að ræða. Þannig að það er ekkit óeðlilegt þó að menn hafi verið efins þetta á sínum tíma. Þessum spurningum tókst ekki að svara þá, að ég ætla svo sannarlega að vona það næst þegar við göngum til kosninga að þá ná að svara öllum spurningum sem að kunna vakna þegar kosningar eru annars vegar. Ég mun langar hins vegar aðeins að því að nota tækifærið, að því að ég er nú í hlutverki borgarfulltrúa núna, að taka upp fyrirspurn sem ég lagði fyrir á fundi mannréttinda- og lýðræðisráðs þann 25. október, þann sem að ég var inni sem varamaður og lagði fram tillögu eða fyrirspurn. Hann sé óskaði eftir kynningu á verkefna á vegum stjórnkerfis og lýðræðisráðs varðandi aðgerðir til að auka kosningaþátttöku ungs fólks og innflytjenda sem kynnt var í aðdraganda síðustu borgarstjórnarkosninga. Orðrétt upp úr fyrirspurn minni frá þessum fundi. Ég er stjórnmálafræðimenntaður og ég hef mikinn áhuga á þessum málum og það var margar spurningar sem ég taldi ósvarað á þessum fundi 7. maí. Ég reyndar hélt þá í framhaldinu að þetta verkefni hefði dottið upp fyrir sig því það var það mörgum spurningum ósvarað. En svo reyndist ekki. Ég óskaði til þessum svörum og á fundi nr. 8, tæpum mánuði síðar, þá var lagt fram svar frá formanni mannréttinda- og lýðræðisráðs sem að svara þessari fyrirspurn minni munnlega. Mér langar til að óska eftir því að þetta svar verði skriflegt og verði lagt fram á vettvangi mannréttindar og lýðræðisráðs. Mér finnst það í góðu lagi og ég ætla bara enn og aftur vona það að fundurum verði ekki dreginn of lengi að því að við viljum öll gera vel. Við viljum hvetja til þátttöku í kosningum, við viljum standa okkur við viljum ekki að mælaborði blikki hjá okkur, við viljum hafa hlutin í lagi. Það geta það flestu öll önnur sveitarfélög. Í þessu máli gátu það öll sveitarfélög sem tóku þátt í verkefninu, ekki okkur, lærum að þessu, gerum betur og gerum miklu betur. Þá borgarfulltrúi Örn Þórðarson lokið máli sínum og næst hefur óskað eftir að taka til máls Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Öðru sinni þannig það eru 5 mínútur sem borgarfulltrúin hefur. Forseti ágætu borgarfulltrúar, það loksins komið að því að fá að taka til máls. En það margt sem þarf að ræða þessu máli og eitt til dæmis þetta sem að var spurt áðan, hvort við ættum nokkuð að vera ræða þetta. Hvort við ættum ekki bara lauma þessu í lúgun einhvers staðar. Það hefur verið reynt í öðru máli, þá komum við ekkert út úr því. En það ágætt að rifja það upp hvert hlutverk borgarstjórnar er. Þetta er ekki bara málstofa, heldur hefur borgarstjórn bæði afgreiðsluhlutverk og eftirlitshlutverk. Og í skýrslu úttektarnefndar borgarstjórnar, sem hún hefur vitnað í áður, þá er sagt, með leyfi fundarstjóra, að mati úttektarnefndarinnar þarf borgarstjórn að sinna eftirlitshlutverki sínu með markvissari hætti og fylgja betur eftir þeim málum sem til hennar kasta koma. Það er nefnilega hneitt á eftirlitshlutverki borgarstjórnar hér og fundið að því að Reykjavíkurborg hefur ekki verið að sinna eftirlitshlutverkinu hér í þessari málstofu eins og hún á að gera samkvæmt sveitarstjórnarlögum. Þannig ég vildi byrja á því að hér er okkar hlutverk að hafa eftirlit og það er staðfest í þessari skýrslu. Númer 2, varðandi úrskurð persónuverndar, þá verði ég að fá að vitna varðandi markhópinn 80 ára og eldri konur. Eftirvarandi, með leyfi forseta, mati persónuverndar voru bréf Reykjavíkurborgar til kvenna 80 ára og eldri, ekki einungis til upplýsing og fræðslu, heldur höfðu að geyma hvatningu til að kjósa. Hins vegar er ljóst að allir í umræddum hópum fengu samt svona bréf. Þá voru bréfin ekki send sem þáttur rannsókn með sama hætt og breyti kjósenda sem höfðu kosningarétt í fyrsta sinn. Tekið skal fram í þessu sambandi að persónuvernd telur engin rök standa til þess að upplýsa þurfi konur 80 ára og eldri kosningarétt þeirra. Telur persónuvernd það ekki samræmast þeim kröfum að opinberir aðilar sendi tilteknum hópum kjósenda
hvatningum að nýta kosningarrétt sinn í aðdraganda kosninga. Þegar bara af þeirri ástæðu telur persónuvernd umrædda sendingu bréfa til kvenna 80 ára og eldri og erlendra ríkisborgara ekki geta fallið undir 5. töluliðar 8. greina laga nr. 77/2000 og aðrar heimildir sama ákvæðis. Var vinnsla persónuupplýsinga vegna sendinga bréfanna því ekki í samræmi við lög 77/2000. Það er að geta rifjað þetta upp líka því við vorum að tala um þessa markhópa, en síðan ef við komum að því hvað stóð í bréfunum, að það er nú búið að koma fram hérna nokkur sinnum, en það er náttúrulega bara beinlínis rangt að segja, hvort sem það við kjósendur sem eru að kjósa í fyrsta sinn eða þá sem eru að kjósa í 20. sinn, að segja að það er borgaraleg skylda að kjósa. Og það er líka rangt að segja, eins og sagði, gerðu skylduðina sem íbúi Reykjavíkur. Og þegar að stjórnvald sendir þetta út, þá er það náttúrulega alvarlegt mál. Eða ef að orða öðruvísi, ef það er sleppur, ef við látum það slæta, eins og prins Pólo segir, að leyfa bara sendingar á fólk án þess að gefa leyfi, að velja okkur markhópa eftir behag, eða fara með rangt mál í texta, á hvaða leið erum við þá? Hvað er næst? Fordæmið er alveg hrikalegt ef við ætlum að láta standa. Ég held að við ættum bara að gera hér að tillögu borgarstjórnar verk Santiago Sierra, Svarta keilan, sem er búin að vera nokkuð lengi fyrir utan þinghúsið, ætti bara að koma hingað fyrir utan ráðhúsið, því að það er alveg ljóst að það eru ofmargir brestir hér bæði í stjórnkerfinu og ofmikil gjá á milli þess sem rétt er og þess sem gert er. Þannig að við kannski komum með þá tillögu hérna í framhaldinu inn í borgarstjórn. Nú hérna, það hefur komið fram að stjórnmálaflokkar hafa brotið fjarskiptalög. Það er alveg rétt. En þeir gerðu það ekki í kjölfar þess að biðja undanþágu og gerðu það síðan. En þeir gerðu það í alþingiskosningunum til dæmis. En ég get fullyrt það við ykkur af því að ég kom mjög mikið að kosningunum núna í vor, hér að Sjálfstæðisflokkurinn gætti sérstaklega vel að því að fara eftir fjarskiptalögum í aðdraganda þessar kosninga sem við erum að ræða hér. Og framkvæmdastjóri flokksins var í mjög nánu sambandi við eftirlitsaðila og setti okkur öllum ströng skilyrði að fara eftir lögunum. Og það tókst bara mjög vel. En það tókst ekki hér, í þessu húsi. Og sá sem að hló nú að þessu þegar ég var að nefna þetta með stjórnmálaflokkana, vegna þess að ég er að gangast að því hvað hefur verið rangt hjá stjórnmálaflokkunum í fortíðinni og hvað var rétt gert í aðdraganda þessu kosninga. Sá sem hló hér í salnum, borgarstjóri, hann var 15. maí að taka persónulega ábyrgð á framkvæmdinni þegar hann lýsti því yfir að allt hefði verið í samræmi við lög og reglur. Það var það sem hann gerði. Nú, ég ætla bara að upplýsa það að ef að tillagan verður ekki samþykkt, þá mun ég og okkar fólk óska eftir því að sveitarstjórnarráðuneytið taki þetta upp. Ef að borgarstjórn hafnar því, þá munum við fara þessa leið og fá úr þessu skorið. Þá hefur borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu og borgarfulltrúinn Ragna Sigurðardóttir óskað eftir að veita andsvar í ræðu hans. Jákvætt að Sjálfstæðisflokkurinn í Reykjavík hafi lært af mistökum sínum og farið að fjarskiptalögum. Það er bara gleði efni og ég vona að allir flokkar geti lært af því. Það er hins vegar miður að hann hafi sendt villandi upplýsingar á kjósendur sem voru ekki íslenskir ríkisborgarar heldur innflytjendur. En það er alltaf hægt að læra af mistökum og það er enginn að saka borgarstjórnar þá sem stóðu fyrir kosningaherferðinni þar kosningasvindl. Þannig að endilega lærum af mistökunum og lærum af reynslunni. Þá verður borgarfulltrúi Ragna Sigurðardóttir lokið að veita andsvar og svara það ansvari, ekki rétt. Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Borgarfulltrúar tilheyrendur, borgarfulltrúi Ragna Sigurðardóttir sagði að Sjálfstæðisflokkurinn í Reykjavík hefði sendt villandi skilaboð á kjósendur af erlendu bergiborðum. Þú sagði senda, það er rangt. Það var eitt símtal frá einni mannesku sem var að leiðbeina persónulega. Í persónulegu símtali það var ekki Sjálfstæðisflokkurinn. Það var sjálfboðalið sem sagði þetta ranglega og leiðrétti það. Þannig að það að Sjálfstæðisflokkurinn sem stofnun
eða hefur sendt út skilaboð eða verið að hringja út svona skilaboð, það er alrangt. Við skulum gangast við því sem gerðist, það eru 10.000 í Sjálfstæðisflokknum skráðir, einn einstaklingur vissi ekki hvenar mátti kjósa þegar hann var að fara yfir búsetu réttindi erlends ríkisborgara sem hafði verið hér nægilega lengi til að kjósa. Það gilda mismunandi reglur eftir hvort það eru Norðurlandabúar eða aðrir. Það er það sem gerist. Sjálfstæðisflokkurinn hefur aldrei sendt út röng skilaboð eins og Reykjavíkurborg gerði. Sjálfstæðisflokkurinn hefur ekki verið að brjóta lög með þeim sem hætti sem hér ræðir. En þó svo hann hefði gert það, þá er hann framboð út í bæ, félag. Hér erum við ekki bara með stjórnvald, hér erum við með þann aðila sem sér framkvæmt kosningana og ég segi við eigum að skammast okkar ef við komum svona fram, ef við brjótum svona, þá eigum við að skammast okkar, viðurkenna þetta, en ekki fara að búa til einhverju sögur fólk út í bæ sem er ekki réttar. Við sendum ekki neitt svona. Ég var að gangast við því sem hafði verið ránt, en núna erum við að tala um þetta mál. Og bara samþykjum þess að tillu okkar. Hættum þessu. Þá er borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að svara andsvari. Óskar borgarfulltrúi eftir að veita andsvar öðru sinni. Þá er borgarfulltrúi Ragnar Sigurðardóttir eftir að veita andsvar öðru sinni og gerum það. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég þakka borgarfulltrúanum Eyþóri Laxdal Arnalds fyrir þessa leiðréttingu. Það er vissulega rétt að það var hringt, það voru ekki send skilaboð og ég er hérna með frétt frá 30. apríl 2018 sem ég ætla að lesa upp úr með leyfi forseta. Tilvitnun hefst, bresk kona búsett í Reykjavík fékk símtal frá Sjálfstæðisflokknum helgina og var spurð hvort sonur hennar væri heima og hvort hann væri með íslenskt ríkisfang. Þegar hún óskaði skýringa á spurningunni var henni tjáð að það væri að koma borgarstjórnarkosningar og sonur hennar gæti ekki kosið nema hann væri íslenskur ríkisborgari. Tilvitnun lýkur, þetta er alveg rétt að það er eitt símtal sem komst upp kannski voru fleiri símtöl, maður veit ekki, og þetta var þetta sjálfboðaliði á vegum Sjálfstæðisflokksins. Og ég vitna aftur í fréttina og kosningastjóra Sjálfstæðisflokksins í Reykjavík voru 2018. Tilvitnun hefst, þarftu ekki að vera með íslenska ríkisborgararétt til að hafa kosningarétt, spyr Sandra Hlíf Ókares, kosningastjóri Sjálfstæðisflokksins í Reykjavík. Tilvitnun lýkur. Þannig að það var greinilega ekki vitund kosningarétt erlendra ríkisborgara, innflytjenda, og ég vildi bara taka þetta fram og kannski var þetta bara eitt fulltrúi og það er bara ágætt ef svo er og það var gott að þetta leiðréttist í þessari frétt. Þá hefur borgarfulltrúi Ragnar Sigurðardóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni. Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það er ágætt að reyna súrskapöl benda eitthvað annars í máltækið. Það er bara ekkert sambarilegt. Eitt prívat samtal frá einum sjálfboðaliða til móður eins manns og menn er að velta fyrir sér hvenar viðkomandi fær kosningarétt. Það er allur gangur á því hvernig fólk öðlast kosningarétt. Erlendir ríkisborgarar eins og ég sagði, það er mismunandi reglur eftir því og frá hvaða landið það er. Það er bara samtal. Þetta hér er herferð að yfirlegu ráði, skipulögð yfir langan tíma og opinberu fé veitt í þetta mál. Þetta er bara ekki sambarilegt. Við getum alveg eins farið að tala um eitthvað allt annað, Coca-Cola eða velt fyrir okkur markasetningu á auglýsingum í barnatímanum eða á netinu eða eitthvað, tala um eitthvað allt annað. Höldum okkur við efnið, samþykjum þessa tillögu, fáum sveitarstjórnarráðuneytið til að skoða þetta, stöndum saman og sýnum samstöðu, förum ekki í skotgrafir og ekki í hylmingu, samþykjum þetta. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds og lokið við að svara andsvari öðru sinni. Næstur óskarstakandi máls Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla þá að fá að halda áfram að lesa bókanu sem ég hætti við að lesa hér fyrir í kvöld og þetta er úr fundargerð borgarráðs 31. maí 2018 sem stefti kosningar með leyfi forseta.
En borgarráðsfulltrúinn Kjartan Magnússon lagði fram svohljóðandi bókun þá. Hann gerðar alvarlegar athugasemdir við vinnubrögð borgarstjóra og meirihlutans vegna aðgerða til að auka kosningaþátttöku í nýafstöðnum borgarstjórnarkosningum. Vafasamt að stjórnvaldi Reykjavíkurborg sendi þúsundir kjósenda bréf í gluggaumslögum með þeirri fullyrðingu að viðtakandi sé skyldugur til að nýta kosningarétt sinn. Umrædd fullyrðing er röng enda er það hluti af kosningaréttinum að kjósa ekki og senda valdhöfum þannig skilaboð. Þegar fulltrúi Sjálfstæðisflokksins lagði fram bókun þetta atriði á borgarráðsfundi 17. maí síðastliðinn komu fulltrúar meirihlutans í veg fyrir að bókunin yrði færð í fundargerð fundarins með þeim rökstuðningi að efni viðkomandi bréfa væri trúnaðarmál, þrátt fyrir að þau væru þá á leiðinni til þúsunda kjósenda. Ljóst er að þessi leyndarhyggja meirihlutans stenst enga skoðun. Milljónum króna fé borgarinnar var varið til að kynna umræddar aðgerðir og í þeim auglýsingum var ætíð vísað á ákveðna vefsíðu. Á vefsíðunni var sérstök síða fyrir Reykjavík og þar birtist eftirfarandi texti á mest áberandi stað. Samfylkingin Björt Framtíð Vinstri grænir og Pírata mynda meirihluta borgarstjórnar, Dagur B. Eggertsson úr Samfylkingu borgarstjóri. Engin ástæða var hins vegar talin til að veita upplýsingar aðra flokka, hvorki þá sem voru í minnihluta borgarstjórnar né ný framboð. Nú borgarráðsfulltrúar Samfylkingar Bjartar Framtíðar Vinstri grænir og Pírata lögðu fram svohljóðandi bókun. Kjörsókn í Reykjavík var 67% nú en var 62,8% í borgarstjórnarkosningum 2014. Kosningaþátttaka jókst þannig milli kosninga eftir að hafa stöðugt minnkað milli kosninga frá árinu 1998. Líkum má leiða því að þær aðgerðir til að auka kosningaþátttöku sem borgarar sammæltis að fara út í hafi þannig haft sín áhrif og starfsfólki þökkuð vel störf við aðgerðirnar sem unnar voru í samstarfi við Samband Íslenskra sveitarfélaga, ráðuneyti sveitarstjórnarmála og Háskóla Íslands. Þá voru aðgerðirnar samþykktar þverpólitískt í borgarráði, frekari greiningar á áhrifum aðgerðanna munu síðan leiða nánar í ljós hver áhrifin af þeim voru. Öllum 16 framboðum sem buðu fram í kosningum 27. maí síðastliðinn voru gerð góð skilin á vefsvæðinu jekís.is. Mun þessi vinna þannig nýtast áfram til frekari sambærilegra aðgerða sem og í fræðilegum rannsóknum á kosningaþátttöku. Meirihlutinn harmar það að fulltrúi Sjálfstæðisflokksins hafi gert sekur trúnaðarbrot í málinu sem hafi verið til þess fallið að spilla fræðilegri rannsókn Háskóla Íslands. Nú borgarráðsfulltrúinn Kjartan Magnússon lagði fram svohljóðandi bókun þegar fulltrúar Sjálfstæðisflokksins samþykktu í febrúar síðastliðnum að farið yrði í aðgerðir til að stuðla að aukinni kosningaþátttöku í komandi borgarstjórnarkosningum var það að sjálfsögðu gert í trausti þess að ítarleg kynning færi fram á umræddum aðgerðum með góðum fyrirvara í borgarráði og gengi yrði úr skuggum það í tæka tíð að ávallt yrði tryggt að vandaðri stjórnsýslu og ýtrustu persónuverndarsjónarmiðum yrði fylgt. Það var ekki gert. Er að ræða skýrt dæmi misnotkun á aðstöðu eins og rakið var í fyrri bókun. Á umræddri vefsíðu var jafnframt vísað á vefsíðu Reykjavíkurborgar sem Dagur B. Eggertsson borgarstjóri notaði með afar óeðlilegum hætti í nýafstaðni kosningabaráttu til auglýsingar á sjálfum sér. Undirritaður vísar á bug þeim ásökunum meirihlutans að hann hafi misfarið með trúnaðarupplýsingar í málinu. Var að ræða ranga fullyrðingu sem var send í bréfi til þúsunda kjósenda að þeir væru skyldur til að kjósa. Undirritaður tjáði sig ekki frekar efni umrædds bréfs fyrr en það hafi verið sendt út í þúsundum eintaka til kjósenda, komið í hendur fjölmiðla og því á almannavitorði. Og hér lýkur tilvitnun. En sem sagt eftir lestu þessar bókana má sjá að hér var hreint ekki tilefni til þess að færa bókanir Kjartans Magnússonar í trúnaðarbók fram yfir kosningar. Og ég segi nú bara dæmi hver fyrir sig. En þá er þessari yfirferð 4 síðustu vikna, síðasta kjörtímabils eða lokið. En ég held að því það nú komið að lokuna af þessar umræði hérna og maður nú nennir allavega að taka þátt í þessu lengur. En þá held ég sé allt í lagi aðeins að í niðurlag persónuverndar eða síðustu persónuverndar sem segir bara vinnsla Reykjavíkurborgar og rannsakandi við Háskóla Íslands á persónuupplýsingum frá Þjóðskrá Íslands sem fólst í að senda mismunandi skilaboð til ungra kjósenda fyrir sveitarstjórnarkosningarnar í maí 2018 samrýmdist ekki lögum númer 77/2000. Og jafnframt vinnsla Reykjavíkurborgar á persónuupplýsingum frá Þjóðskrá Íslands sem fólst í að senda skilaboð til kvenna 80 ára eldri og erlendra ríkisborgara fyrir sveitarstjórnarkosningarnar í maí 2018 samrýmdist ekki lögum númer 77/2000. Þannig er það nú bara og ég held við ættum nú bara að hafa einhvernar á lögreglunar að leiðarljósi. Með lögum skal land byggja. Þá verður borgarfulltrúi Björn Gíslason lokið máli sínu. Næst er óskað eftir að taka máls Katrín Atladóttir borgarfulltrúi.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vona að ég sé nú ekki komið með leið á þessu máli loksins að ég komst á mælskrá. Það er alveg góðra gjalda vert að hvetja fólk til aukna kosningaþátttöku, sérstaklega þá að upplýsa þá sem eru nýjir á kjörskráðum réttir til að kjósa. Það er þá alveg til margar ástæður sem þetta nefna fyrir því að kjósa ekki sé að taka afstöðu. En allavega þegar farið er í svona framkvæmdir er þá ekki bara frekar basic að það sé algjörlega hafið yfir allan vafa, hvernig staðið að því? Borgarfulltrúi Katrín Atladóttir hefur lokið máli sínu. Næst er óskað eftir að taka til máls Jórunn Pála Jónasdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, þetta er bara stutt leiðrétting á því sem kom fram áðan. Sem sagt, það var verið að tala um orðalagi SMS-sendingum og hvort að kjörnir fulltrúar hefði fengið tækifæri til þess að gera athugasemdir og það var sem sagt reynt en ekki gefið heimild fyrir því svo skilda, þannig að það var sem sagt rangt sem kom hérna fram áðan. Þá hefur borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir lokið máli sínu. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, kæra borgarstjórn. Þetta hefur verið áhugavert að fylgjast með þessum umræðum hér. Við tökum úrskurð persónuverndar alvarlega og vinnum með það og förum í samstarfi sveitarstjórnarráðuneytið og samband íslenskra sveitarfélaga þar sem farið verður yfir reynslu af verkefnum undanfarinna kosninga til að efla kosningaþátttöku í ljósi ákvörðunar persónuverndar. Ég hef alla tíð stutt að fólk sé hvatt til að kjósa, ekki síst þar sem ég nú búið mikið erlendis á stöðum þar sem það hefur ekki alveg verið sjálfgefið, svo sem í Suður Ameríku og í Suður Bandaríkjunum þar sem kosningaþátttaka var bæði dræm og beinlínis hamlað að hvetja fólk áfram. En ég verð nú samt að fá að segja það, ég hef enga trú á því að meirhlutinn vorið 2018 hafi viðhaft einbeittan ásetning í kosningasvindl eða verið með einbeittan brotavilja til að framkvæma mikið kosningasvindl. Reyndar verð ég bara að fá að segja, ég treysti fáum eins vel fyrir lýðræði og góðum vinnubröðum og góðum ásetningi eins og einmitt þeim flokkum sem voru við völdin hér vorið 2018. Við í Viðreisn vorum og viljum öguð og góð vinnubrögð og ég styð að við vinnum áfram með þetta í samstarfi við sveitarstjórnarráðuneytið og samband íslenskra sveitarfélaga. Ég treysti því einnig að Háskóli Íslands skoði málin út frá sínu sjónarhorni en það er greinilegt að við erum öll að fetja nýja leiðir þegar kemur að persónuvernd. Þá hefur borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir óskað eftir að veita andsvar. Það er alveg ljóst að borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur ekki lesið úttektarskýrslu persónuverndar. Þar sem kemur fram að lög hafi verið þverbrotin, persónuverndarlög. Reykjavíkurborg hafi ekki látið í té þær upplýsingar, margumbeðnu upplýsingar sem hún var beðin og að Póst- og fjarskiptastofnun hafi neitað Reykjavíkurborg það að senda út smáskilaboð en Reykjavíkurborg fór þvert gegn því og gerði það engu að síður. Ég hvet borgarfulltrúann til þess að kynna sér málin betur áður hún gefur út yfirlýsingar það að hún treysti engum flokkum betur til þess að fara með framkvæmd svona mála eins og þeim flokkum sem skipuðu meirihluta hér á síðasta kjörtímabili. Við vöruðum við þessu allan tímann þegar það var ljóst hvernig framkvæmdin yrði. Við óskuðum eftir því að persónuvernd færi við málin áður en að þessar aðgerðir færi til framkvæmda og þannig að við höfum hreinaskjöld í þessu en það var ekki á okkur hlustað. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið veit andsvar. Næst er óskað eftir að taka til máls Ragna Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Öðru sinni.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég kem hingað upp vegna þess að borgarfulltrúinn Jón Pála Jónasdóttir kom hingað upp hérna áðan til að leiðrétta mál mitt varðandi athugasemdir á orðalagi sem kom víst fram og ég bara biðst afsökunar á því ef ég farið með rangt mál. Ég hafði bara til hliðsjónar fundargerðir borgarráðs frá þessum tíma og þessar athugasemdir varðandi orðalag kom ekki fram í bókunum en ég get svo sem ekki vita hvað fór fram á lokuðum fundum sem voru ekki teknir upp en ég bara trúi þessu þannig að ég bara dreg þetta tilbaka að það hafi ekki verið gerðar athugasemdir við orðalagið. Ég bara vissi ekki betur samkvæmt bókunum sem voru á þessum fundum og varðandi fundin sem ég vísaði í 7. maí 2018 hjá stjórnkerfis- og lýðræðisráði þá komi fram dæmi orðalag þannig að það sé á hreinu. En ég dreg þetta tilbaka með athugasemdir varðandi orðalag. Þá hefur borgarfulltrúinn Agna Sigurðardóttir lokið máli sínu. Næst óskað eftir að taka til máls Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta hafa heldur betur verið hressandi samræður sem hafa átt sér stað hérna. Það þarf alltaf að fara gríðarlega varlega þegar stjórnvald fer að hlutast til kosningaþátttöku. Það erum við öll sammála. Mikilvægt að tjáningarfrelsi sé virt. Ef tjáningarfrelsinu stjórnað þá búið að taka þann möguleika á fólki að það taki upplýstar ákvarðanir. Sem betur fer þá höfum við skýr lög sem við þurfum að fara eftir til þess að gera hlutina rétt. Þessi tillaga sem við höfum verið að ræða núna í nokkrar klukkustundir eðlileg með hvernig fór hjá Reykjavíkurborg. Það að sveitarstjórnarráðuneyti skoði aðgerðir eðlilegt framhald á úrskurði Persónuverndar. Þá hefur borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir lokið máli sínum. Næst óskað eftir að taka til máls þriðja sinni Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúi, ég ætlaði nú að koma upp hérna í andsvörum en út af orðum borgarfulltrúa Þórdísar Lóu Þórhallsdóttur en fekk bara smá sjokk þegar hún sagðist treysta fáum betur eða engum betur, ég náði ekki hvort það var. Heldur þeim meirihluta sem að braut lög hér í aðdraganda kosningana. Þeim eina meirihluta af 70 sveitarfélögum sem að hefur fengið niðurstöðu það að lög voru brotin. Í öllum þeim tuga kosningar sem hafa verið hér á landi. Og eins og ég sagði hér fyrir í kvöld, þetta einsdæmi á Íslandi, mögulega þó víðar væri leitað, nú veit ekki hvernig þetta er í Suður-Ameríku eða Suðurríkjum Bandaríkjanna sem borgarfulltrúinn vitnaði til hér áðan. Ég veit ekki hvort að þetta er eitthvað sambærilegt því eða jafnvel verra. Ef að þessu meirihluta sem forklúðraði sínum málum svona er best treystandi, hvaða álit hefur þá borgarfulltrúinn sem situr nú með mér í stjórn Sambands íslenskra sveitarfélaga á hinum sveitarfélögunum? Ef þetta eru þeir aðilar sem brutu lögin, ef þeim er best treystandi, hvernig lítur þá borgarfulltrúinn á hin sveitarfélögin og hina meirihlutin í landinu? Eru þeir virkilega, er þeim verð treystandi þá? Það er ekki að skilja þetta öðruvísi. Er ástandið svo slæmt landið? Það hefur engin af þeim sem tók þátt í samstarfi Ég kýs, engin af þeim sveitarfélögum sem að senda út bréf, engin af þeim sveitarfélögum sem að í sambandinu var svona á eins og Reykjavík. Engin. Og ég bara svo hissa akkur segjum við ekki bara eins og borgarfulltrúi Sósíalistaflokksins sagði hér fyrir kvöldi, bara okkur var á. Það er bara einfalt. Ástæðan fyrir því að við erum hérna í marga klukkutíma að ræða þetta er það að við finnum enga samhljóm, enga iðrun, enga auðmýkt, ekkert raunsæi. Það er talað fílabeinsturni á minnihlutanum. Það er bara hroki. Við erum ekki stjórnvald. Það er ekki við sem komum með niðurstöðu Persónuverndar. Það er ekki við sem komum með bréfið sem kom frá dómsmálaráðuneytinu. Það er ekki við sem að höfnuðum beiðninum undanþágu. Þetta er allt opinberir aðilar. Við erum ekki stjórnað þessum aðilum. Við erum einfaldlega að ræða staðreyndir.
Og ef að það er virkilega afstaða Viðreisnar hér í kvöld, að þetta sé ekki bara í lagi, heldur sé þetta bara í besta lagi og best treystandi meirihluta, sá meirihluta sem best er treystandi fyrir framförinu, þá er bara fólk ekki bara í jarðsambandi. Það hefur ekkert sveitarfélag fengið svona framan í sig. Það er bara Reykjavík. Við ekki bara átt okkur á því. Hvað þarf marga úrskurði, dóma og fleira til þess að fólk áttu sig? Eigum við ekki bara að fá keiluna hérna sem er búin að vera fyrir utan þingið, fá hana fyrir utan ráðhúsið. Það er eitthvað mikið, mikill misbrestur, mikill brestur og ég held að vera við hæfi að fá listaverki hérna á meðan þessi meirihluti er. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínum. Þá er óskað eftir að taka til máls annars skipti Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Já, borgarfulltrúum Björn Gíslason sagði hér og endaði ræðu sína með þeim orðum að með lögum skuli land byggja. Þá ætla ég að byrja mína ræðu með því núna hér og segja gjör rétt, þoli órétt. Og ég er mjög undrandi líka eins og borgarfulltrúin Eyþór Laxdal Arnalds á orðum borgarfulltrúans Þórdísar Lóu Þórhallsdóttur að engum meirihluta hafi verið treystandi betur til þess að framkvæma kosningar en það meirihluta sem að fjall í síðustu kosningum. Eftir öll þau lögbrot og skandali sem hafa komið upp eftir kosninga varðandi þau mál sem við höfum svo margoft farið yfir, braggan, úrskurð, kærunefnda jafnréttismála og svo framvegis, þau eru óteljandi atriðin. Sérstaklega er þetta líka undarlegt því að þetta er nú ekki fyrsta sem vinstri menn verða uppvísir að því að standa ekki rétt í kosningum. Og vil ég nú fara með ykkur aftur í huganum til kjörtímabilsins 2009 til 2013 þegar það var sett á stofn það sem var kallað stjórnlaga þing af Samfylkingunum og Vinstri grænum og þær kosningar voru nú hvorki meira né minna en ógiltar í Hæstarétti. Þannig að það er nú ekki Þeir ríða nú ekki feitum hesti frá kosningum þessir flokkar sem að ræðir hér. En til þess að varpa enn frekari ljósi á það, hvað gerðist hér fyrir kosningar, þá ætla ég að drepa hér á nokkrum atriðum sem koma fram í skýrslu sem að starfshópur sem að leiddi aukna kosningaþátttöku í borgarstjórnarkosningunum skilaði af sér. Við skulum athuga það að í þeim hópi sátu 4 einstaklingar. Þeir einstaklingar voru sóttir hér inn í ráðhúsið frá skrifstofu borgarráðs, skrifstofu borgarstjóra og borgarritara og til mannréttindaskrifstofu. Þarna strax í janúar er þessi hugsun orðið mjög pólitísk og með þessum hætti sem ég ætla að drepa hér aðeins á og þetta var áður en allt bingoið fór á stað með stjórnsýslustofnanir ríkisins. Hérna kemur til dæmis fram að nýta þurfi samfélagsmiðla vel og sérstaklega það möguleika að kortleggja hópa þar inni og sérsníða auglýsingar að hverjum hópi fyrir sig. Að auki er lagt til í skýrslunni að það verði sendur persónulegu bréfpóstur á þá Reykvíkinga sem hafa kosningrétt í borgarstjórnarkosningunum nú í fyrsta sinn, ungt fólk og innflytjendur, þar sem þeim eru óskað til hamingjum kosningarétti og þeim bent á hvar þau að kjósa, til dæmis með ljósmynd af kjörstaðnum. Gæta þar þess að póstur til innflytjenda sé að lágmarki á 3 tungumálum, jafnframt sé slíkur póstur sendur á konur 80 ára og eldri, þar sem vakin yrði athygli á möguleikanum á ferðaþjónustu og lögð áhersla á upplýsingasíma. Hvert bréf yrði sniðið sérstaklega þörfum viðkomandi hóps. Þá er lagt til að dreifibréf verði borið í þær götur sem tilheyra kjördeildunum sem hvað síst kusu í borgarstjórnarkosningunum 2014. Sjáið þið hvað þið búið að sortera þetta niður inn í ráðhúsinu og hvað er mikil vitneskja laga kjörsókn hér inni hjá stjórnvaldinu sem á að sjá kosningarnar. Svo heldur áfram hér, tölvupóstur verði sendur á það póstlista sem Reykjavíkurborg hefur aðgang að og tilheyra hópunum.
Leitað verði eftir samstarfi hagsmunasamtök hópana sem ræðir dreifingu eftir leiðum sem þau kunna búa yfir. Við gerð póstsins skal samráð haft við fulltrúa þeirra hópa sem er að ræða. Þarna átti að fara inn í póstlista velferðarsviðs. Nýta mætti strætó og strætóskili fyrir kynningarefni þar sem margir innan þeirra hópa sem ræðir notast við strætó. Lagt til að óska verði samstarfi við vinnustaði þar sem margir innflytjendur vinna, þannig væri hægt að fá að koma inn með fræðslu og setja upp auglýsingar. Einnig mætti kanna möguleika á samstarfi stéttarfélög og móðumáls og íslensku kennslu fyrir innflytjendur, auk þess að kynningarefni þarf að vera til staðar á fjölförnum stöðum og í almannarými. Nefna mætti stórverslanir og sundlaugar, kanna mætti samstarfi trúfélög, þar sem margir innflytjendur eru meðlimir, og kanna þurfi hvort hægt væri að komast í samband við þá Íslendinga búsetta erlendis sem hafa kosningarétt í kosningum og senda þeim, ef mögulegt tilkynningu kosningarétt þeirra á kjörstað. Forseti, það ekkert í þessu sem að minnir á stjórnvald, sveitarstjórn. Það ekkert í þessu sem minnir á stjórnvald sem að bera ábyrgð á kosningum. Þetta fyrst og fremst áróðursplagg sem að mætti líkja við herdeild stjórnmálaflokks. Hvernig á að snerta kjósendur? Þetta alvarlegt, ég tek það fram, þetta upphaf málsins, þannig þetta komið fram í skýrsluformi í byrjun janúar 2018, áður en allt haferi byrjaði. Þetta var hugsunarhópurinn hjá vinnuhópnum, enda pólitískt skipaður af þáverandi meirihluta sem féll síðan í kosningunum. Þá verður borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu og loks hefur óskað eftir að taka til máls Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta hafa verið nokkuð miklar umræður og upphaf þeirra má auðvitað rekja til niðurstöðu persónuverndar og ef við höfum takmarkað umræðuna við hana að þá hefði verið hægt að stytta umræðuna. Hér hafa komið fram og það birtist í tillögunni sem liggur fyrir fundinum vilji til þess að sveitarstjórnarráðuneytið fari yfir málið í ljósi niðurstöðu persónuverndar og við höfum tekið undir það. Það er mjög mikilvægt að traust ríki þær aðferðir sem beitt til þess að hvetja til þátttöku í kosningum, það var margir nefnt það líka. Og meirihlutinn telur þessuna fyllstu ástæðu til þess að fara í samstarf við sveitarstjórnarráðuneytið og samband sveitarfélaga og þær eftir atvikum stofnanir og önnur ráðuneyti sem að þyrfti að kalla til í slíkri vinnu til þess að leggja línur hvað fært í þessum efnum. Meðal annars í ljósi niðurstöðu persónuverndar og því að eitt af því sem hefur breyst í umhverfinu auðvitað nýju persónuverndarlögin og það þarf líka ekki bara að fara yfir úrskurðinn eins og það liggur fyrir, heldur líka þau. Þannig að meirihlutinn gerir eftirfarandi breytingatillögu við fyrirliggjandi tillögu. Þannig að breytingatillögan yrði þannig eða öllu heldur tillagan svo breytt. Borgarstjórn samþykkir að fara verið í samstarf við sveitarstjórnarráðuneytið og samband íslenskra sveitarfélaga þar sem farið verður yfir reynslu af verkefnum undanfarinna kosninga til að efla kosningaþátttöku meðal annars í ljósi ákvörðunar persónuverndar. Markmiðið með samstarfinu að leggja línur til framtíðar í samráði við viðkomandi stofnanir, ráðuneyti og frjáls félagasamtök og gera tillögur með hvaða hætti fært að hvetja til þátttöku í kosningum. Tillögu lýkur. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið máli sínu. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Augnablik. Forseti, ágæta borgarstjórn, hún hreint dæmalaus þessi tillaga sem að meirihlutinn leggur hér fram við tillögu okkar í minnihlutanum það að segja Sjálfstæðisflokksins, Flokks fólksins og Miðflokksins. Þetta
algjör efnisbreyting á þeirri tillögu sem við erum búin að vera að ræða hér í dag. Þetta er í raun og veru ný tillaga. Þessi tillaga á það bara heima á næsta borgarstjórnarfundi. Þetta er ekkert sem að heitir ykkur breytingatillaga. Og þar að auki tel ég að þessi tillaga ég bara hreinlega ekki rétt á sér. Því hversin í óskupunum á Reykjavíkurborg eitt sveitafélag að fara í einhverja samvinnu og samtal við sveitastjórnarráðuneytið og samband íslenskra sveitafélaga þegar er búið að gera út það hjá Persónuvernd að það er mjög óæskilegt að sveitafélög séu að blanda sig með þessum hætti inn í kosningabaráttu að senda persónuleg skilaboð og við erum búin að ræða það. Ég þarf ekki að fara hér aftur yfir brotin sem að fráfarandi meirihluti Reykjavíkurborg bara ábyrgð á fyrir kosningarnar undir stjórn Dags B. Eggertssonar borgarstjóra. Ég bara skil ekki þessi fundarsköp. Akkur bara kemur ekki hérna frekar breytingatillaga við þessa tillögu okkar hér í minnihlutanum bara sem snýr bara Hveravöllum eða eitthvað annað. Þetta er svo óskilt. En svona er hátturinn hafður á. Það er verið að flýja umræðuna og beinin inn á aðra brautir inn á mál sem að koma þessu bara hreint ekki neitt við. Ég treysti því að þeir borgarfulltrúar sem sita hér í stjórn sambands íslenskra sveitafélaga bara sjáum það að þessi mál verið tekin upp á vettvangi sambandsins. Þar eiga þau heima, ekki hjá sveitafélagunum sjálfum. Reykjavíkurborg hefur ekkert innlegg þarna inn í þessar umræðu með þessi lögbrot öll á bakinu og þar að auki kæru til sýslumanns á höfuðborgarsvæðinu. Þetta er bara alveg hreint eins og sakamaður myndi leggja það til að vera kokkur í eldhúsinu í fangelsinu sem að lendi. Þetta er bara svoleiðis mál. Það er ekkert öðruvísi. En ég ætla að lesa hér bókun mína, forseti. Stofnunir ríkisins, Persónuvernd, Hagstofa Íslands, Þjóðskrá, Dómsmálaráðuneytinu, Félagsvísindasviði Háskóla Íslands, Póst- og fjarskiptastofnun og vísindasviði var þvælt inn í hina svokölluðu kosningarannsókn sem Reykjavíkurborg stóð fyrir í aðdraganda borgarstjórnarkosninganna. Aldrei fyrr á Íslandi hefur verið gerð álíka árás á lýðræðið í landinu. Dómsmálaráðuneytið gerði alvarlegar athugasemdir auk Persónuverndar. Póst- og fjarskiptastofnun hafnaði beiðni Reykjavíkur að senda smáskilaboð til kjósenda með þessum ákvörðunarorðum. Umsókn Reykjavíkurborgar í samstarfi við Háskóla Íslands að fá undanþágu frá banni við óbeðnum fjarskiptum samkvæmt 46. grein laga um fjarskipti er hafnað, en áfram var haldið. Ekkert í þessu máli varðar almannahagsmuni eins og það hugtak er skýrt í lögum. Það er kristaltært að viljinn til þess að hafa áhrif á kosningarnar var keyrður áfram með ásettur ráði og verknaðurinn var full framan og tókst. Reykjavíkurborg hylmdi yfir að svokölluð rannsókn var útvikkuð á skrifstofu Ráðhússins þegar ákveðið var að bæta konum yfir áttrætt við og öllum útlendingum með lögheimili Reykjavík, skilaboð og bréf. Það hefur verið metið ólögmætt. Að auki telur Persónuvernd það ámælisvert að Reykjavíkurborg hafi ekki veitt stofnuninni upplýsingar alla þætti málsins eftir að stofnunin óskaði sérstaklega eftir því með bréfi hinn 14. maí 2018. Því var gaukað hér að mér áðan að með lögum skal land byggja og lýðræðið tryggja. Það á ekki við síðustu sveitarstjórnarkosningar í Reykjavík því miður. Þá hefur borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs. Áskilum okkur rétt í gagnbókunar. Borgarfulltrúinn hefur rétt á 3 ræðum undir hverjum lið. Borgarfulltrúinn hefur lokið við þann kvóta. Já, borgarfulltrúinn getur ekki óskað eftir að ljúka máli sínu sem frumældi á þessu stigi, enda hefur hann lokið við sína 3 ræður. Óski frumældi þess að ljúka máli þá þarf það að koma fram á öðrum. Óskar borgarfulltrúinn að taka eftir á málsins. Gjörum svo vel, Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti átta sig á því en það verður óskað eftir að taka til máls undir liðnum fundarskap. Gjörum svo vel, Eyþór Laxdal Arnalds. Undir fundarstjórn forseta. Forseti ágætu borgarfulltrúar, það er komin hér fram breytingatillaga sem kölluð er og ég geri bara mjög alvarlega athugasemd við það að þetta sé tæk breytingatillaga. Tillaga okkar fjallar það að sveitarstjórnarráðuneytið farið yfir hvað gerðist í kosningunum 2018. Þessi breytingatillaga er eitthvað allt annað. Hún fjallar það að ýmsir aðilar eigi að fara yfir hvað eigi að gera í framtíðinni. Eftir kosningarnar, eftir kjördag, þá kom ný löggjöf.
Þetta er bara allt að komi nýtt landslag, aðra kosningar. Tillagan okkar fjallar ekkert nýju lögin. Hún fjallar ekkert næstu kosningar. Hún fjallar það að sveitarstjórnarráðið fari yfir hvað gerðist og hvernig það getur gerst. Þess vegna vil ég mótmæla því að þessi breytingartillaga verið tekin fyrir. Þetta getur verið tillaga í borgarstjórn eða borgarráði, en þetta getur aldrei verið breytingartillaga við okkar tillögu. Ég mótmæli því harðlega. Næst er óskað eftir að taka til máls Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Já, ég veit ekki hvort ég get tekið undir það að þetta hafi verið eitthvað áhugaverð umræða hérna í tímum saman. Mér finnst það eiginlega valla, sko. En allt og mikið að bara afneitun og réttlætingum og ásökunum og tíma var þetta bara að fara að fjalla eitthvað allt annað. Reyna að finna hvað aðri flokkar hafi gert að sér og að vita, ég meina hversu langt eiginlega er hægt að ganga. Í stað þess að segja bara ok, já, þetta var klúður og það þarf að skoða þetta, klára þetta og ljúka þessu, en það var aldeilis ekki boði. Þannig að ég ætla bara að fá að lesa bókun hérna, hún er svona, borgin braut lög og það þarf að skoða af þar til bærum yfirvöldum sem í þessu tilfelli sveitarstjórnarráðuneytið. Þeir sem brutu lög reyna allt hvað þeir geta til að dreifa athygli borgarbúa frá alvarleika málsins. Ákvörðun persónuverndar er skýr og rakin í 4 liðum. Upplýsingar veigamikil atriði voru ekki send persónuvernd sem ámælisvert. Í bréfi til unga fólksins var talað skyldu þeirra að kjósa, ella væri lýðræðinu ógnað. Með þessum orðum verið að leggja óþarfa ábyrgð á herðar þeirra. Eins og lýðræði hvíla á þeirra herðum, ella væri það í hættu. Konur yfir áttrætt var hópur sem var aldrei hluti af þessari rannsókn. Engin rök eru fyrir að upplýsa konur yfir áttrætt kosningarétt þeirra. Heldur virkar það frekar niðurlægjandi. Fram kemur hjá persónuvernd að rannsóknin var ekki til að skilja lága og minnkandi kjörsókn ungs fólks, enda skilaboðin gildishlaðin og röng. Hér aðeins eitt orð sem lýsir þessu best sem enska orðið manipulation, en ekkert íslenskt orð nær nákvæmlega þeirri merkingu. Aðkoma sveitarfélags að könnun sem þessari rétt fyrir kosningar gerir fátt annað en að skapa tortryggni. Þetta er réttlætt með því að segja þetta sé í þágu almannahagsmuna. Ekki er almennu skilningu manna að hér hafi almannahagsmunir verið í húfi. Ég er fegin að þessu er að ljúka hér. Ég spyr mig bara hvað næst. Ég meina, við erum á öðrum lið af 10. Og klukkan er hvað? Að verða 10. Frábær árangur hjá okkur í dag. Þá hefur borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs og er umræða þá lokið. Verður þá gengið til atkvæða. Eru allir borgarfulltrúar í salnum? Forseti óskar eftir því að borgarfulltrúar komið í salinn. Borist hefur breytingartillaga og verður greitt atkvæði hana fyrst. Óska fundarmenn eftir því að forseti lesi breytingartillögu. Er óskað eftir fundarhlé? Forseti hefur ákveðið að taka fundarhlé í 2 mínútur.
Er það rétt að borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir óskar að taka til máls fundarsköp? Gjörðu svo vel, borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég veit ekki hvert borgarstjórn Reykjavíkur komin. Hér leggur meirihlutinn til breytingatillögu sem alls óskyld þeirri tillögu sem búið að vera að ræða hér í allan heila dag og rök forseta borgarstjórnar þau að verði breytingatillaga minnihlutans sem algjörlega, ég ítreka aftur, óskyld þeirri tillögu sem við í minnihlutanum lögðum fram og fengum samþykkta á borgarstjórnarfundi, þá fellur hún dauð og ómerk niður og breytingatillagan þeirra stendur og verður það sem kemur út úr þessu fundi sem dagskrárliðurinn og tillagan sem á samþykkt hér. Það sjá allir sem hafa komið nálægt stjórnum funda, hvar sem í samfélaginu, að þetta algjört fundaofbeldi, brot á öllum almennum reglum fundarskapa, tillögugerðarinn á funda og breytingatillögum. Þannig að ég veit ekki, forseti, hvort maður á að hlæja eða gráta hér í þessu ræðustól. Ég hef aldrei orðið vitni af öðru eins fundarofbeldi og hreinlega falsheitum. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur þá lokið við að taka til máls fundarstjórn forseta. Þá óskað eftir að taka til máls fundarstjórn forseta Eyþór Laxdal Alfreðs. Það einhluta. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég átti svo sem vona á því að meirihlutinn þyrði ekki að fara með máli til sveitarstjórnarráðuneytisins. Ég átti svo sem vona á því að þau myndu fella þessa tillögu. En það talsvert mikill gungurskapur að koma sér undan því að taka afstöðu til tillögunar. Það ansi langt selist að kalla það breytingatillögu að eiga að fjalla framtíðina árið 2022 eða eitthvað slíkt. Og það sé breytingatillaga við því að við látum skoða hvað gerist árið 2018. Árið 2018 fyrir kosningarna giltu önnur lög heldur en gilda núna. Þetta allt aðra kosningar. Að fara í tímaflakk og svona, þetta bara til skammar, hefði verið miklu meiri manndómur í því ef að meirihlutinn hefði bara hafnað tillögunni eða greitt atkvæði á móti. Við getum ekki tekið þátt í svona afgreiðslu og munum bara sitja ekki bara hjá, heldur bara frá, því að þetta misnotkun á dagskrárvaldinu, við erum með forsætisnefnd og þetta óvirðing við það erfiða starf sem í þeirri nefnd og bara skömma þessu. Þá óskað eftir að taka til máls fundarstjórn forseta Dagur B. Eggertsson borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta furðulegt upphlaup vegna þess að fyrir fundinum liggur tillaga Sjálfstæðisflokks, Miðflokks og Flokks fólksins að sveitarstjórnarráðuneytinu verði falið að skoða aðgerðir Reykjavíkurborgar í tengslu við kosningaþátttöku tiltekinna hópa, eins og segir í heiti tillögunar. Og hér verið að leggja til þá breytingatillögu að það sé hnykkt á því að borgarstjórn samþykki að fari verði í samstarf við sveitarstjórnarráðuneytið og Samband íslenskra sveitarfélaga þar sem fari verði yfir reynslu af verkefnum undanfarinna kosninga til að efla kosningaþátttöku, meðal annars í ljósi ákvörðunar persónuverndar. Og markmiðið, og því bætt við, markmiðið með samstarfinu að leggja línur til framtíðar í samráði við viðkomandi stofnanir, ráðuneyti og frjáls félagasamtök og gera tillögur með hvað hægt fært að hvetja til þátttöku í kosningum. Þannig að þetta svo augljóslega hæf breytingatillaga og beinist beint að því sem hér hefur verið til umræðu í marga klukkustundir, þannig að upphlaupið óskiljanlegt. Þá óskað eftir að taka máls fundarstjórn til að bera sér sakir. Eyþór Laxdal Alfreðs borgarfulltrúi. Já, þegar við erum sökuð upphlaup, þá náttúrulega öllu snúið á hvolf. Upphlaupi felst í því að það ekki hægt að taka afstöðu til þessari tillögu. Í staðinn komið með eitthvað alltaf tillögu. Það að fara í samstarfi hinn og þessi aðilaðum og skoða framtíðina ekki það sama og skoða hvað gerðist. Ef það verður umferðarslys á hringbrautinni, þá væri kannski tillaga að skoða hver ástæðan væri fyrir slysinu. Það einn tillaga. Svo kemur breytingatillaga. Nei, við skulum ekki gera það. Við skulum bara skoða hvað gæti gerst í framtíðinni. Það ekki það sama. Það að skoða hvað gerðist, af hverju braut borgin lög, það tillagan okkar.
þessi tillaga skautar algjörlega fram hjá því sem gerðist hérna í aðdraganda kosningana. Og þess vegna ber ég með sakir að við séum upphlaupið alfarið komið frá meirihlutanum sem að hleypur ekki bara upp, heldur frá ábyrgð sinni og frá því að taka afstöðu til þessari tillögu. Þá er óskað eftir þetta kallið máls fundarsköp. Fundarsköp, Jón Pála Jónasdóttir, borgarfulltrúi. Borgarstjórn forseti, ég vil benda að mjög óljóst hvað þessi tillaga snýst samt sem þeir eru búin að bera fram meirihlutin. Til dæmis ekki ljóst hvort að það sé verið að tala 11. kafla sveitarstjórnarlaga eftirlitsvald ráðuneytisins. Bara benda á það, þetta er svolítið skot í myrkri fyrir þá sem eiga að kjósa þetta. Nú, þá er þessar umræðum fundarstjórn forseta lokið og verður þá gengið til atkvæðagreiðslu. Afgreiðslu og já, forseti gerir ráð fyrir það sé lagi. Það er í lagi. Fyrirspurn, réttarspurn, já. Getur borgarfulltrúi beint þessa fyrirspurn úr ræðustól svo áheyrendur heima fyrir heyri? Já, gjörðu svo vel borgarfulltrúi. Vigdís Hauksdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, ég ætla aðeins að fara yfir þetta mjög skýrt hvað þið verið að gera hér aftur. Það er verið að leggja hér fram breytingatillögu sem á að fella úr gildi tillöguna sem búið að vera hér til umræðu í allt kvöld og allan dag og allan heila dag sem breytingatillagan byggir á allt öðru lagaumhverfi heldur en til dæmis þessi tillaga sem er hér til umræðu og þar ég var með fyrirspurn til forseta, þá spyr ég, ætlar forseti virkilega að breyta þessum fundi sem er búin að standa hér síðan klukkan 2 og aðalumræðan fjallaði þetta mál, að koma hér með inn í lokin breytingatillögu sem breytir algjörlega eðli þeirra tillögu sem lá fyrir því að hefði þessi tillaga verið á vitorðri allra borgarfulltrúa frá því fundur hófst, þá hefði átt að vera að ræða hana, en ekki tillögun okkar sem er verið að fella út með þessari breytingatillögu sem fjallar allt annað mál sem er byggt á allt öðru lögum. Ég gef frat í þessa fundarstjórn, ég gef frat í þessi fundarsköp sem eru hér við höfð og ég skil ekki á hvaða leið þessi meirihluti er og minna á það að forseti borgarstjórnar er forseti allra borgarfulltrúa alveg eins og forseti Alþingis er forseti allra alþingismanna. Forseti gerir sér vel grein fyrir þessari skyldu sinni. Staðreyndin er sú að samkvæmt samþykktum borgarstjórnar er ekkert sem aftrar borgarfulltrúa frá því að leggja fram breytingatillögur á hvaða stigi máls umræðu sem er. Sú breytingatilla hefur nú komið fram og forseti hefði engar forsendur til að hafna þeirri breytingatillögu á þeirri stundu sem hún kom fram. Nú ef að menn telja að sú breytingatilla sem komin er fram er verri en sú tillaga sem borin upp, þá er einfalt að láta þann vilja koma fram með því að hafna þeirri breytingatillögu og þar með kemur sá vilji fundarins fram. Umræðum fundarstjórn forseta lokið. Verður þá gengið til atkvæðagreiðslu. Bókun hefur boðið af hálfu. Við skulum ganga til atkvæða fyrst, borgarfulltrúi. Já, það hefur verið boðað 2 bókanir hálfu flokks borgarfulltrúas. Gott mál. Herru, þá verður gengið til atkvæða og skal borgarfulltrúa eftir því að breytingatillögurnar sé lesin upp. Svo virðist ekki vera og verður þá gengið til atkvæða.
Ég er hér. Já, þú varst það. Það eru hér 2 borgarfulltrúar í salnum hérna megin og almennt þá verður gengið til atkvæða. Þá borin upp breytingatillaga sem var hér lesin upp áðan og hyggst forseti bera hann upp. Þeir sem henni fylgjandi vinsamlegast gefa merki. Þeir sem móti kunna vera. Breytingatillaga samþykkt samtvinnlega með 12 atkvæðum, 1 greiðir ekki atkvæði. Verður þá gengið til atkvæða tillöguna svo breytta. Þeir sem henni eru samþykkir vinsamlegast gefa merki. Svo þeir sem móti kunna vera. Tillagan samþykkt samhljóða. Þá gengið næst til 3. liðar á dagskrá sem umsögn Reykjavíkurborgar frumvarp til laga skipulags- og mannvirkjamál á Alþingissvæðinu. 147. mál. Já. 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 Fyrstur á mælendaskrá undir þessum lið Pavel Bartošek, borgarfulltrúi. Jæja, virðulegi forseti, þá erum við loksins komin hér að ræða umsögn frumvarp til laga skipulags- og mannvirkjamál á Alþingissvæðinu. Og með Alþingissvæðinu þá nú átt við ansi stórt svæði, stóran hluta Kvosinni, svæði sem öll heldur afmarkast af Vonarstræti, Lækjargötu, Austurstræti og Aðalstræti með smá einföldun. Þetta samt Alþingissvæði að mati tillöguflytjenda þessar frumvarp sem við ætlum aðeins að ræða hér. En svo má spyrja sig af hverju vera að ræða þetta mál hér og svo spurning hefur verið borin upp á ýmsum vettvangi. Þetta þingmál á að ræða umsagnir þingmál hér í Borgarstjórnarsal og það lítil hefð fyrir því, myndi ykkur segja, en þó þetta ekki algjörlega fordæmalaust. En það þarf að breyta því að mínu mati. Reykjavík þarf að vera miklu betri hagsmunagæsluaðili gagnvart ríkinu. Og borgarstjórn, hún þarf að vera tilbúin til að taka pólitískt slag hagsmuni Reykvíkinga. Trúið mér, það myndi aldrei gerast, aldrei, að einhver myndi gera tilraun til að seilast í skipulagsvald einhvers annars sveitarfélags, Fjarðabyggðar, Fjallabyggðar, Garðabæjar, Fljótsdalshéraðs, að það myndi ekki heyrast orð það frá sveitarstjórn viðkomandi sveitarfélags. Og það sem meira ég fullyrði að sveitarstjórnin myndi alltaf tala einum rómi slíka aðför. Og hér ekki bara verið að taka við skipulagið á hvaða svæði sem nei, þetta hjarta Reykjavíkurborgar. Elsta og sögufrægasta svæði bæjarins. Og hvað sem kann að finnast einstaka hugmyndir skipulag þessu svæði, göngugötur, girðingar, friðanir, hótel eða styttur sem þar hefur reistar, þá eiga ákvarðanir með þetta svæði að vera teknar í þessum sal en ekki í fundarsal eða fundarherbyggi í einhver ráðuneyti. Ég ætla ekki að fara mjög ítarlega yfir umsögn borgarráðs sem var búin til af borgarlögmanni og umhverfis- og skipulagssviði. Hún ætla að tæta þetta frumvarp algjörlega í sig. Frumvarp algjört brot á sjálfstjórnarrétti Reykjavíkur og þessi uppsetning með skipulagsfulltrúa Reykjavíkur á kantinum í einhver ríkisnefnd gengur þetta engan veginn upp. En ég velti þetta bara fyrir mér af hverju þetta kemur svona
inn á þingi og af þeim flokkum sem þar eru, fulltrúar þeirra flokka sem ber upp þessa tillögu. Og þetta er auðvitað hluta stærri mynd. Það eru öfl hérna og öfl í samfélagi sem hafa mjög sterkar skoðanir á skipulagsmálum í Reykjavík. Þetta eru öflin sem elska bíla og hata hjól, elska misla gatnamót, hata borgarlínu, elska hraðbrautir, hata þéttingu byggðar, elska flugvöllinn, hata göngugötur. Þetta er einhver flokkur, kallum hann bílaflokkin, hann er til í mörgum flokkum. Hann er mjög hávær, bílaflokkurinn, en hann hefur ekki erindi sem erfið í kosningum í Reykjavík. Af hverju? Af hverju er hann svona hávær en hefur ekki erindi sem erfið? Jú, vegna þess að bílaflokkurinn, hann fattar ekki að Reykjavíkingar almennt hugsa ekki svona. Jú, þeir vilja vissulega keyra, en þeir vilja hafa góðan strætó. Þeir keyra, en þeir vilja hafa góða hjólastíga til að geta hjólað. Þeir keyra, en þeir vilja hafa evrópska miðbæ með þéttri byggð og svæðum þar sem börn geta hlaupið án þess að geta orðið fyrir pick-up. Fylgi bílaflokksins er með ákveðið þak. Hann nær ekki völdum í Reykjavík og þess vegna reynir bílaflokkurinn að ná völdum í Reykjavík með öðrum hætti. Með lögum þar sem skipulagsvald yfir ákveðin svæðum er fært frá Reykjavík þar sem bílaflokkurinn nær ekki völdum og til þingsins þar sem bílaflokkurinn telur sig hafa öll meiri ítök. Skipulagsvald í miðbænum á að færa það til ríkisins. Skipulagsvald yfir flugvallarsvæðinu færum það til ríkisins. Ég nefndi það daginn á ákveðnum fundi hjá deild í bílaflokknum að mér fyndist að götur í Reykjavík, stofnaðir, mættu gjarnan bara heyra undir Reykjavík í skipulagsmálum. Og þá reis bílaflokkun aldeilis á afturlappirnar. Að Reykjavíkingar myndi hafa eitthvað að segja hvernig hringbrautin eigi að vera. Hugsa sér. En nóg það, umsóknarfrestur þetta frumvarp var til 8. febrúar svo eðlilega þurfti borgarráð að hafa hraðar hendur og klára máli fyrir þann tíma. En nú gefst borgarstjórn og vonandi sem flestum í borgarstjórn tækifæri til að taka undir þá umsögn. Frumvarpið er aðför að sjálfsstjórnarrétti Reykjavíkur, hvorki meira en ég minna. Það er Samband íslenskra sveitarfélaga sammála borgarráði. Samband íslenskra sveitarfélaga er sammála borgarráði þetta. Enda byggir svo umsögn á ítarlegri stefnumótun sambandsins sem samþykkt hefur verið á sambandsþingum. Og hver í stjórnarsambandinu? Jú, getum við ekki sagt að sjálfstæðismenn hafi nokkuð sterk ítök í sambandinu. Þannig að verða þannig að Aldís Hafsteinsdóttir og Gunnar Einarsson að þau munu standa vörð sjálfstjórnarrétt Reykjavíkurborgar meðan sjálfstæðismenn í Reykjavík þegja. Til hvers? Til að leggja inn í velvildarbankann í Jóni Gunnarsinni? Ég vona ekki. Þannig að ég ætla að leggja til að borgarstjórn fái hérna tækifæri til að staðfesta þessa umsögn borgarráðs og þá fá sumir þeirra fulltrúa sem sátu hjá eða hafðu ekki færi á að greiða atkvæði tillöguna vegna þess þeir voru einungis sem áheyrna fulltrúa í borgarráði, tækifæri til að taka hér undir umsögn borgarráðs og standa vörð sjálfstjórnarrétt Reykjavíkur. Og ég ætla að lesa tillögu bókun og ég áskilur mér rétt til þess að svona við munum hugsalega vonandi geta samlast þetta en svo kannski þurfum að breyta bókunin ef að niðurstaðan verður einhver önnur. Bókunin er svo hljóðandi með leyfi forseta tekir undir afgreiðslu borgarráðs og umsögn Sambands íslenskra sveitarfélaga frumvarpið. Frumvarpið felur í sér mjög alvarlegt inngrip í skipulagsvald Reykjavíkur sem lagt til færist úr höndum lýðræðislegra kjörinna fulltrúa í borgarstjórn og yfir til nefndar á vegum ríkisins. Fulltrúar í borgarstjórn mælast eindregis gegn því að frumvarpið verði að lögum. Það myndi mín til að vera að allir gætu tekið undir þetta en auðvitað þarf að gera breytingar á þessu bókun ef að einhver vilja frekar standa vörðum rétt ríkisins til að hafa áhrif á hvernig skipulagsvaldi Reykjavík er háttað en ekki rétt borgarstjórnar til að ákveða það. Pavel Bartošek, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Þá veitir andsvar Ólafur Kári Guðmundsson, borgarfulltrúi. Já, forseta ágæta borgarstjórn. Þetta var nú merkileg ræða. Ég veit eiginlega ekki hvort að hv. borgarfulltrúi Pavel Bartošek hafi fengið sama borð á við á hann. Allavega þá hef ég ekki verið var við það ennþá að hér sé einhver sérstakur bílaflokkur
eða að bílar sé yfir höfuð orðnir kjósendur eða borgarbúar í þessari borg. Þannig að ég skil ekki alveg hvert er verið að fara með þessu öllu saman. Bílar eru bara tæki, löglegt tæki sem að borgarbúar hafi val til þess að nota þegar þeir svo kjósa og 80% af borgarbúum hafa kosið það að nota þetta tæki í bílinn sem notabenni er hvorki með blóð né sál. Þetta er tæki. Þetta er bara tæki til þess að nota, alveg eins og öll önnur tæki til þess að nota í þessu samfélagi. Þannig ég skil ekki alveg þessu umræðu. Ólafur Kár Guðmundsson hefur lokið við að veita andsvarsvar, þá andsvari Pavel Bartošek, borgarfulltrúi. Já, það er svært að borgarfulltrúin skilji ekki umræðina og auðvitað má alltaf velta fyrir sér hvaða víglínur það eru sem fólk skiptist eftir. En ég vil meina að það séu svona nokkuð skýrar línur hér í salnum. Ég vil meina til dæmis að ég og borgarfulltrúar og varaborgarfulltrúar Miðflokksins hafi oft mæst í aðdraganda kosninga og rætt áherslur í samgöngumálum. Þær áherslur hafa verið afar ólíkar og þær hafi svolítið verið á þeim nótum sem ég lýsti. Annar flokkurinn vill byggja mikið af mislægum gatnamótum og greiða fyrir umferð eins og það er lýst. En annar hópur, ég segi flokkur, ég meina það sem ákveð myndmál, en annar hópur vill freka greiða götur hinna grænu samganga. Þannig ég held að sé töluverður munur þar á og mér finnst það vera þannig að það eru helst talsmenn annara sjónarmiða í þessum hóp, það sé að þeirra sem vilja greiða götur einkabílsins og þeirra umferðar, sem eru í þeim hópi sem vilja sífellt seilast í skipulagsvald Reykjavíkur. Pavel Bartošek, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni Ólafur Kár Guðmundsson, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágætu borgarstjórn. Þetta skýrði nú ekki mikið fyrir mér en hvort heldur er, þeir sem að kjósa nota bíla, þeir hafa sama rétt og aðrir og þeir eru partur af þessu samfélagi og það þarf að þjóna þeim alveg eins og öðrum, hvort sem það heitir mislæg gatnamót, alveg eins og við þjónum þeim sem að vilja nota reiðhjól, með því að búa til hjólastíga og moka snjó á þeim, alveg eins og við eigum að gera fyrir þá sem vilja nota bíla. Þetta er frjálst val borgarana og við eigum að þjóna þeim öllum. Til þess erum við hér. Við erum ekki bara til þess að þjóna einhvern tilteknum á hvorugan hátt. Þá hefur Ólafur Kár Guðmundsson, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarar það andsvar öðru sinni Pavel Bartošek, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ég vil byrja á að róa borgarfulltrúum að ég borðaði nú svipað á þau flest. Í matnum áður reyndar var tikka maður salatjólkjurinn að mestu búinn, þannig að ég þurfti að gæla mér á sósunni með krískónu eitt saman en verið ámóta. En aðeins til þess að taka upp þráðin það sem borgarfulltrúinn sleppt honum, þá er ég, og mér finnst að það skipta svona máli, ég er ekki á því að fólk sem noti bíla sé einhverju öðru flokki heldur fólk sem noti ekki bíla. Það sem ég átti við, og ég vil meina að mjög margir af þeim sem noti bíla, eins og til dæmis sá sem hér stendur, nota bíl á bíl, keyri oft, en hafa samt þær skoðanir að það sé æskilegt að borgin okkar sé ekki einhverjum að byggð upp fyrir bíla í fyrst og fremst. Þannig að það fer mjög vel saman og það fer mjög vel saman hjá mörgum kjósendum í Reykjavík að vilja eiga sinn bíl, keyra með honum á marga staði en viljum leið að almenn samgöngur í bænum séu frábærar. Og ég held að það sé kannski þessi misskilningur á þess að ég vilji gefa mótherjum pólitíki of mörg og of góð ráð sem veldur því að þeir sem tala fyrir því að það er að greiða götur einkabílsins ná stundum ekki þeim árangri í kosningu sem myndu búast við. Þá hefur Pavel Bartošek, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvari öðru sinni. Veitir það Ólafur Kár Guðmundsson stutta athugasemd? Já, við borðum það sama ágæti borgarfulltrúi, forseti, en það greinlega hefur haft mismunandi áhrif. En öllu kannski slepptu, ég skil ekki alveg hvernig þessu umræða byrjaði og hvernig fórum að tala um þetta. Við erum hér undir þriðjalið sem er umsögn Reykjavíkurborgar frumvarp til skipulags- og mannvirkjamála á Alþingisreitnum. Þannig að ég held að við ættum að fara að snúa okkur þangað. Við getum tekið hitt upp á öðrum vettvangi og síðar. Það hefur Ólafur Kár Guðmundsson, borgarfulltrúi, lokið við að veita stutta athugasemd. Næstur á mælendaskrá er Aron Leví Beck, borgarfulltrúi.
Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Nú vill Alþingi taka skipulagsvaldið frá Reykjavík á stóru svæði í Kvosinni og á Reykjavíkurborg tæplega helming eigna á þessu tiltekna svæði. Alþingislóðin er 18,5% svæðinu og þá eru rúm 35% lóða í einkaeigu. Þannig er lóð Alþingis einungis tæpur 50 af því svæði sem lagt til að tekið verði undan skipulags- og byggingarvald Reykjavíkurborgar. Þetta gefur mjög slæm skilaboð til allra sveitarfélaga á Íslandi. Ákveðnum aðilum í þinginu finnst borgin ekki vinna hlutina nákvæmlega eins og þeir sjálfir myndu gera en byggja svo mál sitt á litlum sem engum rökum. Að Alþingi geti komið og hrifsað skipulagsvald af sveitarfélögunum þegar þeim sýnist grafalvarlegt mál. Ég held að þetta endurspegli öðru fremur yfirgripsmikla vanþekkingu á skipulagsmálum. Í stjórnarskráni er talað sjálfsákvörðunarrétt sveitarfélaga og að skipulags- og mannvirkjamál séu almennt í höndum sveitarfélaga. Ég sé ekki hvernig þetta tiltekna svæði eigi að lúta öðrum lögmálum og fá einhverja sér meðferð. Þetta eykur flækjustig og er aðför að lýðræðislegum kjörnum fulltrúum í borgarstjórn. Breytingar á skipulagsvaldi í tilteknum málum til þess einfaldlega að koma sínum málum áfram eru hvorki fagleg né lýðræðisleg vinnubrögð. Ef frumvarpið verður að lögum er að ræða verulegt inngrip ríkisins í skipulagsvald Reykjavíkurborgar. Sjálfstæðisflokkurinn sat hjá í atkvæðagreiðslu þetta mál í borgarráði. Ef það er eitthvað sem kjörnir fulltrúar í sveitarstjórn, það er eitthvað sem kjörnir fulltrúar í sveitarstjórn hafa alltaf verið sammála þá er það að standa vörð skipulagsvald. Aron Leví Beck, borgarfulltrúi, lokið máli sínu. Forseti óska borgarfulltrúum minnilega til hamingju með sína fyrstu ræðu sem að sumir kallaði líka jómfrúðaræðu. Þá forseti velja ekki að nota orð. Og næst á mælendaskrá er Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Við munum taka örstutt fundarhlé til að leysa úr tæknilegum málum.
Þá er fundi haldið áfram. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi tekur til máls. Forseta ágæta borgarstjórn, ég þakka fyrir það að það var hægt að verða við beiðni minni hér að varpa hér upp þessu sem hér á skjánum fyrir ofan okkur og ákaflega ánægjulegt að fá að ræða það í borgarstjórn 6 ára gamalt frumvarp sem Ástæður Jóhannesdóttir, þáverandi forseti Alþingis og alþingismaður Samfylkingarinnar lagði fram á þingi, sem Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, formaður Miðflokksins og þingmaðurinn sjálfstæðismaðurinn Jón Gunnarsson hafa nú endurflutt algjörlega óbreytt. Algjörlega óbreytt. Þess vegna það einstaklega ánægjulegt að þetta skuli vera komið hér inn í borgarstjórn, þrátt fyrir það að það sé búið að fara í gegnum umhverfis- og skipulagsráð. Þetta heitir í dag skipulags- og samgöngunefnd. Þetta er búið að fara í gegnum borgarráð og til umfjöllunar og þetta mál hér á borginni snýst eitt nefndarálit sem borgin að leggja inn í málið. Það virðist vera að borgarfulltrúin sem að talaði hér frummælandi hafi eitthvað þráa gagnvart þinginu, saknar þess eitthvað, því að hann var jafnvel að kynna það hér í framsöguræðu sinni að það ætti að fara að gera meira af þessu, taka upp fleiri þingmál hérna inn í borgarstjórn. Forseti, ég ætla að hafna því hér í upphafi að borgarstjórn verði önnur málstofa Alþingis. Að sjá allir hvað fáránleikinn er mikill. En forseti, þetta átti víst að vera smjörklípan hér í kvöld á þessum fundi að ræða akkurat þetta mál út af því að hún er einstaklega neikvæð umsögnin sem Reykjavíkurborg sendir frá sér inn í þetta mál. Og það er sérstaklega skemmtilegt að Samfylkingin skuli neita sínu eigin fólki og fyrir það sem það gerði hér fyrir 6 árum. En þetta mál er þannig vaxið að það er þannig að frumvarp þetta efni var lagt, eins og ég segi, fyrir þarna af þessum aðila og hlaut ekki afgreiðslu nefndar því miður á sínu tíma því það væri líklega annað umhorfs hér í Reykjavík eða ef að skipulagsvaldið hefði verið fært undir þingið á þessum tíma eins og gjarna gerist erlendis varðandi svæði í kringum þinghúsin. Þá hafa þeir yfirráðasvæði. Nú við erum hér með Keflavíkurflugvöll sem lítur stjórn ríkisins og Ísafía og við erum hér með Þingvelli sem lítur stjórn ríkisins og sérstök nefnd fyrir Þingvallanemnd. Þannig að þetta er ekkert einsdæmi. Ég var meðflutningsmaður af frumvarpi til laga það að ríkið myndi hafa yfirráðarétt yfir því landsvæði sem Reykjavíkurflugvöllur á og gerði það jafnframt að tillögu minn að allir alþjóðavellirnir ættu að lúta forræði ríkisins og var ég þá að líta til Akureyrarflugvallar og Egilsstaðaflugvallar. Þannig að það er ýmislegt sem að verður að horfa til þegar landið er að byggjast upp. Reykjavíkurborg sendi frá sér alveg afar neikvæð umsögn þetta sem að ég er mjög hissa á því að svo meiri hluti sem nú starfar hefur svona verið frekar vilja láta líta á sig sem frjálslyndan en það er haldið fast í gömlu hefðirnar og alltaf gamlu og engum að breyta sem er mjög einkennilegt því að ég held að frjálslynd fólk væri nú fyrst og fremst þannig að það væri tilbúið til breytinga og skoða hlutin upp á nýtt. En því miður það nú ekki. En þegar Ásta Ragnheiður Jóhannesdóttir, þingmaður Samfylkingarinnar, flutti þetta sem forseti Alþingis fyrir 6 árum, þá taldi hún það vera aðalmarkmið frumvarpsins að tryggja ábyrgð Alþingis á gerð skipulagsáætlana og þátttöku í veitingu framkvæmdaleyfa og byggingarleyfa á Alþingissvæðinu. Í frumvarpinu var lagt til að afmarkað yrði ákveðið svæði í næsta nágrenni þingsins og þar fari ráðherra með yfirstjórn skipulags- og mannvirkjamála. Gerð aðal- og deiliskipulags yrði hins vegar í höndum skipulags- og byggingarnefndar Alþingissvæðisins eftir atvikum í samstarfi við skipulagsfulltrúa Reykjavíkurborgar og þarna meiri sé boðið upp á samstarf við Reykjavíkurborg þannig að það var nú ekki bara einhliða verið að leggja til að þetta vald myndi færast undir Alþingi. Síðan þetta frumvarp var flutt af þingmanni Samfylkingarinnar þá ýmislegt búið að gerast á þessu svæði.
sem að hefur verið ekki til bóta. Eigum við eitthvað að ræða þarna út í aðri þessa svæði sem að lagt til þarna varðandi Víkurkirkjugarð og það svæði sem þarna út í aðrinum. Nú við erum að tala hér deilur við byggingaraðila. Nú þessi meirihluti vinnur svo sannarlega fyrir verktaka og fjárfesta en ekki fyrir fjölskyldunar í landinu, þannig að auðvitað setur sá meirihluti sem nú situr og þeir sem skrifa þetta álit sig algjörlega upp á móti því að þetta verði gert. Ásýndin þarna á alþingisréttum er búið að raka mjög mikið, þannig að þetta mjög eðlileg krafa, enda 6 ára gömul og hugmyndasmiður hennar Ásta Ragnheiður Jóhannesdóttir, fyrrverandi forseti Alþingis og þáverandi þingmaður Samfylkingarinnar. En þetta ekki í fyrsta sinn sem að þessi meirihluti fer á móti sínu fólki, þetta kannski orðið daglegt brauð en það nú bara eins og það En hún var alveg hreint með ólíkindum þessi framsöguræða sem var hér að það var rætt að bílaflokkurinn myndi ekki ná völdum í Reykjavík, ég veit ekki alveg hvað átt við, sko, þetta á svo lágu plan að maður kannski ágæti vera að svara þessu, en sko það væri Reykvíkingar, það væri öfl í samfélaginu sem vildu einkabílinn feigan, sko þetta snýst skipulagsvald í kringum alþingisreitin, þetta snýst ekki einkabílinn, þetta snýst ekki samgöngumóta, þetta snýst ekki hjólreiðar, þetta snýst ekki borgarlínu. Samt púðrinu mesta tímanum að ræðinu eitt í eitthvað svona sem að var, ég held að það yrði lesið eitthvað upp úr áliti borgarlögmanns sem að skilaði umsögn til Alþingis en þá var bara ræðan upp eitthvað allt annað. Bara svona svipað eins og bara tillagan sem var við samþykkt áðan þegar við gengum úr sal, fjallaði bara allt annað en það sem að tillagan sem á dagskráni var fjallaði Og svo bara allt í einu verið ykkur atkvæðagreiðslu með ykkur allt aðra tillögu og tillagan sem er búin að vera til umræðu hér í allan dag var bara felld út eins og hún hefur bara aldrei verið á dagskrá. Þetta er náttúrulega ekki vinnubröð sem hægt að bjóða sér. En svo náttúrulega það líka þannig að það var verið að nýta í ágætan þingmann Sjálfstæðisflokksins sem að ég þekki vel og kann góða reynslu af úr þinginu, afskaplega vinnusamur maður og hefur mjög mikinn áhuga og eldmóð fyrir samgöngumálum og það svona var verið að gefa það í skyn að það veri þess vegna sem að sjálfstæðismenn hefðu ekki greitt þessu atkvæði inn í einhverju nefnd, ég náðu ekki alveg sko, þetta var svo samhengislaust en vitið þá getur borgarfulltrúar, ég held að þessi smjörklípa sem var sett hér upp í kvöld að ræða eitthvað umsögn við eitthvað frumvarp í þinginu hafa algjörlega mistekist og mér finnst verra að borgarfulltrúar sem hafa setið á þingi séu með svo mikil fráhvarfseinkenni að þeir sjáu sér sko bara, sjáu sér þann eitt kost að ræða hér þingmál og bara mál sem eru dagskrá þingsins. Ég ekki með þessi fráhvarfseinkenni og ég get ekki hugsað mér að Ráðhús Reykjavíkur og borgarstjórn fari að breytast í aðra málstofu þingsins. Þeir eru bara fullfærir það að ræða sín mál þarna hinum megin og ég held að við værum fullfærir það að ræða okkar mál. Þannig að þetta nú svo einfalt og allar svona umsagnir sem eru sendar við lagafrumvarp, þær bara eru afgreiddar á réttum vettvangi. Það nú bara þannig, inn í nefndunum og inn í borgarráð og þar við sitjum. En þetta náttúrulega ekki neitt hér einu sinni til atkvæðagreiðslu, að því að við verðum að ræða atkvæðagreiðslu hérna. Þetta náttúrulega bara einhver umræða og svo umræða fór fram inn í borgarráð og það geta allir kynnt sér umsagnir við þingmál. Þannig að þetta fyndin upp að koma, ofsalega fyndin upp að koma og hefur líklega átt að taka einhverja fjölmiðla umfjöllun af akkurat málunum sem vorum að ræða hér á undan. Ég tel það vera, nema þá að fráhvarfseinkenni séu að fara hér með ákveðin aðila. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá þá Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, borgarfulltrúi. Lækjargata 2.
Austurstræti 6 og Vonarstræti 4 sameiginlegt með Alþingi? Og hvað gerir það að verkum að skipulag og mannvirkjagerð á þessum lóðum og 39 öðrum ætti að heyra undir Alþingi? Nú liggur fyrir Alþingi frumvarp sem kveður á að skipulag stærsta hluta kvosarinnar skuli ekki heyra lengur undir Reykjavíkurborg, heldur Alþingi. Það er að segja, frumvarpi gerir ráð fyrir að allt skipulags- og byggingavald á hinu svonefnda Alþingissvæði sé fært til sérstakrar skipulags- og bygginganefndar Alþingis, án þess að þetta sé gert í samráði við eða með samþykki Reykjavíkurborgar. Athygli vekur að ekki er einungis verið að fjalla lóð Alþingis sem er þó stærsta lóð kvosarinnar, heldur rúmlega helmingin af allri kvosinni, samtals 42 lóðir. Ábyrgð sveitarfélaga á Íslandi er mikil. Allt land innan viðkomandi sveitarfélags er skipulagsskylt og þau bera ábyrgð á því að skipuleggja landnotkun á sjálfbæran hátt. Þannig að öll uppbygging, framleiðsla og byggð þróist á sjálfbæran hátt. Það er þeirra stóra innlegg í baráttuna við loftslagsbreytingar. Þessi ábyrgð og skylda sveitarfélaga er einn af hornsteinum íslenska stjórnsýslu. Í frumvarpi þessu er gert ráð fyrir að unnið verði nýtt aðalskipulag fyrir svokallað Alþingissvæði og að Alþingi beri ábyrgð á þeirri vinnu. En hvað segir gildandi aðalskipulag Reykjavíkur kvosina? Í aðalskipulaginu er ítarlegur kafli sem fjallar sérstaklega miðborgina og ólík hlutverk hennar. Þar er fjallað höfuðmiðborgina og menningarmiðborgina, hafnarmiðborgina og hverfismiðborgina, ferðamannamiðborgina og verslunarmiðborgina, veitingamiðborgina og síðast en ekki síst mannlífsmiðborgina. Í aðalskipulaginu er farið yfir helstu forsendur og markmið, íbúaþróun, kvóta á uppbyggingu hótela og gistuhúsastarfsemi, opnunartíma veitingastaða og virka götuhliðar og margt fleira. Því við viljum hlúa vel að þessum þáttum og það gerum við með gildandi aðalskipulagi Reykjavíkur. Í frumvarpinu segir enn fremur: ráðherra skipi 5 menn í skipulags- og bygginganefnd Alþingissvæðisins. Þessi skipulags- og bygginganefnd fjalli síðan leyfisumsóknir og veiti framkvæmda leyfi. Skipulagsfulltrúi Reykjavíkurborgar á svo að starfa með þessari nefnd. Þarna er verið að blása út stjórnsýsluna til þess eins að færa vald frá sveitarfélaginu til Alþingis. Auka á allt flækjustig sem er jú andstæðan við skilvirka stjórnsýslu. Valdsækni einstakra alþingismanna er með öllu óverjandi og vegur að sjálfsákvörðunarrétti sveitarfélaga. Í 78. grein stjórnarskrárinnar er kveðið á að sveitarfélögin skuli sjálf ráða málefnum sínum eftir því sem lög ákveða. Haldgóð og verulegir hagsmunir þurfa því að koma til ef skerða á þennan ákvörðunarrétt. Bein íhlutun Alþingis skipulag kvosarinnar er ekki rökstudd á þann hátt að hún sé á nokkurn hátt réttlætanleg. Í umsögn Reykjavíkurborgar frumvarpið kemur eftirfarandi fram með leyfi forseta. Reykjavíkurborg telur rétt að benda á að frumvarp það sem til umsagnar felur í sér grundvallar breytingar á meðferð skipulagsmála í landinu sem úr takti við almenna þróun löggjafar á sviði skipulagsmála á síðustu 90 árum. Þær breytingar sem gerðar hafa verið á skipulagslöggjöfinni á undanförnum áratugum hafa almennt miðað að því að auka skipulagsvald sveitarfélagana og draga úr miðstýringu ríkisvaldsins, færa ákvarðantökuna nær þeim sem máli varða og gera vinnuferli gagnsærra og auka aðgengi almennings og annarra hagsmunaaðila að upplýsingum og þátttöku í stefnumótun opinberra aðila. Frumvarpið stríðir í meginatriðum gegn öllu framangreindu og er í raun skref aftur til fortíðar. Tilvitnun lýkur. Ég sé því enga raunverulega ástæðu fyrir því að skipulagsvald fyrir þessa 40 lóðir ætti að færast frá Reykjavíkurborg til Alþingis. Ég stend með gildandi aðalskipulagi Reykjavíkur sem er samfélagssáttmáli kjörinna fulltrúa og íbúa Reykjavíkur. Aðalskipulagið er okkar leiðarljós og mesti styrkur. Næstur á mælendaskrá er Daníel Örn Arnarsson, borgarfulltrúi.
forseti. Ég ætla ekki að hafa þetta neitt sérstaklega langt. Auðvitað á málstofan okkar hérna að fjalla hagsmunamál Reykjavíkurborgar. Að sjálfsögðu, þó þessu umsagnir til Alþingis, að það er þetta mikið hagsmunamál okkar. Fleira, ég verð að viðurkenna að mér finnst fáránlegt að Alþingi ætla að fara að taka skipulagsvaldið af Reykjavíkurborg, að skerða sjálfsákvörðunarrétt borgarinnar til þess að skipuleggja sig og þess vegna tek ég heils hugar undir þessa umsögn og bókun sem Pavel las upp áðan. Takk fyrir mig. Daníel Örn Arnarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Veitir það andsvar Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Oft á tíðum er kvartaði við því hvað fundir borgarstjórnar eru langir og fara langt inn í nóttina. Ég hef bent á það að nú sitja 8 flokkar í borgarstjórn og 23 borgarfulltrúar, var fjölgað úr 15 í 23 í síðustu borgarstjórnarkosningum. Þá tel ég nú að maður geti nú gert kannski kröfu til meiri hlutans að þeir taki nú og forgangsraði málunum sínum og ræði hér eitthvað sem að máli skiptir. En sé ekki að velta sér upp úr einhverjum nefndarálitum eða umsögnum sem er búið að afgreiðin í ráðum og nefndum bara til að kjaftum það hér í ráðhúsinu. Ég hef nú bara verið alveg hreinskilið með það. Og ef það er nýji takturinn hjá meiri hlutanum að fara að ræða hér í borgarstjórnarsalnum, á borgarstjórafundum, allar umsagnir hinn ýmsustu frumvörp sem eru lögð fram í þinginu, þá held ég að verði nú að fara að taka upp tillögu mína varðandi það að hafa borgarstjórnarfundi hér einu sinni í viku og byrja þá klukkan 9 og enda þá kannski jafnvel klukkan 10 á kvöldin. Ég hef rætt það, því að ég held að það sé bara tímabært ef við ætlum að fara að rugla þessu saman að vera að ræða hér þingmál, gera ráðhúsið og borgarstjórn að annarri málstofu þingsins. Þá bara veit ég hvert við erum komin sem stjórnvald. Ég hef bara verið alveg hreinskilin með það. Alveg hreinskilin með það. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar. Svara þá andsvari Daníel Örn Arnarsson, borgarfulltrúi. Já, forseti. Það er náttúrulega enginn að tala það að fara að taka upp allt hérna. En borgarfulltrúin hlýtur að sjá það hvernig þetta er virkilega stórt mál fyrir Reykjavíkurborg og eðlilegt að taka upp stór mál fyrir Reykjavíkurborg og annað að þá finnst mér að borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir ætti endilega að leggja fram þessa tillögu þegar ég hjartanlega sammála henni. Einu sinni í viku, byrja klukkan 9. Takk fyrir mig. Daníel Örn Arnarsson, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvari, veit þá andsvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Minni borgarfulltrúi að nota fullt nafn og titil þegar Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka þetta andsvar. Svona til upplýsingar að þá er það nú svo að flugvöllurinn er nú risastórt mál. Ég held við ættum að taka hann hér upp og ræða þau mál. Og til upplýsingar fyrir þá sem að hafa ekki setið á þingi, það er náttúrulega kannski viti ekki allir hvernig ferillinn á þingi er, að þá er það nú yfirleitt svo að þegar fyrsti flutningsmaður frumvarp situr í stjórnarandstöðu þá er engin von til þess að það frumvarp lifi af, ekki frekar en tillögur okkar í minnihlutanum í borgarstjórn. Þannig að það er nú verið að gera ansi stóran úlfaldúrm í flugu hér í þessu máli, því að það er nú bara þannig að það er verið að búa til pólitískt sjónarspil með þessu. Líklega hafa flutningsmennirnir þessari tillögu ekki vita það að þingmaður Samfylkingarinnar lagði þetta fram fyrir 6 árum og það er flutt hér óbreytt núna af formanni Miðflokksins og Jóni Gunnarsinni, þingmanni Sjálfstæðisflokksins. Þannig að það er nú bara líka þannig. Ég er alveg tilbúin að ræða hér mál sem að ríkisstjórnin setur fram, sem snúa Reykjavík og það eru umsagnir sem eru þar. En að vera að ræða hér mál frá minnihluta, við vitum öll hvernig stendur á í þessu máli og ég vara enn og einu sinni aftur við því að ráðhúsið verði gert að málstofu Alþingis.
Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarar það andsvar öðru sinni Daníel Örn Arnarsson borgarfulltrúi. Já, forseti. Frábært. Tölum flugvöllin, tölum þetta allt saman, lengjum borgarstjórnarfundina og höfum þá oftar. Frábært. Mér finnst þetta bara gott mál og og mér finnst bara svo sjálfsagt að taka fyrir umsagnir sem varða beina hagsmuni Reykjavíkurborgar inn á Alþingi. Að sjálfsögðu, hvort sem það komið frá minnihluta eða meirihluta, en það þarf bara að koma með það þá, leggja það fram. Mér hefur aldrei dottið í hug sjálfur að það sé, en þetta er fínt fordæmi. Takk fyrir mig. Daníel Örn Arnarsson borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari öðru sinni. Næsta mælendaskrá er Ragna Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Ég vil bara koma hingað upp til að taka undir með Daníel Erni Arnarsinni, borgarfulltrúa, mikilvægi þess að fjalla auðvitað á að fjalla málefni sem varða hagsmuni borgarinnar hér í borgarstjórnarsalnum sem eru til umfjöllunar á Alþingi og það væri mjög gaman að fá afstöðu efnislega afstöðu fleiri fulltrúa minni hlutans til þessar umsagnar og þessa frumvarps. Ragna Sigurðardóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Ekki, já, Pavel Bartósek borgarfulltrúi tekur næstu til máls. Virðulegi forseti, já, frákvæðskenningin er ekki frákvæðsenginni, ég skal játa það, ég skal játa tvennt. Það var gaman þingi, en ég skal líka játa það að þar lærði ég nú það að mér þótti hagsmunagæsla Reykjavíkurborgar á þingi oft ekki svo bestar á kosið. Mér finnst mörg önnur sveitarfélög gera talsvert betur í sinni hagsmunagæslu og oft gefa henni talsvert meiri vikt með því einmitt að nota sína aðalmálstofu sem er sveitarstjórn undir umræðu mál sem varðar Reykvíkinga. Og ég er líka ánægður með það að borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir hefur dregið land úr sinni fyrstu ræðu þar sem hún sagði með einhverjum hætti að fyrst var það þannig að stjórnmál ætti bara einhvern veginn ekki heima hér en síðan var sagt að umsagnir frumvörp ætti ekki heima í þessum sal en nú er hún tilbúin að ræða ríkisstjórnar frumvörp af því að þau einhvern veginn skipta máli. Það er gott, þá erum við allavega komin í það að við getum rætt hluta þeirra frumvarpi sem varðar Reykjavíkurborg og þó við einskerum okkur við ríkisstjórnarfrumvörp þá væri það líka ágætt. Ég tek það fram að það er engin ástæða til að ræða hvert einasta mál sem ber upp á þingi. En við hljótum að vera sammála það þegar umræða mál sem virkilega varðar hagsmuni Reykjavíkurborgar sem varðar það hvort að Austurvöllur eða hvort að hlutir sem fyrir út af gluggan, hvort að verði tekna ákvörðun í þessum sal eða öðrum sal, hvernig þeir skipulagðir, að þeir eiga sjálfsögð efni í umræði þennan sal. Og mér finnst ekki skipta máli satt að segja þegar svona stórt umræði eftir annars vegar hvort að tillagan komi frá meirihluta eða minnihluta vegna þess að sá sem er í minnihluta í dag getur verið í meirihluta á morgun og það þarf að vera þannig að afstaða borgarstjórnar liggur skýrt fyrir. Ég verður auðvitað að segja ég sakna dálítið sjónarmiða Sjálfstæðisflokksins í þessar umræðu sem í borgarráði hvorki greiddi atkvæði með en ég að móti þeirra umsögn sem þar áraði fram og bóka heldur ekki einu sína afstöðu þannig ég bara spyr mig með hvaða hætti, hvaða skoðun hefur Sjálfstæðisflokkurinn í borginni á þessu máli. Hafa þær enga skoðun? Er það alveg sama hvort það frumvarpið væri samþykkt eða ekki? Eru þeir í sjásettunni? Hvernig væri það Ef það væri þrír takkar, rauður, gulur og grænn, hvernig myndi Sjálfstæðisflokkurinn Reykjavík greiða atkvæði um það mál? Mér finnst það ekkert óeðlileg spurning fyrir kjósendur í Reykjavík til að vita. Mér finnst það ekkert óeðlileg spurning fyrir kjósendur í Reykjavík til að vita og þó þetta sé alþingismál, þá er það bara, ef menn vil ekki segja, þá er það einhver niðurstaða. En að öðru leyti þá hefur þetta umræðan verið gagnleg og ég bara fagna því að við séum mætast í og borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir þessa afstöðu að nú erum við allavega til í að ræða ríkisstjórnarfrumvarp sem bara gott og kannski getum við orðið sammála einhvern tímann í framtíðinni. Pavel Bartósek borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Veitir það andsvar Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi var að biðja ræðu og fær þá ræðu Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseta getur borgarfulltrúar. Já, það væri óskandi að
meiri hlutin væri akkurat á þessum stað sem að borgarfulltrúin var að lýsa að ræða þau mál sem að snúa að hagsmunum Reykjavíkurborgar og í borgarráði þá líka pólitísku vettvangi og sé ekki hreinlega með einhliða stefnu í þeim málum gagnvart þinginu. Það var til dæmis mjög lítil aðkoma kjörinna fulltrúi Reykjavík að til dæmis frumvarpi til laga ný umferðarlög, svo ég taki sem dæmi. Hér verið að stinga upp á því og ég tek undir það að við ræðum Reykjavíkurflugvöll og kem ég til með að leggja þá tillögu fram á næsta forsætisnefndarfundi sem tillögu Miðflokks að við ræðum hér Reykjavíkurflugvöll, alveg sjálfsagt mál að verða við því. Ég var að benda á það að þetta smjörklípa að vera að taka hér upp einhverjar umsagnir sem Reykjavíkurborg sendi frá sér inn í einhverja frumvarpagerð á þinginu og það afar einkennilegt að hér sé staðið í þessu ræðustól og verið að spurja hér flokka sem eiga sæti í borgarstjórn hvernig þeir muni greiða atkvæði með málinu rautt, grænt eða gult. Þetta ekki á borði borgarstjórnar. Við skiptum okkur ekki að því hvernig atkvæði eru greidd í þinginu. Þess vegna afar einkennilegt að vera einhvern veginn að herja hér á að fá fram einhver sjónarmið hvernig borgarfulltrúar myndu kjósa með einhverjum frumvörpum þegar það ekkert á þeirra borði. Þetta sjónarspil, forseti, þetta lýðskrum, forseti, og þetta alveg að ná toppnum fáraleikinn hér á þessum fundi í kvöld með því að ræða þetta mál hér. Ég legg fram eftirfarandi bókun. Borgarfulltrúi Miðflokksins frábiðu sér því að Ráðhúsið og borgarstjórn verði önnur málstofa Alþingis. Frumvarp sama efni var lagt fram á Alþingi á 141. löggjafarþingi að þáverandi forseta Alþingis og samfylkingakonu Ástu R. Jóhannesdóttur. Því það ánægjulegt að frumvarp þetta endurflutt á þessu þingi að ræða umsagnir við frumvörp frá Reykjavíkurborg í borgarstjórn þegar búið að taka þær fyrir í nefndum og borgarráðir óþarfar og einungis til þess fallnar í þessu tilfelli að minnsta kosti til þess að slá pólitískar keilur og búið til smjörklípu til að beina athyglinni frá stórum málum sem skipta máli. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið mál sínu. Veitir það andsvar Heiða Björg Hilmirsdóttir, borgarfulltrúi. Að koma upp hér og segja það að mér finnst akkurat ekkert af því að Sjálfstæðisflokkurinn sé krafin skoðun sína á þessu máli. Skipulagsvald sveitarfélaga hefur verið svona eitt af því sem við höfum öll sveitarfélög á landinu sameinast að sé nokkuð heilagt og nokkuð mjög svo mikilvægt fyrir sveitarfélög að hafa og ég myndi segja að það væri stór bara pólitísk tíðindi ef að Sjálfstæðisflokkurinn treysti sér ekki til að gefa upp afstöðu sína til þess hvort honum finnst sveitarfélög Reykjavík í þessu tilefni eiga að hafa skipulagsvald í sínu sveitarfélagi eða ekki. Hvort að ríkið megi hreinlega afmarka sér þau svæði innan sveitarfélaga sem þeir vilja til þess að deiluskipuleggja og gera aðalskipulag í trassa við kannski þá sveitarstjórn sem valin á hverjum stað til þeirra verka. Þannig að ég tek undir með borgarfulltrúa Pavel Bartosek og skora á Sjálfstæðisflokkinn að gefa upp sína afstöðu og mótmæli þeirri afstöðu borgarfulltrúa Vigdísar Hauksdóttur sem var hérna áðan að segja að þetta var eitthvað furðulegt og þess vegna fer í andsvar við hana. Heiða Björg Hilmirsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar. Já. Svara þá andsvari Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það verður einhvern veginn að reyna að ná skikki á þessa fundastjórn á þessum skrýtna og undarlega borgarstjórnarfundi sem á sér stað í Ráðhúsinu hér í dag og í kvöld. Það hefur margverið farið yfir það að andsvörur eru notuð til þess að svara þeim sem að heldur ræðuna, en hér flutti borgarfulltrúin
hvatningarræðu til sjálfstæðismanna að gefa upp afstöðu sína hvernig þeir hefðu greitt atkvæði, væru þeir þingmenn í þessu máli. Forseti, þessi fundur er algjörlega komin úr böndunum. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni Heiða Björg Hilmarsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, kæru borgarfulltrúar, þess vegna tók ég það fram í mínu andsvari að ég fór í andsvar við Vigdísi Hauksdóttur þar sem að borgarfulltrúa, þar sem að hún í hennar ræðu fjallaði það að henni finnist skrítið að Pavel Bartósek í sinni ræðu hefði sagt þetta. Þess vegna fer ég andsvari þína ræðu því ég var hjartanlega sammála Pavel Bartósek, borgarfulltrúa, þegar hann lagði þetta fram. En ég var ekki sammála þér og mér langaði að það kemi hér fram. Og ég skil ekki alveg hvers vegna ekki má spyrja Sjálfstæðisflokkinn þeirra spurningar og ég skil ekki afstöðu borgarfulltrúa Vigdísar Hauksdóttur hvers vegna það er eitthvað skrítið og þess vegna spyr ég hana. Heiða Björg Hilmarsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Forseti vill minna á að þú ekki borgarfulltrúi heldur að tala við á með titli og fullu nafni. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, svarar andsvari öðru sinni. Forseti, ágætu borgarfulltrúar tilheyrendur, þetta nú kannski verða alveg ágætt allt saman. Og ég tala hér bara fyrir mig og minn flokk, þannig að það sé á hreinu. En ég var nú bara bent á það að hérna þetta væri frekar skrítið að vera að taka eitthvað svona mál á dagskrá, svo ég segi það einu sinni enn, og vera jafnframt að knýja fram með því að taka það á dagskrá einhverja afstöðu, einhverja ákveðina borgarfulltrúa og ákveðina flokka. Það eitt sýnir það að þetta er pólitískur leikur og það er verið að búa hér til eitthvað fóður, eitthvað fjölmiðlafóður, eins og kom fram í bókurinni minni, til að draga athyglinna frá þeim málum sem skipta hér máli. Það mál sem að skiptir hér máli á þessu fundi í dag er kosningasvindl Reykjavíkurborgar fyrir síðustu sveitarstjórnarkosningar. Það er það sem skiptir máli hér á þessum fundi og ekkert annað. Þannig að ég ítreka það aftur, málið er smjörklípa. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Næsta mælendaskrá er Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Já, þetta er allt saman mjög sérkennilegt fyrir mannski eins og mig hérna sem að þurfti að fara eitthvað að lesa þetta og skoða hvað á undan er gengið. En það er rétt að þetta frumvarp sem hér liggur að baki þessari umsögn er sannarlega í andstöðu við meginregluna sjálfsstjórnarrétt sveitarfélaga. En ég fór líka að hugsa að einhver ástæða liggur nú fyrir að þetta framlagningu þessa frumvarps og mér datt nú helst í huga að kannski er ástæðan svo að þegar það kemur að skipulags- og mannvirkjamálum á þessum reit þá hefur verið farið offari og farið gegn vilja fjölmargra borgarbúa og hagsmunaaðila og jafnvel sérfræðinga ef maður horfir bara til þessa Víkugarðsmáls. Það er alltaf bara hreint leiðilegt mál og horfið upp á hóp fólk sem var gríðarlega óánægður og allt þetta rask og ég ætla ekki að fara að rifja það upp hér. Það hafa risið svona álitamál fyrirkomulag skipulags- og mannvirkjagerðar hérna á þessu svæði og þá er alveg ljóst að það fara ekkert saman þessir hagsmunir Alþingis og Reykjavíkur og lóðareiganda. Þannig að mér finnst svona uppi staðið að með þessum ýmsu aðgerðum Reykjavíkurborgar á þessu svæði sem hafa vakið upp svona deilur og óánægju að þá er kannski bara, má segja að borgin hafi sjálf kallað frumvarp af þessu tagi yfir sig. En mín skoðun er auðvitað að þetta er borgarinnar og ég held að ef allt væri í lagi
að þá auðvitað bara myndu allir vera sammála það og svona frumvarp hefði aldrei verið lagt fram. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá Eyþór Leggsdal Arnalds borgarfulltrúi. Nú þetta fyrsta ræða, önnur ræða? Fyrsta, þá það 10 mínútur. Forseti ágætu borgarfulltrúar til en ég var búin að ákveða að segja ekki orð. Búin að hafa ágæðan tími að tala þau 2 mál sem að mér ást nú vera svona bitastæð í borgarstjórnarfundinum. Annars vegar þessar skipulagsbreytingar sem eru að sumu leyti góðar, öðru leyti illa undirbúnar, það að segja framkvæmdin. Og svo það stóra málið, kosningamálið sem við vorum að ræða. Við erum hérna að ræða bara svo við áttum okkur að því. Umsögn sem við höfum ekki haft neina aðkomu að við í minnihlutanum. Umsögn þingmannamál. Borgin með fjöldan allan af umsögnum, kannski 100, ef allt talið. Ég held að sambandi sé með hátt 300 umsagnir frumvörp. Og ég man ekki eftir því að umsagnir hafi verið hérna aðalatrið á borgarstjórnarfundum. Ég heyri hins vegar meirihlutann oft tala það að það þurfa að stytta fundi og tala minna, hafa færri mál og svona. En þá kemur hérna umsögn sem þingmannamál. Þeir sem þekkja til á þinginu vita það að þingmannamál nú sjaldnast tekin fyrir til afgreiðslu. Þetta þingmannamál sem að við vitum ekkert hvort að nýtu stuðnings þingmeirihluta eða ríkisstjórnar. Það flutt af 2 þingmönnum og hér erum við klukkan 11 búin að hlusta á meirihlutan biðja okkur að stytta mál sitt og fækka málum, að ræða hér hug og hjörtu okkar til okkar afstöðu til umsagnar á þingmannamáli. Og svo þegar maður reynir að leggja sitt fram með því að halda kjafti hérna, forseti með því að þegja og leggja það til fundarins að stytta með því að segja ekki orð, þá kemur hér hver maðurinn, hver borgarfulltrúinn fætur öðrum í pontu og krefur okkur svara. Mér finnst það mjög skrítið. Sérstaklega vegna þess að við vorum hérna í 5 klukkutíma að ræða mál sem síðan var ekki tekið til afgreiðslu. Það var ekki tekið til afgreiðslu vegna þess að fulltrúar meirihlutans lögðu ekki í að segja sinn hug, segja já eða segja nei. Heldur komið með einhverja furðulega tillögu eitthvað allt annað og kölluða breytingatillögu. Og þessi sömu aðilar sem að sátu hérna í 5 klukkutíma og þorðu á endanum ekki að taka afstöðu til þessara tillögu okkar, þeir heimta núna að allir koma og játi annarkvort syndin eða trúna eftir í hvernig litið á bílaflokka túlkununa sem var hérna á undan. Hvort að menn taki trúna eða játi syndina í þessu mikla máli. Þessari umsögn ekki örugglega með 10 mínútur. Eins og ég segi, ég ætlaði ekki að tala hérna, en þú veist það búið að hérna neyða mann til þess. Nú sem sagt, niðurstaðan var svo að meirihlutinn gat ekki tekið afstöðu til aðalmálsins í borgarstjórn, sem varða borgarstjórn, sem varða borgarstjórnarkosningarnar, sem varða borgarstjórnar meirihlutann, sem varðar úrskurð persónuverndar og allra annara sem hafa komið, bréf dómsmálaráðuneytisins, fjarskiptastofnunar allar. Nei, það var ekkert að taka afstöðu til þess. En hér komum menn upp hver af fætur öðrum, verið búin að biðja okkur að stytta mál okkur og segja við verðum að segja okkar hugakvart þessari umsögn. Ég segi bara Jesús Kristur. En jæja, nú sem sagt beðum afstöðu XD og þá best að fara aðeins yfir hver okkar afstæði Fyrsta lagi þá okkar afstæða svo að þá ekki eyða tímanum hérna í borgarstjórn í að ræða umsagnir frumvörp sem ekki víst að verið lögð fram á þinginu. Þetta er svo langsótt. Þetta er mjög langsótt. Við eigum að ræða umsagnir sem að sannarlega eru til afgreiðslu í þinginu eða eru sannarlega að koma hér inn. En ef við viljum ræða þetta svona huglægt að mögulega verið þetta afgreitt í þinginu og hver okkar persónulega afstæða til, eða okkar sem flokka, til þessar umsagnar sem við komum ekki að þá erum við öll í Sjálfstæðisflokknum sammála það að sveitarstjórnin á að sjá skipulagsvaldið. Skipulagsvaldið er eitt aðal atriði sveitarstjórna, en það er vant með farið.
Við höfum í sömu tilfellum talið að það þurfa að koma hömlum á hvernig því beitt hérna í borginni og það dæmi sem að við höfum komið með ítrekað og hefur ítrekað verið fellt af þeim flokkum sem stundum tala græna stefnu friðlýsing Elliðaárdals. Þar teljum við að borginni sé ekki treystandi fyrir skipulagsvaldinu þar sem að gengið á bæði Elliðaárdalinn, umhverfi hans og auk þess ár Ósana, þar sem á að setja 1.000.000 tonn, 1.000.000 rúmmetra af efni í viðkvæmt lífríkið. Og við teljum að núna þessi áformum atvinnustarfsemi við Elliðaárdalinn sé algjörlega á skjön við stefnu borgarinnar í grænum málum og þess vegna teljum við að það að friðlýsa Elliðaárdalinn og þar með að taka skipulagsvaldið af meirihlutanum í þeim efnum. En almennt viljum við að sveitarfélögin fái að halda sínu skipulagsvaldi. Þau geta bara bæði farið vel með það og það getur líka farið illa með þetta vald. En almálið það að ég ætlaði ekki að tala þetta mál og minnst þetta frálegt að sama fólkið og gæti ekki tekið afstöðu til stóra málsins hérna á fundinum, þorði ekki í atkvæðagreiðslu að það skulle vera biðja okkur afstöðu og sama fólkið og biður okkur að spara tíman, setur þetta mál á dagskrá þó að það sé fyrir séð að það mun aldrei rata í til afgreiðslu, það mjög ólíklegt. En þetta er nú bara þannig að það er margt skrítið í kýrusnum. Ég held að við ættum að einbytta okkur á að taka til afgreiðslu þau mál sem varða borgina beint. Þetta er svona spekulatíft mál og ég vona að þetta svar hafi verið nægilega skýrt svo maður fari ekki að tala eitthvað bíla eða eitthvað allt annað. Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, veitir þá andsvar Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi. Forseti borgarfulltrúar, ég þakka borgarfulltrúa Eyþóri Laxdal Arnalds fyrir að koma upp og skýra afstöðu Sjálfstæðisflokksins. Ég gladdist þegar hann sagði að Sjálfstæðisflokkurinn stæði að sjálfsögðu með skipulagsvaldi sveitarfélaga. Ég kannski gladdist ekki jafn mikið þegar hann sagði að það væri samt ekki alltaf. Þannig að ég átta mikið alveg ennþá á afstöðunni. En þetta mál er ekki langsótt eins og borgarfulltrúinn sagði. Málið í nefnd, það er komið til umsagnar. Reykjavíkurborg er að veita sín umsögn. Okkur finnst þetta stór mál. Þetta skiptir sveitarfélagið miklu máli. Og mér finnst fullkomlega eðlilegt að það sé sett hér á dagskrá. Og varðandi máli sem var hér fyrr tekið til afgreiðslu, þá einmitt tók meirihlutinn afstöðu til þess. Hann satt hér inni í fundarsal og greiddi atkvæði tillöguna þegar fulltrúar minnihlutans gengu út. Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar þá andsvari Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti ágætu borgarfulltrúar, ég einlæglega ætlaði að halda áfram að þegja en eins og ég sagði í lokin að þá óttaðist ég að það kannski bara að tala um eitthvað allt annað eins og bíla eða eitthvað en þá að fara að tala sem sagt afgreiðsluna á tillögunni hérna fyrir á fundinum og borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir var að segja að við hefum gengið úr salnum þegar atkvæði voru greidd tillöguna. Það er ekki rétt. Tillagan okkar var ekki tekin fyrir. Þess vegna gengum við burt. Það var nefnilega það. Þetta er ekki, af hverju þarf ég að koma aftur og aftur útskýra þetta? Tillagan okkar gekk út á það að fara yfir hvað gerðist í aðdraganda kosningana. Tillagan sem var lögð til og kölluð breytingatillaga gekk út á að skoða það ekki. Skoða ekki hvað gerðist í aðdraganda kosningana, skoða ekki lögbrotin, heldur að eiga samtal hvernig væri þetta að gera eitthvað í framtíðinni. Þannig að ég verð því miður bara að koma upp hérna og mótmæla þessu. Þetta var ekki rétt. Tillagan okkar var ekki tekin afgreiðslu. Ég er búin að segja minn hug, en borgarfulltrúinn í meirihlutanum hafi ekki ennþá sagt sinn hug, var þetta okkar tillögu sem var lögð fyrir fundinum. Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi hefur svarað andsvari. Veitir það andsvar öðru sinni Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi. Kæru borgarfulltrúar, í andsvari felst að maður svara því sem var í ræðu borgarfulltrúan sem tók til máls á undan og þar sem borgarfulltrúan sem tók til máls á undan
fór að tala fyrirlið, þá gerði ég það líka. En við vorum hér og tókum afstöðu til tillögu sem lögður fram á fundinum og gerðum það. Það kom fram breytingartillaga og hún var tekin inn á borð og við greiddum atkvæði hana. En ég heyrði hins vegar ekki svar við mínu andsvari áðan þetta skipulagsvald stundum og stundum ekki, en við látum það þá bara liggja milli hluta og það kemur þá bara í ljós síðar. En að gera lítið úr þessari tillögu og gera því í skóna að það sé ekki eðlilegt að ræða það hér hvort að sveitarfélög hafi skipulagsvald eða ekki, það finnst mér sérstakt. Björg Hilmarsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og næst til að veita andsvar borgarfulltrúi fellur frá andsvari sínu. Já. Þá ekki fleiri sem hafa beðið orðið undir þessum lið og telst umræðu því lokið og verður þá gengið til atkvæðagreiðslu. Þessi lið borin upp til staðfestingar hér á herra, nei, þetta ekki umræða. Hér umsögn Reykjavíkurborgar lögð upp til staðfestingar. Samanber 9. lið fundargerðar borgarráðs frá 7. febrúar 2019. Þannig að nú verður gengið til atkvæðagreiðslu staðfestinguna, staðfestingu á ákvörðun borgarráðs, fundarsköp. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, tilheyrendur, nú mér hreinlega allri lokið. Hér til umræðu umsögn Reykjavíkurborgar frumvarp til laga skipulags- og mannvirkjamál á Alþingissvæðinu, 147. mál, samanber 9. liður fundargerðar borgarráðs frá 7. febrúar 2019 að beiðni borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna. Nú tilkynnir forseti það að þetta sé víst tillaga sem á að fara í atkvæðagreiðslu. Hvernig bara í ósköpunum getur bara þetta verið slík fundarstjórn hér í þessum sal í dag? Hvernig hægt að bera umræður upp til tillögu, til synjunar eða samþykktar eða hjásetu? Hvað í gangi hér í Ráðhúsinu í dag og í kvöld? Ég tilkynni það, forseti, að ef á að fara að knýja fram atkvæðagreiðslu hér í þessu máli sem til umræðu, þá geng ég bara aftur út. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu fundarskap. Ég vil minna á rétt borgarfulltrúa til að setja mál á dagskrá. Öllum borgarfulltrúum rétt til að setja mál á dagskrá þessa fundar og hér hefur meirihluta borgarfulltrúa nýtt þann rétt sinn til þess að setja ákveðið mál á dagskrá sem nú hér á dagskrá til afgreiðslu í samkvæmt fundarsköpum og það því ekki á móti fundarsköpum eins og borgarfulltrúi vil meina. Nú verður gengið til atkvæðagreiðslu. Eru allir borgarfulltrúar í salnum? Það sem tekið tillit til eru fundarsköp og réttur borgarfulltrúa til að setja mál á dagskrá fundarins. Allir borgarfulltrúar í salnum? Forseti ætlar ekki að fara í efnislega umræðu málið. Núna efnislegri umræðu lokið málið og verður þá gengið til atkvæðagreiðslu. Eru allir borgarfulltrúar í salnum?
Vantar borgarfulltrúa? Eru fleiri borgarfulltrúar á leiðinni eða er óska eftir að við höldum áfram? 1, 2, 3, 4. Já, bókun boðuð, bestu þakkir. Við örstundastund. Það væri líka gott að fá það á hreint hverjir eru með bókuninni sem að borgarfulltrúinn las upp. Er ekki boðið fyrir alla að vera með á þeirri bókun? Já. Boðar nýja bókun, já. Þá virðast allir borgarfulltrúar verið í salnum fyrir utan einn borgarfulltrúa. Er sá borgarfulltrúa að koma? Nei, það virðist ekki vera. Er vitað að svo sé ekki? Já. Afsakið, það farið fram í forsta. Heyrðu, glæsilegt, þá er gengið til atkvæðagreiðslu þennan lið. Þau sem eru samþykk sýnið þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Og er þetta samþykkt með 13 atkvæðum. Og þá er fínt ef að allar, já, bókanir eru lesnar sem eru tilbúna. Gjörðu svo vel, borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Takkir. Skipulagsvaldið er eitt mikilvægasta vald sveitarfélaga, það ber að virða. Því miður hafa dæmin sannað að stundum hefur verið farið ógeðtilega með það. Í einstaka tilfellum þarf að friðlýsa svæði og takmarka þannig möguleika sveitarfélags til að skipuleggja viðkvæm svæði. Í því sambandi má nefna að Sjálfstæðisflokkurinn hefur lagt til að friðlýsa Elliðaárdalinn. Það er gert í þeirri viðleitni að takmarka vald borgarinnar til að fara illa með skipulagsvaldið í og við dalinn. Brúnís. Frjálst að vera með. Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi hefur lesið bókun. Var borgarfulltrúin búinn að lesa bókun undir þessum lið? Ef að svo er þá er óþarf að lesa aftur? Já. Já, þannig að borgarfulltrúin búinn að lesa bókun undir þessum lið. Annað hvort er borgarfulltrúin búinn að lesa eða ekki? Já, en kannski, já. Það er kannski gott að þá lesa aftur til öryggis svo sjálfur skýrt. Takk. Eru fleiri bókanir tilbúnar? Já, flott. Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi les bókun. Já, það er rétt að frumvarp sem hér liggur að baki þessari umsögnir í andstöðu meginregluna sjálfstjórnarrétt sveitarfélaga. Einhver ástæða liggur fyrir framlagningu þess og kannski er hún svo að þegar kemur að skipulags- og mannvirkjamálum á Alþingisreitnum hefur verið farið áfari og farið gegn vilja fjölmargra borgarbúa og hagsmunaaðila. Samanber Víkurgarðsmálið. Álitamál hafa risið fyrirkomulag skipulags- og mannvirkja gerðar á svæðinu sem hér ræður og þá er alveg ljóst að ekki fara saman hagsmunir Alþingis og Reykjavíkur. Segja má að Reykjavíkurborg með hinum ýmsu aðgerðum sínum á þessu svæði sem vakja hafa deilur og óánægju hafi sjálf kallað yfir sig frumvarp sem þetta. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi klárað sína bókun og ætlar Páll Bartósson borgarfulltrúi að lesa bókun. Ég lesi bókun Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata, Vinstri grænna og Sósíalistaflokks Íslands. Tekið undir afgreiðslu borgarráðs og umsögn Sambands íslenska sveitarfélaga frumvarpið. Frumvarpið fyrir í sér mjög alvarlegt inngrip í skipulagsvald Reykjavíkur sem lagt er til að færast úr höndum lýðræðislega kjörinna fulltrúa í borgarstjórn og yfirleitt nefndar á vegum ríkisins. Við leggjumst eindregið gegn því að frumvarpið verði að lögum.
Afstaða Sjálfstæðisflokks, Miðflokks og Flokks fólksins er alvarleg í ljósi þess að kjörnu fulltrúar í borgarstjórnum hafa alltaf staðið vörð skipulags Reykjavíkur og sjálfstjórnarrétt borgarinnar. Þá hefur Páll Bartósek borgarfulltrúi lokið við að lesa bókun. Borgarfulltrúarnir geta líka rætt málin hér utan eða er eitthvað sem að snýr ekki að því sem hér fyrir fram. Umræðu málið er náttúrulega lokið. Já, ég ætla að fá að gera athugasemd bókuna. Athugasemd bókuna? Já, vegna þess að ég þarf að fá nánari skýring á hvaða afstöðu borgarfulltrúum Páll Bartósekar. Nei, ég bara, hann var að segja að ég hefði einhver afstöðu. Efnislegri umræðu er lokið. Já, en hvaða afstöðu er borgarfulltrúin að vísa til? Biður forseti borgarfulltrúa að ræða þetta hér fyrir utan og umræðu þannig lið lokið. Bókanir hafi lesnar. Hann er að tala einhver afstöðu í bókun sem að, ég veit ekki hvað hann er að tala Hef ég lýst afstöðu minni? Það er eitthvað sem... Fyrir frá hönd Flokks fólksins? Forseti Óskar, já. Hvað tala það? Hér var atkvæðagreiðsla fyrir skömmu síðan. Getum við núna haldið áfram? Nú lítum forseti svo á að þessum lið sé lokið. Nema að séu fleiri bókanir sem á eftir að lesa. Svo virðist ekki vera. Áður en að það er gengið til næsta liðar verður gert örstutt fundarhlé og Óskar forseti eftir að hitta oddvita inn í forsetaherbergi.
Er þá fundur í borgarstjórn Reykjavíkur settur að nýju. Forseti vill upplýsa að eftirfarandi málum er frestað. Það er mál 4, mál 5, mál 7 og mál 8. Því verður gengið nú til næsta liðar á dagskrá sem er mál 6. Er það til að borgarfulltrúar Flokks fólksins stefnumótun í sérkennslumálum og hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi leikið. Forseti borgarstjórn. Ég er alveg jafn þreytt á þið en brennt barn forðast eldinn og ég veit svo sem að þessi tillaga fer í rusl eins og hvað annað en ég ætla bara að ljúka henni af hérna. Það breytir engu hvort það er núna eða næst en þá bara skúbbu þessu af. En hér kemur hún. Lagt er til að borgarstjórn samþykki að fara þess á leit við skóla og frístundarsvið að borgin móti sér heildstæða stefnu í sérkennslumálum. B. Að árangur sérkennslu verði mælanlegur á einstaklingsgrunni milli skóla. C. Að fjármagn sérkennslu til skóla byggist á mælingum, svo sem fjölda, þörf og svo framvegis. Og D. Að sérkennslan verði skilgreind að fullu, þannig að skýr greinamunur verði á stuðningskennslu annars vegar og hins vegar sérkennslu sem kemur alfarið í staðinn fyrir bekkjarnámsefni jafningja sinna, hvað margir nemendur í hvorum hóp, hvað er á baku hvern hóp, greiningar, skimanir og svo framvegis. Í greinagerð segir í svari skóla og frístundasviðs við fyrirspurn Flokks fólksins greiningar og sérkennsluþörf kemur eftirfarandi fram. Að engin rannsókn eða heildar úttekt hafi verið gerð á framkvæmd sérkennslu í skólum borgarinnar og því sé ekki hægt að vita hvort sérkennslan sé að nýtast börnunum. Kostnaður vegna sérkennslu beggja skólastiga fyrir árið 2017 var 4,5 milljarðar á síðasta ári. Og 3. Í þriðja lagi 30% nemenda grunnskólans eru að jafnaði í sérkennslu. Borgarfulltrúar Flokks fólksins finnst alvarlegt að ekkert er vitað hvort og þá hvernig sérkennsla er að nýtast börnunum. Og hver sér ávinningurinn fyrir börnin sem sumir í sérkennslu jafnvel alla grunnskólagönguna. Skóla og frístundasvið renni blint í sjóinn með hvernig þetta fjármagn nýtist börnunum þar sem engar samræmdar árangursmælingar hafa verið gerðar. Það sem rannsóknir hafa hins vegar sýnt og sjá má í tölum sem gefnar hafa verið út af menntamálaráðuneytinu er að 30% drengja og 12% stúlkna geta hvorki lesið sér til gagns né gamans við lok grunnskóla. Enn fyrir mér segir í svari skóla og frístundasviðs að í fyrsta lagi ekki sótt sérkennslu fyrir börn nema sterkar líkur sé á að þau þarfnist sértækrar aðstoðar, oftast að undangengnum skimunum og mati með viðeigandi matstækjum. Í öðru lagi skimun, samræmt próf og námsmat er lagt til grundvallar við skipulag almennrar sérkennslu í skólum. Forseti vill árétta að hér er borgarfulltrúi upp í ræðustól og þá eiga borgarfulltrúar að virða það og halda hljóð í salnum. Hvar var ég? Ég byrja bara aftur, eða ekki? Bestu þakkir. Ég byrja aftur. Enn fremur segir í svari skóla og frístundasviðs að í fyrsta lagi ekki sótt sérkennslu fyrir börn nema sterkar líkur sé á að þau þarfnist sértækrar aðstoðar, oftast að undangengnum skimunum og mati með viðeigandi matstækjum. Í öðru lagi
Skimun, samræmt próf og námsmat lagt til grundvallar við skipulag almennrar sérkennslu í skólum. Í þriðja lagi, í þeim skólum sem hafa menntaða sérkennara eru námslega greiningar á einstöku nemendum gerðar. Fjórða lagi, ekki vita hvernig málum háttað í skólum sem hafa ekki menntaða sérkennara. Af þessu að dæma margt í lausu lofti þegar kemur að sérkennslumálum í borginni. Skortur á heildrænni stefnu, yfirsýn og skýrum mælanlegum markmiðum koma fyrst og fremst niður á börnunum sem þarfnast þessara þjónustu. Sérkennsla getur varað í langan tíma eða verið tímabundin. Sum börn í sérkennslu alla skólagöngu sína. Ekki heldur í þeim tilfellum virðist árangur vera mældur en hver skóli ber sjálfur ábyrgð á hvernig hann nýtir fjármuni til sérkennslu. Hagstofa Íslands mælir að einhverju leyti árangur á sérkennslu og byggir á gögnum sem kallað eftir frá skólum. Ekki vitað hver nákvæmlega upplýsingarnir eru greindar eða hversu nákvæmar þær eru. Gera má þá ráð fyrir að upplýsingar séu til fjölda barna sem eru í sérkennslu veri eða inn í bekkjum. Við öflun upplýsingar hlýtur að vera mikilvægt að gera greinamun á hvort nemendur að koma einu sinni í viku til sérkennara eða daglega og kannski í nokkrar kennslustundir í einu. Stór munur getur verið á því hvort nemandi að koma einu sinni í viku í 1 klukkustund eða einu sinni í viku í 4 klukkustundir eða í sérkennslu 10 tíma á viku kannski allt skólaárið og jafnvel með aðstoð inn í bekk að auki og hins vegar nemendur sem koma kannski 2 til 4 kennslustundir í viku í afmarkaðan tíma, kannski 2 mánuði eða skemur. Sé ekki gerður greinamunur á þessu ekki skrítið að hátt hlutfall grunnskólanema flokkist í sérkennslu. Hópur þeirra barna sem þarfnast sérkennslu fjölbreyttur. Sumum nemendum nægir að fá að vinna í smærri hóp með leiðsögn þar sem þau fylgja engu að síður bekkjarnámsefninu. Aðrir nemendur hafa verið greindir með sértæka námsörfileika eða annan námslega vanda sem kallar á sérefni, einstaklingsnámskrá og sérnámsáætlun. Margir þessara nemenda eru einnig með stuðningsfulltrúa inn í bekk. Það getur verið erfitt fyrir sérkennara að vera með nemendahóp á breiðu getustigi. Við slíkar aðstæður má ávallt velta vöngum yfir hvort börnin séu að fá námslegum þörfum sínu fullnægt á sínum forsendum. Stundum staðan þannig í skólum að erfitt að skipta upp hópum vegna plássleysis. Allt þetta hlýtur að koma til skoðunar þegar rætt árangur sérkennslu. Til að mæla árangur þurfa að liggja fyrir grunnmælingar í byrjun sérkennslu, skimanir, sálfræðigreiningar eins og VISK, greindapróf og önnur gögn. Niðurstöður liggja þá fyrir við upphaf sérkennslu og á ákveðnu tímaliðnum eru mælingar endurteknar og þá kemur í ljós hvort markmið að nást að hluta til eða öllu leyti. Endurmat á sérkennsluþörf yrði síðan byggt á niðurstöðum prófana. Hér annars vegar verða að ræða einstaklingsmælingar en síðan skiptir ekki síður máli að mæla samræmt og þá fyrst hægt að svara þeirri spurningu hvort sérkennsla sú sem verið að veita börnunum sé að skila tilætluðum árangri. Ég vil bæta við að það erfitt fyrir barn að vera kannski árum saman í sérkennslu og upplifa það kannski að vera ekki að ná tilætluðum árangri. Og það líka sárt að vita til þess að í sumum skólum eru ekki sérmenntaðir sérkennarar og það allur gangur á hvernig málum háttað. Það vantar sennilega mikið í þessa stétt. Þannig að það gerir þetta ennþá flóknara. En aðalatriði að skilgreina þennan hóp. Eins og ég segi, sumir eru kannski 2 til 4 tíma í viku, 2 mánuði, meðan aðrir eru á hverjum degi, allan veturinn í mörg ár. Og
það er kannski ekkert verið að greina þannig á milli þegar að verið að gera mæling eða tölur, verið að telja hvað mörg börn í sérkennslu. Og þetta eru 4,5 milljarðar og það er ekki spurning upphæðina. Þó það væri helmingi meira en þetta, þá er það í lagi og bara gott svo framálega sem við líka vissum að verið að hanna þetta fyrir einstaklingin. Börnin eru raunverulega að fá þörfum sínu fullnægt, það sé árangur og það er einungis eitthvað sem við vitum með því að gera einstaklingsmælingar og samræmda mælingar. Og það sem sló mig, ástæðan fyrir að þessi tillaga hérna, að það kom bara alveg skýrt fram í svari sviðsstjóra skóla- og frístundasviðsins að það væru ekki neinar rannsóknir þarna baki. Og ég þakka fyrir hreinskilnina hvað það varðar, að það var ekkert verið að reyna að dylja það eða fela. Það var bara sagt hreinskilnislega að þarna baki eru ekki enga mælingar. Þó svo að Hagstofan sé eitthvað að reyna að gera einhverja mælingar og kalla eftir einhverju gögnum að þá er það líka bara mjög óljóst nákvæmlega hvernig þær upplýsingar eru greindar og hversu nákvæmar þær eru. Þannig að hluti af þessari greinagerð er einfallega það sem fram hefur komið í svari skóla- og frístundasviðs þegar að verið var að svara fyrirspurnum sérkennslu. Og þessi mál geta aldrei verið góð nema borgin hafi einhverja stefnulaus málaflokkur eins og þessi er ekki að nýtast börnunum okkar og allt er þetta spurningum þau og þeirra líðan. Og þetta væri fínt að sjá þessa tillögu fara einfallega til skóla- og frístundasviðs en ég hef engar sérstakar væntingar það eins og ég sagði áðan. Þannig að ég er allavega búin að flytja þetta, að baki þessari tillögu er hópur sérkennara sem ég hef unnið þessar hugmyndir með, það er að segja að við viljum fá stefnu og við viljum fá mælingar og við viljum vita hvort að þetta er raunverulega gagnast börnunum sem eru í sérkennslu. Það hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá er Pavel Bartósek borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, þakka fyrir þessa tillögu og þakka fyrir umræðu. Nú hér er lagt til að það verði mótuð heildstæð stefna í sérkennslu málum. Það má kannski segja að grunnur að þessu sé einhver leyti til og það er stefna skóla og aðgreiningar og sérstaklega þar er nemendar frá 2012 en auðvitað má alltaf endurskoða stefnur og svo vinna raunar í gangi á sviðinu. Ég vil kannski nefna í þessu samhengi að mennta- og menningarmálaráðuneytið fól Evrópumiðstöð náma og aðgreiningar og sérþarfir að gera úttekt á framkvæmd þessara stefnu menntun og aðgreiningar á Íslandi. Úttektin var unnið 2016 og voru niðurstöður hennar birtir í lokaskýrslu í október 2017. Þar kom ýmislegt fram og einn punktur sem þar var að það var gagnrýnt á of sterk tengsl á milli greiningar og úthlutunar fjármagns og svo gagnrýni kemur þetta fram víðar að nú verði ástand mist of mikið að því að koma til móts við þarfir lítilhóps nemenda í stað þess að bjóða upp á meiri sveigjanleika. Greiningar væru aukast og 17% nemenda á grunnskólaaldri fær nú formulega greininga á sérþörfum sem er meira en á hinum Norðurlöndum sem dæmis er tekið. Og kostnaður vegna kerfist eykst og kannski eitt sem er pólitískt alvarlegt í því að þetta hefur áhrif og við verðum að hafa það í huga á þessara hugmyndafræði, þessara mannréttinda sem stefnan skóla aðgreininga hefur og það er líka eitthvað sem við þurfum að taka tillit til. En þá ber að nefna þá vinnu sem þegar er í gangi á sviðinu og svo ég hlaupi örstökt yfir það. Þá tók haustið 2018 til starfa hópur sem það hlutverk að koma tillögur að sameiginlegri stefnu skóla- og frístundastarf án aðgreiningar með áherslu á sérkennslu og stuðning á starfsemi SFS. Þar er lögð áherslu á að vinna stefnuna með hliðsjón af niðurstöðum djúpgreiningarhóps SFS sérkennslu og stuðning og skýrslu Evrópumiðstöðvar menntunar og aðgreiningar. Í þessari vinnu er markmið að móta stefnu sem byggir á viðurkenningu og virkni allra barna sem tryggir að nota séu markvissar og árangursríkar aðferðir við úthlutun og mat á árangri. Starfshópurinn hefur þegar fundað í 8 skipti og það er áætlað að hann ljúki störfum eigi síðar en 1. ágúst 2019 og skil þá lokaskýrslu ásamt tillögum að innleiðingar áætlun til sviðsstjóra skóla- og frístundasviðs. Nú síðan ber líka nefna að í nýsamþykkti menntastefnu Reykjavíkurborgar
sagt í kaflanum almenna aðgerð 2019 til 2021. Þar lagt til að það verði stofnaðir allavega 2 verkefnahópar sem að skila tillögum innleiðingu fyrir 1. mars 2019 og fyrsti hópurinn, fyrsta atriði að efla málþroska, lestrarfærni og lesskilning allra barna og leggja áherslu á að auka færni starfsmanna til að styðja við málþroska, lestrarfærni og lesskilning barna með annað mómál íslensku. Og síðan seinni hópurinn að einfalda allt stórgjöf við börn með sérstakar þarfir með það markmið að veita börnum þjónustu nær umhverfi þeirra. Og hér síðan lengri lýsing á starfi hópsins sem ég ætla ekki að fara í, en ég get upplýst að þessi hópur sem það var skild 1. mars 2019 en ég hef reyndar fengið það upplýsingar á sviðinu að svo vinna dregst líklega að starfa í apríl bara svo það sé upplýst hér við borgarstjórn sé uppstýttur það. Nú, svo vinna sem miðar í gangi miðar semst að þessu að setja stærri hlut við fjármuna í almenna úthlutun til sérkennslu en ekki sértaka úthlutun vegna greininga. Og svo sértaka úthlutun mun þá fyrst og fremst miðað við nemendur sem þurfa aðstoð vegna svokallaðs athafna daglegs lífs. Og loks líka lagt til inn í þessu umræðu skiptir máli að útbúa líkan til að tryggja þeir skólar sem eru félagslega veikum hverfum fái fjármagn í samræmi við þær aðstæður. Og þetta höfum við talað í svokallaðan LOI-stuðul. Þannig að vinnan við þetta stendur yfir og miðar að þessu að mikka vægi greininga, auka áherslu á nemendataka íhlutun, þannig að stuðningur við börnum verði eins snemma kostur og þá í skólaumhverfinu sjálfu. Þannig að margt af því sem hér lagt til kallast á þá vinnu sem í gangi og ég legg til að tillögunum verði vísað til skóla- og frístundasviðs og inn í þá vinnu. Og ég hér með bókun sem svohljóðandi með leyfi forseta, vinna við endurskoðun á fyrirkomulagi sérkennslu stendur yfir í samræmi við niðurstöður Evrópumiðstöðvar nám á aðgreiningar frá 2017 runni að því að minnka tengsl milli úthlutunar fjármagns og greininga. Mörg þeirra álitaefna sem til að reifar eiga erindi í þá vinnu og því henni vísað til skóla- og frístundasviðs. Það hefur Pavel Bartošek, borgarfulltrúi, lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri beðið orðið undir þessum lið og talst umræðu því lokið, verður þá gengið til atkvæðagreiðslu. Allir borgarfulltrúar í salnum? Borist hefur ein málsmeðferðartillaga og svo kveður á að vísa tillögunni til skóla- og frístundaráðs sviðs. Þá það svo að hér málsmeðferðartillaga sem verður kosið sem að vísa tillögunni til skóla- og frístundasviðs, og verður borin hér upp þau sem eru samþykk, sýniðismerki. Skýrt og greinilega takk. Þau sem á móti kunna vera og tillagan samþykkt með 21 atkvæði. Glæsilegt. Verður þá gengið, eru bókanir sem á eftir að lesa undir þessum lið? Hér búið að lesa eina bókun. Eru fleiri bókanir ekki tilbúnar? Þá göngum við til næsta liðar á dagskrá. Það liður 9. Lagðar eru fram fundargerðir. Það fundargerð borgarráðs frá 7. febrúar, fundargerð borgarráðs frá 14. febrúar. Já, má bjóða borgarfulltrúum að lesa bókunina. Þetta 17. liður sem fjallar beiðni mína að fá fjármálastjóra á fund borgarráðs til að ræða reikninga vegna Nauthólsvegar 100. Bókunin hljóðar svo með leyfi forseta: fulltrúi fjármálaskrifstofu gat ekki gert grein fyrir þeim 73 milljónum sem greiddar hafa verið út á braggann án heimild eins og borgarráðsfulltrúi Miðflokksins hefur haldið á lofti. Úr skýrslu innri endurskoðanda á árunum 2016 til 2018 samþykkti borgarstjórn þannig 202 milljónir til Nauthólsvegar 100 á fjárhagsáætlun og borgarráð samþykkti 150 milljón krónur til viðbótar 16. ágúst 2018 í viðauka við áætlun.
Heildarúthlutað fjármagn til Nauthólsvegar 100 er því samtals 352 milljónir en stórun hluta þess var úthlutað í viðhaukum eftir að stofnað hafði verið til kostnaðarins innan svega eftir á heimild. Raunkostnaðar endurgerðarinnar var í byrjun desember 2018 425 milljónir og því ljóst að enn hefur ekki verið óskað eftir fjármagni fyrir það bil 73 milljónum að heildarútgjöldum. Borgarráð var blekkt 2017 og einnig 2018 varðandi stöðu verkefnisins. Staðfest var að fjármálaskrifstofan hefur ekki heimildi til að breyta fjárheimildum aftur í tíman og viðaukum við fjárhagsáætlun er lokað í desember ár hvert. Slíkt var staðfest innanríkisráðuneytinu þegar óskað var eftir áliti þetta efni 2013. Þegar ársreikningur er lagður fram þá staðfestir hann útgjöld úr rekstur liðins árs og þar með reikningsárinu lokað. Í ljósi þess að sér áheyrnarfulltrúi Miðflokksins er knúinn að vísa þessu máli til sveitarstjórnar ráðuneytisins til frekari skoðunar og rannsóknar. Sú vinna er tilvitnun líkul, sú vinna er í gangi, forseti, þannig að þessu verður vísað þangað. Ég ætla að hlífa meirihlutanum í þetta sinn við að draga fram bókun mína í stóra pálmamálinu í Vogabyggð en hún er samt stór snjöll og hana má finna í fundagerðum borgarráðs sem að finna má í þessari fundagerð. Gagnkbókun hefur verið boðuð, er svo tilbúin? Já, glæslegt, borgarstjóri les bókun. Gagnkbókun samhljóða bókun úr borgarráði 7. febrúar undir þessum lið. Með leyfi forseta, minnisblað fjármálaskrifstofu gerir góð og ítarlega grein fyrir málinu og hvernig kostnaður er færður í ársreikninga borgarinnar í tilvikum sem þessum. Það er skýr niðurstaða, ekki sé þörf á frekari samþykktum. Tilvitnun lýkur. Borgarstjóri kláraði að lesa bókun og þá er gagnkbókun við þessari gagnkbókun og borgarfulltrúin les. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég dreg því fram hér gagnkbókun mína við gagnkbókun meirihlutas frá þessum fundi. Það er rangt og út af því stendur að enn vantar heimildir fyrir 73 milljónum þegar skýrsla innri endurskoðunar lesin sjá blaðsíðu 21 til 26 á þessari slóð sem nefnd er í bókuninni þar sem að vísað er í töflu á blaðsíðu 22 og graf á blaðsíðu 23 er alveg ljóst að enn vantar fjárheimildir fyrir þessari upphæð. Það er lokaniðurstaða þessa fundar og ítrekað er að vísa verður málum til sveitarstjórnarráðuneytisins til frekari skoðunar og rannsóknar. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi klárað að lesa bókun. Eru fleiri bókanir undir þessum lið? Svo virðist ekki vera og þá verður gengið til næsta liðar á dagskrá er það liður 10. Þar eru lagðar fram fundargerðir. Fyrst er það fundargerð forsætisnefndar frá 15. febrúar, fundargerð mannréttinda og lýðræðisráðs frá 14. febrúar, fundargerð menningar, íþrótta og tómstundaráðs frá 11. febrúar, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 12. febrúar, fundargerðir skipulags- og samgönguráðs frá 7. og 13. febrúar, fundargerð umhverfis- og heilbrigðisráðs frá 13. febrúar og svo fundargerð velferðarráðs frá 7. febrúar. Hér er einn liður sem að þarf að samþykkja sérstaklega, er það undir fundargerð forsætisnefndar frá 15. febrúar. Er það 7. liður samþykkt fyrir ofbeldisvarnar nefnd. Er einhver sem vil taka til máls undir þeim lið? Eða undir öðrum lið? Svo virðist ekki vera. Þá verður þessi liður borin upp til samþykktar. Er allir borgarfulltrúar í salnum? Glæsilegt. Þá verður þessi liður borin upp til samþykktar þau sem eru samþykk sín eða smerki. Skiptu greinilega þau sem eru samþykk? Samhljóða. Já, samþykkt fyrir ofbeldisvarnarnefnd, samþykkt samhljóða. Þakkir fyrir það. Er þá ekki fleiri sem að liggur fyrir þessum fundi nema að lesa bókanir sem á eftir að lesa? Eru þær einhverjar? Til dæmis bókun undir lið 2, meirihlutanum, þá eftir að lesa hana heldur forseti. Og eru fleiri bókanir sem á eftir að lesa? Er búið að lesa þetta bókanir? Nei, eftir að lesa þessa síðustu sem ég fékk núna rétt á. Já, annar bókunin.
Gleðislegt. Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi, ætlar að lesa. Jep. Já. Þetta semst við annan lið á dagskrá. Og hún svona. Ákvörðun persónuverndar áfellisdómur yfir þeim aðgerðum sem Reykjavíkurborg stóð að til að auka kosningaþátttöku. Sjálfstæðisflokkur telur sjálfsagt að styðja frjáls félagasamtök til almennra aðgerða sem miða að aukinni kosningaþátttöku og samþykkt að leggja drög að slíkum aðgerðum. Þó með fyrirvara. Þegar útfærslan lá fyrir í apríl 2018 töldu fulltrúar Sjálfstæðisflokks auðsýnt að útfærslan væri varasöm og aðkoma meirihluta borgarstjórnar. Töldu fulltrúarnir til nauðsynlegt að afla álits persónuverndar á aðgerðunum. Þeirri tillögu var frestað en hún loks rædd í borgarstjórn 15. maí 2018. Það sagði borgarstjóri allt málið hafa verið unnið eftir réttum leiðum og leikreglum. Það samræmist ekki ákvörðunar orðum persónuverndar en verulega brotalemi voru upplýsingagjöf til stofnunarinnar varðandi framkvæmdina. Í annan stað sagði borgarstjóri þetta almenn aðgerð sem einnig rangt. Var sértæk aðgerð að ræða eins og bentir í ákvörðuninni. Svipað leyti sá persónuvernd ástæðu til að gera dómsmálaráðuneytinu og umboðsmanni Alþingis viðvart aðgerðirnar. Ráðuneyti benti á að ungir kjósendur væru ekki upplýstir að þeir væru andlag rannsóknar. Þá var í einu bréfanna að finna villandi upplýsingar borgarlega skyldu til að kjósa. Meirihluti borgarstjórnar virti að vettu í athugasemdir opinberra eftirlitsaðila, alvarlegar athugasemdir dómsmálaráðuneytisins og persónuverndar undirstrika alvarleika málsins en það gerist borgin brotleg við lög. Það hefur borgarfulltrúin Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að lesa bókun. Lesa bókun Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Og þetta bókum við mál 2. Ákvörðun persónuverndar liggur fyrir og ber að taka hann alvarlega. Ákvörðunin vekur upp mikilvæga spurningar með hvað hætti verður hægt að hvetja til kosninga og hvernig hægt að vekja áhuga þeirra hópa sem síst kjósa á því að taka þátt. Það hafa allir flokkar verið sammála að sé mikilvægt að gera. Ráðuneytin, Samband íslenskra sveitarfélaga, Reykjavíkurborg og önnur sveitarfélög hafa hvatt til kosninga með einum eða öðrum hætti í aðdraganda kosninga. Breytingartillagan gerir ráð fyrir að komast að því hvernig hægt að leggja línu til framtíðar í samráði við viðkomandi stofnanir, ráðuneyti og frjáls félagasamtök til að gæta nýrri löggjöf persónuvernd en leið með hvaða hætti hægt að auka þátttöku í kosningum. Ásakanir kosningasvindl eru grafalvarlegar, styðjast ekki við staðreyndir og eiga ekkert erindi í sali borgarstjórnar. Þakkir fyrir þetta. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að lesa bókun. Mér hefur borist til eyrna að Sjálfstæðisflokkurinn eigi eftir að lesa bókun fundarsköp. Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Eru aðrir borgarfulltrúar búin að lesa bókun? Það er búið að senda þessa bókun, hún sem sagt bókun með þetta fundarskapa út af tillögu máliðan 2. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins telja breytingatillöguna gæsalappa meirihlutans á engan hátt taka til þeirra atburða sem leiddu til lögbrota borgarinnar í borgarstjórnarkosningunum 2018. Fullyrða má að ekki sé hægt að tala breytingatillögu þar sem hinn svokallaða breytingatillaga alls óskyld þeirri tillögu sem minnihlutinn lagði fram. Tillaga minnihlutans hljóðaði svo sagt, lagt til að ákvörðunum og athöfnum Reykjavíkurborgar tengslum við bréf- og skilaboðsendingar til tiltekinna kjósendahópa í aðdraganda borgarstjórnarkosninganna árið 2018 verði vísað til sveitarstjórnarráðuneytisins til frekari skoðunar. Á meðan breytingatillaga meirihlutans var svohljóðandi. Borgarstjórn samþykkir að farið verði í samstarfi við sveitarstjórnarráðuneytið og Samband íslenskra sveitarfélaga þar sem farið verði yfir kökur og farið verði yfir reynsla verkefnum undanfarandi kosninga til að efla kosningaþátttöku, meðal annars í ljósi ákvörðunar persónuverndar. Markmiðið við samstarfinu er að leggja línu til framtíðar í samræmi við viðkomandi stofnanir, ráðuneyti og frjáls félagasamtök og gera tillögur hvaða hættir þetta hvetja til þátttöku í kosningum, tilvitnun lýkur. Meirihlutinn gat ekki tekið afstöðu til tillögu minnihluta sem að beina málinu í farveg samkvæmt 11. kafla sveitarstjórnarlaga en sá kafli sérstaklega til þess að virkja eftirlit sveitarstjórnarráðuneytisins með sveitarfélögum. Það hefur Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi, lokið við að lesa bókun Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Gaggbókun? Það var gaggbókun við mál 2. Við mál 2. Við bókun miðflokksins.
við mál 2 í dagskrá. Gagnkbókun, já. Já, við erum við miðflokk. Fullyrðingar í bókum fulltrúa miðflokksins eru ýmist rangar, hæpnar eða með gildishlaðnar. Ákveðnu persónuverndar lýtur að meðferð persónuupplýsinga ekki öðrum atriðum. Fullyrðingar sem draga í efa úrslit lýðræðislegra kosninga eru hins vegar jafn alvarlegar og þær eru fordæmalausar. Hafi einhvern grun ágallar í framkvæmd kosninga séu með þeim hætti að ætla megi að þeir hafi haft áhrif á úrslit kosninganna þarf að meðhandla þær ávirðingar í samræmi við gildandi lög. Gildishlaðnar fullyrðingar kosningasvik líkt og bornar hafi verið fram í opinberri umræðu eru ábyrgðarhluti í lýðræðissamfélagi. Það hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi lokið við að lesa bókun. Eru fleiri bókanir sem á eftir að lesa? Svo virðist ekki vera. Er það allt komið, alveg öruggt? Búið að lesa allt sem búið að sendin allt sem búið að lesa? Skoða. En er borgarfulltrúin búin að lesa bókunina? Hún er komin. Og borgarfulltrúin er búin að lesa hana? Já, hvort þú ætlar að vera með eða ekki. Já, við bíðum bara augnablik. Já, er ákvörðinu kom. Já, eða munnlega, já, skriflega kannski. Þið eru báðar með? Nei, það eru upptökur ekki. Þið eru báðar með? Já. Glæsilegt. Þá er komið að fleiri bókanir að berast núna. Og við bíðum augnablik. Það er bókun við bíðum augnablik að meðan borgarfulltrúin hugsa. Er borgarfulltrúin búin að ákveða bókanir? Já. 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 Eru þannig lið 2? Lið 2. Þar eru allir búnir að nýta réttindi bókana. Síðan heimilaði forseti sérstaka bókun út úr fundarsköpum og þar eru 3 flokkar saman á einni bókun. Þannig að það ætti að vera komið. Það var það komið. Já. Glæsilegt og hefur forseti fundið til ágætisteksta eða ljóð og einhvern veginn upplifir forseti þetta sem mjög viðeigandi á þessari stundu. Listin er svo mögnuð og endurspeglar oft tilfinningar okkar á raunveruleikann betur en við getum skýrt með öðrum leiðum og því ætlar forseti að lesa stuttan bút úr ljóðinu á Tjá og tundri eftir Guðmundur Jónsson, meðlim í skáldahópnum Sálans Jónsmíns. Og hljóðar sá bútur svo. Ég bið frið, gef mér grið. Ég verð að hvílast stundar korn. Ó, ekki meir, ég er eins og leir. Ég spyr, færðu aldrei nóg? Nú er ég farin, meinilla farin og búin að vera. Þverrandi þor, ekkert hægt að gera. Nú er ég farin. Fundarslitið 00:03, miðvikudaginn 20. febrúar 2019.